if I want to undo a nerf or a buff to Phoenix, at this point, so it's kind of worked out better. ตัวใหม่เปิดตัวให้ดูว่าวันนี้แบบว่าวันนี้เขาเล่นให้ดูว่าจะมีประมาณหน้าตาเป็นยังไงทำอะไรได้แต่ตัวใหม่โกงมากเลยนะเว้ยตัวใหม่คือโกงมาก Hey, look. This now you've put that out. It's a safe space. Yeah, you're fine. You're safe here. The internet, less so. However, speaking of other people, the outside world, we have the delight of the vertical stream joining us. นี่ฮะพัดพาสวัสดีครับผมดรอปกี่โมงครับดรอป5 ทุ่มครับ Zoe, Chrissy, how are you doing? It's fabulous to have you. รอดูสิโหลมีดรอปไหม5 ทุ่มแชทดรอป5 ทุ่ม We can kind of see you right now too. We're very far away. They put us up here. We're vertical typically because we are tall. True. We are tall. คู่แรกใครคู่แรกเป็นโชว์แมตช์ครับโชว์แมตช์ They just couldn't fit us. โชว์แมตช์เป็นตัวใหม่ครับผม It's an ego issue, really. ลูกค้าสวัสดีครับไม่เลยสวัสดีครับเพชรสวัสดีครับ สลาวุธสวัสดีครับผม Best person for the job. I love พลอทิพย์สวัสดีครับ That's the sort of energy we need coming in. เต้ขอบคุณแบบ20 บาทครับผมซุปเปอร์แชทแดงอยู่เลย 20.00 บาท from เทเท Pansy, I mean, this is. ไอคอนสวัสดีครับคอเลสเตอร์สวัสดีครัชพี่รักโอ้ยไก่ย่างทำดีน้องชายนี่รอดูแชทหนึ่งตัวใหม่ยังอันนี้ให้ดูตัวใหม่ก่อนนะดิจัดแม่งมีคนเอามาปล่อยแล้วนี่ดูนี่ดิตัวใหม่นี่คือตัวใหม่ใน Valorant ที่มีชื่อว่าโคลบนะจะมีสกิลประมาณนี้นี่นะครับทุกคนอันนี้คือฮิวเหมือนเลน่าแต่เกาะ100โคตรโกงส่วนอันนี้คืออันติกดปุ๊บมีเวลาอินวันระดับหนึ่งเอาไว้หนีศัตรูแล้วกลับมาแต่จะไม่มีเกาะส่วนอันนี้คือสโมกเป็นหน้าตาแบบคล้ายๆ iPad BIM แล้วอันนี้ก็คือ passive ตายแล้วสโมกได้อันนี้คือแบบเราอยู่แบบเราดูเพื่อนเราอยู่แล้วเราก็กดสโมกให้เพื่อนเราได้แต่สีสโมกก็จะเปลี่ยนเหมือนกันเนี่ยอันนี้ก็เหมือนเดิมใช่ไหมแล้วสุดท้ายอันนี้จะเป็น in one นะแต่ไม่รู้ว่ายังไงอันนี้ยังไม่ชัวร์100%แต่โกงมากคลาสสิกนัดเดียวตายมึงบ้าเปล่ายังไม่ชัวร์100%อันนี้อันนี้คืออันติอันนี้คืออันติแบบเห็นไหมมันจะเป็น in one ไหมแป๊บหนึ่งเราแบบไม่มีใครสามารถยิงเราได้เหมือนผีเลน่าเนี่ยเดียบจากเสื้อส้มส่วนนี้คือสโมกหน้าตาสโมกสโมกไม่รู้ว่ามีอะไรหรือเปล่ากันเสียงอะไรไหมยังไม่ชัวร์ยังไม่100%เรื่องนี้เจนให้ใครให้เซน32ส่วนอันนี้ก็คือเราตายใช่ไหมแล้วก็ดูเพื่อนเราเล่นอยู่อ่ะแล้วก็สโมกตามจุดของเพื่อนได้เว้ยแชทคิดว่าไงโกงไหมตัวนี้แชทว่าไงอันนี้มีคนเกมเพลย์นี่อันนี้คือหน้าอันนี้ตัวใหม่แต่กูชอบท่าสโมกนะท่าสโมกว่าเท่ดีอะแต่นี่ไม่ค่อยเห็นเยอะใช่ตายแล้วสโมกได้อยู่ใช่สกิลระเบิดหน้าติดvulnerability ครับใช่ครับมี4สโมกโอเมนจะเป็นต่อเมื่อเราตายครับผมผมว่าเอาไว้แยกเล่นจะดีนะก็ใช่แต่ว่าสโมกไม่ทั่วแมปครับผมไม่เหมือนแอตตานะมันเป็นเหมือน iPad BIM นะความต่างอยู่ตรงนั้นนะมาจากประเทศอะไรสกอตแลนด์ครับผมมาแทนโอเมนได้เลยประมาณหนึ่งมันเล่นคนละแบบอะแข่งเดี๋ยวโชว์แมตช์4 ทุ่มแข่ง5 ทุ่มก็คือเราจะมาดูตัวใหม่ก่อน4 ทุ่มโอเคปะ
โอเควันนี้ได้การ์ดใช่ไหมวันนี้ได้การ์ดใช่ครับ That's kind of โชว์แมตช์ใครเจอใคร case that is really fun and โช really ว์แมตช์ entertaining to วา look โล out for. I think playing นี่ an ให้ as ดู it's really powerful at checkmating โชว์แมตช์วาโล quiz โชว์แมตช์ plans วา or โล doing ใช่ไหม kind of like these really crazy like เริ่ม turnaround เมื่อตอนที่ผม situations ขึ้นมือ or เอ just เลียนประหลาด straight ประกาศ exacting onto a site like it's พี่กินหมูได้ kind ไม่ of กิน similar นะครั to บ a น้อง random ชาย dismiss in that way that ถ้า it สอน just รับ kind ดอ of มหน่อย breaks ลืมแล้วได้ time เดี๋ยวสอนให้ and makes things get a little crazy. And I know a lot ผ of ม us who've ว่า seen ใน some แข่ง of อาจจะ the เห็นไม่เยอะ information ปั๊บ that got พี่ว่า out and แต่ว่าเยอะ have been แต่ waiting ว่า to น่าจะ see เห็น what เย it อะ looks like practically. I think we were just hoping maybe we'd get to see Paper X with it or something ไม่ like เชี that. ยร์ Right? แชมป์ครั้งแรกของ It's เอแปก just เราจัด aggressive ไอ้เหี้ย moment. เกาหลีมันชนะมันก็ Always ขิงของมันอะ allows you to rush. ฮัลโหลสวัสดีครับพี่จ๋าสวัสดีครับผม There's ให้ a ไฮ lot of things we're excited for here. ชิลล์สวัสดีครับผม We are getting สบายดี very ไหมครับ close by. We're about 40 seconds away from actually jumping into this fully and getting at least the players on แข่ง the เดี๋ยวเริ่มแล้ว stage, เดี๋ยวจะ getting เริ่มแล้วครับเดี๋ยวจะเริ่ม everyone แล้ว starting to build into this. นี่อันนี้ Might not be คู่ your แรก prediction on the game. International, Oh, Spain. wow. Yeah, ไคเด unlucky. มิมิ Unlucky. I mean, มิกซ์เวล3ตัวตึงเลเวียตันอีกคนหนึ่ง You've got- yeah, it's got Are to you be just Team Spain. pandering? วันนี้มาดูสาวน่ารัก Home น่ารัก crowd หน่อย They pandering? can't even hear us. They can't, but I'm kind of with them, to be honest. Okay, okay. Thank you, and which Sammy. team are you going for? I think communication is huge in Valorant. วิธี I รับ think ดรอป I นะครับ gotta ผ go ม with Team ใครที่ Spain. อยาก I ได้ don't แบน know เน how อ much, ร์ you know, how much ใคร the ที่ skills match up, but I think like really I gotta go with Khop. Okay, we've alluded to it. Let's get really แต่พูดรอบเดียวนะ hands on with Clove. วันนี้นะครับมีของแจกนะ ของแจกก็คือ player card ตัวนี้นะครับ วิธีรับก็คือต้องดูบนแอปม่วง ดูช่องจัดได้แอปม่วงเท่านั้น ง่ายสุดคือเรากดโปรไฟล์เรามาที่อุ้ยมันจะเปิดตัวแล้ว setting เฮ้ยแป๊บนึงไอ้เหี้ยเดี๋ยวค่อยพูดดูก่อน ใช่ดูช่องจัดก็ได้ครับ สวยอ่ะ เฮ้ยเป็นมิชชั่นlike a butterfly. I flip a switch, keep a secret, let you come inside. When I run the gamut, but I could never plan it. I keep on breathing when I run it. When I run the gamut, but I could never plan it. I keep on breathing when I run it. If you give me a piece of your เฮียเดี๋ยววิวซองเพลงดีอ่ะ Damn!สวยอ่ะสวยมากสวยมาก เท่อะเพลงดีมาก Welcome, folks. It's Sancho and Bren, joined by เท่ John เกิ Gasecki, น Agents ส League วัสดี on ครับได้ Valorant, เล่นเดือน and หน้า Dan ครับ Hardison, วันนี้ game เขา designer ปล่อย on ตัว Valorant as well. That was a vibe, that video. Oh, yeah. But I'm not exactly sure exactly what I saw. ใครบ้าง I mean, จะ the มี aesthetic is สมัคร awesome เมมเบอร์ for one. 15,000ไหมครับ Yeah, พี่ I จัด mean, ไม่รู้ with เหมือนกันครับ Clove, เผื่อไว้ there was something going on with ผม like มาดู post YouTube death, but ดีกว่า coming เน็ต back ไม่ to ไหว life เหรอ in some way or มันช่วย form. ดีกว่าเหรอ But generally as well, I mean, you look at the art style, you look at the direction you guys are taking. Well, it's a Clove, good so game, no? cool. Good It is song, so yes? damn cool and Hey, so Pao, you, different Bawa. to what you'd expect, where you know maybe going skull and bones and a bit more grungy. But talk to me a bit about that process as well, where you went with this. โอเค design. วิธีรับนะ วิธีรับจัดพูดรับเดียวนะ วิธีรับดูช่องจัดใช่ไหม แต่ว่าต้องดูช่องจัดบนแอปม่วง ต้องดูแค่ครึ่งชั่วโมง แต่ว่าอย่างแรกคือเราไปที่โปรไฟล์แล้วกด setting มาที่ connection หรือการเชื่อมต่อถ้าเป็นวิธีภาษาไทยนะ กดเลื่อนลงมาเชื่อมกับรายละเอียดเกมก็คือ ID รายละเอียดเรา แล้วก็ดูช่องจัดครึ่งชั่วโมง
บน Twitch นะครับแค่นั้นเลยไม่มีอะไรมากแค่นั้น warm and inviting. วันนี้เซนจะเป็นแชมป์มาแชมป์ไว้พี่ really 3-2 was the through line for everything of their looks and 3-2 personality. Well, we normally go through the agents by kind of ใคร working ป่ะพี่ our way ตัว along. ใหม่เป็น But ตัว I really think ส it กอต makes แล more นด์ sense ครับ with สกอ Clove ต to เท work เชล backwards and start with the ultimate. So that's where I ส want กิน to ปื ask my น first มันจะหมดวัน question. ไหนอะพี่ You're จัดหม talking ดเดือน about there สิง being หาครับ something จิมมี่ after death, almost a spiritual sense. What is the ต้องอย่างนั้น ultimate จริง then? How is this working? แล้ว so- ตอนดูครึ่งชั่วโมงเสร็จใช่ไหมดูครึ่งชั่วโมงเสร็จไปที่เฮ้ยนี่มัน Ultimate, you have อธิบาย a สกิล 12-second window where you need to get a kill or a damaging assist to stay within the round. You also get like a 2-second window where you can reposition, move around, kind of similar to Reyna's Dismiss, so you can pick where you come back and start to plan to take your next fight. And it's called Not Dead Yet. Just Not Dead Yet, straight up. That's a great name. It's really cool. It is a great name. So I want to move on then to ใช่ตอน the ตาย smoke ตอนกด ability สี for ก็ Clove, คือ which is ต้อง called ฆ่าได้ไม่ Ruse. งั้นจะตายเหมือนเดิม And because there is a twist here as well, it's not like other standard controller agents. You can also use Ruse while you've died. คุณพี่น้องส So วัสดีครับ can you walk me คุณ through น้องสวัสดีครับ that? วันนี้จบกี่โมง We นะ kind of ตี wanted 4ได้ Clove to be a ต้อ more งเข้าดิครับ aggressive ผม agent who would ดร be อปเริ่ม more 5 ทุ่ม comfortable taking risks, being proactive, and not, watching the whole round unfold while they're just trying to figure out what to do with their team. So we kind of ended up just saying, hey, you can still do this after you die. So that's kind of the design inspiration behind Ruse. I'm not going to get flamed for going down first in my ranked games. I mean, you might still, maybe. I might do. It depends how I die, really. Depends if you get kills, Oh, yeah. But oh. that's like an intentional decision by you guys in terms of trying to fulfill a niche that you thought was missing from the game. Yeah, we kind of felt like there wasn't that much competition within the That's a whole controller bunch. role That's for a whole really bunch. aggressive agents who wanted to make plays individually. We felt like Emilio, there was kind of have- a lot of role competition for really cerebral characters who really rewarded you for staying alive and playing in the back and making sure you got a lot of value for ต your อน team. กดอัน But ตี there เป็นร่าง wasn't ผี much ยิง for ไม่ได้2 วิ the more impulsive, แล้วเราก็เกิด aggressive มา type เรา of เกิดมา player. ปุ๊บถ้าเราไม่ฆ่า So อี you กฝั่ง mentioned that เราก็จะกลับไปตายเห the มือนเดิม ultimate ability แบมสวัสดีครับ required a damaging assist. เห็นไหม So ตอนเรากด that's อันตี where อ่ะมัน the จะเป็น Q ร่างขาวก่อน medal seems ร่าง really ขาวคือร่างผี interesting เหมือนเล because น่า that is ซึ่ง a จะอยู่ส damaging ถานะนั้น2 ability วิ but using เอา a ไว้ให้แบบ decay หลบ mechanic. ศัตรู So ได้ can you walk us through หลบ how ศัตรูเสร็จ players ปุ๊บ might use this? ภายใน Yeah, so 10 to วิหรือ combo อะไร kind ไม่ of รู้ the 8 วิ ultimate ถ้าเรา not ฆ่า dead คน yet ไม่ได้อ่ะ with เรา the ก็จะ Q. กลับไปตายเหมือนเดิม You really want to make sure that you debuff someone with the Q, and then if you kill Yeah, them or fully, assist them, huh? then you'll manage to stay alive in the ultimate. So that's kind of intended by design that you can use this Q when you're back alive to try to get a last minute save or stay within the round. DK And it's not something you can use 90 for lineups. It debts on a timer when you throw it, right? So yeah, it's very like intentional. Do you think people are going to be like cooking up like specific spots for it where you throw it out? Yeah, I think there will be specific spots where it's like quite powerful. I think a lot of the staging space fights on a lot of our maps are really good for it, like Lotus A where you're running out and it's kind of the war zone of utility. Yeah, rubble. It's really good in spots like that, especially combining with other agents' utility. So just kind of trying to play around those staging spaces are where I expect it to shine most because it can kind of just explode on your head really quickly. So let's move on to the first ability that we're covering last here, which is Pick Me Up. So this one, again, incentivizing that more aggressive playstyle rather than trying to stay alive for as long as possible. It gives you something, a reward for going out there and getting kills. Yeah, we really wanted to make sure that there were really clear signals for players that you want to play this character aggressively compared to other controllers. A lot of controller players, when we were first testing the character, were really, really afraid to take risks. And it was like, we needed to give them clear incentives. And the easiest way to do that from a design perspective is to say, hey, you can actually only press this button if you've killed someone or if you've damaged someone. So that was kind of like the leading design inspiration there. And what is Clove getting from Pick Me Up? Clove gets a speed boost and a temporary overheal that is kind of similar to Reyna's overheal, a little bit different on the texture side of things in that all of the healing you get is temporary. So if you don't use the speed boost to go get more kills with your overheal, then it'll all go away. So you kind of have to assess if it's worth pushing the limits, and I kind of hope people decide it's worth it most of the time. I'm a smokes main because I tend to just pick what my team needs. I don't think my team's going to let me pick smokes anymore. This is going to be insta-locked immediately. People are going to Already stolen. Yeah. Well, I'm very excited to see how it actually plays out, and I believe we've got something cooked up right after this. So thank you very much, John and Dan, for joining us. Really appreciate you explaining how Clove works, and we're going to send things off to a taste of how this agent is actually going to function in a real game environment.
ตัวใหม่แพ้ทางอะไรเหรอ KO อู้มาแล้วอย่าหลอกเกินใครเดอันนี้ทีม international มาแล้วอันตีมันเอาจริงก็ลงซ่าได้บ้างได้นะป่ะไม่แต่มันนับเป็นคิวดีอ่ะพี่ตั๊กสรุปได้ไหมเดี๋ยวพี่ตั๊กมีคลิปลง YouTube เดี๋ยวมีคลิปลง YouTube ไอ้นี่ให้ครับอธิบายสกิลเดี๋ยวมีคลิปลง YouTube ติดต่อให้นะจ๊ะมินิสวัสดีครับไม่เกินแข่งเล่นตัวใหม่ไงใครเดินคนประเทศแคนาดาครับใช่ที่เขาเล่นตัวใหม่โชว์เลยเนี่ยbetter players to be doing this, Mike. I mean, apart from Angel, maybe with the whole like death mechanic, but regardless, I mean, this is so exciting. Literally, you just went. รอมันเข้าใน Twitch แล้วก็ไปกดอีกที There's a definite crowd buff. Oh, everyone heard it. That was louder than half. ดูครึ่งชั่วโมงใช่ไหม I'm not even kidding. ดูครึ่งชั่วโมงเสร็จอะแล้วมันก็จะเข้าตรงนี้กดอันนี้ใช่ป่ะแล้วมันจะขึ้นตรงเนี้ย drop อะเห็นปะกด drop ปุ๊บเลื่อนลงมาเนี่ยแล้วก็กด claim มันจะมีเนี่ยแค่นั้นเลยมือถือทำไม่ได้ครับ She is locked in ต้องบนคอมครับบนคอมกับ Android มั้ง iPhone ไม่รู้ได้หรือเปล่า catch a little glance, but again, so cool to have some of these creators come out น้องตี้ here. ดิครับอันนี้คือตัวใหม่ครับเล่นตัวใหม่โชว์ครับอันนี้ But he's brought out Wingman. He couldn't even be bothered to get the new agent scribbled out. ตัวใหม่เข้าเดือนหน้าครับแชทเข้าเดือนหน้า Yeah, please don't play Gecko if you don't mind. But ดรอปอยู่บน Twitch นะครับดรอปอยู่บน Twitch hopes. What are you wanting to see, Dan? If you could pick one thing to see, do you want to ใช่ see เป็นเพศที่3ครับ non binary ครับผม What are you dreaming of here? iPhone ใช้เบราว์เซอร์ใช้ iPad One of the things when you have these clove mirror matchups that we saw in Dev is you do have rounds where both it's very important I want Twitch it's buddy the important buy round. So you see some absolutely hysterical double clove ult situations where everyone is trying to frag and it becomes just a huge bloodbath. Here we go, we got it locked in. Do we get our dreams? We กับ do. ฮิมังคาซออุ้ยนี่ไงมาแล้วอุ้ยน่ารักค่ะ Let's go. Okay, so people at home. ได้ครับดูสตรีมที่ได้ครับ I can't remember what it is, but I'm sure you know it by now because you talk to us and we appreciate it. Thoughts, feelings, who's winning this one, and also Mimi or Mixwell, who's going to be the better clove here? Mike? Yeah, where's the clove diff อัน coming? นี้ดูโชว์แมตช์ดูเอามันครับอยากดูตัวใหม่แค่นั้นเลย I'm going Mimi to the sleeve. I see the sleeve. I'm on board. I see the sleeve. I'm a little bit worried now for Mixwell to be honest with you, but เสียงแกเบาไม่เอาใช่เหรอเสียงเบาเบาไม่เบา Yeah, I think I'll root for Mimi individually. I'll root กดแทงเลยเหรอ I agree with the sleeve. จะแทงคู่นี้ด้วยเหมือนกันเหรอ Very dialed in, but the comms buff is huge. Yeah, the comms buff. I don't even want to talk about that because it's such a real thing as well, right? It's like we've got such a วันนี้พี่กินมาม่าไหมไม่ขอไม่เอานะวันนี้พักมาม่าก่อน different influence coming in to celebrate this, to show off this new agent, and ฮัลโหลน่าโอเคละ wait to see this in action. ลูกโมว่าดีครับมาเริ่มแล้ว Take us through. So you know we're going to miss a couple 1v2s here, We'd Mike. say fans we should see all of the abilities in action, catching every แทงเหรอแทง I'm praying Yeti or Heather's there. แทงก็แทง free cam. Yeah. You know what's up. All right. เปิดโพสต์อ่ะ We got ourselves into trouble because they said, look, have fun today, Lauren. You get to be funny and ทีมอินเตอร์ you know you can have some fun with it. vs ทีมสเปนเปิดโพสต์ให้ด้วยอาจารย์ยองต้องมีกว่าดีครับ How strong some of these abilities are kind of when you look towards ถ้าจะดูรับการต้องกดอะไรไหมก็แค่ดูอย่างเดียวครับเดี๋ยวก็ได้รับเองครับผมต้องดูครึ่งชั่วโมงครับตั้งแต่5 ทุ่มครับผม So I'm kind of hoping we see off the rip. แทงกูได้ไหมจะแทงกูแล้ว Holy. Yep. Gotta love being in Spain, baby. Couple seconds away now, but yeah, I'm looking for these pistol rounds to maybe highlight some of those abilities we noted in the videos. Oh, this is incredible. This isn't even the grand final, so listen to these guys.
on for the crowd as well. เปิดเพลงไว้ก่อนนะ An absolute celebration of Valorant here. And we're getting into ก็มาจัดเทลิสด้วยนะพี่จัดไปน้องชายมาเริ่มแล้วwhere we want to be. Mimi, show us what you got here. ถ้าอยากดูเนี่ยจะได้สัก10,000หาเงินจากไหนปล้นธนาคารเลยดูพี่ได้ครับดูช่องพี่ได้ครับ5 ทุ่มแชท5 ทุ่มนะ5 ทุ่มได้ครับผมแล้วโปรก็ไม่รู้กูเปิดกู30 นาที I love the judgment. I love it. Immediately, yeah. Instantaneous. Mimi อ้าว looking for the follow-up potentially. ได้ว่าอัพสาวอินเตอร์เดี๋ยวส่งให้ Mixwell to do some damage now. Show us a little something, Mixwell. Seeing the response from the rest of the side. Hitbox coming through. Oh, lovely little pinch in middle, and the crowd's loving it. กูเห็นมิกเวลว่ะเล่นตัวใหม่โชว์หน่อย And there's just not much play here. Nice try from Kaide, but Mixwell. อุ้ยโอเวอร์ฮิว100ไอ้ฟัด A little bit of close work there. แชทมันบวก100นะเว้ยก่ออ่ะ Jisoo left now. Well, 1v5. Spike's not in the best spot for this, I'll be honest. No, probably not. Well, คือ Definitely not บ now. วกมากสุดคือเลน่าเข้าเหมือนเลน่า Start with. Not bad. แต่คือเลน่ามันมีจำกัดใช่ปะคือเลน่ามัน Just on the minimap, obviously, I believe once Mimi fell in, Mark มัน have the AOE there. Is that actually for the อุ้ยนี่เนี่ยโอ้โหคิวให้เพื่อนเอ้ย That's the range of โอ้ the โหสโมยให้เพื่อนแบบตอนตาย Bruise ability. ดูดิเลื่อนเหลือ65ใช่ปะแล้วโอ้มันไม่ให้ดูอ่ะ medal landing. สมมุติเลื่อนเหลือ50แล้วกด C กลับมา150 Any excuse gets ใช่แต่อยู่แป๊บเดียว Come on, Mimi. Come แต่ on. กดแล้ววิ่งเร็วได้มั้งว้าวโมสมาดริดก็เหมือนลีกนะครับผมมันเป็นแบบว่าเกือบสูงสุดแต่ยังไม่สูงสุดครับแค่นั้นเลย Alright, let's see if we get to see มาสเตอร์ครับ some เวลสูงสุดครับ looks like we are gonna be ไต่ heading ขั้นไป towards เรื่อยๆ that ครับ side. Mimi and Mixwell เดี๋ยวพี่จ้าสมาด้าสวัสดีครับ And it looks like you're seeing it perfectly ถ้า displayed ไม่ here. The ยิง counter ฮิว to it จะ as หาย well. ไปไหม Slowing down หาย that approach on main. And Ui. look at the combination to this. It's โอ้ย excellent. ไอ้สัตว์มันปาสกิลเล่นเหลือ1 Hard to break through here. Seeing that utility stacking on top of each other here, Mike. Follow up. เอ้ว Mixwell finds one. Another one comes. โอ้ Close out the 3K. He's on his feet already for the second round. แข่งแมปเดียวครับแข่งแมปเดียวเขาแค่ให้ดูว่าตัวใหม่จะเป็นยังไง Actually, the medal landing may be an assist. Imagine when we won and the team has to defuse that bro it's insane Yes, actually coming through right. เนี่ยดูดิสกิลเล่นเหลือ1อ่ะบ้าเปล่า Okay, we were talking about this before. ยังไม่เข้าครับยังไม่เข้าตัวนี้ยังไม่เข้าอันนี้แค่เป็นโชว์แมตช์ครับ With shields. Yeah, it doesn't. โอ้ it แม่งบอก doesn't คา ignore บ้านดิ shields. You can think of แม่ง it บอก just คา as บ้านดิ handy, คาบ้านดิไอ้เหี้ยมิกเวลบอก Obviously really strong when comboed into a smoke. That was kind of one of the things I was thinking about when making this kind of projectile that just explodes after a set delay. So that was kind of a perfect อุ้ย example. น่ารักอ่ะ Really pleased there. Way to go, Mixwell. You'll be invited back. Well, they've got some set pieces here. Yeah, What's they've going been on doing here? strats. Well, they've been scrimming. This is meant มี to สโมก2 ลูกนะแต่สโมก I've ลี never seen Mixwell try this hard on the stage before. Nice kill count too. I'm kidding. Mixwell fans like I'm kidding. This is gonna be tough to break. เนี่ยตายก่อนก็ไม่มีปัญหาเว้ยเพราะอะไรเราสโมกให้เพื่อนได้อยู่ดีแต่ถ้าเพื่อนตายหมดก็ไม่น่าช่วยเลยนะ Team Spain relax. หลังวอชปาร์ตี้ครับหลังวอชปาร์ตี้กับสตรีมปกติครับ Right on And the shore. they've already got such a nice idea of how to combo this utility, lock down areas of the map, make it incredibly difficult. Maybe there's a chance here for a little bit of fun ก็ though. ไม่น่าจะไม่ใช่เท่าจัด Good attempt, not gonna get the third. Mixwell trying his เกียร์ hardest สเปนมา out, โหดจังวะ giving the fans something to cheer for. But yeah, as said, I think there's a lot of room here to see these kind จริง of เพื่อนตายหมดแล้วจะสโมกทำไมอะพี่มึงก็พูดถูกนะน้อง creativity with what you can achieve with this agent. Think on strat ดิครับ bro Think on strat What should we be looking out for โอ้โหไอ้เหี้ยโจแมตมันบัฟจังเว้ยไอ้เหี้ย did go down to 10 HP, but what are some of the synergies to look out โจ for? แมตมันยังบัฟเลยอ่ะไอ้เหี้ยโคตรสดแบบ Damaging utilities เหี้ย are really good with นักเคลื่อนสู้สเปนว่ะเหี้ยนี่ของจริง Molly in this game. จะดูได้เลยว่าเป็นคนสเปนเว้ย Sovas that are in drone, if they're, you know, stationary คนสเปนเป็นอย่างเงี้ย spot, if you have lineups for that, you can coordinate with the ใจ team, นัก get สู้ some อ่ะ free ชอบว่ะ Yeah. เห็นไหมสโมกลี25 วิมั้ง Does it go through walls? สกอร์ยังไม่เริ่มครับอันนี้แค่เป็นโชว์แมตช์ครับ For example, crunch through from ใครเดนคนแคนาดา it ครับ doesn't เป็น go ลูกครึ่ง through ครับผ walls. ม You can think of it very similar to like a Raze explosion. It uses kind of that same back-end technology. Okay, Mixwell with another opportunity. And he's actually going to lean into he had no EU in finals, so they gotta win this shit actually. Cutting off a couple of players from the others, using this utility incredibly ก well. ดฆ่าปุ๊บ but ซี now ได้ has ปะ a โอ้ fair fight. ตายว่ะ Didn't manage to lock down the opportunity while he had that little bit of timing, so a good chance here potentially. ใช่ใครเดนแฟน10 ครับ Again, ผม their weaponry
ตัวใหม่โกงตัวใหม่โกงจะทำคลิปลง YouTube ให้ Yeah, Fugu is putting up numbers. อันนี้โชว์แมตช์ครับโชว์แมตช์โชว์ตัวใหม่ครับเล่นโชว์ตัวใหม่ Oh, the timing! No! Just turns away. Fugu's popping off though. 1v2 Kaide and Fugu. bro two smoker bro imagine In time. เนี่ยดูดิเห็นไหมสโมกอะสโมกสีดำอะเพื่อนตายแล้วสโมกให้อะ But wait, Omen didn't smoke that. Where's that smoke just come from? Like my brain's catching up. These smokes can be coming in. วันนี้ไม่กดแรงเดี๋ยวลงเลยครับดูแข่งเสร็จแล้วลง Another situation here. เนี่ยดูดิ I believe obviously where Mixwell falls. Smoke him and I, basically to still apply smokes to both sides there. What's the range like? So it's a little bit smaller when you're dead, I believe by like 10 meters. วันนี้พี่สีอะไรวันนี้พี่สีแดง Stone's range and then scales down just a little เร bit. เดียนหรืออิมก็เรเดียนอิมผสมกันอ่ะก็เป็นแบบสตรีมเมอร์เป็นนักแข่งเก่าอะไรพวกเนี้ยมาเล่นให้ดูแค่นั้นแหละ We do have the ult coming out from Mixwell as well here. It's now online, so the opportunity to kind of show off a little. To run it down. ใช่ตายแล้วสโมกได้ Maybe. Jisoo's in the back line here though. ตายแล้วสโมกให้เพื่อนได้ครับ Locking off short, which is nice. Should be able to get that spike through. Looking to see if there's anything to disrupt this. I can't quite connect with that judge already. สโมเกอร์ครับต้องหมายรู้สโมเกอร์ Gonna find Kaide. โอ้มิกเวลไอสัตว์เล่นออฟเฮ้ยอะไรอะทำอะไรอะสโมก The utility, but Mimi is there. 4v3, a tricky scenario, and already Black. เฮ้ยเอาถึงมิเฉย Good trade out for Leviathan though. 3v2, Mixwell now looking for a little bit more. เฮ้ยกูอยากเห็นคนกดอันติแล้วอะกูอยากเห็นคนกดอันติแล้วอะ Against Mixwell. ไม่มีอันติ He's got this one on wraps. Mimi's got a good opportunity, but ไอ้ Mixwell ยันนี่ก็เมมเกิน to it. ไอ้นี่เมมจัดเลย And my, we are getting a little bit of a กล้าๆดิครับไอ้ยังมิกเวลโคตรเมมอะ I mean, one of those comms coming into effect. You see it there, a situation where Mixwell's entering on that retake and really burning up, I guess, well, maximum effectiveness of that. แข่งต่อไปครับเจนเซนคู่ต่อไปครับแชทคู่ต่อไป Was the pocket value of this ult just giving you confidence to take fights. bro owning them in show match bro Don't use their ult a lot. bro ไอ้เหี้ย oh my god Having a good game. Sure. ไม่แต่เขาจะบ้ามันคือศักดิ์ศรีฝั่งยุโรปไง I mean, yeah, there's a window ไฟนอล there ทั้ง where ที you can run ทีม it ยุโรป potentially ไม่ได้แข่ง first, but then still ใครปะ obviously have the แปซิฟิก smoke เจออเมริกา What's the ยุโรป timing มัน like นั่ง to เหงา take มันก็ต้องเอาหน่อยไง dropping smokes มันก็ต้องเอาตอนนี้ไง immediately after death? 'Cause it's a short window to react. ไม่เอาตอนอื่นก็ไม่มีแล้วก็เอาตอนโชว์แมตช์ละกันไอ้เหี้ย You drop smokes. We just found that in development it quickly became like this crazy frenzied APM check. If มีครับมีสิทธิ์ไปแข่งครับเดือนหน้ามีสิทธิ์เจอครับ we wanted it to be, you know, และเอ็มดีคือจัดYeah, clear cut. I like ได้แบนเนอร์ครับไอ้ได้เพลเยอร์การ์ดครับเพลเยอร์การ์ดดูช่องพิจัดได้เพลเยอร์การ์ด5 ทุ่มครับอันตีคืออะไรพี่รอดู a possibility here. But knives out for Fugu. สโมกมันกว้างด้วยไหมเท่าบริมนะ สโมกเท่าบริม Mixwell, this is นี่ what นี่ we're นี่ waiting มา to see. ตายแล้วเกิดใหม่ตายแล้วเกิดใหม่ แต่มันจะมีหลอดไว้ย Can he do, but it's blocked. เห็นไหมถ้าภายในหลอดเนี้ยค่าหรือดาเมจอาซิดไม่ได้อะ But this is ก็ now ตายเหมือนเดิม dangerous. Can he do anything with his? Oh, he's running low on opportunities here. ตาย And there it is, runs out of time. Bye bye, Mixwell. Yeah, he did decide to die in the middle of the map. So his smoke range, he will be able to cut off the cat rotate if they decide to go into that. So this circle that appears on the minimap is that Mixwell slipping into the smokes UI, right? Yeah, that's him activating the smoke UI. Method to the madness. ไม่ใช่นายครับไม่ใช่นาย That turret's a real problem. And the flash as well. Hitbox gonna swing through. But the last two, Mimi and คือตัวใหม่ Kaide. บนระเบิดเลส A potential ทำไมผม trade ไม่มี team คอนเนคชั่นให้กดอ่ะเอ้ยแปลกๆทำไมวะมันคนนี้นะนนท์ลองรีเฟซดู Still got the turret as well, so got a lot to be able to try and make this a difficult retake here. What can Mimi do with this though? Can play aggressive though. This is the Ultimate opportunity. available. ตัวใหม่ประเทศสกอตแลนด์ครับ If she wants to play time with the Clove ultimate or if she wants ใช่ to เหมือน be ฟินิก aggressive อะเหมือนคล้ายๆอันติฟินิกแต่ว่าอันติฟินิกกดได้ต่อเมื่อเรามีชีวิตใช่ป่ะแต่อันนี้กดได้ต่อเมื่อเราตายครับ Lockdown gonna come into effect as well. Mimi's falling. นี่เห็นไหมปะตายแล้วกดอันติหนีได้ แล้วมันมีหลอดถ้าภายในหลอดนี้ฆ่าไม่ได้ก็ตาย On the repunish though, but it's just Kaide now. A 1v2 so difficult and just gonna get caught. เฮ้ย Oh, the turret! The turret! น้องไก่ Detained! เฮ้ยจะฟัง At the time, Kaide's got a chance on this now. อ๋อต้องทำบนคอมครับนนท์ Up here. ใครเด้ What a round! That was so good.
ต้องไปเข้าเดือนหน้าครับ We're talking about, right? Mimi can go and challenge this lockdown. The ultimate obviously enables Mimi ตัวใหม่ to โก do ง so. มาก I mean, just so happens that the counter lockdown. I think Mimi เห็นมาตายแล้วเกิดใหม่ แต่ถ้าฆ่าได้เนี่ยก็ชีวิตคอนเฟิร์ม Time and time again here. โกงครับโกง Crazy exchange back and forth as well. But Kaide with the clutch. Let's go. No, it's just I do like ในกรณีเราเหลือคนสุดท้ายจะจบรอบหรือกดได้ใช่ เดี๋ยวจะมีเล่นตัวใหม่เดี๋ยวจัดได้เบต้าตัวใหม่เดี๋ยวน่าจะได้แล้วเดี๋ยวเอามาให้โชว์ทุกคนได้ดูเหมือนกันอย่างนี้ต้องเนิร์ฟแชมเบอร์ใช่ไหมครับเดี๋ยวฟาร์มมันตีแล้วไม่ใช่เลเวทานคนนั้นครับผมอันนี้คนละอันครับคนละคนอันนี้ผู้หญิงครับใครเดฟแฟตเห็นตอนเกิดมันเป็นอมตะก่อนปะใช่ตอนเกิดเป็นอมตะ2 วิอมตะ2 วิเสร็จปุ๊บเป็นร่างคนแล้วร่างคนอยู่ได้10 วิถ้าภายใน10 วิไม่ได้ฆ่าใครก็ตายเหมือนเดิม DK 90 ครับโอ้สวยอะ Both ults burnt up, so see if they can maybe get those back online within this half. มีเทสโชว์แมชครับแชทโชว์แมชมิกแบบเหม็มจัดอะจริงมาแล้วสกิลซีคือฮิวครับผมฮิวมันเลยหน้าครับเราสมีสกิลซีเหมือนฮิวเลยหน้าเลยครับมีสกิลโพสแพนไหมก็ดีเคอะนะเป็นโพสปะเข้าดีพี่ได้ที่ไหนเข้ามาเครื่องหมายตกใจดิสครับผมสโมเกอร์ครับตัวใหม่เป็นสโมเกอร์มีอยู่ทีมอะไรไม่รู้วะสโมหรือดูเอลวะเนี่ยใช่ปะเนี่ยถ้ามิฆ่าได้เล่นรถน่าจะกดสีให้ดูอะโอ้รอ5 ทุ่มครับดรอปเปิด5 ทุ่มครับ5 ทุ่มเวลาจ้าเพิ่งมาดูดิครับเกเบอร์ว่าซัมแมน labored approach for Kaide again. Safe pair of hands for Kaide. Doing very well. Yeah, if I may interject. Yeah, Mimi got that first opening pick with the Q into the smoke in CT. So we saw kind of that opened up the site. Yeah. Do you want to be a caster? I mean, a tri-cast could work, you know? Pew pew, it's น่ารักอะ You're right. That's why Leviathan got melted. That was so good. ใช่ทดลองเล่นเขาทดลองเล่นตัวใหม่ให้ดูครับใครเชื่อดิครับทดลองเล่นตัวใหม่ให้ดูอยู่สมมุติเราเหลือคนสุดท้ายเขายิงเราตายแล้วกดอันติได้ไหม Yeah, that was one of the things that we kind of got. You know, we felt good about smokes in the kind of post-death world. อันนี้น่าสนใจถ้าวางบอมมาได้ถ้าบอมแบบว่าแอคทีฟอยู่ได้แต่ถ้าบอมไม่แอคทีฟเนี่ยจะยังไงวะอันนี้น่าสนอันนี้น่าสน You know, if they have the read that there's an opponent there. นี่กูอยากรู้เหมือนกัน It's great to see its versatility throughout this. Already. พอจบรอบแล้วถ้า1-1แล้วตายอ่ะแล้วไม่มีบอมแบบว่าบอมไม่ได้แพนอะจัดว่าน่าจะจบราวครับแข่ง5 ทุ่มครับผมใช่ครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับน้องโอเคสวัสดีครับ ถ้าได้ก็คงโกงนะmaking their way over towards short too. น่าจะมีบั๊กให้ดูแน่ฮิวช่วยดิครับน้องชายจะขอถามตรงๆคิดว่าเซนมันมีแก้แผนโอป้าได้ไหมมีนี่เห็นปะเห็นมั้ยมิมี่ตายแล้วอะแต่สโมกให้เพื่อนได้อะสโมกได้นะเป็นสีดำ This is Mimi's smoke too that they're creeping through in tree. With the contact, that's it. Look at the lovely synergy. ลูฟินิกกันเลยนะ and traded out by Fugu, but time. อันนี้ทดลองตัวใหม่ให้ดูอยู่ครับอนาคตอยากมีแบรนด์ตัวละครจังครับฝั่งละ1ยังดี อะไรอะทำไมแพนมองไม่ได้อะ
They had to go out and get the keybind set up earlier, man. What's อ๋อ happening? ภาษาดูช่องจะได้แบนเนอร์มาได้5 ทุ่มแบนเนอร์ครับ5 ทุ่มวันนี้มีบิงโกไหมครับนี่ครับกินข้าวแล้วครับลืมเปลี่ยนภาษาเฮียเหมือนบ้านเราไงลืมเปลี่ยนภาษาแล้วกดกู้ไม่ได้อะครึ่งชั่วโมงครับสกิลปลาทำอะไรได้ Vulnerable ลบ 90 ลบเลือด 90 track of an ult's progress in a long time, but actually Mixwell catching up pretty well here, Mike. He's right back within touching distance of Mimi, who went for a tear here. โอ้ไอ้มิเวลว่าเกินเกาะไอ้ยันตียังไม่มีมันเอาแล้วอะ Being popped to Defiance and fell there. สวัสดีครับ Yeah, he must have done. มันไม่มีอะไรให้แลกอะคือไงครับมินิ So Rust these days. ลดทีมตัวเองได้ไหมไม่รู้ต้องลอง What are we up to now? What can you do with 3 HP? ครึ่งชั่วโมงเริ่ม5 ทุ่มแบนเนอร์5 ทุ่ม Put him down. No ult to depend on either. Gotta be so cautious. That decay. Him right down. Not helping the HP bar, but still the possibility again to pick me up here. It's true. If Mixwell can do some damage. วันนี้เชียร์อะไรเหรอวันนี้เชียร์ Sentinel ครับ Looking to get proactive. Here it is. That's what I'm waiting on. โอ้เนี่ยเกิดใหม่มากตายแล้วเกิดใหม่ไอ้สัตว์ โอ้ Stunning. ไอ้เหี้ยนี่เกิด Give him a chance back in 2v2. Black still low. Fugu trying to hold to one side. Gets overwhelmed. Hitbox back in 1v1. Black already down. So low on HP. Just gotta watch that smoke. They've done it. Black falls. Game back on. เชี่ยโคตรโกงอ่ะ Obviously running forward, playing very aggressive because you have that get out. ตัวใหม่ครับตัวใหม่เข้าเดือนหน้าครับ Yeah, I just want to shout out YJJ also for that early opening double shot. เชี่ยแล้วก็ตีโชว์ไงสัตว์ to clutch out the round. That was big. ดิบไปดิครบดิบ Of this in my head is just going to shift so many of these post plants, even in like as said, situations that. วันนี้มีครับมีแข่งคู่ต่อไปครับแข่งเริ่มคู่ต่อไปเหมือนพระแจก ไม่รู้เหมือนกันอันนี้คือแบบว่าเป็นฝั่งซ้ายอ่ะเป็นฝั่งคอนเทนต์ครีเอเตอร์แล้วก็นักแข่งฝั่งสเปนฝั่งขวาก็จะเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์แล้วก็นักแข่งแบบว่าทั่วโลกที่ไม่ใช่สเปนแต่ว่าดังๆอะไรอย่างนี้ได้วันนี้วันเดียวครับวันเดียวเสร็จตกงานไหมเสร็จไม่ตกงานนานแล้วแล้วฝั่งไหนมีจัดทุกฝั่งครับผม No aggression coming out this round. A sheriff in hand for Mixwell. I can see him push too far. Fugu. ใช่ถ้ายิงได้คือเกิดยาวเลยแต่ถ้ายิงไม่ได้ก็คือตายเลยครับ Leviathan has just been fragging. สกิลซีมันคืออะไรหรอครับสกิลซีก็คือฮิวเลือดครับเหมือนเลยหน้าครับ This is who we're waiting on. Does Mixwell decide to get a little more involved here? Has that opportunity? เนี่ยเราไม่มีมันไม่มีสกิลซีแล้วสมมติเราฆ่าได้ใช่ไหมแล้วเรากดซีครับผมมันก็จะฮิวเลือดมาครับโอ้โหโดนใครเดไปดิมาแล้วเยอะเกินใหม่เลยไอ้นี่บ้าเกิดโอ้โหพ่อมึงเกิดตรงที่เขายิงเลยเนี่ยนะใช่แอซิดก็ได้ You can see there that howใช่ครับโชว์แมตช์ครับ to try get it. It's not something you do have a get out of jail free card. It's a small window to be able to reposition. วันเวไม่น่าได้หรอมั้งไม่รู้เหมือนกันน่าจะได้แต่ยากสกิลซีลดฮิวเลือดเหมือนเลยนะคิวคือลดเลือดครับลดเลือดอีกฝั่ง90สำหรับระยะเวลาหนึ่งมันต้องวันเวแบบบินมาฮ่าว่ะแบงค์ทำอะไรได้ต่อให้ตลอด We've actually got a close game, which is wild, because like normally, whenever we do these show matches, ดูแม่งเล่นดิเอาไอ้เหี้ยชุ่มเฉยสัตว์ไอ้นี่บ้า Oh, look at Kaide just hunting down poor old Mix. I guess as well, the next question on the back of this, what's the I guess window for pulling out your weapon after coming out of the ultimate? How quickly can you? Is it the same? ใช่ต้องกดตอนตายเท่านั้น potentially. I believe it is the same. It might be a little bit faster. I would need to double check. Okay. Those values are all ใช้ได้แค่ครั้งเดียวครับ QC 0.6 on Reyna, 0.8 on yours. Yeah, this is why we've got Mike out here. There'll be a low-far video in a couple of days. No, in about 5 minutes. He's been counting. ถ้าหนีแล้วมีเพื่อนมาสอนน่ะดีหรือตายมุมอับหรือตายไกลๆได้ใช่ครับใครดีแพนเทนครับแข่ง5 ทุ่มครับ5 ทุ่มนี่ไงใครบอกไอ้แบ็คไม่ทำอะไรเนี่ยมันเอาไปแล้ว
ตายแล้วต้องรีบกดมันมีระยะเวลานะกดตอนไหนก็ได้ไม่ใช่นะมันจะมีระยะเวลาครับตายแล้วมันจะขึ้นเลยว่ามึงมีอันติมึงจะใช้หรือไม่ใช้มีเวลาให้แบบ 4-5 วิถ้ามึงไม่กดก็คือใช้ไม่ได้ละแล้วก็รอตาต่อไปครับมันจะเป็นอย่างนั้นแบนเนอร์5 ทุ่มครับมินิมันเริ่ม5 ทุ่มยังไม่เริ่มนะเริ่ม5 ทุ่มDid you catch a glimpse there? I don't know if he caught it on the smoke fade between the reinvestment, but certainly feeling something's up. 5 ทุ่มแล้วเดี๋ยวมันจะออโต้เองครับดักเกอร์เดี๋ยวผมปีนี้มีแชมเปี้ยนป่ะครับมีครับใช่ลิมิเต็ดสโมกลีไหมลี25 วิครับลี1สโมกI mean, no other options if they shift walk in here. ถ้าอยากรู้ว่าถ้ามีเศษอีกจะชุบได้แบบว่า3 ชีวิตอะไรอย่างงี้ใช่มาวันไหนมาเดือนหน้าครับมันคือหลายตัวผสมกันอยู่ตอนนี้แบล็กเอาไป4 ตัวไอ้สัส Yeah, really well cast Q from Mixwell there. I was gonna call out Mimi did die. มันยังไม่ขึ้นครับมันขึ้นตอน5 ทุ่มครับทุกคน That's kind of why they were strategizing around ending around the smokes. That's kind of a mind game that I expect to evolve later. Do you know go into สกิล1ดูดเลือดสกิล2ลดเลือดอีกฝั่งก็ไม่เก่งไม่โกงมากนะไม่ใช่แค่เก่งโกงเลยมินิสกินแชมเปี้ยนเป็นปืนอะไรยังไม่รู้เลยครับเขาไม่ประกาศเลยสกิล C ดูดเลือดสกิล Q ลดเลือดครับผม I think Clove is a little bit weaker if you're playing as ไม่ต้องเปิดเกมหรอไม่ต้องเปิดโอ้ยอะไรอ่ะอ๋ออันดิโอเมนแข่งตอนไหนครับเซนเจนจี5 ทุ่มครับ5 ทุ่มเริ่มครับได้ครับเดี๋ยวอธิบายให้แชทช่วยกันตอบด้วยนะมาคนถามซ้ำว่าดรอปอะไรยังไงก็ใครรู้ก็ช่วยกันตอบเลยนะอุ้ยโคมใครเด้ช่วยกันตอบนิดนึงตายแล้วกินข้าวไม่ได้แล้วจริงพินแม่งเลยเหี้ยคิดดูว่าถ้าเขียนใส่จอมันจะเนี่ยดิมันเยอะอะโอเคเอากดซีทำไมอ่ะโอ้ยฮิวเฉยเลย5 ทุ่มไม่ต้องถามใครแข่งเซนชนะแน่นอนจัดไปสโมกกันเสียงมาพี่ไม่กันครับตอนแรกพี่นึกว่ากันthe smokes are then allowed to be placed. So right now, and this is definitely on the watch list, it does not interact at all. That's something I'll have to keep an eye out for. We just wanted to see the consistent power of the abilities, see how they work. But right now, ทำไมไม่มีJJazครับสักวันหนึ่งเราจะไปอยู่ตรงนั้นเว้ยทุกคนโอเควะสักวันหนึ่งเว้ยใช่ครับใครเดฟแฟนเทนครับผมฝรั่งเศสตอนนี้โอ้โหทำไมมันชิวจังวะตรงนี้คือต้องหลับต้องนอนละตอนนี้ต้องมาแล้วจันใช่เหรอเดี๋ยวไปดูกันJJazอยู่จุดสูงสุดแล้วไม่ใช่เหรอยังเราต้องข้ามขีดจำกัดเราให้ได้พลูซูตราโทษทีเลี้ยนสัญชาติไหนสกอตแลนด์ครับผมตอนไหนสกีแชมเปี้ยนมาตอนไหนมาตอนสิงหาครับเดี๋ยวอธิบายให้ขอจบเกมได้ไหมเดี๋ยวอธิบายให้ครับตอนไหนรอแป๊บหนึ่งนะใช่ครับเริ่ม5 ทุ่มครับเขาใครมาแข่งเขาเอานักแข่งสเปนกับคอนเทนต์ครีเอเตอร์สเปนมาเจอกับนักแข่งกับคอนเทนต์ครีเอเตอร์ของแบบประเทศอื่นๆครับเต้นฮิตมีอัพเซนติโนชนะอ่ะไอ้เหี้ยต้องไปโหดไหมโหดโกงมากใช่มันไม่หย่อนใครดีคนอื่นนั่งอยู่เปล่าอันนี้ไลฟ์แบบต้องไปพูดถึงรุ่นไลฟ์อัดไปเลยเหรอเหี้ยมันดูเอลอ่ะจริงไม่ดูเอลจัดเลยเฮียตรงไหนอ่ะเฮียมิกวิลแม่งเมมเกินมิกวิลเมมมากพี่คิดเนี่ยโกงมากยืนอีกแล้วไอ้เหี้ยยืนอีกแล้วไอ้นี่บัฟจัดเลยไอ้นี่บัฟจัดเลยเฮีย
Love that. Looking like a Heretics player all over again. What's the comparison, for example, versus Neon's ability to move a little quicker? Yeah, so I kind of justified it to myself, and maybe this is a little bit of designer. โบไม่โชว์แมตช์แบบเดียว myself by saying like, hey, everything you get is temporary compared to like Reyna's heal. You only get the speed boost and the healing. เซนชนะเพราะมันโคตรเท่งจัดปะ So I really wanted to press that gas. พี่ชอบเมียเทนไหมอุ้ยก็น่ารักครับแต่ไม่ชอบครับเราจะไม่ไปยุ่งอะไรกับลูกพี่เราในวันนี้ครับผมมีบิงโกไหมมีครับเดี๋ยวบิงโกเริ่มตอนเกมเริ่มนะตอนแข่งเริ่ม5 ทุ่มครับ5 ทุ่ม Let's see if any opportunities present themselves here, but again, the buy not going to be ideal. อากิบารีว่าซับโบ International squad. Pretty damage being done though, and Kaide still firing off. The V10 going to be falling. ตัวต้นแบบเจจัดก็คือฮาร์เบอร์ไงครับเข้าแล้วนะโอ้โห Okay. โบ5ไม่โชว์แมตช์ใหม่โบ5นี่ไม่ต้องแข่งแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย Okay, yeah, they get the fall, so he's absolutely confirmed. Absolutely confirmed. บิงโกมี3 โล้นไหมอ่ะถ้าได้ตลาดมืดมาต้องติดตาม IG จัดไว้นะใครอยากให้จัดไปตลาดมืดอ่ะถ้าอยากจัดไปตลาดมืดต้องติดตาม IG ไว้นะทำไมน้องโอ้โหกล้าน้องซีทำอะไรได้ซีดูดเลือดครับมาเลยนะไอจะตกเขียวแล้วสู้ๆกูตกมาแล้วรอใน IG ครับในมาร์เก็ตโบ๊ทสวัสดีครับเปิดตลาดนัดดอกขอตังค์ก่อนไม่มีตังค์เปิดทักส่วนตัวหรือตลาดมืดเดี๋ยวจัดลงสตอรี่ครับค่อยนี่ครับผม I love this is from like am I in trouble like you're kind of you're fine kidding like เซนติโนชนะเทนเก็บ2 เอ็ดแล้วจับปะมาทันไหมมาทันครับพี่น้าเต้าดีครับดูเลือด101ชาโด101เลยอยากแน่ใจจะต้องทำยังไงจ๊ะฮันน่าต้องไปสู้คนหนึ่งนะพี่คิดว่าเจนวีเซนจะสกอร์เท่าไหร่พี่ว่า 3-2 เซนติโนชนะวะ Again, having to respect this side take. There's so much good utility put down, forging a clean path. The ult going to be coming in as well. And there's the plant. This is looking rough round. หน้าไปจี Them to hold on to though. The spam's in play, but didn't connect. As well. อันนี้โชว์แมตช์เราจัดใช่แล้วครับโชว์แมตช์ครับสกิลคิวปาใส่หัวพี่ได้ไหมขอบคุณนะน้อง Now ready. Can play aggro. He's looking like he wants to as well. Even just with that sheriff, he fancies. มันได้รอเกาะ101อ่ะก็คือดูดเลือด101อ่ะ Looking to shift towards short, maybe expecting. Oh, belting shot. He's praying for death. They're not giving it to him. แต่ทำคลิปรีวิวตัวใหม่ลงช่องด้วยไหมทำครับทำต้องรอนะอู้ไรเชี่ยมันนี่ไงมันมีสกิลใช่ไหมมันมีสกิลไงโอ้มึงไม่ได้สกิลวะTeam Spain moving forward, one up to the good here. But interesting there, I was curious in the 1v1 situation, you can challenge this post. ใช่ดูบนนี้อย่างเดียวครับคู่รักแข่ง5 ทุ่มครับปกติ5 ทุ่มคมถ้าตัวใหม่เนิร์ฟคนเนิร์ฟอะไรอ่ะเนิร์ฟไอ้สกิลลดเลือดอ่ะvulnerable อ่ะเซนชนะ39 เอ็ดโปเต้เดี๋ยวครับลดสกิลคิวอะดูเลือดแล้วดูแสงจากหัวพี่ได้ไหมไอ้สัตว์ใครพิมพ์ไม่เฮียคอนิเคิลมันก็ไม่เยอะขนาดนั้นไหมเนาะเจเจขอบคุณสำหรับเลนครับสวยขอบคุณครับสตรีมสนุกไหมวันนี้ทุกคนที่มาสตรีม JJ นะฮะฟูยินดีต้อนรับครับมิสยูคัมมิสยูทูเดี๋ยวจัดจะสอบเสร็จแล้วเดี๋ยวจะไปปลดในแคมป์บ่อยๆเดี๋ยวไปหาบ่อยๆเทล่าเฮามาแน่เหรอจัดไปตลาดมือมาตอนไหนยังไม่รู้ครับขอโทษครับไอ้นี่ขอโทษครับนะดูกูก็ปล่อยแสงใส่ตามึงให้ตาบอดแน่คราวนี้เข้าเจอกูตั้งตอบคำถามเลยคำถามเลยครับถ้าตายอยู่แล้ว KO เปิดอันตีชุบตัวเองได้ไหมไม่ได้ Yo what's up bro hey yo man how you doing ถ้าโคบตายเป็นตัวสุดท้ายจะกดติได้หรือไม่ถ้าแผ่นบอมได้ถ้าไม่แผ่นบอมไม่ได้ครับคูลิลินอินเดียขอบคุณในสัตว์
Maybe I don't know. This is a quiz. Yeah, that I know. Look, I'm failing right the now. problem is that you've started Mike off. Yeah. Like normally, I'm Mike's thinking just, lineups already. ชาเอาของมึงคืออะไรอยากให้กูพูดเลยกูพูดอย่างนั้นนะสโมวันพันไฟเวได้ไหมไม่น่าได้นะพี่จ้าผมปวดฉี่ไปฉี่น้อง Yeah, I guess it helps, I right? can't do that right 1.5 way สโม Lots of players, like he just ทำไมเขาไม่เอาหัวพี่ไปทำเป็นแฟลชครับเดี๋ยวมันตาบอดนานเกินครับน้องอุ้ยเหี้ยคมศึกแล้วจัด nice. ทำไมมึงศึกดึกจากมันตอนนี้เหรอเพิ่งศึกเหรอ Mixwell still has How the do you- ult, though, so keep that in the back of your mind. One question I was going to ask as well, with the ultimate, can you retrieve the spike? ไม่มีอันตีหรอ I'm getting the hard hitting ones now. I'm not 100% sure on that. I don't think so, but I could be wrong. We'll harass you on Twitter. Yeah. I can check. First thing off the flight. อันตีตัวใหม่ชุบตัวเองได้ครับ This is gonna be all online. Sergio. ทำมิมี่ยิ้มคือจริงบาดใจ Big, it's เหี้ยคม perfect. ไอ้เฮียนี่คมด้วยเลยมึงเปิดอันตีไหมไอ้โยลูกกวนตีนะ No flashes, no TP, no decoy. พี่ว่าถึงกี่โมงนี้วันนี้น่าดึกอยู่ตี 4ได้เหรอตี 3ตี 4ได้เหรอ Got the. Ui! Oh, Jisoo! What a stab! I thought Sergio had that every day of the week. มีคำว่าซีนิม่ามาจากไหนคือแล้วซีนิม่าอ๋อแอบสูตซีนิม่านะเมื่อไหร่เจนแข่ง5 ทุ่มครับ5 ทุ่มแข่ง5 ทุ่มเลเวียนทานคือใครเป็นสตรีมเมอร์ต่างประเทศครับชูบได้แล้วทำไมตะกี้เขาไม่ชุบเหมือนโดนอะไรหรือเปล่าหรือเขายังไม่อยากกดชุบมั้ง If the spike is down, I think if you're trying to like ชุบตัวเองได้แต่ชุบหัวใจที่เขาทำพังไม่ได้หรอก that thing down, you're probably already in a kind of tough spot. อุ้ยปูตามันโหม่อะไรขนาดนั้นน่ะ A good game here, which is wild. ยังครับ Normally, ใช้ได้หลังเดือนหน้าครับ one-sided ตัวไหน show matches, but whoever picked these players. ชื่อพี่เขามาจากจัสตินบีเบอร์เกอร์จัสตินเบอร์เกอร์ Again, Mixwell still with the ult, so even at a player disadvantage. Oh my god, look at โอ้ what ดูดิ JJaz สัตว์ sprints away. เล่นเหรียญหนึ่งมึงบ้าเปล่า The ability to just close down gaps. Kaide with a belter right back, but still, the ability to close down. And again, this is just spurring Mixwell. เนี่ยมีอันติ snowballing a little bit. You can see it. นี่เห็นมาชุบตัวเองแล้วชุบตัวเองแล้วสัตว์ Once again, spam down. ชุบตัวเองแล้วตาย Mimi puts him to the grave this time. For the second time of asking. More to be done though, having to respect that lockdown for a little บวก longer. เพื่อแบ็คความเก่งของเราต่อไป Mimi gets one. หัวพี่สังเคราะห์แสงได้ไหมหัวพี่มีแต่ปล่อยแสงครับไม่มีสังเคราะห์ครับ Let's go. Again, just heard the ult come out from Jisoo, I believe. Yep. Run through, find some เรียกประธานนี้มาก่อนครับ Again, moving. Yeah, time is ticking. I saw Flash, but MK สวัสดีครับน้องชายโอ้ Leviathan gonna find Fugu. Is now down on the side. That's fantastic from Jisoo as well. The time. They should just about have that. Yeah, not a problem in the end. Absolute คุณลินคือพี่ใช่ไหม It is close. No, I think they got it. They got it. Oh my god. ชุบแล้วตายต่อเพราะอะไรพี่เมื่อกี้โดนหนีไง So on. ชุบแล้วตาย Look at the time. ไฟห้องพี่ไม่พอครับเดี๋ยวพี่ต้องเปิดหน้าผากเป็นแฟนจะต้องรุ่นใหญ่ใช่ครับนี่เห็นปะอันนี้นะแล้วมันตายปะมันกดอันติปุ๊บชุบตัวเองวิ่งไปปุ๊บตายเหมือนเดิมโดนกระสุนไอ้รอบมันสับด้วย As good as I've got without looking at the files. Let's get that internal. There. That is crazy. เอาแล้วบาซิไอ้สเปนมันเอาแล้ว They had that because of the boot bipping, you know? But here we are. แข่งเสร็จจะมีสกินแชมเปี้ยนไหมเดือนสิงหาครับมันต้องยิงต้องอาซิดใช่อาซิดก็ได้ยิงก็ได้โอ้ยคมนี่ไงเห็นปะตายปุ๊บชุบตัวเองแล้วก็หนีป้าทำไมเพื่อน Trying to run into the loving arms of a supporting teammate Fugu, but it doesn't matter. Overwhelmed there. Yeah. Wait, what? TP invested here and committed. Nuts. This was a set piece coming out from Spain. They've been running. Hang on. What? Why, JJ? Where have you just done that from? What the hell's just happened? Kaide could do some serious work here, just getting towards the right space. อันนี้คือแข่งใครอันนี้คือคอนเทนต์ครีเอเตอร์แข่งกันครับเป็นแบบว่าโชว์แมตช์เรียกว่าโลเพราะแฟนจันเลยนะเนี่ยคือยังไง Just dipping around that smoke, put into play. The lockdown is there though. Kaide, what can one player do? ตู้พี่สีอะไร Oh, I thought she had it again. หัวพี่กี่องศาน้องมันไม่ร้อนขนาดนั้นมันแค่ปล่อยแสงอันติดไม่ได้2 วิใช่2 วิโอ้ถ้ามากกว่านั้นก็โกงไปเฮียมันวิ่งตามเลยสัตว์มันวิ่งตามเลยเฮียได้ครับได้ดูตัดได้ครับผมสกิน VCT ออกสิงหาครับว่าผมมึงไปซื้อสายชาร์จใหม่มายาว3 เมตรมึงมาทำอะไรเนี่ย3 เมตรยาวกว่าตัวกูอีก
the official dev line. ใช่มวยหน้าม้าเหรอ The Q hits your teammates too, you know. ช็อต1-1ถ้าได้กดคือแพ้เออ 11-8. Spain starting to take the lead here. That's some incredible rounds so far though. Already Hunter's Fury. ปืนติดครับปืนติดก็คือเราตายยังไงเรามีอะไรในตัวก็ตามนั้นเลยครับ Nearly catching Black as well. Free haircut off of that. ติดเมตายังไงก็ติดตัวใหม่เมตาแน่นอนครับตัวใหม่ Ults galore here. Mimi creeping. ทุบปั๊บเขาไล่เฮีย YJJ though. ตัวใหม่ตายแล้วยังปล่อยสกิลให้เพื่อนได้ใช่ไหมใช่ครับปล่อยสโมกได้ครับ Down to 3. Spike should be going down. ดูไลฟ์พี่ผมใส่แว่นกันแดด Coming around, still plenty of kit to play with as well. I think YJJ trying to play Mimi in here. ยังไงก็ดีกว่าไอโซ่อะกูรู้แค่นี้แหละ Shots, love that. Again, we were worried about the comms, but looking pretty clean. You're trying to. ถ้าตายนะติไอโซ่ยังชุบได้ไหมอุ้ยอย่างนี้น่าสนใจได้ชุบได้เพราะยังไงร่างเราก็กลับมาในโลกปกติครับอุ้ยขอบคุณครับนัชชี่ขอบคุณครับโหรจัดไปครับ Oh, it's lovely, Mimi. You got something for us here, though. A 1v1. Mixwell, Mimi. It's gonna be Mixwell. เฮียไอพวกนี้มันไอพวกนี้มันไอพวกนี้มันเมมจัดเลยอะเอาไว้รัดคอพี่มันเอามาใช้เอาพี่สมบัติไม่เลยนะน้องเอเจนต์ดิฟ is you and me พี่ชายขอกำลังใจแต่โดนแบงค์แรง165 ชั่วโมงไปทำอะไรมาวะสโมนหลังตายมีจำกัดไหมคะหรือวนได้เรื่อยๆเลยอันนี้จะไม่ชัวร์ว่ามันจะหลีหรือเปล่าหลังตายไอ้นี่ก็บาปจังเอ้ยรู้แล้วว่าน้ำแล้วบาปจังเลยกวากเรียกจังเลยไอ้เหี้ยเย็ดแม่บาปล้ำไม่พักยิงตัวหนึ่งล้ำไม่พักคิดว่าหลังตายนะสโมกได้2 ลูกหมังหรือเท่าที่เหลือใช่ตายแล้วสโมกได้แต่ไม่รู้ว่าสโมกได้กี่ลูกถ้าลีจะไม่ชัวร์ว่าลีหรือเปล่าอันนี้ต้องดูต้องลองเล่นดูเลยนะบ่มมือสุดจริงมันมีซีดีสโมกนี่มันมีคูลดาวน์แต่ว่าตอนตายไม่รู้คูลดาวน์หรือเปล่าจะมีเพิ่มเสียงหน่อยอ่ะได้พี่จ๋าขอโทษมีลีด้วยเหรอJisoo gonna have to do some serious lifting here. Well, this one is จีโปเอ็กลูกกิ้งหลอนบ้างไหมครับไม่หลอนนะเพราะจะเพิ่งได้มาต้องรอสักพักหนึ่งมันถึงจะรู้ Stacked so heavily against them, trying to swing in, trying to find a fair fight. เฮ้ยเอางี้เลยดิเอางี้เลยดิโอ้โหหยามเกินไอ้พวกสเปนมันหยามเกิน Home ground, picking up the show match victory. ไอ้เหี้ยอันนี้มันหยามจัดเลยว่ะสโมกไม่ดีมากดีเคลดนานไม่นาน Mixwell looking comfy there, up on 24 kills on the brand new agent. They want it so bad bro. At least they want something man. อย่างน้อยยุโรปก็ชนะอะไรสักอย่างวะไม่ชนะทัวร์นาเมนต์ก็ชนะโชว์แมตช์ไว้ฝากผมโดนแบน2019ทำอะไรมาวะเข้าใจหน่อยมึงรอบไฟนอลแปซิฟิกกับอเมริกาแข่งยุโรปมันไม่ได้แข่งอ่ะมันโดนคาบ้านไปทีนึงมันก็ต้องเอาหน่อยวะเฮียไอ้สัตว์เอ้ยไม่เอาตอนนี้ก็ไม่ได้เอาตอนไหนแล้วใช่ใครเดย์หายแล้วสรุปเมื่อวาน2 วันที่แล้วใครเดย์เข้าโรงพยาบาลจริงเลยเล่นแหละสิครับสมชายตัวใหม่ทำเอาเพื่อเทนชัดๆโอ้ imagine bro imagine tense on close oh my god yeah definitely going to be very interesting to see how Clove fits into the meta. เขาเป็นไรมาของอะไรพี่เจ้าผมโดนแบนมังงงมากโดนแบนอะไรคือไงอ่ะสกิล C คือดูดเลือดสกิล Q คือลดเลือดโดนแบนมั่วดูได้ไงวะใครได้หายเป็นไรครับไอ้นี่ครับมันเล็งครับสกิล C คือดูดเลือด Q คือลดเลือด E คือไอ้นี่
felt like that mix of smoke for the Sova drone also just really ปี well นี้มึงได้ไปดูงานอะไรไหมพี่งานอะไรอันไหนจ๊ะของมาสเตอร์หรือว่าไหนหรือของไทยอันไหน I'd say it must be somewhat nerve-wracking to see these players pick up something that you've had internal that you've been working on ตามจนเหนื่อยแล้วเขาไม่หันมาน้องก็ควรรู้ได้นะ bring it out to the wider world to see what ตามผียังอาจจะมีสิทธิ์เจอตามเธอนี่อย่าหวังว่าเขาจะกลับมาครับสู้ๆครับน้องชายมาสเตอร์อ๋อหวังว่าเว้ยโอเว่นหวังว่าเราจะได้ไปสกิลซีสามารถฮิวได้100สกิลคิวใช่90มีระยะเวลาสกิล2มี2สโมกสกิลมี2สโมกเวลา25วิใช่เที่ยสมจงไม่จริงว่ะกูชอบว่ะ I just want to see what happens because like again when we see characters added to games แข่งตอนไหนครับเดี๋ยวเริ่มแล้ว how it's received พอ AFK 219 ชั่วโมงเลยวะ especially competitive play because ดูดเลือดยังไงก็คือเราฆ่าเสร็จใช่ปะ I think there is a real viability ฆ่าเสร็จแล้วเราก็ปาไอ้สกิลเฮียนั้นลงศพของตัวที่ตายแล้วมันก็จะดูดเลือดมาเรียนหน้าที่สโมได้นิดหน่อยนิดนึงไม่ได้ลงครับทัวร์มหาสงกรานต์ไม่ได้ลงไม่ว่างลงจะติดตามจัดไม่จนกว่าจะไปมาสเตอร์อุ้ยขอบคุณครับหวังว่าไหนฟังสัมภาษณ์ดีแป๊บนึง Maravilloso show match. Vamos a coger unas primeras impresiones de lo que ha sido este agente. We're here to grab some. มันประกาศแปลว่าอะไรประกาศไหนอะ The first people who get to play it here on the stage. I'm with Mimi and Mixwell. First, Mixwell, congratulations on the win. It's lovely to see you back on the stage. Why don't you start giving us some first impressions on what the agent can do, what you think is very strong. Okay, I'm gonna speak in Spanish, so Mimi can speak in English. Mis primeras impresiones de Clove es un personaje muy diferente a lo que hay. Es un personaje muchísimo más agresivo que puede entrar con el duelista y morir para poder seguir tirando smokes en el afterplant y ser muchísimo más proactivo. Así que es un personaje que creo que muchos duelistas que no quieren jugar smokes van a acabar jugando. Parece que es un guiño a alguien específico aquí en el torneo. He was saying that it's a very aggressive smoker. For all of those players that do want to be in the duelist but have to play a smoker, this would be a perfect addition because of the wrestling ability. Now you, Mimi, do you think that there's going to be a place in competitive for this agent? First of all, I'm gonna put my controller Vanya on this this agent because I love it so much. It's gonna be so much. Okay, then follow up with that one. What other agents do you think you could combo it with? Amazing question, first of all. I'm not sure, honestly. Anything that has a like a Raisnade or a like KO Molly or something that can combine with the exactly with the DK. อุ้ย Le estaba preguntando si es una gente que se va a utilizar en el competitivo. Ella dice que Vania, una de las jugadoras de su equipo, en cuanto llegue a casa le va a poner a practicar y que hay que combarla con alguna gente que tenga daño en la utilidad, como una granada de race o todo este tipo de habilidades. Okay, last question is going to be for you, Maxwell, and it's not actually a question. I'm just going to give you some time so you can address the stage here in Madrid. Te voy a dejar que digas lo que quieras aquí al stage de Madrid en este pedazo de evento que estamos teniendo, sobre todo para crear un poco de hype en la final que se viene ahora. Hola a todos, chicos, ¿cómo estamos? Muchas gracias. Muchas gracias a todos por lo que habéis hecho por mí. Sin vosotros yo no estaría aquí jugando hoy. Así que os agradezco de corazón todo lo que hacéis por mí. Sois los mejores. Y คนไทยเขานั่งดูอยู่ฮัลโหล ¿Estáis listos para la final? ผมเสียใจว่ะ Más fuerte. Más fuerte. Nos vemos ahora. Muchísimas gracias a todos. อุ้ยใจเย็นครับมัวหมัดซาร่าขอโทษครับแต่ผมไม่ใช่อิสลามครับมัวหมัดซาร่าจริงก่อนนะมัวหมัดเดี๋ยวมึงโกรธเขาบอกว่าอันที่แน่ๆเขาบอกว่าตัวใหม่โกงมากตัวใหม่เป็นตัวที่แบบว่ายังไงก็จะเห็นในหลายทีมเล่นแน่นอนกูพร้อมที่จะให้ทีมกูเล่นละเอาสโมเกอร์ไอตัวที่เล่นสโมกของกูเนี่ยเอาจับตัวนี้แน่นอนแล้วบอกเลยว่าตัวนี้คอมโบได้กับหลายตัวแน่แบบเลดเนต KO อะไรพวกนี้ก็นั่นแหละตัวโกงครับตัวโกงอ๋องานที่สเปนให้เขาพูดสเปนเหรออ๋อโทษที
มาแข่งจะเริ่มแล้วตัวใหม่เป็นอิสลาม อันนี้กูไปต่อไม่ถูกเลยเฮียอันนี้กูไปต่อไม่ถูกจริงกูขอโทษครับพี่มุฮัมหมัดว่าไงผมว่างั้นนะครับพี่ว่าไงผมว่างั้นเลยอ่ะแข่งจะเริ่มแล้วแชทวันนี้บิงโกนะจ๊ะเฮียกูไปต่อไม่ถูกจริงนะสามเมื่อกี้บิงโกวันนี้แบบตึงสวัสดีครับมินสวัสดีครับผมวาร์ปมิมี่เหรอเมื่อกี้มีคนส่งแล้วเดี๋ยวเปิดวาร์ปไอจีมิมี่ให้สวัสดีเจแจ๊สโปรดเป็นกำลังใจให้ฉันในการแข่งมาดริดโดยการเอาหน้าผากของคุณยื่นเข้ามาแล้วส่องแสงมาให้ฉันได้เห็นฉันหวังว่ามันจะส่องมาถึงที่นี่ฉันจะชนะให้ได้ก็มาดิเจนจีหัวคุยสัตว์ไอ้คุริรินวามอสเดี๋ยวมันอะไรคุริรินอะไรมันหมายถึงกูปะเนี่ยสัตว์ไอ้ดิเฮ้ยลูกพี่สู้ๆครับเป็นกำลังใจให้ครับเอาไปครับเฮียอยู่ดีก็เล่นกูเฉยเลยส้มตีนแจ๊บ FC พี่จัสครับอุ้ยแจ๊บสวัสดีครับน้องชายวันนี้มากับเพื่อนหรือเปล่าแจ๊บโอเคบิงโกนี้นะแชทเฮ้ยผิดอันว่ะกูส่งผิดอันในดิสเหรอส่งผิดอันอาซีสคืออะไรพี่เดี๋ยวพี่จะส่งผิดอันเดี๋ยวพี่จะส่งอีกอันหนึ่งก่อนแป๊บนึงเอานี่ก่อนเอาบิงโกให้ก่อนหน้าผากส่องแสงเหมาะแก่การละหมาดครับพี่ว่าไงผมว่างั้นครับพี่ว่าไงผมว่างั้นเลยผมครับพี่จัสเชียร์ทีมไหนครับเซนติเนลครับน้องชายยอมมอมไม่ใช่อะไรเนี่ยแม่ใครเนี่ยฮัลโหลบิงโกวันนี้แชทโอเคปะอันนี้คือบิงโกสำหรับวันนี้นะซึ่งกูไม่ได้สนใจบิงโกนะมึงดูนี่เย้ W bro มาบิงโกวันนี้คุณมูอันยองสวัสดีครับโปรใต้คอมโดนซับเทียนหนึ่งครับยินดีต้อนรับสู่โรตีแกงครับผมบิงโกนะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณแฟนผมและก็ดาบสุดที่น่ารักของผมนะที่ทำให้โอเควะอันนี้บิงโกวันนี้อยู่ใน Discord นะดูสตรีมพี่ได้เหมือนกันครับแบนเนอร์อยู่ใน Discord ใครอยากโหลดไปเล่นเอาได้พี่จ๊บผมอยากกินมะม่วงส่งมาให้ผมที่ประเทศได้ครับน้องชายรอนะถ้าเซนชนะซับต่อจัดไปเจอวันนี้เซนติเนล3-2ตอนนี้เซนที่มึงแชมป์คาร์ลอนกูไม่รู้จักวาโลเลยแค่นั้นรอดูมาเปล่าก่อนอาซิสคืออะไรอาซิสคือวิงแมนครับวิงแมนดูจะได้ดรอปไหมได้ครับได้ดรอป They've won 9 matches in a row between this tournament and their own kickoff. And if they พวกมาได้ค่ายดีกว่าพี่ค่ายดีก็เยอะแล้วน้องขอบคุณครับ they would be the first ever Asian Valorant team to do so. It's history in the making. When you think about the history and what we've seen from Korean Valorant all the way up until this time, Hypoc, we've been waiting. Is this it, bro? Is this it? I didn't think it would ever be anybody else other than DRX, I guess, after the last couple of years. But
I'm so glad it's Gen G on basically the brink of achieving this because they have been such an exciting team to watch. Some fantastic มึงว่าไงนะมูฮัมหมัดอะไรนะมูฮัมหมัดมึงว่าไงนะ Korean team this deep, it was new turn. They went out in the upper finals all the way back in the first ever international tournament. เฮียมูฮัมหมัดกูสตีนวะมีผมเองนะจัดไปน้องชายถ้าชื่อเหมือนพี่จำได้เลยลิงโกพี่จัดตละหมัดแปลกๆไม่เอามาเปิดแห่งยังวะ to another international and is now in the finals. And Solo, who was on that new turn squad, is now the coach leading this Gen G team to the run that they've achieved. Yeah, what a journey it has been. But for more on Gen G, let's go ahead and send it over to you. จริงครับ Managed to get some words with Munchkin. ใช่ครับเดลฟ้าดูกับพี่จัดเรื่องอะไรอดได้30 นาทีครับ Welcome to your first grand final. Of course, you're the first Korean team to make a grand final here at a global event. What is the plan for today, and how do you make sure you bring a trophy home for your region? Nothing. We just play our own game. ต้องประมาทแล้ว Well, it's worked so far. Thank you very much. Well, it's their game that this far, and it doesn't shock me that Munchkin's coming into this one with a ton of confidence. But here's the thing. Yes, there's history on that side of the field, but let's actually head over to the other side of the stage because it has taken TenZ almost 3 years to get back to this spot in a global final. And Mike, this could be a massive achievement for a guy who started off his career in Valorant white hot. Yeah, I mean, as the chosen one, we keep talking about being the chosen one, but this is a player that was so much hype about, so many questions about. รอครับช่องหลักยังไม่เปิดครับช่องหลักยังไม่เปิดช่อง1ก็ยังไม่เปิดครับ Of this Sentinels roster, but so far so good, looking absolutely godlike. To be honest with you, back to the original form that we know and love from TenZ. Yeah, but the thing is, he's not playing the same roles. He's not doing the same things. Back then, ไม่เอาภาพเก่ามาทำไมจริงคุณว่าวันนี้ยังไงเราได้ถือถ้วยไหมคุณ They didn't drop a map on that run, but this time around, TenZ making it to a final. It has been the hard road. It has been ไม่มันต้องเป็นคีย์บอร์ดจะไม่โหลดเข้าเครื่อง and it's been him playing on ต้องโหลดอ่ะไม่เอา so much more of a team player than he was 3 years ago. Yeah, we've definitely seen เฮ้ยยากหน่อยนะน้องเห็นว่าเกินส่งในดิสอะถ้าจะเปิดอะไรพวกเนี้ยถ้าเป็นคลิปอะถือดิเรื่องนี้มันแน่นอนอยู่แล้วว่าจริงวะใช่ไหมทำไมจัดเชียร์เซนทำไมไม่เชียร์ทารอน I think this is the best iteration that Sentinels has had. ที่เราสั่งให้เขามาน้องชายก็เราเหมือนกันนะได้ใครกินน้ำอะไรน่าจะน้ำเปล่า I think we trust each other, and that's what matters the most. Best iteration of the roster, but I think we all can agree that most definitely is the case here. วันนี้ครับฟาสวันนี้ครับโรจัดปะ Like this Sentinels team, like ดอกไม่ทำอะไรได้ก็เป็นของฟรีในเกมครับแค่นั้น From the ashes practically, because it felt like they บิงโกมีอะไรเหรอวันนี้เหรอดูบิงโกกันหน่อยนะวันนี้บิงโกมีอะไรบ้างเซนแพ้กูหน้าขาวขนาดนั้นแล้วกูอยากเห็นด้วยส่งในดิสด้วยไอ้สัตว์ใครบอกหน้าขาวอะวันนี้มีโอ้โหกูซูมหน้าตัวเองแล้วกูหลอนนะ50 เซนวินโค้ชกุมขมับใครโค้ชโมโหกาใครโชว์คลาสสิกบันเดิลตัวเองไปโบกมือวันนี้ถ้าเล่นถึง5แมปเอเจนต์ดิฟคัมแบ็กอิสเรียลลาเกียลาก่อยถ้าแบบว่าลาเกียยิงว่าวหรือว่าบอตตอมแฟลกโอเวอร์ฮีทต้องมีแน่นอนเอาสไปไปดรอปก็คือเราจะแบบเราไปสู้แล้วเราเอาบอมไปดรอปให้อีกฝั่งอันนี้คือสไปดรอปนะวิงแมนกู้บอมเชอร์ลิฟคมจัดเจิม 30จะมีไหมวันนี้ว่าไม่น่านะเกาหลีโดนตบแน่กูเก็บความแค้นนี้มานานแล้วกลับไปให้มูฮัมหมัดตรวจเดียวสังไรออสยุบแม่งเลยบัฟเก่งดีนัดเดียวกูเอาระเบิดเรสปาหน้าแม่งเลยเย้ดูพี่กูกับของเพื่อนแทง1แมปแทงแมป1แบบ1แล้วก็การอนเอาให้แพ้แมปตัวเองมีดเซคันลันไนส์แมวรักมุกนะครับแมวแฟนมุกแมวรักเฮ้ยมึงจะรักกันมึงก็ก็ได้เอาเลยถ้ามีความสุขก็เอาครับฟอร์เรสสาวแจมทีแบกน้องวิงแมนแพนบอม I love you จัสตูดดำโอเคบรอthank you I love you too bro ถ้าดื่มเลดบูลนักแข่งจะข้างไหมพี่ตัดข้างนะเลดบูลมันกินแล้วนี่นะอยากได้ตุ๊กตาบนโต๊ะใช่ไหมแต่แค่อยากซื้อไม่รู้ซื้อได้ที่ไหน
มิงโกวันนี้ดูไม่ได้เลยว่ะทำไมวะเอาจะเท่ออกเริ่มเกมแล้วอย่าลืมปิดนะได้ครับไม่ลืมครับมา YouTube เปิดโพลให้Hello, Zek, and welcome to the Grand Finals. You've had such a great tournament so far. Tell me, what's been the secret and the reason behind your individual success and performance? I could lie and say that it's hard work and dedication, but the truth is it's all through the SEN bundle. It really gives me the ability and the power to play well, so please go and buy the Sentinels bundle. Thank you very much. Good luck. Hey, what the fuck? Capitalism is what powers that young man. เขาถามว่าความสามารถหรือความเก่งกาจของคุณเนี่ยมันมาได้ยังไงคือจริงๆผมโกหกก็ได้นะถ้าผมโกหกเนี่ยผมก็จะตอบว่าแบบว่ามันมาจากความพยายามความตั้งใจของผมแต่จากความจริงๆแล้วอะที่ผมเก่งได้ขนาดนี้เพราะว่าคลาสสิกของ Sentinel ครับมันเป็นการบัฟให้ผมเก่งขนาดนี้ถ้าใครอยากเก่งเหมือนผมก็อย่าลืมไปซื้อ Sentinel Bundle ด้วยนะครับผมขอบคุณครับไอ้สัตว์ Sentinels, but you know what? I'll take the 38 point. I'll take a 38. I thought it was gonna be worse than that. ขายของจัดไอ้เหี้ย I really did. Yeah, Sentinels are the fan favorites. Hey Chris, thank you for the 29 months, bro. กูรู้จักมึง2 ปี 5 เดือนแล้วเหรอไอ้ yes มากขอบคุณครับน้องชายส่งคลิปในดิสให้แล้วส่งในมีเราได้ Bro, just get a free promo, no cap. ครึ่งชั่วโมงครับครึ่งชั่วโมง At a very high level, all of their individuals are in white hot form. It's time to stop doubting these guys. They're on the precipice of maybe lifting a trophy today. Yeah, and I think talking about being, quietly along like the sidelines to the headline, which is Sentinels returning here, looking in great form. They have just played some really clean Valorant. It's bread and butter. คลิปนี้จะเป็นตำนานไปแล้วใช่ไหมมีครับมีครับ fundamentally solid. มันตำนานไปแล้วอะ Sentinels, right? If they were gonna lift a trophy, ตำนานแบบไม่ควรตำนานไอ้เหี้ย They played every match possible in America. They went down to the lower bracket. They played. GG เพิ่มแบบ GG แพ็คเปิดตูดลงดิสเว็บแรกนึกว่าเซนนึกว่าเห็นแข่งไปแล้วปวดเยอะทำไงต้องรอครับพี่จ้าเชียร์ทีมอะไรเหรอพี่จ้าเชียร์เซนติเนลครับพี่จ้าเจอมาว่าเซน32มึงยังไม่เคยเห็นเลยมึงรู้ได้ไงคิวเหมือนกันนะเนี่ยแน่นอนสวัสดีครับมูการคำมันเป็นยังไงครับโกงครับโดนัท For some reason, these guys are cool as a cucumber. They look like naturals. Yeah, like it's not a big shock to be on the international stage and facing off against teams like Sentinels, PaperX, international veterans. And I love how proactive they are at getting up, at talking their talk, at just feeling. It's crazy, actually. Once they get JOO นะอย่าเศร้านะครับเจ so hard to stop them. จะแก้มือโดนซ้ำเซคเคนครับเซคเคนอุ้ยแป๊บนึง ถ้าเจนจีชนะจัดต้องอมไข่นะไอสัตว์แปลกๆมีฉันเห็นเมื่อวานปะเจสันนะกับมอนเยดอะเห็นปะตัวใหม่โกงเพราะผมสั่งละหมาดที่จุกไม่ใช่ที่มันโมโหหรืออะไรไม่รู้อะอันนี้แปลกๆกับสั่งละหมาดเนี่ยตอนเดินลงสนามอะโนท่าขอบคุณสำหรับซับเทียนครับเว้ยคำหนูโรตีแกงครับผมนี่กูก็ไม่เห็นมาที่หลังเว้ยที่สามวันเย็ดวายลุกไอโชยู 2,345 จัด subscribe ไอมอนสกิเจสันและเจสันแบบโมโหอะนี่ดูนะยูริก้าสวัสดีครับนี่ดูตรงนี้สกิดแล้วเจสันก็แบบอะไรของมึงอะแล้วเขาแบบอะไรครับไม่รู้อะไปแล้วก็ไม่ยุ่งเลยพี่จัสตูดขาวมากครับโอเคครับโดนัทขอบคุณครับกูไม่รู้ว่าจะมันดูแบบมันดูไม่เห็นตูดพี่จัสแล้วมีความสุขมากๆเลยครับชอบมากเลยผมจะให้เพื่อนช่วยจุ๊บตูดนะน้องแปลกๆไอ้สัตว์
ว่าบาเจสันมันบอกสกิดทำควยอะไรคุณลิลินสกิดกับพ่อมึงเหรอแล้วจะน้องมันโมโหเกินอ่ะน่ากลัวน้องแบบไอ้ที่มันยิงจริงเด็กๆอยู่แบบอุตส่าห์สกิดเรียกพี่เอ้าเฮีย for their country and for all 5 members on that stage. Oh boy, I hope you guys feel it. The electricity in this เอ้า room is ไปเลยแมวปื้มไปเลย Basically, the seats are packed. This is นอก going เกมรักกันดีก็ถ้ารักกันดีก็ยังดีรักนะครับผมสนับสนุนที่ไปเรื่อยๆนะครับพี่เจแจ๊สเปอร์กูเจแจ๊สเปอร์แล้วขอบคุณครับน้องชายโนท่า1 2 3 4 5กลัวว่าปาร์ตี้กับเพื่อนจัดไปน้องชายจุ๊บชิมว่ามึงวะเจนจี้ฟอร์เดอะวินเรื่องจริงเหรอครับพี่แซซี่เก่งเพราะขายผมให้ปีดูหรือเปล่าแบบว่าให้ขอบคุณคนดูก่อนไม่รู้เหมือนกันนะแต่มันดูน่ากลัวดูอ่ะโอเปนิ่งเดี๋ยวเรื่องเปิดตัวแล้วมั้งเฮ้ยเมื่อวานเดี๋ยวจะเริ่มแล้วครับแต่พี่เจแจ๊น้องเซ็นเริ่มอย่างทำใกล้เริ่มแล้วแชท Things don't always go your way เชียวันนี้มันถึงเวลาแล้วมั้งวะมันถึงเวลาแล้วไหม They only win a single map in the entire stage. Super disappointing. That's been the story of their year, really, hasn't it? Sentinels are out of LCQ. But I am thankful for the opportunities I've been given. Just the path that has allowed me to be the person, the player I am today. คนลุกปูดเลยน้ำตาจะไหลจบรายการนี้อีกทีวันที่5 เดือนหน้าครับพักประมาณอาทิตย์นึงไหนชุดไดโนเสาร์ไอ้สัตว์ไหนเป็นปลาเล็กเข้ารอบชิงกับมึงไม่มีดิถ้ามีกูใส่มาแล้วกูซื้อเลยอ่ะทำยศติดกับต่างประเทศหน่อยได้เดี๋ยวจะทำให้힘들었고 포기하고 싶었던 순간은 당연히 엄청나게 ตอนนี้ปูมันขนาดนี้กูอย่างเดียวว่ามอนจะเข้ากับทีมไม่ได้เพราะตอนไทยแรงคือมันฟิกกับมอนแทบไม่ค่อยคุยกันเลยอ่ะ 제가 프로를 시작했었던 첫 이유가 이제 엄청나게 큰 무대에서 우승이었기 때문에 ได้แอคมาแล้วทำไมอ่ะไม่เป็นไรก็ได้ครับเธอ it's okay ครับโนนี้นะสมาร์ทว่าซับน้องชาย it's okay ครับ no need cause it's Sammy for my premier team I'm the IGL are you planning to make it a pro is that yeah that's the plan I actually came here from the United States to come see Masters first Korean team in the grand final เกี่ยวอะไรกับกูเกี่ยวอะไรกับตูดกูอะ공부하러 왔다가 yeah W bot bro 급하게 꺾어가지고 경기 전부 예매했습니다. 이거 먼치킨 선수 신발. 신발을 이거는 라키아 선수 옷이랑 팬ใช่ไหม 진짜 개꿀. 감사합니다. 일단 저희가 팀 창단 첫 초기에 되게 저희들끼리 친목을 중요시했어요. ทำไมก็ไม่รู้อะ 특징을 잘 살린다. 5 เซนชนะพี่ทำอะไรเหรอต้องมีแล้วปะวันนี้เซนชนะทำอะไรดีวะ 아닌 진짜 피땀나는 노력과 그리고 마음속에 쌓여져 있던 응어리들을 전부 다 해소하면서 여기까지 오게 된 걸 알아주셨으면 좋겠습니다. อันนี้คือมึงถามกูใช่ไหมหรืออะไรยังไงอะไรงง I always kind of dreamed about having ใครนัวเหี้ย an event being able to watch me win it สมจ่อง just the fact that she's present here now it means a lot to me เจนจีชนะพี่เต้นจ้าบของแท้ไหมจ้าบของแท้จากเพลงเกียร์นะบอกว่าหน้าเบรอกูชินแล้วใส่ตัวบาสจัดเต็มไปเตะบอลเฮ้ยเราต้องมีอะไรปะกูเชียร์เซนถ้าเซนชนะจะยิงอัพ They changed their setups to be specifically against what Sentinels does to entry so meticulous 젠지 화이팅 대왕제 เป็นเจ้าสวัสดีครับสเปคคอมในการสตรีมต้องสเปคยังไงครับเดี๋ยวนี้สเปคถูกๆก็ทำได้ครับแนะนำให้ทักไป I have CPU แล้วก็บอกราคาครับเราอยากได้เท่าไหร่ It's always a perfect road I'm just really thankful
May the best team win. May the best team win เปิดตัวแล้วมั้ง Hello everyone. Hola todos. Hola todos español. Aquí a Madrid llegaron los นี่ครับเดี๋ยวเขาจะเปิดให้ดูแล้วมาแล้วเริ่มแล้วบิงโกมีไอเดียกูไหมไอ้เชี่ยแม่งคนในบิงโกบอกไอ้จัดโทษตูดอย่างนี้มึงว่าไงวะอันนั้นมึงแน่นอนพี่ซื้อเส้นปันเต้ายังซื้อละแฟนพี่ซื้อให้จริงเหรอแจมเดี๋ยวรอพี่จ้ารอดูแมปอีกเหมือนกันเดี๋ยวมันขึ้นครับแมปเขายังไม่ขึ้นเลยครับแมปปิโต้อะมาแล้วแชทมาแล้วแนะนำมึงงบ200พี่โจนทีมไหนที่อาจับพี่บอกว่าเซ็น 3-2 ครับวันนี้ซาซี่ไม่ไปแข่งหรอทำไมไลฟ์อยู่เชียร์สวยอ่ะSantinosเฮ้ยเกินเข้ามาดูสุดท้ายครับแจ็คเอาซัมมี่กูทำไปแล้วเข้ามาบิงโกะละมากูทำไปแล้วบิงโกะพิธีกรถึงเอาจริงชอบอินเนอร์มากอ่ะโซเดอร์เย้เทน10ล็อกฟรีใช่ครับผมเป็นของเจอมั้งพูดถือว่าทำมาเหมือนปีก่อนเลยหน้ากากอยู่รู้เป็นแต่อันนี้จำว่าเท่นะนี่สวยนะเซ็น 3-2 เว้ย When is Gordon Poole stop throwing the game โอ้ I don't know bro he throw every time อ่ะพี่จานยิ้มหน่อยครับผมจะเสร็จแล้วมาแล้วถ้วยทำมาจากอะไรครับไวเบเนียมครับน้องชายสเปคคอมผมแบบพี่จัสก็พี่จัสสูตรขาวหน้าไอ้นี่คอมมานด์ thank you พี่จัสเองนะทุกแปลกมูฮัมหมัดแป๊บนึงดูก่อน thank you ทางทีมไปแข่งเลยพี่จัสแชมเปี้ยนอยู่ไม่ไกลเกินน้องมันคืออะไรอ่ะค่าอะไรวะที่นั่งราคาไม่แพงครับแต่ค่าตั๋วบินนะแพงยังครับเพิ่งเริ่มขอแบบเป็น5ลักเกียร์อย่างงี้ลักเกียร์ L เรียกว่า L for losing หรือดีครับพี่เจ๋งบิ๊กแอร์สวัสดีครับน้องชายอะไรไอ้นี่คมไงไอ้ตัวคมไงอันนี้ตัวคมไงเปิดตัวท้ายเลยดิตัวคมอ่ะหาพวกเจนจีเพื่อหนักกี่ตัน500 ตันครับอุ้ยชอบอินเนอร์อะโซโลเซนชนะจะเต้นแบบคลิป3 ปีที่แล้วดิโอ้ยอย่าเลย Why are you here Start of sitting here อย่าบรูไม่ต้องถึงมือกูไงไอ้กายโซโลไม่เห็นมีดาบเลยคนละนี่คนละbeen a difficult road for both of these teams from failing to make an impact at the start of the VCT era สวัสดีครับน้องชายพี่เป็นเพศอะไรเหรอพี่เป็นเพศทุกเพศสวยอะแล้วให้อยู่ดีทำถ้วยตกนี่ฮาเลยนะอยากเห็นเลยอะ
the Pacific, #1. We're ready for war. Yeah, bro. Is that a run, bro? They take the trophy and run, bro. GG. จะลองทำให้เขาแตกขอลิงก์ OnlyFans ได้แค่คนที่แบบกดซับหรือกดเมมเบอร์ They've made it back, but they're up against GENG, a team that has already made history. คนเอเชียทำไมไม่ใช่จีนก็ใช่ครับแต่ว่าการแข่งขันมันก็แล้วแต่ความชอบครับใครอยากเชียร์ทีมไหนก็เอาครับส่วนกูเชียร์เซนติเนลครับแค่นั้นแหละเพราะว่าเกาหลีชนะไปสุดท้ายอ่ะมันก็ไม่บอกแล้วว่าเอเชียหรือแปซิฟิกมันก็แค่บอกว่าคนเกาหลีไอ้เหี้ยมันมีหรอกโอ้เราคนเอเชียจะไม่อ่ะมันมาบอกเกาหลีโดน1ไอ้สัสกูเลยขอเอาเซนแรกวันนี้มีเพลย์ตัวใหม่ด้วยไหมครับมีครับจบไปแล้ว An epic battle between two teams that not only have crossed paths before, obviously, but for both of these squads, wait, what? Breeze was where map. are the margins of victory? Because neither team I'm suspecting Breeze is going by to be giving anything up, but I'm really looking at that Breeze to be the tone setter of this game, just like what Sentinels did to Paper X yesterday on Lotus. I think the tone setter, but then you got to look towards Split. The question mark. Why they pick Split recently around Sentinels? No, why they don't ban Sunset วะ New XNZ ขอบคุณสำหรับซับที่1ครับ Welcome to Roti Gang bro Thank you for anything that give them Breeze, give them Icebox. They just want to play. They're trying to focus more on their own game today, and that's the same focus that GENG said they're after. Still, it's going to be brutal. Back to back BO5s, game after game. Oh W bro GENG has Damn this guy's to fast study their opponent and prepare for this rematch. But one has to wonder though, that lower bracket run, right? W ตามภาษาเป็นชีวิตละขอบคุณครับผมยินดีต้อนรับนะครับดิมอนวันอยู่ไหนครับป่องครับผมตอนนี้แดมแบบอะไรแดมแบบเชดอะไรเงี้ยใคร IGL เซนจอห์นคิวที่ครับผมไปเอาเข้ามากินแบบได้ครับเธอแบบนี้น่าจะเริ่มเลยครับได้3จาก128ได้เงินรางวัล 20,000 ครับแข่งที่เดอะมอลล์โคราชแข่งอะไรอะเอาวิวเก่งมากน้องชายอันนี้คือเราได้ใช่ไหมเนี่ย First international event as an IGL at this level. He played Ascension มา before, ในล่างทองครับ fell flat there, but now he's managed to keep up the calls for so many matches on end. Is it enough today, though? That's the question. We're into the agent select, and there's no surprises. Professor Both Live teams ใคร return วะ their Who is same that วะ comps, but I Oh imagine Basketball Sentinels Professor will have Live a good W game bro plan today. Is it correct I mean, Yeah I bro think being there's some tape now for this GENG composition, there's an Should be, opportunity to go back and study where things went wrong. Yeah W man Oh shit this time so bad อะเปล่านี่เมื่อวานไม่แข่งแล้วแข่งครับแต่ว่าตกรอบครับเอาปิดเสียงก่อนนะเริ่มแล้วI think the strong suit for GENG in their last match was how disruptive they were in their post-plants fighting forward, not letting Sentinels play the set structured retakes that they love to play. Sentinels, honestly, I feel like have a chance to kind of get dragged down into the chaos. ดอกนี้เข้าไอดีเลยต้องรับไปครับเดี๋ยวต้องกดรับตอนจบครับผม Well, this แบบแรกเซ็น100ไหมครับโอ้โหบรีซไม่น่าครับคู่ชิงแล้วครับวันนี้วันสุดท้ายแล้วเว้ยไปครับแบบแรกเริ่มแล้วแบบแรกจะกินข้าวซีรีส์ทีมแข่งมันต้องซื้อตรงไหนครับในช็อปมีอยู่ในช็อปนะไม่รู้ว่าทำไมปล่อยบรีซเหมือนกันAnd it starts off here on Breeze. ทำไมต้องเคี้ยวมาพลังของพี่มันช่วยโฟกัสเลยเคี้ยวมาพลังคำเดิมมาเดิมคำเดิมแข่งกีแมปโบ5ครับ3 ใน 5เหมือนเมื่อวานเลยครับผมอ๋อมันต้องไปดูใน e-sport shop ครับไม่ได้อยู่ในสตอร์นะมันอยู่ใน e-sport shop ขอบคุณครับนบมาใช้เริ่มแล้วโฟกัสหน่อยมา pistols last time they played. That's an almost insurmountable advantage. Something that's got to be หมดเดือนสิงหาครับ VCT Sentinels heading into these series. They've mentioned that พี่จัดเองเชียร์ใครวันนี้เซนติโน่น้องชาย not too much on the counter stratting. I think that might be wise as well. Breeze is going to be a map that really comes down to a bit of form factor. Can you hit your shots? Can you try and take down? ใช่เดี๋ยวมันจะขึ้นเองเลยIs GENG because they got some heavy hitters. Munchkin now setting up for the wall. A bit of an A split. Going straight into John QD's setup. John QT just crouched behind this one. Still flash. Molly coming through. Trip as well. And the counterplay. There it is. Deleted him. Trip kill.
Never seen that one before, at least on the big stage. Here it is, though. Slowed down GENG to a crawl. Lakia in through the back of the site, though, and there's the response, the return of firepower. Celsius left to pick up those pieces, but already the site has been gained and grabbed. Shot dart kills. 2 versus 2. And now, as GENG have to return to grab this spike, Zeken's gone to make the play, wrapping all the way around. It's going to show a favour for long-range fights. And that shot not quite as successful as the prior. Sassy's been locked out and has given away his position, and Caron, new to the big stage, so aware, but he's missed the timing. Just barely. From ranked to rookie to tier 1 stage to the chance to lift the trophy, Caron looking like he might take that first contact dart. Supportive util, Sassy finding it difficult to really get himself into the position. Second, walking wide, now the dart finally ready, clearing it. At least onto one position here, but time's starting to work and tick against him a face. On top now, Sassy versus Lakia. And they're all players against one another. It's Lakia who cleans it up with a pistol. And another one of those pistol rounds going the way of GENG. Even after you see this ridiculous opener for John Cutie. Clearly anticipating an A-split from coming through, Sentinels simply couldn't capitalize on it. พออ่านเมนนะอุ้ยขอบคุณครับน้องชายขอบคุณที่ดูทั้ง2ทีครับ Lakia, one of those players with a lot of focus on it. Thank you นะ Was there to open up มีอยู่ทีมคิว global วะ events ดูอยู่ in ครับ Valorant. And is here now at our most recent, looking in incredible form. ไม่มีวะไม่มีอยู่ทีมคิว Like วะ he wants to have that second shot of revenge. I mean, he's already got it the first time in the upper bracket. Now a chance to really knock them down and deep. Now there's a flash play here with a util. What's happening on ไม่รู้ตั้งแต่ตาแรกเลยสัตว์ The push down holes. Yeah. Push down holes. Trying to ทีม squeeze หลอก them เด็ก now. อ่ะ with รอ John ดูรอ close ดู quarters. Combat might be in order, but again, there's that long sight line and teams finally coming through with the right clicks. Finally, left clicks getting it done. โอ้โห Shot does caught แล้ว out, พี่ maybe ลู a ก bit พี่กูค frantic. วักของ In terms of that approach, Sassy getting ahead of himself. Celsius doesn't choose to peek his cranium out wide. แบนเนอร์เพลเยอร์การ์ดครับเพลเยอร์การ์ดต้องดูแค่บน Feels a ทวิ little ต bit นะครับ like ผ a ม com แชท was missed there because the Drop spike was spike ว่ะ dropped. And yet ไม่แต่ว่ามันไม่ได้ดรอป push มันดรอปแค่ elbow ตรงพื้น almost นะดิอันนี้ anticipated ไม่นับ the อันนี้ไม่นับ pick the timing to rotate, but they had to มันต้องแบบ recover โดน that ล้อมอะ spike. สไปโดนล้อม They had to be cautious doing so. Has Tens read this play อีส perfectly โดนจริงๆ though? ว่ะพี่ชาย Had อ่ะ it เรา in ดู hand, and the rest of GENG are coming towards him. Can this be something? เท่ไหม here? ก็เท่อยู่นะ He's เพล gonna เยอ be ร์การ์ด hearing it. เฮ้ย Again, the เฮ้ย rumble of the footsteps. He tries to take the timing just before anybody was set up for it. And they run him down. All grouped up now. 3 players. Munchkin ใช่ต้อง taking อยู่ that เลย forward angle. ใช่ต้องดูบน Could ท be วิ a ตครับ possibility now. It's just looking Oi. just more unlikely. Celsius with the outlaw. Everybody dies in a single shot, but it's a 1v3. He's already been spotted out. Beautiful work from the ไอ้นี่มันอีโคแฟ IGL. กไว้แชท So 3 players surviving. Making it But nice it's and here, clean look, here you for go back. GENG off the back of that pistol round. A map that, again, have to iterate here that they are favoured in this situation. They've already played SEN on this map here. They absolutely trounced them. That was a dismantling. ไงอ่ะเป็นเทปได้ไงอ่ะรอดู Claiming full ไอ้รอดูรอดูรอดู responsibility for the choice to end up here. Had no choice whatsoever. อุ้ย when โบ it ก came มือ to โบกมือ the แชท fight. GENG having that โบ double กมือโบกมือโบกมือโบกมืออาสัตว์โบกมือเลยดิมึงอ่ะ Meteor not too เพิ่ง far ราว away สอง from being เย็ด able to แม่ get ไอ้ close นี่โบกมือแล้ว to his Yoru ult, which is super effective to be able to get into these sites. Even the information alone, little jump up, Zeken. Yeah, he's pushed up deep here. Not too much to support him, not too much to trade him, but he sees it, hears it. And there's the kill. Collected onto Munchkin, but it's offset. Immediately onto the other side of the map. No fast pace increase here from GENG. Happy to just play for that pick, play for the orb, and now slow it down once more. And not prioritizing the orb on Meteor as I suspected they might to try to get the dimensional drift online. Instead, just going for texture. And SEN have been picking these kind of timings in the first 2 rounds to go for little explorations to see if they เขา can ทำ get เผื่อ some แบบ more ไม่ได้ทำอีก info. ใช่ไหมก็เลยทำไว้ก่อน Instead, though, Zeken and Celsius doubling up over towards A, anticipating that this would ชื่อ be a YouTube hit. ชื่อเหมือนกันพี่จันเห็นแล้ว John ชื่อเหมือน can ดิสคอร์ hold ด down the other side. ใช่ตอนจบรับได้แบบว่าครึ่งชั่วโมงเราได้ครับครึ่งชั่วโมงเราได้ต้องดูครึ่งชั่วโมง Positioning assassins, having to watch holes in case that lurk เซนไม่ comes ถนัด through. แบบนี้มึงรอดูวันนี้เกมพลิกไม่มีผลเสียครับ GENG นาวา now fully grouped up. Starting to hit into this side, but John QT is going to be sitting side by. กดไลค์ให้แล้วครับขอบคุณนะผม Stop to this one, but it's ใครที่ดูฝั่ง difficult. YouTube ก็ใครมาใหม่ก็ยินดีต้อนรับนะครับฝากกดซับกดไลค์กันคนละทีนะครับผม Potential there to set that one up, but finally a few shots fired and rattle textures been creeping and crawling up onto the angle. Finally, Dan releases it. The trigger straight to the dome there. Sassy dropping into the back of the site. 2 left standing here for Sentinels.
Disadvantaged position. สวย Gotta watch that เจ็ด one ดิบ though. 80th second. That's 8 seconds ขนาดแรก left. เฮีย Around อี with ตัว play ปะ perhaps, but now a safe plan position for Meteor tucked right behind the pillar. We'll be able to get โอ้ the เหลือตัวตึงอยู่ extension ดี into อะ the round, but can he survive the 1v2 already through and second? เก็บ4แล้วเซคันด์กูเก็บ4แล้วเซคันด์กูเก็บ4ไงขนาดแรก Second Bye, got shut bye. down completely in the upper bracket final when these two teams played against each other. วันนี้กูบอกนะมาเร็ววันนี้พวกกูมาแรงด้วย What we แบบ saw เนี้ย him do to กูบอกเลย Paper X, he tore them to pieces. 3 out of 4 of the maps. โบกมือไหนแล้ว He's clearly the best player in the server. เฮ้ยแชทเราคุยกันก่อนนะ On raise, as he has been doing all year. ขอนอนเลยนิดนึงครับแนะนำหูฟังดีๆหน่อยแป๊บนึงครับลูกเกอร์ดูแข่งก่อนครับนอนเร็วมาดามตอนนี้มาสำคัญนะครับเฮ้ยแชทเราคุยกันก่อนโอเคปะใครเชียร์เจนจีเชียร์ได้ใครเชียร์เซนติเนลเชียร์ได้แต่เราเหมือนเชียร์บอลเราเชียร์กีฬาโอเคปะเกมจบเราจบโอเคนะเราไม่เลื้อนนะโอเคปะเราดูเอาสนุกเราดูเอามันนะโอเคนะเกมจบเราไม่จบก็เจอกูหลังเซเว่นปิดไอ้สัตว์ตอนเนี้ยเราดูเอามันเราเลื้อนแบบแค่ตอนเกมพอโบห้าวันนี้โบห้าใครมวยเดี๋ยวเจอกูคาราเต้ใส่ไอ้สัตว์ผมได้แล้วพี่ก็แค่นั้นเลยพาไปเข้า3ดีผมกดไลค์แล้วขอบคุณครับน้องชาย thank you นะโบ9นะโบ5 Meteor's position, he's going to be tucked close. Can they get a double face going with Zekken updrafting? Instead, just choosing to face it. TP with a gate crash, not going to be baited out from that one. Still, Lack is also getting a move on through Halls. Could be that late lurk play in that position. Meteor going to be cleaned up there with the trade still. A tap. No one forced out wide. Lackey, though, gaining that kill and closing the door in front of him. Neural theft. Given the info. Texture. Now the emphasis placed on him. A dash to the side here, but a ball on line. Onto the spike. Could be a big difference maker. Could be a massive one, in fact. GENG have got them surrounded on almost every single front right now. That's a good lineup. The threads unraveling. Leave it to just again. The time ticking away. It's just far too late for it. GENG. เชียร์แบบไม่โคตรดีมิดตัวหนึ่งฮอลตัวหนึ่งเมนตัวหนึ่งไอ้สัตว์เล่นยังไงอะ not even able to secure the rifle, which could have made a huge difference for Sentinel's economy. If he had been able to keep it, อันนี้แบบแรกไหมครับแบบแรกครับ able to buy into the next. I love the play at the beginning of the round from SEN. I think it's really smart. Fake like seconds pushing in one direction, get the pick over towards Halls. But they also just allowed Meteor to run in with his ult and get the plant down. And he essentially did that just all on his own. And once you're in an afterplant situation and GENG are walking all over the space, ตัวเรื่องในหมดคืออะไรเราเชียร์ทีมอะไรครับ SEN's retake protocols do not เชียร์ทางเราเชียร์ได้ไหมครับโอด้าครับไม่เหลือแต่เหลือบนตัวจัดได้ไหมไอ้ที่นี่แปลก honed over time. Sentinels just missing a jump there. I mean a deep dive. ๆไนท์สองเมื่อกี้ไนท์เหรอไนท์กลาง early so Zekken didn't want to take the peak timing. So just holding กดไลค์แล้วขอบคุณนะผมทุกคน Happy to play this one nice and slowly. ใจเย็นลูกพี่ผมยังไม่ตื่นครับ heard John QD use the aggressive cam over towards B. That info may well get relayed to the rest of the team. Yeah, you can see it being pinged out here actually on the mini-map. And so they're expecting the stack to be over towards mid and A. Incredibly deep positioning here. Hunter's Fury going to be offloaded from this particular position. That's Lakia returning it. See if he can get a kill, but only one tag spotting out the positioning of Zelsis. Interesting usage of the ult, but with 50 seconds left now, Sander make their way and meander over towards that B side. Cosmic แมปคอยเขาหน่อยใช่ปะ this one up แต่ถ้าแมป nicely. เขาแล้วตบเขานี่มันเลยนะ Paul aimed for where แมปบุ John กครับ QD ไอ้บล็อก has been ไอ้ anchoring in previous บรีส rounds. แมปบุกครับ And this composition has so many different ways of getting into B. The Jet and the Yoru very difficult to deny, especially when you have so many smokes online. That pit did not cover the spike. อันตีเฮียอะไรไม่ cover บอมวะ Showcase as well to a weaker buy of Sentinels, but Zekken. See what damage he can do here. Still with the rifle in his hand. They found the first one, but again, a lot to get through. It's murky territory, a blight onto the B site with that pit, but they really wrangled control of this one. They found Charon, but again, Munchkin is the player that needs to fall to really stand a chance into this one. Yes, it doesn't cover it. Texture alive. เฮ้ยยี่อะไรจะเมาสโมกหมดแล้วมั้งสวยครับ Found Sassy drops him, and one player left to stand as Lakia crouched, cowering, fear in his heart. He cannot face them. A thrifty win for Sentinels. ไอ้เงี้ยเลยเฉย That is a bizarre one to start us off with.
โดนพวกกูทิปตี้แล้วนะพวกมึงอ่ะ GENG have just got that wrapped up. It's a gorgeous flash recon play that catches Meteor. Yeah, 50 and a flawless, right? Actually. Plays all around the spot. กดไลค์มีทักไหมครับหรือไม่บอกฝันดีมีไหมครับมีหมดครับอยากได้อะไรขอได้หมดเลยครับกดไลค์กดซับทำหมดครับ Not being able to use the eco advantage that they had, and actually the pit there ended up hurting. เนี่ยแล้วกูกาทิปตี้ไปทีนึงไง Not something that's that แล้ว replicable. เนี่ยเรียกชั่นกูแบบเรียกชั่นกูอะขนาดแหละ They will be moving forwards now. Plenty of money left waiting. And a lot of equipment comes with it. Full weaponry. So damn aggressive. Now, seems to have an inkling that maybe Karen's there. Possibly from a cam aggressively getting broken. Yeah, for sure. John Cudy's cam got broken. Now he knows where Karen basically is. The rest of GENG. ไปตักเติม VP หน่อยผมจะไปซื้อของถังให้ไปตักเติมให้เนาะน่ารักจัด It was difficult playing against GENG. Hard to isolate your ones น้อง when โอน they มาเดี๋ยว travel พี่เติม around in ให้ such a pack. ถ้าบิงโกผมได้แต่งงานกับจันหรอใช่ตึงปะ Smoking it up, looking to take a little bit of mid. But Tens has gone walking all the way down halls here, getting good info for his team. That's fantastic info. He's going to be hearing the scurry of the footsteps from Munchkin, maybe even seeking to punish. He's going to be calling this now for his team. Look at this. ใช่3 ใน 5 บ่อย Good maneuvers. เดี๋ยวจบแบบแล้วจัดบอกใครดู30 นาทีแล้วเดี๋ยวบอกให้มาทำอะไร Straight towards the B side, but it's going to be setting up for that B split. Through tunnel. Tens has got to be careful here not to overflank. He just needs to ส play to วยลูก contain. พี่ผมโคตรคมมาดิมาดิ The heads will roll. แล้วใครบอกลูกพี่กูไม่ตื่น GENG just sent rattling now. ใครบอกลูกพี่ผมไม่ตื่นครับ Looking clean ให้พูดใหม่ got something to say. Still, only one blade left. Rest of them finding it into the back wall, but there's the refresh and shut down. เกือบแล้ว Really, ได้ครับดูช่องพี่ได้ดรอปครับผมได้ดรอป It's going to be barely able to get onto the side, but Karen has to clear a little bit. He might just have some time spare, barely a second. And yes, we'll be able to get it here, but Sentinel surely don't let this one slip. A 1v3. ของฝรั่งมันอินกว่าครับมันฝึกอังกฤษด้วยพี่ชอบฝึกอังกฤษมันดีกว่าครับ Really weak. He's got so wide. Zelsis needs to be ready. Karen, the movement impeccable. The aim on top, and he's brought it to a 1v1. Yes, damage has been done, but this guy. Ranked to superstardom all the way on the grand stage. He does not seem phased at all. Zekken to face him now. Again, slow walking onto the angle. Yo, chill out. Chill the fuck out. For the love of God. Oh no, if he walks this. Just come down to chance. Cloudburst. โอ้ยมันทำท่ามันสุดโกงสโมกสุดโกง Drops down. Fight taken at one. Karen, a menace to him. The scourge of Sentinels rips away the chances of that round. That's an absolutely monstrous, heartbreaking 1v3. And the aim and the precision is preternatural. It's just, you do not see that. With a phantom at long range, ripping off heads. Yes, the trade is not perfect. It's not a double swing. โอ้และสัตว์บีคารอนเอาให้ไงมิงโกวันนี้ครับฟุกี้นี่ครับฟูยุกะนี่ครับมิงโกวันนี้คารอนเอาให้ตาไป1 ทีรอที่อะไรอะลูกพี่กลัวไปต้องเยอะทำไมต้องมาแพ้แม่งวะ Sassy is going to have a hell of a lot to deal with here. Drone gets all the info he's looking for. Possibly seeing multiple targets. เกมแรกครับนี่เกมแรกใครชนะที่1ครับโอ้แดงครับ What a perfect counter to ใครชนะวันนี้ที่1ครับแชท Immaculate stuff from Sen. And still throughout all of this, they're looking to go aggressive in other places. Tens has gotten deep. He's going to be able to hear rotations. I think that's such a pivotal part of Sen playing in this finals. GENG love to rotate around the map on their attack side and their defense side, getting people into good positions like that for info. Impeccable. Seems like a clear game plan, just disrespecting them. But also Sassy, really, the playmaker there. Of course. I thought he was going to get overwhelmed. รอสกินมาสัปดาห์กว่าแล้ววันโดไม่เข้าเลยเข้าแต่ออฟเป็นพอร์ตอมแล้วคือขอให้วันโดที่เกรฟอยากได้ขอให้เข้านะครับใครได้แชมป์คือปอสาทั้งคู่นะเซนแชมป์เพื่อเป็นทีมแรกที่ได้แชมป์หลัง2 สมัยติดส่วนเจนจีเป็นแชมป์แรกของเอเชียเฮ้ยจริงครับเซนคือแบบก่อนจะได้แชมป์รอบ2ส่วนเจนจีก็คือแชมป์แรกของแปซิฟิก Very solid stuff. ไม่เจิมAnd GENG are just going to go for a save here. After แผนที่อะไรกันเนี่ยหลายการกระบาดจังวะใช่ไหม To start their economy flourishing. เซนก้าไอ้ทำดีๆแซม Just slightly. I don't know whether they saw Zekken's operator this round. They didn't really interact with him very much because he went for the peak double doors at the beginning.
I have a feeling that GENG don't know that this is online. กูต้องไล่เวทเหรอ You อีก can เอา see อี he กไอ้ hasn't เหี้ย even shot a bullet. So that could certainly be กูนี่ another เล็กซี่ twist ออ in ฟ the เข้า tail as หนึ่ we ง head กิน into ซับ the จัด next. ปะขอยได้ Revealing the hand that they have purchased that one. They might be แค่แบบรีวิวยังแก money at least in the follow-up now into this round. เหี้ยและไอ้โลมันโคตรตึงอะดิดูแม่งลีอันตีเอาไป2อะ It's so lovely, Ability as well. Yeah, especially with Zelsis throwing the snake bite. Real nice. Zekken is ได้ going ค to รับ be ได้ here ได้ to ครับ try ได้ to ดรอป receive this hit if it comes through A. He's taking a gander through double doors, at least looking like he wants to. Wall. I feel like this is going to be so difficult when Meteor has his Yoru online. 5 tags though. 2 found. รอบชิงไฮนี่เหมือนเริ่มแข่งใหม่เป็นโซนเลยปะคะใช่ครับใหม่มี Seeking to contain. แต่ถ้าเอาจริงปะถ้าเป็นแชมป์แรกของ Could just be walking ของ straight แปซิฟิก into อะ a กูอยากให้เป็น shot คนเล่นได้จริง to jiggle. And guess what? The entirety of the site has been gained. Given up entirely here แต่ก็เหมือนกัน from that dimensional drift. กดไลฟ์ out มี of ไท it ยรัฐ now. มีด้วยเหรอขอบคุณนะ The plant. And this is Securing brutal. it for texture. This is brutal. You're going to end up having pulls on this. You've got people running. You know, Munchkin's got lineups แต่ that he พี่จะ can ไม่ได้ไปแข่ง throw. พี่จะกากเกินอะดิน้องชาย Offsite post plants buy time for post plant lurks to come through, and this is the game plan for GENG. SEN are not in a position to play this quickly. They have to clear so many areas. ขอขนาดให้อาเจวันนอกข้อหน่อยครับผมลองมาดีกว่าแล้วแป๊บนึงน้องชาย The lineup sailing across. คาถามันจะมาดีต่อเมื่อ Reveal onto multitudes of targets. ต่อเมื่อเซนติโนชนะครับ And it is too much to overcome, too much to clear. Ults are being rattled off here. Texture from the อุ้ย high ground, เห็น eventually traded. And now the flash, pop flash, round the corner, tens. It was all dodge. Meteor, massive play. Second sticking ใจเย็น inside ใจเย็น the cage. โอ้ยนั่นโอ้ยเย็ดแม่งจะเข้าหัว GENG กูเลย finding จะ that เชื่อ pick. You're right, Josh. It all began just how long it took SEN to really get their ground. It started onto the retake. Frankly, the push into main, I have no problems with. Tens โอ้ย doing เย็ด a หลบฝัน great เร็วมาก job. But how is หลบฝัน Meteor เร็ว turning มาก this and still getting a double kill out of it? If you remember back to the defense side pistol that SEN ran on this map against GENG. เฮ้ยทำไมบ้านเราแบบไม่จัดในร้านเหล้าบ้าง Meteor dodged it, got the kill. I'm just getting flashbacks of that again. The GENG players are so ต้อง skilled. รอครับ and รอ have ครับอาร์ม demonstrated รอ that ครับ all ไม่ใช่ดู year. ปุ๊บได้ปั๊บต้องรอ Think ค you รับ have ต้อง the รอ dead นิ to ดนึง rights. You simply do not. Slight edge being held now for GENG. รันก็รอแป๊บนึงเดี๋ยวบอกให้แบนเนอร์คืออะไรรอแป๊บนึงนะแชทรอจะเริ่มไงไปดิเอาปะถ้าทำได้นะเดี๋ยวจะลองอยากได้แต่ของเรามันตอนเช้าอะดิคุณนอกจากว่าสมมติเราได้ไปมาสเตอร์โอ้ไม่อะมาสเตอร์เชียงไฮ้ก็เช้าแชมเปี้ยนเกาหลีก็แบบเช้า And no flash peek บู being มมา used เลยครับ there, so that was just a dry double swing. One พี่ for เชียร์ one. ใครครับพี่เชียร์ Munchkin's เซน wall ครับ not ผม going to เจ be นนี่เชียร์ available ใคร to ครับ him if they hit A, so that puts more pressure on Karen now. But he still has the ult to be able to work with, so ต้อง not รอ a หน่อย major ต้องรอหน่ problem อย for GENG. Aggressive tens is holding this angle. Not a far back position. He wants to hold them แต่ before ในการเล่น4-5 คุมเลยจริง into the choke. Locking it down. Deep dart. Potential setup. Waiting for the sound cue. Doesn't get broken. Yeah, I think if that dart had been broken, he was looking ไม่ for เซนติโนเจนจีจะได้แชมป์ครับเฮ้ย The รู้ได้ time ไง is อะ getting so low. เชี่ย If they can play in front of the Cosmic Divide, ดูเชียร์เซนทีมเดียวกันเลย Head rips clean off. Dart through into the back. Cosmic Divide gives him the perfect exit strategy here. Pop flash through. But texture. He was aware of it. Facing away or at least dodging it. พี่ลืมใส่เสื้อเซนนะเดี๋ยวเซน And ก็ any ชนะหรอก chances for Sentinels into this round. Crumbled. มันไม่ต้องถึงเสื้อไปเนาะวันนี้มาด้วยจิตใจ GENG in มาหรอก astounding เสื้อทักอยู่ control. เสื้อสีแดง commanding position there. จัดใน Having วัด lost the Viper early on, เพิ่ม to โช still ว์ be หน่อย able to deal with that A main aggression and come out on top. ได้เชียร์ไม่ถูกดูเอามัน Excellent. ขอ3-0ได้ไหมพรุ่งนี้ไม่เรียนต้องอ่านหนังสืออีกคนนึง โอ้โห Their composition, honestly, they're happier with it on the ไม่ attack เจนจี side, ก็ or เจ at น least จีได้ people แชมป์เอา expect ดีๆน้อง them to do more on the attack คา side รอน of แช this มป์ไม่ comp. ครับวันนี้ อันนี้แป That ลก was what blew us all away when SEN played against GENG last. Now we're really seeing 6แล้วนะ how เว้ย comfortable they are in these spots. It doesn't all have to be fast execs with the Jet and the Yoru. Celsius would love to keep โอ้ the ซ้าย weaponry. Oh, no way. ซ้าย Flash through. He Is it? spotted texture. Plenty more. Wait, Oh, what? spotted him. QT, last one left, slowly being hunted. We'll push back. The enemies and adversaries, so they do keep at least one gun into the round, but already you're looking at almost similar scenes here. Here's that opening when they try to re-clear out through. Oh shit An กูยังไม่เห็นเลยนั่น unbelievable น่ะ shot onto Munchkin, but the trade's still coming เซน through. 100 จริง The level of quality in terms of the rifling in this match is unbelievable.
But we didn't get to see it in the upper bracket final between these two teams. แบบแรกเขาได้ชนะไปเลยการันตีแต่หมอยยางอ่ะใช่เหรอ The atmosphere was bad when they began โอ้ that ไม่เห็น game. เลยยังไม่ When คุ้ they มมองไม่เห็นจริง crumbled on split. It set the entirety of the ชนะ series ก็คือ off ชนะ on a ทัวร์นา bad เมนต์เลยครับ note. วันนี้ SEN, though they tried to recover it on ไม่ชนะ Lotus, เราเลย ended ได้ up ไฮไล going ท์ out in a flop. Tyke, you are invited Now we to our are wedding in actually seeing Kazakhstan. Zek What the and Tent fuck? So hitting really cute. nice shots, bringing it to the Gen G players, making it more of a game that's about how they play the macro and how prepared Gen G are rather than just รายการนี้ใหญ่สุดของปียังครับยังครับรายการใหญ่สุดอยู่เดือนสิงหาครับผมสิงหาใหญ่สุด You kind of just need to be matching them pound for pound. แต่ต้องเชียร์เจนเหรอเซนถึงจะชนะใช่เหรอ because texture ทำไมกูถอดเสื้อเล่นแล้วเก่งขึ้นวะความเซ็กซี่มันปล่อยออกมาหรือเปล่า best players in the world right now. เซนทั้งใจไม่สนลูกใครเซนทั้งใจครับ in the top 5. I don't know who else you would put up there because you watch texture ไม่เนี่ยไปเครียดอย่าไปซีเรียสใช่พี่ตั๊ดเรายิ่งกดดันตัวอย่างเงี้ยมันจะยิ่งเล่นไม่ออกนะเว้ยวันนี้ยังไม่ต้องไปคิดถึงวันนี้มาดูแข่งกับพี่จักรก่อนมา Instinctual in nature. ดีเป็น best man น่ารักเนาะ Handle a lot of those clutches and just the aim and the movement on top of it. เสื้อเซนราคากี่บาท All there, perfect package for a lot 2,000 of those players. So that เอ้ย is the first obstacle. 3,000 แต่ค่าส่งเท่าไหร่ก็ไม่รู้อะ Getting that confidence back at least. ค่าส่งอีก1,000 กว่ามั้ง Making moves now towards mid though here, creeping once more and crawling. It's a เซนชนะแน่ let's go bro Frank really to play off it here. กูซื้อ199ในแอปส้มแปลก Up towards dimensional drift. On his way through, he'll be able to clear out most of this side as well. Basically, a human drone just นะครับไอยูโรมันชอบพี่ครับ Wait a second, John QT. หล่อมากมันชอบสายเหลืองด้วยครับแปลกๆไอยูโรชอบพี่ไม่เป็นไรแต่สายเหลืองนี่แปลกๆนะน้องเฮ้ยโดนดิโดนดิอันนี้โดนดิ Just wasn't expecting that one. The deep ได้ครับ contact play and push out from Sentinels. First ได้ครับ it ดู feels โทรศัพ like ท์ก็ได้ they're ค in รับ a really advantage situation. Yeah, definitely. ไม่เชื่อมันไม่ได้แต่ดูอะได้ไม่ใช่หรอ Karen and Munchkin are going to be playing in very passive positions. They found them both. They even isolate Munchkin, who's so far away. And yes, this has taken a lot of time, but it's เชียร์อะไรไปเขาก็ไม่กลับวอลจัดอันนี้ก็จริงครับก็เลิกเถอะครับเลิกร้อยเขากลับมาแล้วเลิกกู้เหมือนเดิมครับน้อง Absolutely massive, but he instantaneous there with the trade and shut down in time. เซ็นทั้งใจครับอันนี้แบบแรกครับแบบแรก Willing to make it that repeat of what happened last time these two teams. ผมสอบเสร็จวันนี้ผมโคตรโลแล้วพี่สวยน้องสอบเป็นยังไงจ๊ะอยากเห็นอเล็กทุบโต๊ะรอบชิงยากเลยสวยจอนเปิด Look แข่ how งกัน John gets at it. It's after the kill trip came through, but it's this repush, not looking to try to แบบแรกแบบแรกแบบแรก fully waiting. ใช่ยังเอ็นคืออะไรจ๊ะกูก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะมันคือภาษาสเปนเสื้อ 2,500 ค่าส่งอีก1,000ภาษีลุ้นเอาถ้าไม่โดนจับไม่โดนแต่ถ้าโดนจับกระโดดใช่ไหมคุณ This is the kind of stuff that made ใช่ Sentinel พี่ split เปา so ครับเคยส scary. ปอน You know, we'll forget about the last 2 times we played it. Yeah, I mean they've had their โอ้ confidence. เสียงดวงถ้าโดนคือเท่าไหร่อ่ะ Tell that just from the way that the map veto ended up shaking out. Wasn't the first map that they ended up picking. Deep dive here. Texture take advantage of this one, but it's broken. Sassy using it. Second. Hello. Spots it. Up in the air. Two reactions. Follow through there. Just a close. Defending the area and teammates back in. All to his avail. Munchkin though has managed to get himself a gap into the A site, but the spike has been dropped down into the center of the mid, and it's all down to the individual players. You can see Caron also thinking about the same thing here, and Munchkin. Full territory gain down into mid for Sen, but they need to keep their eye on almost every single angle here. And guess what? Plenty of backs facing away from them. Caron, it's majestic! And just like that, turned away, ripped away. What should have been a slam dunk, Sen left looking in every possible direction, barely able to get it, but they do in the end. Caron with another. No fuck. Wait, what the fuck? But because they played this specific style of using second as bait and everybody flooding through from tunnel and double goes to no แล้วมันกระตุกจังวะเนี่ยคนดูเยอะเกินเหรอ They read it, they react so quickly and get into positions where their players can pull off magic like that. ถ้ากระตุกอีกรอบนึงเดี๋ยวไปดูบน YouTube เลย YouTube ไม่น่ากระตุก Final round, Zekan glass cannon operator. You're watching here as he tries to take contact. ดูไม่ยิงดิเฮีย Yeah, 3 guys are the same position. I don't know why. Wave of utility. Too many targets. ไม่ท็อกซิ่งนะ Once more, Brent. Sassy drones out through the lane, making it feel like perhaps there's some level of aggression happening over there. เขาแล้วไม่คมชิบหายดิกับโลกของแท้ This team is so smart. They wait for a full commitment before they decide to do stuff like that. And Munchkin's the playmaker actually here, making his way all the way. เซนชอบประมาทเกินบางจังหวะขอ5ได้ปะ
It's not a full commitment on the คารอน split just yet. 19-20 เองมั้ง Trying to make a play or get some info. Does like to take the initiative though. ไม่ท็อกซิกครับไม่ท็อกซิกไม่ตีกันเองบอกแล้วไม่ตีกันเองแชทไม่เอา Twice about it. And again, it's just pure silence. They're letting Sentinels stew, hoping that they make a mistake. บอกแล้วดูบอลมันบัฟกันได้เหมือนดูกีฬาเราบัฟกันได้ครับ They're not going to get แต่เราอย่าตีกันเองครับโอ้โหเฮียกูว่ากูต้องไปนี่ defensive aggression. มันเริ่มตีกันอยู่2 คน reaction with the knife down. It's reaction. Oh shit, okay. There from second repositions there with a dash, but might want another go. I think ว่าเดี๋ยว still ต้องไปเปิดดู Goro บน with ดู why ไป he แชทเพราะ realizes นี่มัน it's นี่แล้วอะ He's open to 2 different directions, and he's really got to try and watch this one here. At least get some help from the rest of his team. GENG are moving into the opposite side of the map. Yeah, they're going towards Celsius, who's reinforced with John Cudy's utility. Players haven't budged, snared into space. Celsius hearing that one broken. Now wants to take the fight to him. Out wide onto the วัน wall. นี้มี reverse psychology ไหมคะต้องดูก่อนดูเชิงก่อน Back to it, reload. Oh my! 7 seconds left with the spike drop down. สวยเซลซิส no time. Indeed they are. No chances here in the final round of this first half. เราดูช่องคุณเลยมันพังนะแต่ว่าเนี่ยมันทวิชครับคุณทวิชมันดูเยอะ A much more competitive opening to this game on a map where most would write them off. GENG dominated this map when the sides were flipped last time we saw it. He had great awareness, dodged the drone, used the knife to cancel it, punish the player coming in. There was a trip there onto texture. คนต่างเชียร์ครับไม่ได้เป็นไรหรอกที่คนใช่เชียร์เชียร์ใครเชียร์ได้หมดแต่อย่าตีกันเองพอสุดท้ายเราคนไทยด้วยกันเว้ยเราตีกันเองเราร้องเพลงชาติให้ใครฟังว่าแชทบอกสิตาดีแลฟฟอร์ดเล่นโคตรดีพี่แปลกเป็นจานถ้าผมจะสั่งเสื้อฟนาติกต่างประเทศจะโดนแบบเดียวไหมถ้าโดนจับโดนแบบเดียวคนดูรวมมาปาร์ตี้พี่ว่าหลักล้านไหมคู่นี้พี่ว่าหลักล้านผมเชื่อพี่กันแล้วแล้วสวย It just looks so clean time and time again in these high pressure scenarios as well. Last alive here, like back against the wall. ตอนนี้บ้านเขากี่โมงต่างกันเรา6 ชั่วโมงครับ Try and recover this. We're so used to seeing him now. And it's ridiculous because this guy just turned 19 in his first international final. He had that birthday while he was here in Spain. And the journey for this guy has been long. When we first saw him internationally, he was only 17 years old, playing with Xet on stage. At the time I talked to, his parents were there with him, going along to Istanbul, but they've been with him the whole way. This is a picture from Americas of his grandma out with him, supporting in the crowd. He's a young guy, but he's had his family all the way behind him throughout his journey here in Valorant. And now he's at a point where he's in the international final and really in that discussion for best player of the world. กูรออยู่กันเมื่อไหร่วะยากเลยนั่นน่ะเทน1 ล้านเลยครับจริงครับเป็นคนที่ไหนเป็นคนไทยครับผมเป็นคนอินเดียที่เกิดที่ไทยวินปืนพกส่งผลต่อเกมมากเลยเหรอครับไม่ระดับโปรเพลเยอร์ไม่มากครับ People on the other side, Texture and Meteor to really overcome. Karen obviously being the clutch master on that controller role. Zeken's definitely going to have his hands full today. ว่าคู่จริงเป็นเลเวเซนคนดูจะเยอะกว่าก็จริงแต่นี่ก็เยอะคนเกาหลีดูเยอะคนแปซิฟิกก็ดูเยอะจริงๆแล้วก็อเมริกาก็น่าดูเยอะแฟนคลับเซนก็เยอะอันนี้ก็น่าเยอะพี่คิดว่าตัวใหม่มันจะหวานในแรงไหมเหลือเลยสัญชาติไทยครับผมจะเจอยังเซนเตอร์3-2 The pistol round is where it really needs to start here for Sentinels. I mean, we've already been highlighting the real importance of it. สวยเนาะสวยมาก Was it 6 out of 6 when they last played each other? So now 7 out of 7. And heading into the 8th, SEN need to be able to get some of those online. 1 จอดูแข่งจอตัดงานสู้ๆนะไทย Where we saw SEN have no success. แล้วระดับโปรยูเซอร์ก็คือระดับแข่งอะ Impact น้อยแต่ระดับแรงอะหลายยาวแล้ววันนี้ยาวพี่จัดไปเนาะ Always Meteor just taking that fight straight up. Good punish though. A lot of damage. Yeah, it's not the kill, but they forced that back. Denied GENG a little bit of space. Now this drone's really going to make it feel like it's a commitment to be. Instead, the spike is going in the completely opposite direction. I think this is looking more like an A split where you rely on the fact that Zeken has holds control. Meteor พอมาไม่มา Oh my, just missing the chance and the timing there for Tens, but with the orb now. Bloomed and blossomed can start to get a move on onto the A side still. It's Caron. It's locked down into the corner position. Guess what, Zeken punishing the rotation. Down and out here, Caron blinded. แล้วโดนลูกนี้อุ้ยเซคันด์ตีตัวเลยเอดิเอซ The roar of the crowd behind him. He knows what they want.
เบนหน่อยครับลูกพี่โอ้ไม่วิมแชมป์ก็จะไม่โดนเลยเชียร์อะไรนี่ลั่นควายอ่ะอันนี้โคตรลั่นอ่ะมันบ้าปะวะโซคมครับ They call a fake, they use the advantage of having map control, they use holes against a team that has a solo initiator. บอกไว้แล้วนะจริงเบรแล้วนะเบรให้แล้วอ่ะ Learning from the failures of before. แข่งกี่แมปครับ3 ใน 5ครับ3 ใน 5พี่จะโสดไหมไม่โสดอันนี้เกมแรกครับเกมแรกClearly doing that prep work here. Now the orbs. เมื่อกี้เป็นโกมิซิเคิลลั่นควายอ่ะ Granted for them without too much pushback. Of course, got to be aware there's always a chance they could fight back. There's a slight bit of danger in this round, Bren, because Meteor managed timing the recon dart that Sassy threw into mid, I believe. So they have no idea that Meteor is positioned this deep, but no one on Sen looks like they want to get in that area at all. แบบลั่นๆนะไอ้เหี้ยเกมนี้เอาไปเลย Sen running a default looking a little more like when Loud played against GENG. ผมจอเดียวดู3 ช่องเวอร์เกินน้อง But happily now grouping up together to make sure that they can trade ใช่ out แข่ง5 แมปใครได้3 คนชนะคืนนี้กินอะไรเดี๋ยวกูคิดอยู่เหมือนกันกูยังไม่หิวเดี๋ยวรอกันจอนเอาดีๆจอนขอดีๆจอนจะโล2 ตัวเหลือได้สวยเทนขวาโอ้โหสิเชนสวยไอ้ยังไงเซฟ left to stand here for Meteor. Find that one, maybe could be a chance, but it does go down in the end. Traded with the nade, flushed out wide, and found in the end. Nice. It is a conversion for Sen. Oh. It looked a little difficult to be able to get across the line. It's always going to be tough when GENG have smokes that you have to play around. They're flashing into the smoke here to blind Karon. Clearly, they have a good understanding of how Karon's going to be playing. I think one of the key antis that they came into the last time on Breeze was the knifing Karon so that he can't use เปิดบิงโกหน่อยครับ pulls. กาตามไม่ทันเพิ่งมาได้เดี๋ยวพี่จะเปิดให้แป๊บนึงเดี๋ยวเปิดบิงโกให้ดูอีกทีนึง GENG have way more layers to it than that. ไม่ตอนนี้มีผัวแล้วใช่ไหมใช่มีผัวแล้วครับ to break them down. And now coming into a bonus round. Do we have another great strategy called here by the brain trust of John and Kaplan? And Drew as well. I should give credit to my kilt wearing. ถ้าไม่ได้แข่งคนเลือกใช้พันธะมากกว่าแวนน่ะจัดมันแล้วแต่คนเลยครับอันนี้แล้วแต่ความชอบเลยซาเซนค่า 2,500 ถ้าโดนภาษีก็เยอะเลยพี่ไม่สนแล้วผมจะอยู่ไงพี่ก็อยู่นี่แล้วน้องชาย Look to see if they can get over that hurdle here. Texture. Toast. โอ้ยยังโดนแฟนเหรอวะแปลกจัดเลยทำไมโดนได้ไงวะ towards that one and everybody playing inside this cloud burst, not expecting him. He pounces up. Already just locks that one down. These Sentinel players are left scrambling and wondering exactly where these players are coming from. Texture now with the dash. Smoke to play in 4-10s here, but how do you really overcome this? You just can't. It's just raw mechanical prowess on display. Bonus all good bro all good all good ถ้าร้อนไปไหนครับถ้าร้อนตกรายการนะครับผมแพ้รายการนี้อยู่แล้ว And I think that's an example of what was going wrong for Sen last time. GENG are just so good when it comes to defending the standard hits. And this is a very standard A split that Sentinel ถ้าฝากคนซื้อมาได้แต่ถ้าเราสั่งแล้วให้เขามาส่งเองอะแบบว่าเราใส่ให้เขาส่งอันนี้มีสิทธิ์โดนภาษีถ้า50 มัน 50 แต่ถ้าแบบว่าเราให้ใครที่นู่นเอามาให้ก็ไม่โดนครับ They've always got triangles going on that are extraordinarily difficult เอา to แต่ลง break. ทันเราเลยรายการแชมป์จักรวาลทัวร์ The weakness ถ้าเซน with ชนะ GENG's แต่ defense จะเอา is ตู่ to เพ do ลา with ตั้งใจเอ้ยกูไม่เอาไม่อยากดู him being overstretched, having to run around halls. ไม่เสียแรงที่โทรไปบอกมัน Real opportunity for Zek. สู้ๆนะครับสตรีมเมอร์จุ๊บๆขอบคุณครับ You are right, it is that weakness. That's why they have to put bodies into it. But now a double walk up and face. Second, got to be ready for this one here. Is it going to be clear? It's an off angle. Lakia. The crosshair precisely on exactly where it needed to be. รายการนี้เทียบเท่าโลกครับไม่ครับยังไม่เทียบเท่าครับ because that is the เกือบ weakness เท่า of their composition and they need to make sure that they have info in that area of the map. Meteor ไม่ได้มาครับเอฟเฟกยังไม่ถึงขั้นนี้ครับผม Everybody's got their backs turned to every possible position. Texture though seems to be more aware of it than he is. Shuts down John QT Sassy out in the open. Done into the back of the site and it is traded and cleaned up by 10 still. Only 2 to left stand here for Sentinels. We'll get control of the B side and the plan online. Even more so to try and overcome Texture. Lakia and Karon taking their time with it.
They know that Zelsis does not have the orb on the spike. They can see that over towards mid. So he's probably not playing post plants, probably on site with 10s. All up. Reclear. Just feeling unsafe, but I do take control of main once more. He can play this post plant from this position still. Smokes are available. ได้ตัวนึง Is Caron. สวยมีมอลลี่เอ้าเฮีย Just 10s. He's got to do it all. Does have a nade, but still he's got to deal with this. And what a play to make. Texture so but there's the shot still. Will the nade land in time? Lakias sticking. Half spam. Damage. Yeah! Sentinel. My king. Oh my god. My king, bro. That is cold. Holy. A second decision to pull out the fragment grenade and make sure that you have additional damage. What a 1v3. That's on a knife's edge though, isn't it? Look at it. Woo! But my god. Look at it slow down. Oh, you quiet. Very close. Oh, that's my king, bro. He's drawn the game back. That's my king. 8-8. กูให้10 MVP เลยนะบอกว่าเราเมื่อกี้ advantage, putting together much better rounds using more of the map. And GENG, even though they're finding advantages, แบบแรกครับผมแบบแรก This time Munchkin going บิงโกจัดยืนบิงโกจัดยืนไอ้เหี้ย This is always a dangerous spot. It's obviously a risk. If the player on window checks, you're just 100% dead. But taking a risk on a round like this where you have lower economy is absolutely worthwhile. Oh yeah, it's time to do it. And of ก็ course, กินอะไรถือว่าจะหดมันเทนครับพี่จัดโอ้โหต้องเป็นเด็กข้างไข่พี่เทนครับถึง and จะห he'll ด hit มัน them เทน early enough to call those defensive positions. Back here with the bucky. ขัดมันจัดยืนไอ้เหี้ยแต่เมื่อกี้เวอร์จริงว่ะมีบิงโกพี่จัดต่อยจอมาหยาดเลยนะ Still wants to hold that close angle. The dart broken. It's going to be pulling players actually. เชน by power เลย Reaction out of GENG thinking that ทีมชาติอเมริกาเจอทีมชาติเกาหลีมันไม่ใช่คือเชิงทีมชาติครับ Bit of confusion into the camp for GENG, wondering 3-2 Sentinel ครับ these players เราเจอ landing ไว้ with only 40 seconds left. Time could start to become a problem, but Texture, he was the real danger in this round, at least with those knives. หลัง With him สิง shut หาเขาเลิก down, ขาย now ครับ it opens wide, but ใช่ Munchkin เหมือนผ่านแต่ว่าห้าม immediately there. No command sent. Flying Bucky Gaming. Who called 10 streaking children ไปสแปมสโมดิโอ้โหมันเอาลูกพี่กูไปให้ได้เนาะ Aiming control. Granted and gained, tucks it up and doubles up. Now with the drone over, an attempt to punish Caron. Running. Zelsis time. 12 seconds left. He needs to find this kill. No, why? So is the spike. John QT, head on a swivel. Too much to deal with. Too much to overcome. And surrounded, man. Surrounded. That's the value of GENG taking risks. I'm telling you, Munchkin took him into that spot. You won't see him do it often on a rifle round. But what a timing to do it, and Lakia, he gets the perfect glimpse before that. But also, they had no idea that Caron had already pushed down through halls. คุณน่าจะไป why have bomb and use pistol วะ There's only one person in A main there for sure, because they just had no clue that the Astra was บิงโก also ตอนนี้ holding Lakia's back during the drone. And just like that, all of 10's good work in the 1v3 undone in a moment. อันนี้บิงโกตอนนี้นะไม่ซื้อแล้วเซนบันเดิลทำหิวของดีห้ามพลาด And from watching GENG, they love using Meteor's ult to help them defend sites. It might seem weird using the Aura ult. That means there's another player that can't. Oh, hello. Huge pick. Against his adversary as well. The nemesis on the other side of things. A clear win con is that Zekken. ดูในแอปไหนแอปม่วงครับแอปม่วง As a player. ดูแอปม่วงช่องซ้ายครับผม Gives him a lot of information. รอครับต้องรอถ้ามันไม่เข้าเดี๋ยวมันก็เข้าเองครับต้องรอนะ Meteor. Wide here with a dimensional drift. He was hoping for a chance to really get that punish onto Sassy, but it's all cancelled in time, and now the rest of his team flooding in. Yeah, bro. And finally the kill. Straight to the dome. A wide window, but this is going to be face down and sprayed through entirely. What the fuck? Finally deals with him. Pesky intruder to a side. เงินรางวัล7 ล้านครับ7 ล้านบาท out wide, firing that util. A pull already going to be used and utilized. The 3 players left standing now for GENG. Meteor already in position. 1v2 winnable, fucking winnable. Know where they are. Wall up, reposition spots. Caron splash, blinded himself. Caron with the follow-up. GENG. ดีเล่ไม่น่านะไลฟ์คนสีแดงอ่ะ But I think one of the key problems ยูทูบมันดีกว่ายูทูบมันเสถียรกว่า is that when Sentinels got in position to try to hit the B side, I ดีเลยไง waiting for another piece of ยูทูบมันเสถียรกว่าเว้ยแชทถ้าไปดูบน Twitch อ่ะมันกระตุกอ่ะ If they had been able to move a little faster, at
had that set up a little quicker, Munchkin probably ends up just going something like 1-for-1. Zen are in a much better spot. Nevertheless, that was an eco round for them. We come in 8-10. Rifles again online. กูดูเร็วได้เหรอ Swing round with big ults for Gen G. Massive ults. So far this map, I mean, it's just been ใช่แบบตัวเองเมื่อกี้ tightrope walk. กูไม่รู้จะดูทำได้ Either side, just Thrifty's making it nice and even, potential chance, but overall Gen G just holding that edge. ยูทูบช้ากว่าจริงแต่ว่ามันไม่กระตุกเว้ยเมื่อกี้มาเราดูทวิชกันอะครึ่งแรกอะมันกระตุกไม่พักเลย Should have an idea that there aren't too many players halls unless it's being pushed. ได้เดี๋ยวกดสปีดให้แป๊บนึงเดี๋ยวจบราวนี้แล้วกดต่อให้อีกนิดนึง And set up this line. ค่าสมัครไม่มีครับ Going to peak that. But it doesn't look like this round. เดี๋ยวกดต่อให้7 ล้านบาท locking directly down into the tunnel angle. Can they cause a distraction? ติดต่อไปก่อนทุกช่องเลยเหรอใช่เหรอ into Zeken's crosshair. Zeken. มึงดูยาวเหมือนมึงจะดูใครแชมป์ไหมเซนแชมป์จะเต้นฮิตมีอัพ It's all on Zeken. Celsius seeking to just sow that chaos and discord into the map. คนทั้งหมด100,000เราเยอะช่องวันเราเยอะครับคู่ใหญ่ครับ Really imperative to try and clear this one, but they're already just losing players. Sentinels toppling like flies. ได้เดี๋ยวจัดกดให้เดี๋ยวจัดนี่ให้ Gate crash now into the จัด back กด of ไอ้ the นี่ให้ site. สปีดให้รอจบราวอ่ะ They have reinforced that area with 20 seconds left. What is the call? Jumping away and on high, but still they're surrounded with this pit. How did they even get themselves into the site? It's 12 seconds. Time working against them again. Lakia to play do the most. Spoiler, there it is. Finally spraying them through with 5 seconds down. No chance of sticking. I don't believe there's any time. And even if there was, Lakia could have absolutely sealed it up anyway. Beautiful work from Gen G. And that round should be the first nail in the coffin here for map 1. They're going to push Sentinel's economy down into a really rough spot again. It just looks so simple from his point of view. All of these Gen G players. Almost every other team has struggled to deal with Sentinels. ทำไมมันเยอะจังวะอ๋อนี่ปกติแล้วปะปกติแล้วอันนี้ปกติแล้วปะ This is a map where they're favored. Sure, it's closer than it was last time. But it's remarkable as Sen take a timeout. What Gen G have done with this squad. This is not like Sen where it's big heavy hitters return into the stage looking for redemption. Gen G. This is a new roster. Sure, some people have been here before. ไปรอลุ้นแบบหน้าดีกว่าจริงแต่ถ้าแบบหน้าโดนคือ 3-0 เลย And Gen G are on a 9-match win streak. พี่โง่จังก็ตรงไลฟ์มันจะปัจจุบันให้พี่อ๋อเหรอก็กดไม่ได้แต่ดูดีกว่าเราไปแล้วจริงจะใช้ของอะไรจะใช้โครมครับเบราว์เซอร์เดี๋ยวจบแบบนี้อธิบายเรื่องแบนเนอร์ให้นะแชทรอแป๊บนึงนะจบแบบนี้เดี๋ยวจะอธิบายเรื่องแบนเนอร์ครับใครอยากรู้เรื่องแบนเนอร์รอนิดนึง Elated on stage. Just having fun. They're happy to be here. Absorbing it all up. And yeah, I mean, listen, the pressure probably would have gotten to some of these players a little bit ahead of time when they're playing against the top, at the time, Korean team. That was DRX, even in just the kickoffs. I mean, Gen G, this is a squad that was put together and really had a tremendous amount of doubters. But they have slowly but surely knocked down every single obstacle they faced and more. กินเลยดีไม่จัดกินดีครับทำไมพี่โต้แบบจีได้แบน2 แบบครับไม่นะดูได้แบน2 แบบวะน่าจะอยู่สายบนเลยได้แบบแบน2 แบบมั้งไม่ได้สลับกันละจุดวันนี้ไม่กินมาม่าแล้วพอแล้วสวยโอ้โหสวยมาก Dropping down in this position. He's already found Celsius. Where's the follow-up? Where's the follow-through? It's not there. Caron, the supportive util, the smoke to just prop it up and divide up the entirety of the site. And now a tasty morsel has been claimed with the spike drop down. The advantage again, rolling its way to Gen G. It's Sentinels that are forced to react. Unbelievable play from Munchkin. How he's got the awareness and the composure to do that. Boggles the mind. This is an almost impossible spot that Zeken and John find themselves in. Gen G are not giving him anything. Diligence off the charts here. No crumbs. Slight jiggles onto the angle, never overextending. Remaining. Texture. Stray shot fired here, potentially just catching a glimpse. Opens wide again. John QT, that was his only chance, but 20 seconds. Is there. What do you do with 20 seconds? Still 18 left, and they have to deal with Munchkin. Smoke down. Grabbed and out, dash forwards, but Munchkin again, right from behind. It's the IGL Oasis. And credit where credit is due for this guy.
Munchkin, one of the players with the most international experience. He's been to these events before, but guess what? On a completely different team. And the deepest runs he's ever been. 9th to 10th. Finding himself. Pushing up with an ace to get to map point in the first of the grand finals. And not just any old ace, not an eco ace. In an incredibly important round. There's so much pressure, pitting, running towards his opponents, making a mockery of them. Sen have to force up again. But it's It's not looking strong. Scraps, man. Pure scraps. Take flight. To drag it into that territory to stand a chance in this round against GENG. And I think they've found the most success when they've tried to find people, push people into aggressive positions, but that's almost impossible to feel good about lurking and then taking a 1v1 if your player has, you know, a bulldog or a stinger even. You just don't feel favored. Contacting as well into these angles with texture, hopping. Apparent, it's known. ใช่ให้มันกระตุกนิดนึงมันคนดูเยอะแล้วคนดูมันเยอะเกินเฮ้ยเช็คไหมครูขอร้องนะเช็คเถอะไอ้เหี้ยเช็คเถอะ He's not thinking about it. Not thinking about it at all. Lakia punishment is there in place over the top with the knives, dodging, dashing, and away. ต้องสื่อสารกันใน TS ไม่ก็ Discord ครับลอยของไทยของไทยอ่ะ Discord แต่ของต่างประเทศไม่รู้ว่าอยู่ไหน Fundamentals off the bloody chart for GENG, and this is it, surely with the map pushed into the positions, already there, clone reveal the position, flash through into the box, Sassy's out, wide alone, for his life, too much to deal with, indeed, GENG lead the charge here in our grand finals of Madrid. แรกมันเอาเราไปแล้วดิไม่ต้องอัปเดตก็ได้น้องชาย Collected doing it too. It could be a long series, but GENG are going to try and wrap it up as quickly as possible. They had the double map bans. They got to pick the first, and they've set the tempo. Certainly closer than last time. Defense side, it looked like some of the same difficulties again. Absolutely, plenty of questions up in the air as well. Bind is up next. GENG haven't played it at all so far at this tournament. What are they going to be coming out with here? เดี๋ยวรอเจอพวกกูข้าละล่าไอ้ด้วยGENGวันนี้ถือว่าอ่อนให้ครับเกมนี้ถือว่าอ่อนให้ What are they going to be coming out with here in our grand finals? ปีนี้คนดูเยอะมากจะเอาคุณสองออกละอ่ะดู1,080ไหมจะ1,080ป่ะโอ้shit โอเค bro maybe that's why อ่อนให้กี่โมงจังรอดูคือจะไม่ขอพูดอะไรเยอะนะครับแบบต่อไปพวกผมกินครับโอเคนะครับพวกคุณก็รอดูครับ Hey guys, it's พวก Jimmy GENG ทั้งหลาย In this series, I'm gonna แต่ถ้าแบบ walk ต่อ you ไป through attack 2-0 ผมขอเปลี่ยนไปเชียร์ Watch out GENG for the stairs, clear this angle. You're gonna be able to fight this. ไอ้เย้ขนาดแหละไม่อะไรมากเอาใหม่เซนจริงครับจริงกูรอมาหลายวันแล้วเซนชนะกี่โมงรอดูวันนี้ไล่เว้นไหมต้องถึงขั้นนั้นเลยเหรอวะถ้าดูในเอชมันลื่นกว่าเหรอจริงเหรอฟังคิมจิบแรงนะก็จริงแรงจริงมันโชว์ประวัติพิกเก็ตแบนแบบมันไม่บอกด้วยเหรอวะเรื่องกว่าจากแต่คนย้ายจะโคมหล่อวันปาร์ตี้วันนี้เขาแจ้งอะไรวันนี้แบนเนอร์ครับอธิบายเรื่องแบนเนอร์แชทแบนเนอร์นะจะพูดแบบละรอบนะตามนี้นะระหว่างพักระหว่างแข่งใครถามจะไม่พูดนะพักอย่างนี้จะเตือนรอบนึงโอเคปะวิธีการรับแบนเนอร์นะวิธีรับดรอปนะวันนี้เขาแจกนี่เอานี่กันวันนี้มีนี่กันให้ดูนี่กันวันนี้มีแจกเป็น player card
ก็คือตัวนี้นะผม Play Card หน้าตาแบบนี้ซึ่งวิธีรับก็คือมาบนแอปม่วงใช่ไหมคลิกตรงโปรไฟล์แล้วก็เลื่อนลงมาตรง Setting ไปที่การเชื่อมต่อแล้วก็เชื่อมกับ Riot Game ครับต้องทำบนคอมนะการเชื่อมต้องทำบนคอมเสร็จปุ๊บดูช่องจัดครึ่งชั่วโมงบนแอปม่วงหรือเปิดทิ้งไว้ก็ได้ครึ่งชั่วโมงแล้วก็จะได้ drop ได้เสร็จปุ๊บกดรูปแบนเนอร์ตัวอีก1 รอบแล้วก็มาตรงที่ drops and reward ครับนี่แล้วก็ดีครับเราก็กด claim now ครับมันจะขึ้นหน้าตาอย่างนี้แล้วเราก็ต้องกดอันนี้เพื่อให้มันเข้า ID เราใครดูครบครึ่งชั่วโมงแล้วต้องกดอันนี้นะแล้วก็เอาไปคือเชื่อมบนคอมแต่ดูบนโทรศัพท์ได้เชื่อมบนโทรศัพท์ไม่รู้ต้องไปทำบนเบราว์เซอร์มั้งเพราะทำบนแอปไม่ได้ถ้าให้เดาใช่ไหมอย่างนี้นะย้อนดูพิกกันแบนเนาะก็ได้นะอยากรู้เหมือนกันเพลงมันดีจังวะคือกูคิดไปเองมันอยู่ไหนวะเจนจีได้แบน2 แมปเจนจีได้แบน2 แมปเพราะว่าเป็นสายบนด้วยไงเจนจีได้2 แมปด้วยเพลงดีนะใช่ไหมแล้วมาเข้ายังไงก็เราเชื่อมไหมไงเราเชื่อมกับไลออนไอดีเราไงก็ที่จะปล่อยไปเชื่อมก่อนเซ็นชูเจนจีไม่ได้หรอใจเย็นใช่แล้วก็กดไปดูความ iOS ไม่รองรับใช่ต้องถ้าได้ก็เปิดบนคอมทิ้งไว้ง่ายสุดแชทแล้วก็ค่อยไปนั่งดูบนเตียงก็ได้เราใช้ iPad เลยโทรศัพท์ไปนั่งดูบนเตียงโปรดเคไปแล้วแต่ยังไม่เชื่อมันจะหายไหมไม่หายในเกมหาไงพี่ What a fantastic start it is for GENG. I'm now joined by their coach Solo and Jen to do some translations. Now, the last time you faced them on this map, it wasn't as competitive. They clearly made some adjustments coming into this. Did you guys also have to make some adjustments on Breeze as well? 감독님 지난번 센티널스를 만났을 때보다 훨씬 더 적절히 경기가 펼쳐졌는데요. 센티널스도 많이 준비를 해왔고 또 젠지에 맞춰서 좀 카운터를 많이 준비해온 것 같았는데 젠지도 오늘 하면서 좀 즉석으로 전략에 변화를 주던가 아니면 어떤 준비를 했는지 궁금합니다. 저희가 원래 하던 대로 하려고 했는데 그 센티넬이 생각보다 라우드식으로라고 해야 되나? 준비를 잘 해왔더라고요. 그래서 저희는 라우드식으로 하면 어떻게 얘기해야 될지 알고 있었기 때문에 그 후반전에는 좀 저희가 좀 더 수비적으로 해서 게임을 이긴 것 같다고 생각합니다. 네. Well, in the beginning, we tried to play our own game, but Sentinels have done an incredible job coming in heavily prepped, and I feel like today they were playing more of a loud style, so we were trying to figure out how to counter that, and in the second half, we tried to be more defensive and less progressive, I guess, proactive, and trying to counter that loud type of style that Sentinels were pulling out. Oh, that was a great game plan. Thank you very much, Jen. Thank you very much. Good luck. ต้องให้กับ Sentinel เลยครับเปิดมารอบนี้เล่นได้ดีกว่าที่คิดเยอะมากครับเหมือนเขาไปอ่านแผนเรามาแล้วเปลี่ยนสไตล์การเล่นเป็นแบบว่าใช้แผนของเราเล่นครับผมเปิดมาเราก็เลยตกใจนิดนึงหลังครึ่งแรกเราก็เลยไปเปลี่ยนเกมไปเปลี่ยนวิธีเล่นในการหาเคาน์เตอร์ครับผมแล้วเราก็ทำได้ by Sentinel Bundle ใช่คนรับแล้วต้องรอครับน้องพีIs coming into this, but Genji did a great job of adapting, slowing down from going for these forward aggressive plays on their defense, instead playing more of these set retakes with the Yoru Flash Dart combos, and it worked really well. The protocols, the fundamentals, they seem to improve time and time again. And Sentinels are the perfect sort of team to dismantle that sort of play style. ใช่อาจจะใช้เวลาหลังเกมจบก็มีสิทธิ์ the ones that we time and time again talk about, is really actually reinforcing that play style. Yeah, I mean, there
แชทแทงเปิดอยู่นะโพกับแทงแบบ2เปิดอยู่นะอย่าลืมกันนะกดโหวตกดแทงกดโพกันนะเดี๋ยวแปลให้เซนเขาเตรียมแผนมั้งเห็นทำเอาไป2 รอบครับเดี๋ยวเจอพวกกูแค่นั้นแหละเจนเซนพี่ตั้งพี่เชียร์ทีมไหนเซนตินอลมาฟิโนเราเชียร์ใครวะถ้าเราสังกัดฮ่องกงหรือเกาหลีฮ่องกงแต่โดนเป็นคนเกาหลีโดนที่เกาหลีสบายโบรว่าได้ไหมสบายดีครับต้องดูช่องอะไรครับต้องดูช่องจัดครับผมจองกันเทนเป็นฝาแฝดกับบ้าไม้นะแต่เหมือนหน้าตาเหมือนถ้าเปลี่ยนพี่จัดดิเซนไปเลยได้ Happy birthday ย้อนหลังนะโบรพี่จัดชอบใครผมรู้ว่าชอบผมแน่ Yeah, the entry duo for Second, and still well this map, 10 and 4 in their opening kills. I think they were taking over a lot on the attacking side in the last Gen G series. However, converting those advantages plays when they need, and that's what won this map. All right, well, I do want to hear what Coach Kaplan actually has to say before we get into map 2. He's always got to drop some nuggets. Let's see what he has for us as we get ready. แมปต่อไปบายลูกพี่กูเล่นบรีซI'm now joined by Coach Kaplan from Sentinels. Now you guys looked a little bit more comfortable on Breeze this time around, but looking at the rest of the map pool, no Lotus, no Sunset. So what other areas do you feel like you guys feel comfortable on right now and could potentially give you a map pool advantage? I mean, we feel really good about bind and split. We feel great about Ascent after yesterday too. I would say Icebox out of the maps left in this series is our least comfy, so I was relieved they put Ascent ahead of Icebox for us. Yeah, and that's where we're at with maps. Thank you very much, Kaplan, and let's see if they can indeed bring it back on bind. วันนี้แมปวิโต้โดนแบนโลตัสโดนแบนซันเซ็ตไปแมปวิโต้รู้สึกไงครับก็วันนี้บอกได้เลยว่าสปลิตบาร์เรามั่นใจอาเซนก็แมปดีของเราครับก็มาดูกันครับว่าจะเป็นยังไงวันนี้Genji haven't played this one since Pacific, whereas Sentinels came to Madrid. They debuted a new comp playing the Gecko and the Sky. สู้ๆนะครับพรุ่งนี้ทำงานอาจจะนอนก่อนสตรีมเมอร์พรุ่งนี้ตื่นมาเรียนด้วยนะครับได้ครับสวัสดีนะครับเบบีแล้วยูมิจฉาชีพมันอิจฉาทำไมเขาถึงเรียกเทนหลอกเด็กครับผมฟังมาติดตามมาคือลูกพี่ผมอะเขาเก่งเกินจนหลอกเด็กได้ครับแค่นั้นแหละ Yeah, he said yesterday, Coach Kaplan being him, that Sentinels was kind of playing for a 3-0, and that's where their prep was. เมื่อก่อนก็เก่งวันนี้ก็เก่งแค่นั้นแหละไม่มีหลอกเด็กไอ้เหี้ยเบื่อไอ้บอยอยากได้เฮเว่นจริงเมื่อไหร่เฮเว่นจะกลับมาวะสวัสดีพี่จ๊าสวัสดีครับบายคุ้งสวัสดีครับแบบนี้จะจบกี่โมงครับพี่ถ้า5แมตช์ก็ตี 4ได้อยู่น้องรักนะจ๊ะจุ๊บ ผมใช้ EO นะครับแปลกๆแต่คิดว่าคอมที่ใช้แข่งราคารวมๆเท่าไหร่ทั้งเซตหรอ100,000ได้มั้งคอมจอนะจอก็ได้ 20,000 แหละแล้วคอมเป็น 80,000 มีสิทธิ์ดูบอลไหมพี่ดูบาร์นะครับพอไปดูบอลเลยตอนนี้ไม่เกินตี 2แน่นอนแหละไอ้ที่นี่กากดพวกกู 3-0 ได้ดิฮะกากดพวกกู 3-0 หรอไม่ได้แอปพวกกูหรอกเนี่ยการเล่นเราวันไหนวันนี้วันสุดท้ายครับวอลซ่าปาพี่เชียร์ใครโกลเด้นครับผมI mean, they were the team who dominated them on split.น่าจะหลุดมั้งช่องวาโลไทยอ่ะ Back in Americas, they looked incredible. เชียร์บาร์ทีมไรโกลเด้นครับโกลเด้นตี 1 ครึ่งพอไม่เล่นโบ 3เล่นโบ 3ใครแมป 3ก่อนใครได้3แมปก่อนชนะมันต้องรอครับ HD ต้องรอนิดนึงนะมันไม่ใช่กดปุ๊บได้ปั๊บครับมีสิทธิ์ว่าได้หลังแข่งจบเลยก็มีนะโอเคปะฉันต้องใจเย็นนิดนึงฉันต้องใจเย็นโกลเด้นหมาโกลเด้นสเตทไอ้สัตว์โกลเด้นหมาเลยเฮียลูกพี่เคยเรียกกูเป็นหมาลิเวอร์ชนะชัวร์พี่จัดปะเทนกูเล่นกิโคปีนี้กูได้เตะไม่นานแล้วจริงดูทรงแล้วเฮียจะร้องดูบาสไทยไหมบาสไทยไม่ได้ดูเลยครับตั้งแต่แบบไม่ค่อยได้ตามบาสไทยตั้งแต่มัธยมแล้วบาสไทย
of it regionally, but they look damn good at it. A close fought affair with DRX. ร้านเราเนี่ยเหมือนหลอกผู้หญิงมันไม่เคย This was the home stretch for them. I think the struggle for GENG will be playing the solo Sky here, not having that refreshable utility that the Gecko gives you. Sentinels อุ้ยแต่ถ้วยมันสวยอะเนาะ can have that dizzy เอ็นบีทีมไหนตึงสุดอะกูหม่อยโกลเด้นนะกูให้โกลเด้นแหละแต่แม้โกลเด้นกูจะกากก็จริงบาสเบอร์8 24เท่านั้นน้องชายฟิวจะแม็กซ์เวอร์สแตปเป็นไหมบรูมบรูม bro Red Bull on top man Red Bull on top ไอสัตว์ล่าสุดเกมเมื่อวานรถพังกูเหลือจะเชื่อเลย A series of unknowns really for GENG. I mean, we haven't seen them pull. แบบนี้ดูเล่นตัวเดียวพอครับ They are running the same comp as they did when they qualified for this event. ดอมฉายาเอ็นไม่ทันถ้าไม่ทันก็ไม่ทันครับมันทำอะไรไม่ได้ พี่ก็รู้นั้นโนเก่งมากอุ้ยโอ้โหข่าวจั๊ว Now clearly there is some level of that. It was the first map the Sentinels got their pick of when they actually got to wrangle that map, pull that map. มาเริ่มแล้วสถานการณ์เป็นไงไม่ได้เป็นแฟนเธอป้ายขาวRapid onto the corner here. White face, 3 players though left to fight them. Tens hightailing it out of there. Back away. Smoke dropped down at his feet. คิงไอ้ถ้วยถั่วนี้สวยครับ Looking like they want to take ผม another ยิง3 แต้มคงกับเคอรี่จริงเหรอน้อง Just trying to make sure that nobody walked up behind the Viper wall. Risky trying to take that kind of play, hoping to catch the timing on Munchkin. มูฮัมหมัดต้องเปิดเน็ตหน่อยมูฮัมหมัดครับ GENG's approach here is ขอบคุณครับ quite ลูกพี่ slow. Sassie's already used one of his flashes just to let เตรียม him มู know ฮัมหมั that ดกู Fountain was รวย clear at the beginning of the แต่ round. สะพานพระราม8กับเมื่อกี้ก็ไม่เอานะ Munchkin gaining information, peeking into John. คิงไอ้เสีย2เน่า with the jiggle. A little bit of damage. กูเลิกเล่นเลยแต่ก่อนเล่นแต่ GS But John, look, not pushed off that angle. So still getting information that Hooker is clear. That's going to keep 2 players over towards A. มาแชทยังไม่เปลี่ยนเรื่องดูแข่งก่อน Would open up A as the weak site. It's not going to be the case. Zels is still with Molly. เกตอะตอมี่ขอบคุณนะน่ารักที่สุดเลยขอบคุณครับผม Up here now. What's the emphasis being placed towards this A side? คอมคือคอม straight through to Molly doing not bad เอาจริงคอมเนี้ย double smoke double in นี้ one โดนลิซ่า open the reposition out into the back of the site แต่แค่ and away broken in กัน place หลังเขียวสูดหน่อยนิดนึง kill ตบหน้าไปทีดิแล้วก็แดกกระสุนเข้าไป GENG players it was the fast TP and a wrap around shut down Sentinels a pistol round gained and just in time ฮัลโหลครับ for เจน them จีอยู่นะครับเจนจีฮัลโหลครับฮัลโหล Fantastic ฮัลโหล pistol. Completely turning the tide of the narrative in the previous match that GENG อาจารย์นักแข่งต้องเตรียมอะไรมาบ้างครับเวลาแข่งออฟไลน์คีย์บอร์ด เมาส์แผ่นหรือเมาส์ครับสามอย่างการพิจารณาครับผมดีกับพี่จนพี่แก่ตายจับไปน้องพี่ครับแฮปปี้เดย์เพื่อนผมหน่อยครับชื่อเติร์ดแฮปปี้เบิร์ดเดย์นะเติร์ดขอบคุณความสุขมากๆนะครับจุ๊บมั่ว The player that stood เดี๋ยว out มึงก็ร้องอีก was จัด Meteor. He gets so aggressive. อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งเอาโทษที Little Alpha Year-esque. โทษที Solo takes into showers this time though he's supported with the whole pack almost อะไรนะฮัลโหลเจนจี Extra meets his match, drops to the floor, and these are kills that you don't really want to be funneling into Zekken. Want to get those showstoppers ถ้าเลยนะผมเป็นสปอนเซอร์ได้เลยอ่ะจัดไป Peace of mind granted for but a moment. They still need to deal with อ๋อ potential. อีโคโทษทีใจเย็นโทษครับ Where John Cutie was playing in the previous round. ไอ้เหี้ยถ้า5-2-0นี่กูหมาเลยนะเว้ยกูรู้แค่นี้แหละ Perhaps 5-2-0นี่กูหมาเลยนะ because they found that positioning previously, they're going to look to try to punish it. อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้สตรีมเมอร์ด้วยนะครับจริงครับฝั่ง YouTube ก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับกดไลค์ใครมาใหม่แล้วฝากกดซับด้วยนะครับผมขอสักแบบ400 ไลค์กันได้ไหม400-500 ไลค์คนละไม้คนละมือช่วยๆกันหน่อยนะครับ Roaming around here, looking for those openings. Here's Meteor. Talk this guy up. พวกใหม่มองเป็นสโมกตัวที่2ไหมตัวเดียวตัวแรกก็ได้เว้ย He can just solo open อุ้ยเมื่อกี้มันวางเป้าคุมนะ with the aim. Has to really steady the hand now. สวยลูกพี่ Into the site. They have dropped the players. ที่บ้านเขาประมาณกี่โมงห่างกันเรา6 ชั่วโมงได้ครับ Karen spotted. Tens holding กดแล้ว position, ขอบ just คุณ waiting ครั for these บ reinforcements. TK to come thank you through. for the 20 months W bro thank you Nicely done from Sentinels. เล่นกินแบบ3 ใน 5 ครับ3 ใน 5 Tens building up อุ้ย to what looks like a fairly speedy thrash. yes bro Which could be a on massive top bro ultimate Golden to State work on with. top bro Muhammad you know I think this is the dangerous side actually for Sen. พี่คิดว่าใครเล่น Watching เกโค them ดีสุด play อ่ะ this composition against Heretics, bearing in mind that we've only seen them play it ต้อ once. งคิดว่ะ They've really adjusted their defensive setups, or at least did in that game. พรีฟูเซนช Whereas นะไม่ได้ previously แข่ง when ครับ they วัน played นี้ the Yoru, they were
focused heavily on showers and B long. We saw much heavier focus towards hookah CGRS? on defense. Seems to be a return to that, right? It seems to a little bit, but bear in mind we've only seen it once prior to this. Why So it could something, have just wait. been their game plan against Heretics. ถ้า CGI ก็ something ไว้ something This defensive setup, for example, ตอน much นี้ more นะ reminiscent of ไว้ what they've something been doing earlier. แต่ in จ this ริง game, ๆผมรู้พี่ผมครับ and เทน more ครับ similar เท to น what โดน they've หนึ่ง done ครับเล่น classically โค on the map. It's the Meteor Classic. As I was talking about, I mean, the guy just likes to go walkabouts. Solo plays ได้ towards ดู showers. ช่อง He จะ tries to รู้ play เรื่อง off เกี่ยวกับ the การ timing แข่ง as ขึ้น well, annoys มากเลย the rest of his เย่ teammates. ถือว่าได้ I ได้ would กลับ say มาด้วย that กัน this ดีค is รับ Munchkin's weakest map individually. I think that's one of the reasons that Sen will have picked this and felt confident about กู it หมวย too. จัดเนี่ย GENG's map pool is just outrageously good, but this is probably down towards the bottom. If they're able to recover here and put up an X, might just be the goats. Who knows? Let's see. Taking a gander now seriously at this bonus round as a call being made fast. Look at that Stimmy 10 is following it through all the way into Lambs. Stunned up. There was that connection. And they are just running and gunning. Curran stand a chance. A second go of things now. Dizzy. There's some value. Blinded up, but at least Lakia can stand his ground. Rooted into place with 40 seconds left. Time. Not too much of a problem just yet, as long as they do slow it down and pick off these remaining players around. Sassy back at a sight. Ghost winning it, but now just facing all together. Second realizing it, backs himself away now, up towards heaven. Lakia has to plant here with 3 HP. Zekan has a nade. Is he going to be able to get into position to deny this? Kobe. Super wide, but he takes the risk. Actually, just goes for the wider swing. Kobe! Yes, he does go down. Straight bit of damage. 140 to the chest and texture. Back at a sight, not accounted for. Gun round earned here and 1 out. So no bonus to get away from them. Sen don't อ้าว get มัน that อ้าวมัน luxury. บังเหรอจัดอยู่ไอ้นี่เกินเหรอ An enormous amount of พอดี damage. ไม่ใช่เหรอวะ GENG's economy พี่ is โม่ not สวัสดี in ครับ an อะไร amazing 13 spot 2 here. เหรอ You know, Guardian, Bulldog coming into the next one. And there เกือบ was โดนพวกกู certainly โบนั้นแหละ danger. แค่นั้นแหละในบอลถามอะไรได้บ้าง I พี่ love อยาก this ถามอะไรถามได้ decision เลย to fight แต่ไม่รู้มันจะ backside. ตอบหรือเปล่านะ It was a little disjointed from GENG, but a หน้า nice เพิร์ล call. จะกลับมาวันไหนแล้วครับพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันครับพี่ก็รออยู่เหมือนกัน And Sen's defensive setup again prioritizes showers at the start of the round and B long. Come on, Quite yeah. different from the last time they played against Heretics. Certainly does. JJ มอมเนม It's time to be split. Waiting out the molly, and Texture's just not scared at all. Look at this guy, wide facing. Not worried at all with the wall was down. Plenty of สั่งก๋วยเตี๋ยวอะไรดีก๋วยเตี๋ยวต้ม waiting ยำไก่ flash ฉีก through there. the Getting the best acknowledgement. Tens, what is the call to be made? They are really just out wide and open. If this wall ไม่ใช่มือ goes ถืออะไรอ่ะ down, iPhone 14 Pro should อ่ะ not have timing for it, but it's going down. Flash through. สวย There it is. Meteor falls. Deleted. Lakia. เฮ้ยมันทำได้ไงอ่ะ How's he done that? Away, I'm not too sure. Jumping up และ and โดนหมา hopping กั up นไป down ดี the เฮี trail ย waits a kill. ทำได้ไง Just อ่ะ saw filling up the ต้องหมาย feed, จิ but จูว่า despite ไง that, จิจู dropped ว่า it down. โกงแล้วต้องใหม่ We'll seek to reclaim this one, and all this action has happened with still a minute left on the clock. What is Munchkin's call จัด here? อะไรนะ Zel's อวยพ still รกูเลย waiting จ over บ by ป .6 เลย showers, เชี่ยเลยนะ expecting them to use that teleport. ยินดีกับกูเลยจัดน้องรัก Sentinels กูเรียนจบป have lost .6 แล้วเก่งมากครับลูกพี่ Love the play from ดี Sassy ใจด้วย and ครับ Tens ทำเลยนะของ for พี่ a เก่งมาก fake B long reclear and then a real one afterwards with the wingman. But it still left things in an even scenario. มันไม่มีที่อื่นแล้วครับปกติเขาก็วางกันตรงนี้ครับบอลปาร์ตี้ This อ่ะ is still looking like they could take the teleporter, but Munchkin's getting into more and more of อั a คลับ limited คาอะไรมา position. ใครไม่ไหวก็พักก้อนนะดูย้อนได้นะ Slowly now assuming แค่เปิดทิ้งไว้เอาไว้นี่พอ correct positions, like they want to try and exec themselves into this site. Here it is. Munchkin has a snake bite. We'll send it flying. That's just to block off that CT exit and entrance. Still the face. สวย And the fight is called. ใจเย็น Munchkin. ไอ้นี่ตัวโหด One นะ more left to ไอ้ do นี่ตัวโห now ดด้วยดิ here with only a few seconds left. Removes the seeker. It was pesky in his face. A bit of a problem, but again, time against him. And with the spike in the middle of nowhere. No ไม่มีเวลา time. ไม่มีเวลา Here ไม่ it มีเวลา comes. Acknowledged there. Zel says, yeah, he runs his way out. Very well handled from Sentinels in this round, and Sassy stepping up. A lot of what Niต้อง Sassy แปะ has ไว้ been อ่ะ doing on this team ทำอะไรไม่ได้ in หรอ this new version of Sentinels has บ้า been เลยกลัวแล้ว purely supportive. You don't often see him at the top of the scoreboard, putting himself in ไอ้ good เหี้ positions ย to ส dominate กอร์ in เท่า the ไหร่ same way that we saw him when he was on loud. But this round, 1-0 จีๆนะครับ finding great impact จริงไม่ได้ดูเรียลไทม์นี่นะ with the Yeah, reclear, hands with the up on swings Boulevard. as well, shutting down GENG. And all of that economic damage that Sentinels did on the bonus now Oh, that. really paying dividends. Stacking up. ทับสปอน It's a ไม้ much weaker buy and approach here for GENG. They're sending out that cross map molly. Should be familiar with it by now. It's going to be landing onto B long. Last texture เซนโยกับเซนติโนจะเล่นอะไร ground. ถ้าเป็นไปเลยเข้าชิงพี่ว่าจะแชมป์ปะ Slowing ยากอยู่ down. สภาพตอนนี้นะ Right moment, waiting for the team to back him up. เริ่มแข่ง5 ทุ่มครับ Baby Big Classic วันนี้ play เริ่ม for 5 ทุ่ม GENG, just contacting in. เซนไอเจียวคือใคร Take the fight จอห์น and ครับผม trade it จอห์น out if ฟิ it ว goes จี้อะ poorly. Sassy is the one to watch for here. And look at that texture.
I mean, insane awareness, shots fired and rattled, but there it is, Celsius returning. Few of his own, the spam battle 1 out, or at least evened out. Evened out, and Munchkin is looking to try and take this timing down short. He's posted himself in an aggressive position. Second attempt to re-clear. Oh, theft. Molly was sent flying. Oh, they missed it! Oh, he missed it! Still walking Molly. How are GENG finding all of these kills are onto the A side already? That is ridiculous! I thought Tens and Zekken had the awareness that Munchkin was there, and Zekken, he ends up getting caught as well, so giving away his positioning. He's going to have to pull out heroics to get this. It's looking awesome for GENG. Yeah, doesn't do anything there. GENG doubled up. Almost every position accounted for. Sentinels. Yeah, decisions being made for them. Backing away from this one. ระหว่างเซนกับGENGจะละหมาดจะไม่ได้ละหมาดครับ A terrible economy on Tens, Celsius. เดี๋ยวพูดเยอะไม่ได้เดี๋ยวมูฮัมหมัดโกรธ How have GENG managed to pull that one away? That's a confusing one. It felt very similar though to that eco round that ended up swinging things when the score was something like 8. พี่อยากให้แบบอะไรหรอซันเซ็ต I think it was round 17 actually, on Breeze, where Munchkin tucked underneath window over towards B, and he made that aggressive move, and he got rewarded for it. And this is similar again. There's a distraction play over towards B, and Munchkin gets into position. This opener is lovely, but I think what actually ruins the molly or realize, this is the play that I think wins the round for them. Munchkin finds the timing to be able to punish Tens and opens up. แต่อยู่ทานเราสามารถหาแป้งได้ไหมครับ Sen have been aware of that before. Tens was looking to re-clear, but they just didn't go short to catch Munchkin hiding behind that box. แต่นอนไอ้แค่30กูนอนไม่หลับจริงเลย But actually, GENG are taking 2 Guardians into the round. 3 players that die to a double tap. Just trying to max as well. ไว้เข้าทำไมเพราะไว้ใจแล้วมันเจ็บ Face now out. ใช่เพราะทวิชมันกระตุก Great awareness and even better aim. That's 3. Drop down already, filling up the feed. What the fuck? Sassy, yeah, of course he returned the fire, but guns being reclaimed out in the open. No chance left here, so GENG, all but certain now going to be that 3rd round. ยิงซ้ำด้วยยิงซ้ำด้วย A bit of that damage, but yeah, guess what, Meteor, he's not letting him get away with that. Punishing the gun pickup ยิงซ้ำด้วยยิงแม่ I said earlier, ไม่ไหวแล้ว from ไอ้ยิง what ไม่ I ไหว watched จริง in แล้ว Pacific, I thought Bind was Munchkin's weakest map individually. And I also said earlier that when I think about GENG, I'm thinking mainly about Texture, Carol, Meteor, being the 3 powerhouse players. When Munchkin is finding plays, finding moments, and winning duels like this, I truly believe this team's because it adds that additional layer. Munchkin ended up top fragging on map 1. แต่ทาริกก็ดูบน YouTube นะ Destroyed them last time these 2 teams played split. นะพี่จ้าสอนเชิงโลกสกายพันอะไรครับพันสวรรค์ครับผมโดนดิโดนลูกพี่กูไปดิมีใครอยากวัดไหมมีใครอยากวัดอีกไหมมีใครอยากวัดกับลูกพี่ผมอีกไหมผมถามแค่นี้ was committed. No kill from that one though, and GENG wounded, be limping themselves away now back over towards that A site. They know that Celsius took the ทำไมคนที่เล่นตำแหน่งดูลิสส่วนใหญ่มาเล่นเก็กโคกับไซเฟอร์เยอะจังพี่จัดมันปรับเข้าง่ายครับเพลย์สไตล์มันทำได้เยอะครับ2ตอนเนี้ย They actually smoked off the teleporter at the very beginning of the round as they took sand control, expecting a crunch from Sen. But instead, it was that double up under Hookah that did the damage and put GENG in this spot. กับดีไล่นายกับดีไล่ขอบคุณนะน้องรัก Has done them wonders. Still, they do have to worry about that ult, and there it is. Sen flying out to the back of the site. Like here, pop flash play out and collected all sorts of kills and damage. With the wide face of Celsius, beautiful with the movement. โอ้เรียนตัวจริงอีกแล้วอ่ะไม่ชอบเลยตอนเหลือเฮียเนี่ย Leaves it down to that 1v2. Still with the pit up, Munchkin. Plenty of options left here. Is he going to be aware of this? มึงต้องใส่สูตรดูเหมือนกู Tap. He actually might be able to tap here and use the teleporter even, but he's looking to try to take the fight instead. Trying to make a play. Every angle needs to be watched for, and it is. มึงต้องใส่สูตรดูเหมือนกูและกินรอมฎอนจะได้ไม่กระตุกอันนี้แปลกไอ้ทาริก Impeccable play there, and I love what GENG สวัสดี went เจ for แจ๊ส too. ฉันคือ The เชนเมื่อ awareness วาน from ฉันได้ this ตก team ร is อบที่บาซิล spectacular. They're แบบ thinking นี้ใคร about เลือก the เซ fact นติ that โน่ they ครับ could get sand crunched at the start of the round. เวลาแข่งพับจอเปิดดูได้ป่ะพี่ไม่ได้นะน้อง And look to flash เปิดดูไปมันก็ดีเลย back to punish the players who are going to be trying to get into the pit at that time. Love what they did, but Celsius shuts it down from his position on top in heaven. Very competitive game that we have โอ้ here. อยากไปอยู่ตรงสนามวะ Texture has yet
to really show his dominance on the entry, coming straight down mid. No direct hit. He got rocked. Straight to the back wall. Raise this. Second comes out on top in that one here. Nade will get sent flying. Players seeking to try and plug up that gap as well. You can see them. GENG. A swarm that position. Mosh pit does relieve that pressure. แต่มันได้ยิงอันตีแซม Has dropped him แล้วแต่เราออกไปแล้วบ้าไอ้เอาอะ Burnt up and a bound. Zekken eventually claiming the kill, just using a gun this time. Here it is into the site. It's Meteor. He splits it up. He's distracting. He's pulling 3 players over towards A. Munchkin, though, instead of rotating, decides to reinforce his player, who's in a deep position. But this crossfire looks ถ้าไปดู impossible สนาม to มัน break. เสียเงินค่าต่อพี่เสียครับไม่รู้ Well, เท่าไหร่ they're รอบ worried เนี้ย about a B lurk, so this might break it themselves. Yes, man. They don't swing. The trades late, the swings late. ไอ้ที่นี่วัด Meteor, ไอ้ he's ที่ got นี่วัด the หมด seconds, you greedy boy. But spam down at the triple point, and now there's the call. Finally, a TP by Munchkin. Gives the indicator again, but Sentinels left worried. They've made the right read onto this one. They have. If they double swing at the same time, they're going to be able to catch Meteor. Do they predict it? Discipline, the diligence. Meteor can't land his shot. Still 30 seconds left in the game. It's a wrap around, the ring around the roses. Straight through the TP. Munchkin, though, will be met or placed. It's going to be blocking them off, at least from being able to flood themselves back into the orb. And he didn't throw the snake bite either. Bit of a misplay potentially, but now finally out into the open. A few bullets. Second ally. Pay for the price of that one, still alive. Sen was so worried that Munchkin was fake tapping there that they didn't even get into backside in time. So ไม่รู้ว่าเขากินอะไรอยู่ with the orb completely locks them off. มันกินมัน They are เก่ง worried. เว้ย Where could เฮีย Munchkin be right now? เมียนตีเอาชัวร์ปะล่ะคำถามคือแค่นี้แหละ Munchkin has a snake bite. Can play it as the first point here. Sassy just sticking, holding with faith in his teammate right behind him, and you can feel it all the way through. Okay, nice round. Paranoia settling in for John, but still he lands the shot in the โอ้ end. น่ากลัว Great call by Sen and a right smile โครโนเฟก on มัน Munchkin. 2-1อะดี Look at มันจุ่ม that. ได้อยู่แล้วอะ Fantastic positioning by Zekken. 2-1 and he มันจุ่มได้ดิ hooks แช over the top of it. Playing jump rope up there. มันมีเพื่อนดูให้อะเฮ้ยคนดีใจจัดเลยคนดีใจจัดเลยอะ Sen starting to pull away. Not doing enough damage to GENG's economy just yet. ไม่หนามันไม่ใช่โปรโนเฟกอันเนี้ยผมแทงเต็มที่หมดตอนพี่ห้ามเชียร์เซนเอาแล้ว Setups are working and another fight potentially here. เพราะเป็นประเด็นน่าชอบเล่นเร็วเปล่าไม่แน่ใจครับวัดเองนี้ไม่ครับจริงๆอะเล่นโนโดริเพราะว่ามันมีของให้ใช้เยอะกว่าครับ But a fast face comes out. It looks like from Sentinels, just making sure. แล้วบางแมปอะเรามีอินนี้เคลียร์พื้นที่เอาอะไม่ต้องมีตัวฉีกเปล่าครับแค่นั้นเลยต่างกันตรงนั้นครับ Blocks off. There's one section of the B เหมือน side. ซันเซ็ตอะใช้อินนี้เคลียร์พื้นที่ Mid-round แล้วก็ Zekken here. วัดเอาเลยครับ To be ไม่ต้อง bailed ฉีก out เปล่า by the Thrash. ด่านนี้รับครับสนิท But it's possible that if GENG have enough players here, เฮียสตรีมไม่ใครไม่สวยวะสัตว์ and everyone is here. All 4 players for GENG grouped up. Dogs contact. Either going to be amazing or terrible for It's the Sentinels. Thrash being held in the Trailblazer. Here it is, sent flying, but it's no, it's a little bit late. It's delayed. It's No! delayed. Second. Oi! He's to get out of entertainment. Right on time. โอ้โหเทน He's barely crawling away there. กูเซฟโบ Death's door, but he will survive into this round. And guess what? ทำไมเทนไม่เล่นดูเอลเพราะว่าโลซ้ำกับคนอื่นครับ He made a noise. So damn good at trying to play the map into this fashion, but yes, he did make a noise. And now the Seeker's being used. It will point Bro, it what towards up? him. Has to break it. What's Drops up, what's down up? the cage. Direction. GENG turning in and facing 5 over towards detain the B all side detain again. right there holy shit Sentinels will be running and following them fast on them, hot onto the heels, inside the smoke. Meteor dominates the angle and dominates the space of his own neural fifth down. GENG stand a chance and more. The decision to be made. They fight into the back of the site, and it is going beautifully for them. เกิดเฮียอะไรขึ้นวะกูดูไม่รู้เรื่อง The สักนิด pace เลย from เมื่อกี้ GENG is just far too much for Sentinels to deal with. This team reacts so quickly. What the fuck just The happened calls are amazing. กูดูไม่รู้เรื่องสักนิด The decision there, realizing that the มีใครดูรู้เรื่องไหมกูดูไม่รู้เรื่องแล้วหนึ่งเมื่อกี้ to get in, and instead of doing something simple like throwing Karen's molly over towards that smoke and stopping the Sen flood ทำไมจำไม่เล่นดูเอลแปลก get inside it themselves. And I was seeing this all the time when these two teams played on split. To me, one of the biggest issues was Sen could not keep up สาย with มู the ได้ pace เฮีย of decision สายเล่น making ควันนะ from เมื่อกี้ GENG. Like there, Tens throws ค the ลาสสิกแยก wingman คู่ได้เมื่อไหร่ because ครับ he's จะกลับ thinking, ไปเล่นคือ I'm gonna เดี๋ยว stop นะสัต someone ว์ from getting แป inside ล this กๆคนละเกมหรือเป smoke. ล่า I'm gonna get into it first, and he doesn't realize they've already thought of it and got there ตาดีจ้าเล่นตัว quicker. อะไรขอไปคิดก่อนครับ And these tiny เซฟ adjustments เซ in ฟครับ time เมื่อกี้ can be all the difference.
โอ้ถ้าได้3ตัว Cool idea as well from Sentinels on that short hold. เหี้ยมันเทนลื่นจริงไง Look at it as well, the extra layer of flashing through the smoke. It's just so good. And while Sen felt แต่ทำ like ไม they รู้ were สึก pulling เจนจี away, จะยืนได้ไม่ยาว the ยังไงไม่รู้ round หมายความว่าไงครับพลอย It's actually them with a เจนจีตึงอะ battered economy now. Shoddy by. Now Zel's โดนนัวเนียในสโมช a ชอบ little เลย difference maker with the judge and Hookah. Do not count that out. เล่ห่อเดี๋ยวไม่อิ่มต้องอีห่อไหมครับต้องอีห่อครับ Oh my goodness, you do not want to be standing there. Yeah, they're expecting somebody to be playing for the เห็น orb, but สุดดิ nobody's ซี่ run away. สะดุด So ดิซี่ just a hard read, perhaps, that they were going to น้ำ go มันไหล for ออกจากกระเป๋าเกโคเลยสะดุด Sassy and Ten set up to go for that สกอร์ recoil. 1-0 ครับ 1-0 Texture though, he's in an anti-flash. Yeah, it definitely ครับ feels มี like คนก็ GG ตะโกนงานก็ต้องทำแข่งกันบ้างดู Sassy's ทีละอย่าง not ที wide ละอย่าง here. He's jiggling all that information. Trailblazer, this timing could be absolutely everything. It's broken up close and personal. อ๋ออะไรยาวปีหน้าอะไรอย่าง Come งี้เหรอ knocking. Seems อัน like นี้ they ตอบ want ยาก nothing to do with it, does he? Flash แต่หลายทีม play. ครับยากที่แบบชนะรอบนึงแล้วอยู่เหมือนเดิม Back again. ส่วนใหญ่ก็ต้องเปลี่ยนเรื่อยๆครับ Shot one person. So GENG might be thinking, right, they think we've left, let's ผม re-hit รู้สึก B ตอนนี้เริ่มจะง่วงแล้วแปลกๆมันกินเคี้ยวหมอกฝรั่งรสอะไรครับ ให้กูโทรถามมันไหม Maybe the noise. เหมือนพวกเราลืมเดียร์ไปเลยพี่ตั้งแต่มันโดนตบมาก็ Lakia คนมันจะจำที่2ไม่เคยได้ดิน้องชาย Making calls of their own to just triple up into Hookah, but with Lakia not spotting anything, now the call has been made again. เป็นจะว่าเอเจนต์ใหม่โกงไหมออมสินพี่ว่าโกง Cementing this idea that it's going to be that open sight for them. พี่ไม่อยู่ละพี่กินข้าวมาสตรีมครับเดี๋ยวค่อยสักพักหนึ่งเดี๋ยวกิน Punishment on Nid. Caron gets out alive. ใช่นี่พูดจริงถ้าได้แข่งมันจะไม่อยากแข่งตั้งแต่เป็นสตรีมเมอร์ And this is where the judge and the stinger don't look so good anymore. The post-plant position is immaculate. Munchkin playing a deep angle into showers, even just Lakia with a late rotate now doubled up with him. Too much to deal with here for Sentinel. Surely they'd have to just some absolute miracle shots. Gearing up for it now. Out wide again, but guess what? Yeah, Meteor is too fast onto the approach. Inside the smokes, inside every possible option. Could have been there for Sentinels and second. The only thing is focused on his mind to try to get out with that gun, but even that is denied. 5-5. GENG making it nice and even here. This is not good. I'm loving this attack side calling from GENG. I think they're playing the macro game really, really nicely. It's been one of the things I'm most impressed with. And one of the reasons is I had no idea Munchkin was capable of this. No. We've seen him at global events before. สักวันหนึ่งถ้าพี่ว่างจริง Nobody on GENG ไม่รู้เหมือนกันแต่พี่รู้สึก has previously been in a position to do this kind of thing. They are not the creme de la creme of Korean talent, at least not until this year. They've always played second fiddle. Munchkin and Meteor were playing in Japan. They didn't even have the option to, get those opportunities on top Korean teams. Lucky เป็นชนะแรกเชียร์ต่อไปอ่ะไอ้นี่บอกกูแบบให้กูเจอมั้ง Karen not even a พี่กินอะไรของสตรีมพี่กินข้าวกะเพราหมูไข่ดาวมา language issue and the attacks like เล่นจีเกาหลีครับทีมเกาหลี This team has come together with HSK 3-0 ทำไงที่ร้องไห้ดิร้องไห้แล้วนอน and just exceeded every expectation, even the coaches. ใครที่อยู่ฝั่ง YouTube ก็วันดีนะผมฝากกดไลค์กดซับกันด้วยนะขอคนละไม้คนละมือช่วยกันหน่อยนะครับฟู่ Multiple opponents. ช่วยกันกดคนละทีนะครับขอแบบ300-400 ไลค์ถ้าได้ And it's not so much, in my opinion, that they're standing on the shoulders of giants and building on what Pacific have done before. They look to be straight up leapfrogging them. แล้วฝั่ง Twitch มันไม่ให้กดอ่ะ How many times have we seen DRX and PaperX try to break through that glass ceiling? And yet GENG เดี๋ยวเจอกูแอปสรุปกินมาใส่คนนี้รอกันพวกกูยังไม่ยอม It's actually kind of easy. ไป It's unbelievable. Double outlaw here for GENG on the attack side, predicting the fact that SEN are going to be on an eco. Maybe right. It would be right. ปกติทำนาบนหลังคนแต่จัดมีนาบนหน้าแปลกๆไอ้สัตว์ Towards that A long angle, but B long กด2ทีปุ่มพังแล้วกดอีกไม่ได้ again walking slowly up towards it. ติดตามแล้วขอดูตูดพิจัดได้ไหมได้ครับได้ Texture just sit through the wall. Sassy barely survives. ชิงแชมป์มาสเตอร์สครับ Very lucky for Sassy there. Bro even if GENG win สุดท้ายมันก็จะอวยตัวเองว่ามันไม่บอกเลยว่า Pacific win มันจะบอกโอ้ No damage on Zelsis. we Korean are the best แค่นั้นแหละ Points being made all over the place here for GENG. Just, I mean, how difficult it must be for Sentinels. จะไปเล่นเองเลยกูไปเล่นเองนี่ไม่ได้เกิดนะ
Flash sees nothing. That's หมายถึง ridiculous. ทีมที่กูเล่นให้ด้วยไม่เกินนะ Info and Sassy's leaving. How has that happened? That is ridiculous. Yeah, I have to see they're a taking replay of over that one everything, bro. later, and it's already just being sold even further. Nades, snake bite, full combination. Terrible concoction. John QT. มันเป็นอยู่แล้วมันคือแบบเกาหลีแหละคือเราเห็นมานานแล้วกูก็เลยแต่เอาจริงๆถ้ากูซื้อกูก็ชอบเซนอยู่ดีเว้ยกูไม่ได้เชียร์เพราะกูรู้ว่ามันจะทำเหมือนกันแต่กูชอบเซนเว้ยแค่นั้นเลยเทนไม่โชว์เทนบอกพักก่อนเดี๋ยวไม่ต้องถึงเวลา Brutal situation for Sen to be in. นิวเอที่จะประเทศอะไรสกอตแลนด์ครับ Oh, body block there for a moment. Surely no chances though with the gun advantage for Gen G. They are just cross-fired up out the wazoo, making sure that they can beam down anybody who tries to step past that mark. ถ้าไม่ถึงเชียร์เซนครับทั้งที่รู้ว่าจะแพ้ Zekken will take the death to be able to, the kill, sure, to be able to get his ult online for the next round. But it's just all focus on round 12 here. Oh, and they're just playing with Sassy. Dude, I thought he was going to go for it. I really did. มันทำอย่างนี้เลยเหรอ And any danger in the round for Gen มันเล่นกับเราอย่างนี้เลยเหรอ completely upset. ไอ้เหี้ย That bird telling lies over towards B long. See this one. Yeah. Way to go. Not Flashes too around. sure. I mean, it just goes into garden, but everybody's playing anti-flash position. I'm not sure on purpose there, really. บางอย่างพวกกูไปไม่ไหวสัตว์ To give terrible information. The bird disappeared without a whimper. A canary in the coal mine as Sentinels quickly did the same. 3 ops online for Gen G here, looking to try to close things out if Sen get aggressive. Okay. 6-6ได้บ้างอย่างน้อยอ่ะ Let's get อย่า silly. 7-5เลย They've all got rifles, I would assume, to be able to pick back up as well. Round ดู 12, วิธีวางเป้า final ดีๆ round มัน of มี this ตัดเนี่ย first ดู half. เส้นตามแบบ And actually a really important one, I think, for Sen to be able มัน to จะ get มีเส้น online. บอกพอบอก They've got the ults here. Zelts is one away from แล้วก็ having ไล่ an ขึ้น orbital ไปอะไร strike เงี้ย too. All it takes is วิธี one ง่ายสุดคืออย่าง mistake. นี้ครับ One opens up สู้ๆครับ body, จัด just เจน trying จี to วิ gather น the 100 information from Sentinels. พี่เทนไปไหนพี่เทนกำลังนั่งสมาธิรวบรวมตะกายอยู่ Jiggling Meteor, eager for the fight, eager for it indeed, and there it is. The first punish online. I mean, operators across the field. It's Kieron just plucking tens out ที่ of สอง the ได้เท่าไหร่ picture. ประมาณ2 ล้านมั้ง And that reaction trying to set up the showers crunch where Zekken could re-ult back onto Meteor. Didn't realize Meteor had already left. They'd read the play and punished the reaction. Hiding inside the smoke, double down. They want to flood back into this one, trying to catch that สวย target. Here it is. สวยไอ้โรนเอาให้ He's the right read for them, but Lakia, he's brute force. ได้อยู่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  So damn fancy. Might have brought them a window of opportunity, a chance. Very narrowly. Nade rebounds, but enough to stop this one. And Zekken still has the rocket showstopper. บาทครับ7 ล้านบาท Going to be dropped down here with the rocket to clear through and out over the top. It's lifeless. Baron in Nade. Oh! Anyway. What heck? Oh my god! Position. Sentinels claiming the 6. What the fuck? Zekken takes over in the 11th hour to tie this one up at the half. ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ This is where Sen ดรอป thought they ต้อง had ร the อ biggest นะครับรอเกม advantage จ over บแล้วค่อยได้ Gen G. ครับดรอปรอหน่อย This นะ first half has taught them that they are not going ไอ้ quietly. เชี่ยซัสซี่สเปนทันเปิดพ่อมึง It's an ocean for Gen G. Lovely play from Sassy there, utilizing the brim smoke. W, Dipping bro. inside of it. What the fuck? Everybody's game. Right. A series of Hey, advantages oi! to get into that second half of finding the spike. ชอบ Sentinels map. ไม่รู้มันกลตีหรืออะไรชอบวะ Insane stuff, ได้ได้ but on the floor standing by, we have a special guest, a very special interview. 2 ล้านบาทครับที่ 2 I am here joined by Valorant Studio CEO. Donlan and obviously our global head of esports, Leo Ferreira, Madrid. Uno de los motivos y las razones por las que estamos hoy aquí es gracias a ellos, así que os voy a pedir un fuerte aplauso para darles la bienvenida y las gracias obviamente por este pedazo de evento. That's just for you guys, so thank you for this event. Now, Anna, I want to ask you, today we just introduced a new agent to the pool. What can you tell me about them? So Clove is something we've been working on for a really long time. I'm so proud of the teams back at Riot. They really pushed themselves on this agent, both from a design perspective, creatively. I think they are so vibrant and beautiful, and it's going to do so many great things for the game. So I can't wait for everyone to get to play them next week. I thought the show match today was amazing. It was so good. Congrats to Mixwell and Team España. That was amazing. And yeah.
Okay, we love that. Thank you very much. Now, bueno, obviamente creo que lo habéis entendido, ¿no? Que tiene muchas gracias de que tengamos el club entre los agentes. Ha estado genial y que solo en una semana ya podéis estar probándolo y creo que va a estar muy, muy guay. Now, Leo, of course you're on the competitive side. What do you think about this gorgeous event here in Madrid? Oh my God, we are so happy to be here. We've been dreaming about coming to Spain for a very long time. This is our first time here. You all have been incredible hosts. Thank you so much for embracing VCT. We love you. This is just the first event of the season. There's a lot of VCT to come in 2024. We're gonna jump straight into stage 1. 2024. And, we're so happy to be here. So thank you all again. 2024. Las gracias por estar aquí, por ser tan acogedores. Esa Viperหลุดเกมมาเฮ้ยเชมเบอร์หลุดเกมมา Lo estáis haciendo genial. Obviamente todavía nos queda todo el stage y todo lo que queda para llegar en 2024. เขาบอกว่าก็ดีใจมากๆกับทางไลออดที่ทำตัวละครใหม่มาได้ดีขนาดนี้คือเราทำมานานแล้วเราก็แฮปปี้มากกับการที่แบบว่ามันออกมาได้ดีขนาดนี้สวยขนาดนี้แล้วก็รอไม่ไหวแล้วที่จะเห็นทุกคนเล่นตัวใหม่ในอาทิตย์หน้าไม่รู้จะปล่อยอาทิตย์หน้าหรอหรือว่าไงต้องรอดูที่จะเป็นคนอินเดียกับที่ไทยครับI know the Sentinels have changed up a lot since the last time they played Bind. พี่ว่าตัวอะไรสวยสุดในวันตอนนี้ถ้ารับตัวใหม่พี่ว่าตัวใหม่สวยสองคนนี้เป็นอะไรเป็นไลออดแบบว่า CEO ไลออดครับผมประมาณนั้นแล้วดูแลการแข่งขันไลออด Are they prepped against what GENG are going to bring out here? เทมเมอร์ตัวจริงเขาอยู่ในไหนแล้วครับเมื่อกี้ครับอาซิสLook at Aziz Look at him running Holding his ground just for a moment, baits it out the shots, but he does get the info that he was after. ใช่ตัวใหม่เป็น non-binary. Ten's taking the ult up there. พอตอนนั้นได้บ้างพี่เทนจริง Wingman. ค่าเงินรางวัลคุ้มกับค่าตัวที่จ่ายไปให้นักแข่งไหมครับไม่รู้เหมือนกันครับ so happy to follow the noise and trust the read with their defensive rotates. This is such a key thing when you watch them. They stack sites like nobody's business. You've got to run fakes against them. And now, Trailblazer coming down short, trip broken, that starts to pull texture away. But only for a moment, he realizes there's nothing following him. They trust their gut and stay on beat. It's so difficult to sell a fake against these guys. นั่งกินหมูท้ากาแฟแล้วดูจัด Just about managed it. The B control actually turning into the fake, looking to commit down short again. And I said these 4-1 execs, they were bread and butter for SEN. Mutia, is he going to be spotted? He's playing deep tucked inside that. ทำไมเรียกวิงแมนว่าอาซิสครับถ้าเปลี่ยนเป็นภาษาญี่ปุ่นอ่ะมันจะเรียกวิงแมนว่าอาซิสครับผม Body a wingman. อาซิสเฮ้ยอาซิสแพนบอม Plant down here for Sentinels. All about how it gets played into the post, but Mutia, he was spotted out. Wide into the smoke, Nade flushing him into the back of the side. He is down and low, but hopefully a heal online, potentially still to hold down onto this ground here for Sentinels in through lamps. And GENG, they are methodical in the nature, the way that they approach a lot of these retake situations. It all comes down to the minutia, these tiny little details. Flooding now, front of the site, shots found. Finally online. The already bottom time enough potentially for GENG here with 2 players left. Lakia, the orb, at least there, another kill found. Oh my God! What? You're joking! You're kidding me! From the first Masters event, coming out here in the most recent Lakia, so clutch. These shots are unbelievable towards the end. Defending from every different avenue. Popping off. Oh my goodness. Lakia himself said in a recent interview with Pedro Romero that his biggest mistake in his career was joining DRX, then known as Vision Strikers, after having that success in his first Masters event. That is gold. Yeah, imagine that. Gold. And now, he's overtaken that team that he ended up joining and having more success here in a grand final. ด่าน2ครับวันนี้ Great เครียดเลย charge ว่ะ out wide and ช่วยด้วย open อ with เล็ก the เล่น volley กูแล้ว attacks all combined and collected. Round into it. GENG obviously favored. เฮ้ย He's got the spike and he's in there sport. เดือนหน้าแข่งที่เกาหลีครับ It's a weird one. It is a really strange one. Actually, สวยจออะไรจอนโชไล่ I don't see เจ how นจี he แข่งมากี่ possibly หลี could. แล้วครับก็ตั้งแต่เริ่มเลยครับเจนจี But the A site would be open, and there is simply no. มันเหมือนพ่อๆกันทุกทีมเลยครับ Timings inherently. แข่งมานานแล้วครับ3 ปีได้แหละ Left on second.
ใช่ต้องรอเกมจบครับรอเกมจบผมนอนไม่หลับเจออย่างนี้เฮียแม่บุกหรือกันแบบกันดีสัตว์อ๋อเฮียอะไรอะอย่างไรแบบนี้มีคู่กระดูกพี่ว่าเดี๋ยวก็มีไว้แล้วแม่งทำหมดเลยแล้วแต่เย็น These are just the consequences of GENG winning a beautiful pistol round here. They get themselves up to 8. แต่บายเราบายมาดีสัตว์ He's now only 2 away from getting Seekers online. They know that Karen's saved the judge into this as well, so might anticipate him being positioned over to Hookah for the next. พี่จ้าครับด่าพี่คิวหน่อยครับมันหาเรื่องผมไอ้คิวหาเรื่องเลยน้องทำดีๆNot in a coordinated early round manner, but just looking for those mid-round timings, trying to abuse the fact that online teams don't tend to be as spread across the map, watching everything all the time. 3-1 ข่าววงมาเราดู Doesn't have the cipher to be able to rely on. Those trips are not going to be there in market, so if ใครทีมแชมป์เดือนสิงหาครับเดือนสิงหา good for it. And it is Munchkin looking to cover Hookah. กูรอดูตอนเซี่ยงไฮ้เลยนะไอ้เหี้ยเกมมึงไม่จบไอ้สัตว์เกมมึงไม่จบเว้ยกูยังเชื่อมั่นเฮ้ยหลอดในเหี้ยทำไมเสียงเลย Clearly aware that Munchkin likes to play that aggressively. I think this side is where we've seen weaknesses from Munchkin before, but he also loves to take fights so much that if he's on fire as he has been today, and he was in their last match, he could ทำไมต้องสลับกันแก้ระเบิดเอาอันติครับ condition for their team in fact. นายกินข้าวเหนียวไก่ทอดกูไม่อยากกินวะแต่จบแบบนี้กูสั่งอะไรกินแล้วกูหิวแล้ว But Bren, if the judge wasn't in Hookah, มาพี่มีอะไรกินมาวันนี้ไม่มีอะไรกินเลยวะวันนี้พี่ต้องสั่งมากินวะ Now they're walking right into a Caron. Too much util, the dog doesn't clear him, but he does break it anyway. Kill trip, lands a shot. Good adjustment in the end, but Tense does return that fire. Now flash blinded, Texture still only for a moment. Sen's line and 8. Now there's 45 seconds here for Sen. VCT ปีนี้มีสเปนมีจีนแล้วก็เกาหลีครับ Pulling away, Trip still not dealt with, lighting these players up, yet John QT is right there again, TP through. That was only Zelsis. What is the call to be made? Bonus from GENG finally, full committal, but they're going to be walking again into Munchkin. Never losing his ground here, always holding on to this space, and now Meteor doubled up crossfire setup. This could be nasty, this could be brutal. Obliterating! GENG! Just have such an immaculate read. Every position, every scenario. It's all accounted for. เอ้ยแป๊บนึงไอ้สัตว์ไอ้วันนี้เนี่ยมึงตายน้อง Rotations again, Brent. GENG are so far ahead of it. Sen think that they've got the timing to be able to go through the teleport like that. น้องพี่ฝากเช็คคอมรักเกียร์หน่อยได้ครับจอนพี่คิดว่าการ3-2ไม่เคียดูทรงแล้วไม่นานแล้วว่ะตอนเนี้ยเดเวฟเด้งแล้ว2-0เหรอเร่งหน่อยเหรอเร่งอะไรวะแซมเนี่ยนะแม่กูดีเลย์ไว้นิดนึงเพราะมันจะได้ไม่กระตุกเว้ย What's up man how you doing bro VCT แบบอะไร Valorant Champion Tour ครับผม This nade to push Texture away from his position. Nasty one landing right on top of the box satchel. Second setup now with this. ทำไมไปดูใน YouTube เพราะว่า Twitch กระตุกครับ Meteor. Oh Meteor. อุ้ย What a ไอ้โดนทำได้ไงวะ What's the wrist break it there from Sassy and hello. What a time to come alive here for Sentinels. Much needed, much anticipated now. Texture trying to dodge and juke that timing here. Entertainment onto Lakia. Wait มาดิโดนพวกกูไปดิSassy. นี่นะพี่มันถ่ายรูปตูดไม้ผมดูอ่ะเลยด่ามันเอาเลยด่ามันอีกคิวถ้างั้น All alerted to the presence, but he picks up the rifle almost with the pre-fire. Still 2 versus 4. Spike has to get planted here, so Sentinels will at least earn that. Everybody on Sen inside lamps. It's a really unusual post-plant position. เอาดีๆได้ไหม2-4ได้ศาสตร์อย่าแพ้นะ Previous gun round, not after losing most of the scenarios where they had that advantage. Thrash off that tap, Satchel over the top here, and a seek to punish. There it is, Texture, last one left, last one alive through the box. Nade earned again, but tucked, hiding away from มันมี4 นัดมันมี4 นัดมันมี4 นัด with a little bit of intelligence, and John gets that information. And a shot to the head, thrifty here, Mastercard. What a timing for it too. Definitely felt like GENG was running away with this game. And this is a must-win. This is where they felt the most favored. This was their pick of all of the maps they could have gone to.
โอ้โหแล้วเลียดด้วยลูกพี่กูมึงดูลูกพี่กูมึงอย่างคมแล้วจ่ายของอย่างดีเอาแล้วเฮียกูกาก่อนเลยกูกาโค้งก่อนเลยพี่จ้าครับผมตูดยาวนะครับแปลกๆน้องโค้งกุมขมับกูกาไปเลยมีรอไม่มีอะไรละแค่แต่ละวินดูยากจริงโชว์คามีโชว์คาสิไปแล้วว่าเมื่อกี้ใช่ปะconcrete to clear it out. Look, even a Dizzy just clears it. Jump spot from second was really out. ลืมกาจะลืมกาแบบเจอหน่อยพี่จัดเจอมาว่าเซนติเท่า3-2อะ GENG putting such a heavy premium on control of just both B long and showers. Even got a ทำไมเวลา crush หรือ50จะมี Red Bull หรืออะไรด้วยครับมันเป็นสปอนเซอร์ครับก็แบบว่าให้สปอนเซอร์มันขึ้นจอหน่อยถ้า crush ก็จะเป็น Red Bull Clutch 50ก็จะเป็น Master Card มั้งแล้วมีซ้ำศพด้วยใช่ซ้ำศพก็มีไปแล้ว Eager to take the fight there with a boom bot just right behind him. He knows the rough position here of Munch. Karen's back immediately over towards A. So there's still 3 players defending this. 30 seconds roughly left here. Mosh Pit sent flying over the top now as well. Trying to take the space. It's only 10 seconds alone to his own devices. So for the rest of his team here with only 25 seconds. That's a spike drop down on top of it. It needs to be heroics and it needs to be masterful play at that. Munchkin almost going down to the stray satchel, but it matters not. Overwhelming aggression from GENG. Full lockdown in จะไม่ได้น้องแพ้อยู่ไอสัตว์ถ้าเป็นใบลาวแพ้อีกแล้วอะกูเจ็บปวดจริงวะมันเจ็บปวดเกินไปวะ Not trying to hold it to backside and rely on the fact that they'll give SEN the play and try to push through smokes or anything like that. They fought almost even before Meteor was taking contact from the short trips. Look, they pick off 10s here. They're looking to try to fight them in short. They mollied off showers as well, so Zekan they picked that apart and fought aggressively. There's a really interesting quote from HSK actually during another interview where he said that GENG tries to make the plays that other teams would hesitate to make. That's a very conscious thing that they've come into this year trying to do. We are going to try to be the team that picks that timing and fights you. So damn well for them here, GENG. ยิงดูแลยิง Look at the rotates, Brent. Look at the rotates. There is less than 10 seconds into the round, and they're planning to find stack B. Second showstopper. ขอร้องละใกล้ถึงขอร้องละ Clear Lakia. โอ้เกี่ยวฝันช่วยชีวิต Sentinels. They found an advantage, but it's about converting it now into a round win. เย็ดมาก And they've got an inkling that there's a ton of players here stacking the site, but they're not fast enough to pull the บิง trigger. โกวันที่ไหนครับบิงโกนี่ครับของช่องพี่เองครับน้องชาย A play เอา to ไปเล่น open ได้ up นะ the A site for a free plant. ผมลง3-1 GENG แค่นั้นเหรอ Advantage, and now GENG with the players stacked looking to re-explore. GENG บอกผมขอซื้อตัวซิกเก็ตกับเทนนะ Nice คนแรกสู้ๆ bro Forcing GENG out in the open. That slight pause keeps them alive for now. ยังได้เว้ยถ้าเราไปอยู่ในงานเราชูป้ายหน้าจัดนะอุ๊ยรักเลย The economy just been dwindling. Sentinels getting rocked left, right, and center. โอ้โหปัดช่วยชีวิตสัตว์ปัดช่วยชีวิตสัตว์ It just blinds Lucky. Right. Yeah. Well, he was 1 HP, I think, after he went through the Viper wall as well. Yeah, so just, but still, caught down extraordinarily low. And the crowd here behind Sentinels, willing them forwards. Not easy rounds. ถ้าเทนใช้รีเวิร์สจริงๆไม่ได้คืนจริงพูดดู Again, GENG had 5 players B. That's fast though. ได้เดี๋ยวจบแบบนี้กินข้าวด้วยกันพี่จัดโอ้ยน่ารักจังเลยแต่เป็นน้องชายพี่จัดสั่งอะไรมากินนะดูก่อนว่ากินเลยดิเดี๋ยวคงลงไปดูก่อนว่าคงลงไปมีอะไรกินบ้างถ้าอยู่ในงานจะเปิดคลิปพี่จัดได้3 ทีแล้วแปลกๆกี่คู่เดียวโบฮะ We haven't seen very much of it. Munchkin's been playing a superb game, but that's the kind of stuff that was happening in Pacific. And SEN have taken full ไหนๆดูทรง advantage. ของกูมันอาจจะไม่ดีก็ฝากกดไลค์คนละทีเพื่อเป็นกำลังใจให้สตรีมเมอร์หน่อยละกันนะ YouTube The orb is not here. SEN put another pause in the round, maybe hoping that GENG would do another exploration. คนละที Got to be cautious about ช่วย textures. กันหน่อย300 ไลค์ Garons, for that matter. ทำวันนี้ไม่ใส่แว่นเพราะแบบนี้ก็เจ็บตาพอแล้วครับเดี๋ยวใส่แว่นแล้วเจ็บใจ Could just win it for GENG. Josh just waiting for the fuel here, just to prop both of it up. นอนแล้วพี่จ๊าบฝันดีนอนฝันดีครับกาก้า
Spotted and broken. Not be pulling any of the GENG players away. It looks like positioning is being shifted. No, still a reclay of Texture. He's happy to hold this close. เมื่อกี้มีคนถามว่าจัดสูงน้ำหนักเท่าไหร่จัด182 183น้ำหนัก55เอ้ย65ครับ on either side. The TP rotation is now core with 20 seconds left. Guess what? What about gone now? What about Carol? Yeah, it's not really going to be handled here at all, and that's going to be sending it out with Wingman. He's going to be broken. No, they can hold it correctly, but it does catch on the second. So the plan is online. 4v4 though. A must win for Sentinels. Must win indeed. The flank. Fast wrap around, flanks on, flanks Lakia punished for it. At least ถ้าเซนติโนชนะกูจูบลูกเทนเลยเฮีย immediately answered and even back out. Celsius got ult. So advantage now for Gen. G here with the เซ ult. รินพี่จ้าบอกคนที่ชื่อเอยาให้หน่อยค่ะว่า Already approaching and expecting that position, and he just has to let it rip anyway before anybody even taps. Gen G. สวยสวยลูกพี่กูมาแล้วพี่จ้าบอกให้คนชื่อเอยาให้หน่อยค่ะว่าตอนเล่นโอเมนอย่าลืมสโมชอบลืมสโมนะเราอะเอยะอย่าลืมสโมนะไอเวนคนมันตายหมด Sentinels were so close to major ults getting online. ตัวนี้ได้มาเท่าไหร่ครับสาย2ครับ Found the kill to be able to get his up. พุทธมณฑลสาย There was 2 all the chance in the world that round was going towards Gen G. Tens with two พี่จ้าบอกไอ้พับมาดิดหน่อยเหงาไอ้พับเป็นดิดหน่อยเพื่อนที่ถึงแล้วเร็ว Gen G forced to take a timeout. Their first of this map. เริ่มแล้วพวกกูเริ่มอ่านเกมออกแล้วผมกดไลค์พี่นะครับ2 ครั้งเฮ้ยน้องครั้งเดียวพอขอคนละทีช่วยกันหน่อยครับคนละไม้คนละมือนะใครมาใหม่ก็ฝากกดซับด้วยครับจีแจ๊คคมมากครับจริงครับคมขนาดนี้ต้องกดไลค์แล้วครับ300 400 ไลค์ป่ะรอบชิงทั้งทีขอช่วยกันเก็บยอดหน่อยนิดนึง This should be the map where Sentinels are the most favored, and they're still behind by 1 round. Even though they're favored in the next due to the economy advantage. เซนชนะรายการที่ผมจูบพี่จ้าโชว์เลย Any means, Gen G fighting for every inch ก of ดรายงานช่องมาไลค์ที่แปลกๆแต่อายุเท่าไหร่21ครับผม any of these maps that they so carefully selected. แชร์จันดิฝรั่งแชร์ต่อด้วยกับ What Gen G are going to be talking about in the timeout here, I think it's going to be about those defensive rotations. They've been stacking the opposite side to the พี่เราก็ทำรันมาจากไหนพี่มาสตรีมเมอร์ when ทำรัน John QT goes and puts pressure and breaks ไหน that นี่กดไลค์ตรงไหนอ๋อ YouTube ครับไลค์กับ YouTube จะสตรีม2 ทาง and this time John QT took the space and called for the rotate over, so that's kind of the พี่ opposite รอ of จบกด what ไล Gen ค์ G ตัด were ไปน้องชาย expecting. ฝากด้วยนะ It's possible that Solo and HSK are just addressing that. ผมกดไลค์2 ทีละกดลูกกดไลค์ทีเดียวนี่กดทงด้วยน่ารักจริงๆเลยกด2 รอบ Lakia now eager for this orb, looking to run away from the ultimate. เนี่ยพี่จัดเต้นกำลังสไตล์เอาทีเนี่ยพี่จัดเต้นกำลังสไตล์ He's gonna have to sit on the sidelines and มันถึงเวลาพี่จัดแล้วใช่ไหม Sexy Lady Show อ่ะ explosive second through and out to the elbow. 500 ไลค์พี่จัดเต้นเลยจัดไป500 ไลค์กูเต้นกำลังสไตล์โชว์เลยเฮียเฮ้ย This is explosive into the back of the side. They try and ได้ stand อยู่ their ground. ได้อยู่ Hold the candle, not against the weapons. Huge one, clean one. Sentai the game up. And those ults that were close to being able to be put online a พี่จ้า couple ฝาก of บอก rounds ชาว ago, ชื่อ where Zelta's orbital strike made all the difference. Now look at Sentinel tools available to send. บอกสาวชื่อพันห้องสินจีหน่อยครับลืมคนเก่าได้ยังรอเสียง economy once more. And the game, which Gen G พันหนีไปพัน had under some level of control, will start ไม่ต้องกินหรอก spiraling จุด away from them. เดี๋ยวอีแมปเดี๋ยวก็จบแล้วถ้าให้เต้นถ้าจัดเต้นน่าจะเรียกว่ากำลังจะตาย And Karen in a very committed เฮียคอนเทน position. ต์กูวันนี้ก็ถ้าแพ้มันก็ไม่มีอะไรแล้วอะคุณบี what's up bro Sentinels. I mean, this is looking like you thrash to try to put pressure on people, yep. And Zekken follows it up. Osh and Seekers with a thrash on top, like you said, Josh here, sending it flying. Zekken is eager for the engagement, even more so. Spots it out. First one to fall, fills up that feed for them nicely here. But Gen G might even look to just try and fight back with the pit down. Something has to really dislodge this one here. Maybe even a few stray bullets. Sassy finally planting, elbow control for them. On top of that, it's Hookah. They didn't plant though. They're still getting it down now, and Gen G are taking elbow control in the meantime. It might work against them because it has cut off these angles, and the core made contact. Works out beautifully. Thrash through with the pass. Down to how can they win this? As the Rango the Beast that is his right foot. Matters not. Sentinels. It feels like almost the first time in this series. I'm sure it's not, but they get that lead, at least by 1.
and relying so heavily on getting those ults up. โอ้โหไอ้เซคินเอาดีไอ้เซคินเอาดีจัด Stuck while the rest of his team ended up playing for retake. He was just hoping to go 1-for-1 in this spot. But Zeken's entry has so much to help him. Seekers coming from B long, a thrash, nade into backside, smokes. มันมาแล้ว Sen just decided มันโลแล้วพี่อะไรพี่เถิงแล้วกันอุ้ย to drop the nuclear พูด code ได้ and อย่า just ได้ยิ save นนะ that one into B. And that's a great time to do it too. Oh, the punish on Alakia. Huge. Great read that he ลื was มไป going แล้ to วคัน go นี้ for ใคร the เข้ามา ult เสียบเลย around. เอ้ยแปลกๆไอ้เหี้ยแปลก Just go in their way. Yeah, that's what you need. You need to keep these anti-ecos clean for Sen if you want them to start building up. Because GENG are super dangerous in these kind of moments. You cannot count them out. They're so apt to take risks in these rounds that have กล้า paid ฝาก off บอกคน well ชื่อ in the เอ series ฟู so หน่ far. อยลืมคนเก่าได้แล้วนะถ้ามึงบอกผ่านกูทุกคนเลยวะเฮียไม่อยากพันเตวิซูวิสไอ้เฮียคืออะไรสดหมดแล้วตอนเนี้ย Celsius has just used all 3 of his smokes. One, I ปก believe, ป้อง to โดนแฮก pop ก่อ off. ปกป้องไม่เป็นไรนะเว้ย Got to commit while these smokes สาว are ใหม่ up. เรายังหาได้แอ็กแมนทำไมเราจะทำไม่ได้วะน้อง Above the top of it here. Second satchel now to see. ตุ้มโดนไปดิเฮียสวย No more danger. Sentinels. They are steady as anything here. They can feel it on the precipice. They're getting that 12th round here. A critical map in the juncture that is this series. Texture and Munchkin really with no chances in the round. Right. Though Sassy looks to take Stay the fight in. instead of relying on the double. Celsius. มาดิ Safe มา pair ดิ of hands there. มาดิ Make sure that there's no funny business. And Munchkin, you can see the motor mouth จะ popping ชื่อ off จริงชื่ออะไร there. ชื่อจัส Just ปาค gonna รับ save and take บอก this ชื่อฟาน time ว่าเมื่อไหร่ to จะลืม progress คน with เก่า his ครับ team. ไม่ But the พวก game มึง plan อ่ะ is เมื่อไหร่ for จะ the เลิกเงียนก่อน rifles get online ไอ้สัตว์เลิกเงียนแล้วดูแข่งก่อน because this is crunch time. GENG need 2 in a row to just drag this to overtime. And they do not seem happy with the idea. มาดูพี่ครั้งแรกนึกว่ายังไม่ชอบพี่ถึงตอนนี้ก็ยังไม่ชอบเหมือนเดิมไม่ชอบแต่รักแล้วใช่ปะล่ะไอ้ที่เจอไปพวกกูเปิดแท็กแล้วนะไอ้สัตว์ These recent rounds have all gone the way of Sen. จ้าบอกจ้าให้เชียร์จีหน่อยเชียร์ทีมเลยแพ้ทุกที Using ultimates. Even here, Zekken pops the showstopper to be able to get into แล้วลืมคนเก่าไอ้เชี่ยกูมีเมียแล้วลืมคนเก่าไอ้เหี้ยกูไม่มีแทมเมาส์เลยเหรอ Just the save for ที่ไม่ Munchkin พิมพ์อะไร to คือ top. นั่งเก่งอยู่ Now a timeout called, the second of the map. มันเมื่อกี้ไม่มีปืนมั้งถ้าดูไม่ผิดอ่ะใช่ปะ A bit of input too. น่าจะไม่มีตังค์ But Bren, what I'm saying here is, เคลียร์แล้ว yes, it's been 5 in เคลีย a ร์ row แล้ว for Sentinels, but เซนชนะ crucial ผม rounds have อ been ม won จู่ off the ที่ back จัด of ultimates. And ไม่เอา Sen นะน้ do อง not have access to those anymore. I mean, they're one away from getting Seekers back up because Sassy is frying. But I think GENG's game plan has not necessarily been the issue so much as them fighting an uneven war. Finally, there's going to be a bit of that parity. ฝากบอกพินยาห้องวิทย์หน่อย GENG's side. Sentinels running out of those ว่าคิดถึง ultimates. เมื่อไหร่กลับมาได้ตลอดนะหันมากี่รอบก็เจอหน้าอ้วนคิดถึงเขาไม่คิดถึงมึงเปล่าฝากบอกแคสเปอร์เลิกกินดึกแคสเปอร์เลิกกินดึกได้ไหม Steamrolled almost by just that แคสเปอร์เลิกกินดึก sheer นะ vault economy that's just been churning, ฝาก generating ชอบ constantly. ฝากบอก Sentinels ชอบ has คน run ชื่อ out. จีมส์หน่อยครับยังคิดถึงเขาอยู่ GENG have to put a จีม stop ส์ครับ to it มีคน here คิด if ถึ they งครับ want to stop จากซีเอครับผม Sentinels on their map pick. มันคืออะไรช่องกูเป็นอะไรเนี่ย We're talking about it running out, but Sassy Oh, couldคือ certainly Tinder play for เหรอ the Showers Orb here. It looks like Sen set Hello? up for a fast Showers take. ช่องกูเป็น Tinder ตอนไหน Pull off some magic because he's going to be vastly outnumbered. Let's see it. Seekers are going to be online, surely. What have you got up your sleeve? สตรีมเมอร์ไม่แอคฝากบอกใช่ไอ้เหี้ยกูเป็นแอคฝากบอกไปแล้วอะ Wow, he's backing away. It's just that aggressive cam. He's been putting that there a lot though. Yeah. They've already seen that in a couple of ฝากบอก post อ้ำเลยเจ้าชู้ Sen are going to know. It could trigger some kind of Showers crunch though. So they've got to be a bit cautious. แป๊บนึง Look, ตัดสินก่อน Tens, Zekken ready to punish the players that might come through the teleport. เจนครับเจนทุกคนครับจังหวะนี้แหละครับ Sassy as bait. จังหวะนี้แหละค Now รับ they walk forward, get Seekers online. ด่าอีน้อยแรงๆนะครับหน้าชื่อเฮ้ยแมว Close สับ up onto the angle. Dog broken. Boombot as the first layer of contact. Munchkin here. pushing out Drop through at his sand, feet Brent. is Munchkin, and he's been doing this at least in the qualifiers. It could be a punishable element. They have to be aware of it. Gaps in the play for Sentinels, and it looks like Celsius is seemingly clearing most of this. But they've left that tiny กูขอร้อง window. ละเช็คเถอะ These are slow rotates. Zekken though making a little bit of noise. ทุกอย่าง Munchkin's going to make the call. Look at มัน these เกิดขึ้นอยู่ rotates from แล้ว GENG. All come in, คนเรา beating มัน the ต้อง rotate, ชนะ getting into B. Flooding back in. And Munchkin has โอ้โห not overplayed his โอ้โห hand. อยู่ B4 ตัวไอ้ Makes สัต sure ว์
that he just feeds the info his team needs. And what a call this is. It's the hell out. 30 seconds. This is going to be a full committal. Straight into the more. Why? They're not expecting it. GENG players holding their ground, rooted and snared into place, but they're willing to just tooth and nail. Spike drop down. Molly's at the feet. Nobody can advance. Nobody can step over the line. There's going to have to be those shots. It's going to have to be a firepower. But again, is it enough? Is it enough? Man lan hierอะไรขนาดนั้นน่ะ From Meteor himself. เย็ดมาก And what a call by Munchkin, man. We saw him go for those sand pushes all throughout Pacific, often getting punished for them. โอ้แต่แค่ลูกหื่นแล้วมันเข้ามาอย่างนั้นเลย Sentinels have got to be scratching their heads after that, thinking, how on earth, when we were fairly quiet the whole way over to Happy towards birthday B, ผมหน่อย and it made noise from showers, how did they เดิ get ก the กูจะตายแล้วเดิก read? How แป๊บ did นึง they know? มันเล่นกูเลยว่ะ Incredible play from Munchkin without really even popping up on the kill feed. ไอ้เดิกกูจะแพ้แล้ว They're น้ just อง based on getting that deep positioning and hearing the footsteps แป๊บ and นึง calling the rotate. The defense side rotates from much Happy birthday นะเติร์ดขอมีความสุขมากๆขอให้เซนติเนลชนะขอให้เซนติเนลมีความสุขขอให้ลูกพี่เทนผมลั่นขอให้เซนติเนลชนะแบบนี้ Happy birthday ครับ We could be heading to overtime. ได้ปะวะ That's why SEN are calling this time out here. It's the last one that they've got. At least the regulation, and they understand the importance of the round. You don't want to go to OT. Not against GENG. Not when นี่ they've ครับ been ผม making these ขอวิธีทักไปหาเขานะครับขอประโยคนึง directing towards it. สวยครับ Not just สวย that, we were talking a lot about the ults being on the side. Please of help me Sentinels. Alex kicking my ass ไอ้มอนเก็ตรัน The หนู coin has รัน flipped. Right, Munchkin still has access to ขอ that อม fight จู่พี่ pit. เอ้ยน้องแปลกๆไอ้นิก One away ทำ from ดี being able เนาะ to get an orbital strike ถึง on เซนจะกลับมาชนะยังไงเขาก็ไม่กลับมาหรอกอันนี้คือเรน in the บอก middle of ตัว a เองใช่ไหม round can change the flavor of what's พี่จ้า happening. ฝากบอกคนชื่อ A ลงท้ายด้วย Oh my. GENG are going to start the ยะ stack หน่อย on A ข่าว with ว่า 4 ขอ players. ให้ได้เป็นสโมที่ What a จริงใจสัก gamble วัน to หนึ่ง push them ตามนั้นครับ through ใครฟัง into ก็ OT. ฟังนะ 4-1 setup. ชื่อ A ลงท้ายด้วยยะเอยะเปล่า Don't see it. Looks like they're going to try and set up Well, Munchkin fine, for nice that deep pit in through the main choke, and he is going to layer it down. Needs to be defended in time, but here's that showers fight. Molly drop down. GENG walking, GENG walking, GENG walking, but losing the fight. Initially, it's up to Lakia. Hold it down and stand as a short player. And Lakia comes up huge. โอ้ตื่นจังเลยอะมีดอะไอ้เหี้ย Getting away with murder. It just flips in an instant. GENG not happy to just sit inside the pit. Pushed outside of it. Managed to get a kill, too, up towards น้อง short. กูจะแพ้แล้วน้อง Outrageous decision from Munchkin and the GENG coaches coming out of SEN's TAC timeout. And now funneling the final two จ้าฝากบอก survivors ผมเอ้ยหน่อยสุด straight หล่อ into แป๊บนึ these ง trip แป๊บนึง setups. I mean, จะแพ้แล้ว this เอ้ย just จะโอเวอร์ looks ไทม์แล้วเนี่ย absolutely brutal for SEN to deal with. Dire straights. เฮ้ยวันพอยต์บรูอะไรเฮาฮาร์ดอะ About Karon's ult. มันมีอันตีสองอัน Meteor himself as ไอ้ well. สัตว์ Just tucked. Safe position. Without wide, there won't be. กับใหญ่สไปเดอร์แมน But they're not going to walk into it anyway. It's just concealed. But that TP through โอ้ Munchkin. แล้วมันเห็นไง They just know. มันเห็นทุกอย่างไง Now with the camera spotted it โอ้ all. โห Sends it and splits them up. OT all the way here. GENG not going to be denied it at all. John QT dropping to the floor. And let's go again, shall we? There's a perfect example. I mean, look at it. Let's look at this for starters. Second and Zelsis trying to hold the push. And just got minced. Tends คิด to ถึง run สาว like it was in the สิ่ง corner. แวดล้อม Despite ไม่ the โดน fact that he แปล caught ก a little bit of chip damage, but ๆที่กู for กลางก่อน me, เลยสัต that ว์เฮ้ยเผื่อกด final ช็อต moment ไม่แบบ where Munchkin just comes. All right, there's 30 seconds left. We haven't seen them Ui, go towardsทำไม A at วะ all. They've got to be taking B, and they just went. They just went through the teleporter. overtime They're where's not overtime worried about the fact that it could have been a late A Overtime. hit at all. They just trust the read. Something that เฮ้ยมีช่วยไอ้สัตว์มีช่วย about. I mean, defending อะไรต้อง champs, สปอนเซอร์ผมเหรอ Potter and EG talk คิดถึง about สาว that all สิ่ง the แวดล้อม time. ไม่โดน Trust in your gut. And ยัง I ไง feel เทน like ก็ยัง no ล team อง embodies it ลอง more โค at the โต้ง moment อยู่ than ดีครับ GENG. 1.5 way small Committal. อ๋อมันมีชลิปคงผมด้วยนี่หว่า Decides to swap it around now. มินโกแล้วได้แหละครับพี่ได้ใจอ่ะแต่ไม่ได้ใจเขานะ They're going to go with this one here. Cam. แต่ไม่ได้ถามว่าไง Attacking, จ๊ะ but already แป๊บนึง through the choke หวาน point. โดนต่อ Still, they deal with him. สวย Pesky intruder out towards, and Showers control is going to be essential. มึง What บุ is ก the ให้ได้ call out กู for ขอร้อง GENG? อ่ะขอร้องเลย A plan for backside here and taking control of the ฝากบอก defense พลอย spot. หน่อยครับว่าผมรออยู่หลังรั้วบ้านถอดกางเอ้ย GENG Hey, don't want to Hong. commit to it just yet. เดี๋ยวคนอื่นก็เห็น He's หรอก got one smoke to play with.
can smoke off heaven, you can have somebody watch over towards pipes, but they're not making a decision here. They're slowing down and they're kind of trapped. Waiting for Munchkin. Yes, but what is Munchkin really going to do? Tens is on a มี great ไอ้ว angle อ of วอไอ้นี่วอวอนี่ฝากบอกมีหน่อยครับว่าคิดถึงนะครับ I just don't นี่ see ช่วย how ฝากมา Munchkin clears this. Yeah, an ADS. สวยครับดูพี่ Spoils it for Munchkin here, Tens. It's weird though because they don't know where GENG are. They could be all the way up heaven, all sorts of spots. It's going to cause the push out here by Sentinels, meeting them right into texture, but he wasn't waiting for it. It's a trade attempt. Everybody topples. Sentinels flawless here. The first round of OT. And another chance to seal up this map. กราฟบอกตัวผมเองหน่อยสุดหล่อ Rare moment of ขอเรียก hesitation เขา I พี่ think จัน from หน่อย GENG there. Munchkin clearly ขอ wanted เก to ม take พี่จันได้ matters มา into ส his เตอ own ร์ฮาฟ hands and was จะ hoping เกม that พี่จันหรอ GENG ฮาฟ would find Sentinels making a mistake. บอลเลยคืออะไรไม่มีใครตายเลยครับ For information. ฝากบอลจันเลยครับจบเกมหันตูดมา Just one watching spawn. บิงโกพี่บิงโกจะไปน้อง Very รอ good เลย patience กู and กาแล้วหนึ่ง diligence from Sen เช to ลิ get ฟคมๆไปไหน themselves วะ up to yet another map point. เชลิฟคมๆกูไกล Got to start closing these though. It's integral. มา It's best of 5 grand finals. It's an uphill battle almost all the way through. พี่โลเขาเป็นไรเหรอครับเขาเป็นโลที่โหดที่สุดบนโลกครับ That they need to take away. Bren Munchkin's in a really committed position here at hookah. I don't see เอา how ส he ไปไม่ดับ dodges การแล้วนะ Boombox Dizzy. ใช่ปะ Here it is. It's why did he just haste to fight to him? That's unreal. Why? How Why? are you doing something like that? Why? The two best players, arguably, on Sentinels, put down like nothing. Finds that timing before the utility's used perfectly. This is going to get scrappy though because they want to fight มัน over มี the แล้วเหรอ spike. วันนี้มีไนท์คิวแล้วเหรอวะ The numbers advantage. He is willing to join them, but he has cut off that angle here with the Trailblazer. Not broken down. Is he actually going to be stunned up? Bullets raining through. TP core texture is right there. Fast. Here's the reinforcements. Here's the whole bloody team. Everybody joining the fight and the fray. Fast rotation. Stimmy. Evacuation. ไม่โชว์แมตช์ไม่นับโชว์แมตช์ไม่นับอันนั้นไม่นับ They know that all three players are there, and this is a race that Sen have won. Rare for them to be able to beat the defensive rotates, but a rare mistake as well from GENG. They haven't got the plant down. Sassy, here's the noise cues when he just guesses incorrectly. ไอ้โลนะให้หน่อยดิ Not paying off still. โอ้ย Finally here, but Zauz is out in the but still. วิ่งแบบพี่ตูน Gunning to just retreat and cover that section. Now the defuse meteor sticking all the way. Spray down half. สวย Will be it. Sentinels. Let's go bro let's go 2-1. And I said it was necessary. And it certainly ไหนใครบอกพวกกู necessary. 30ใครบอกพวกกู30พูดใหม่ดิ To the elation of the crowd, Sen. A grueling win Hello, for them, Cap. forced into overtime. สาวสวยเมื่อกี้ให้ผ่านปะ At the เรีย final บร้อย moment, converting a 3v5. จิตจุดให้เรียบร้อย Incredible stuff so far. Plenty more action where that came from. Do not go anywhere. อย่าแล้วกูคุยถึงตึงสวยครับโหลจริงครับปาล์มกูเปิดเสียงซิลีหน่อยไอ้เหี้ยให้ซิลีมันพูดหน่อยว่ามันปิดมานานแล้วอะปาล์มมันนะโอ้เกือบหลับแต่กลับมาได้ไอ้เหี้ยสั่งข้าวเลยกินข้าวสั่งข้าวแป๊บนึงดูบิงโกไปหุ้ย อย่าลืมไปฟังเพลงไปละหมาดกันเถอะด้วยนะครับ ครับมัวหมัดว่าไงผมว่างั้นนะครับลูกพี่อ้าวแบตโทรศัพท์หมดเหรอพี่จัดเกย์คนชื่อเอให้หน่อยค่ะไหนแฟนโดนพิจาเกย์แปลกๆเอ้ยะ อ้าวไม่น่าเหมือนวินแรกแล้วหรอเกาหลี แรกขำแรกก็ขำหลังก็แข่งเฮ้ยอะไรเนี่ย แล้วจัดลืมเราได้ยังจากคนเก่าคนเดิม แล้วจัดลืมเราได้ยังคนเก่าคนเดิมมึงใครเนี่ยสัตว์เฮ้ยคัมแบ็กปะใช่ปะคัมแบ็กอิสเรียลปะทรายทำไมวะผมไม่หาอะไรกินแล้วพี่จัดจัดไปแต่พี่จัดลองแม่ดูก่อนพี่จัดมีอะไรกินหรือเปล่าก ว่าจะจบอึดอัดชิบหาย ก่อนจะจบเป็นอาชีพหายเย้ยพี่จัดไปแล้วหมอสุนินไว้พี่โคตรอยากเป็นเลยแต่ไม่ได้เป็นอ่ะดิแป๊บนึงภาพเพลงเอาดูไอ้เหี้ยยูทูบเนี่ยมันโดนไหนแซม จัสบอกโป้ฝ่ายกันเลิกดันไซหน่อย
บอกไอ้โบฝ่ายการเลิกดันซ้ายหน่อยมือเลิกดันนะไม่โดนเหรอแป๊บนึงแชทเดี๋ยวมาขอไปหาอะไรกินแป๊บนึงได้ไหมเดี๋ยวมากินหมูไม่ได้เพราะหมูมีฮาลาลอุ้ยมูฮัมหมัดกินหมูไม่ได้เพราะหมูมีครับมูฮัมหมัดว่าไงผมว่างั้นครับครับพี่ครับพี่ว่าไงผมว่างั้นพวกมึงคุยกันไปก่อนดูเด็กคุยกับแชทไปก่อนนะแชทจะคุยกันเองไหมให้คุยกันเองด้วยเปิด YouTube อยากคุยกับ Twitch ครับคุยครับใครอยากคุยเลยคุยครับวันดี YouTube ครับนี่วันดี YouTube วันดี Twitch ด้วย YouTube อย่าลืมนะเป็นเพื่อนกันหน่อยทำความรู้จักครับเราบ้านเดียวกันครับเดี๋ยวมาครับเดี๋ยวมาAs a piece of amber, give me a breath like the fire you'll soon remember. Ooh. I'll be inflicting glory and I'm singing. Ooh, drowning out with propaganda. How do you do all the things that I've said, pushing me closer to the edge? And like John, I let loose. Don't mind if I do. Closer to the edge, and like John, I let loose. Don't mind if I do. Well, folks, we got ourselves a game. 1-1 tied up, and there you can see the Vibe Merchant himself clocking in for a hard day's work. An incredible run from Sentinels in overtime. Took some heroics 100%, but goodness gracious, did GENG make them work for it, guys. I mean, Mimi, that was just... what a game we were just treated to. Yeah, I mean, GENG was looking incredible in the first half. It seemed like all 5 of their players were stepping up and having moments. Lakio winning clutches. But once we got into that second half, Sentinels execs with this double flash comp were incredible, Mike. Yeah, their ability to really slow down the tempo. And I mean, Josh kept talking about the rotations and stuff being absolutely key for GENG. But what was crazy was Sentinels continued to slow things down. And that's those sort of rounds where you're looking at it and you're thinking, yeah, GENG have got the reads. They're going to have people in the right place at the right time. Yeah. Sentinels were the ones who actually dictate that. And they came out on top. That string of rounds was absolutely insane. Oh, it most definitely was. But let's not forget, though, that there were some brilliant calls. That actually takes us to our HyperX Reflex moment of the day. A little bit of a different one this time around. Mimi, why don't you go ahead and walk us through it? Yeah, so this round, I think the real reflex of it is just showing how good the timings on utility is for Sentinels. Zekken using one satchel to get over that molly and then waiting for the second one. But right as that happens, you see that Sky Flash Dizzy combo coming in from long and from short. Perfectly catches that player in hookah and blinds everyone on site as well. So these traders from Sentinels can swing out together and win this round. Their synergy on those are incredible. And it really relies on these two guys on your screen, Mike.
Absolutely does. I mean, Zekken, we keep talking about how he's so explosive. I mean, no questions about it now. The most explosive player in terms of impact, in terms of what you see him doing on screen. And I think so far, it's 51% overall round win rate for Sentinels. It's 70% when Zekken gets the first blood. He's dropping, literally, there's a 1 in 4 chance of him getting a multi-kill. He has over 80 multi-kills already at this event, topping the charts. It's just insane to watch. And I love watching him and Tens play together. No matter the agent, that duo's synergy is absolutely on point in the server. But you know who I got to give some love to here? I got to give love to my ball brother over there, Sassy. My guy's holding it down. This dude seriously has been impressive, Mike. And this is a question mark coming into this. How is Sassy going to be? How is he going to perform? And I think in this one, he proved exactly why you want this world champion on your squad. Sure, and we said this earlier, top of the show, Sassy maybe not numerically has had a couple of rough performances, you got to say it, right? Sure. Yeah, bottom of the scoreboard. You'll be the first one to tell you. Yeah, you're lacking the value from utility, but particularly with this composition, like you've just noted there, having that second layer, particularly for some of these slow mid rounds, has been absolutely crucial. And Sassy, in my eyes, this has probably been one of his best maps so far at the event. And exactly when it was needed. We're already into the agent select for Ascent, and this is a map where I think we really go back to what we've prided both these teams on, their excellent fundamentals. They're both going to be playing the default comp, but I think we have to put some extra pressure on this map, because for Sentinels, in my mind, this is a must-win. If they lose this map, they'll need to go to Icebox, where they are absolutely not favored, where they haven't had time to prep. They really need to take home Ascent. Yeah, absolutely agreed. And we've also still got the concern of split. That's right. Behind Ascent as well. So talking about aiming for the 3-1, looking for this to be a little front-loaded, this is the one you've got to follow up from that bind victory. If GENG can win this one, they have a real chance to lock in that trophy to win the first for Pacific. It's a pivotal map 3. We'll see how things land and send it back over to Brennan Sideshow. Even more important with this one here, getting us started in Ascent in our staging ground. Territory left to be claimed for both of these teams in a best of 5. ไม่ไหวทวิตตึงจัดวะต้องฟ้อง And the 4th. เฮ้ยอย่าตีกันไอ้อย่าตีกันหรอ So much weight on Ascent. And so much. เฮ้ยใครตีเดี๋ยวกูดาวดาบแทงแม่งเลย It's a map that SEN like to float. We recently saw them perform incredibly well. มา In a recent game against Paper Rex, Zekken in particular, starting on defense. มันท้าต่อยกันแล้ว GENG grouped up over towards tiles. Both teams, when we saw them play พี่ against ซา Paper บอกฮะ Rex, ทำหน่อยอย่าตีกันอย่าตีกัน defensive set plays. But I think that was a อำนาจอยู่ใน specific กับมือ ante. I don't know whether we're going to see as many of them here. It's a trap play in mid for SEN. Turret to watch contact over แชท towards อย่า mid. ลืมโหวตอย่าลืมแทงนะ Question is, how do ไอ้เหี้ย Sentinels กูหายไปแป๊บนึงไอ้เหี้ยมันตบตีกันเกือบตาย It's gonna be Zekken. กูเหลือเชื่อ Eyeing it up onto the angle. Orb. Picked up. Now a smoke. And this is quite nice because once you break the turret, you actually break the trap setup in mid as well. So SEN's setup that was dangerous to walk mid on, dangerous to walk cat on. ดาบกูดูนะดาบกูดูนะ กูบอกไว้ก่อน The macro game continues to be played really beautifully by GENG. Taking a bit of a wander now, straight down mid. Got the alarm bot to notify. มาจาก YouTube ไหนดาบคนไหนเก่งมาติวเลขให้หน่อย สกอร์เป็นไงบ้าง 1-1 ครับ 1-1 Now steps going to be made with the alarm bot broken. Here it is, the flurry. พี่ชู2 นิ้วในกล้องแล้วบอกลาคนดูแบบฮาร์ดคอร์อยู่หน่อยครับ Back them up. He does. ลาคนดูนะครับ Paranoia goes. ว้า Does not connect onto the แล้วมันแถบ necessary ตึง target. That is Zekken still with that dash, spraying away, quite praying as ๆ well. แล้วก็เจอพระรามไปอีก 1 Reflecting and colliding. Only 2 left to stand here for GENG. Munchkin lack here. Side by side. Now, there is damage done, but the door has been broken into their face. And with only 12 seconds left, Spike drop down and spawn on top of it. You have to make a good go of this if you are GENG, but you have to take liberties. How's he got away with that then? Time? 4 seconds, barely enough, but now in place. Zekken slaps him down with that one. A pistol round now. จริงๆครับจริงๆอยู่ไหนครับฮัลโหลครับ คือว่านะมันหล่อมไปหรือเปล่าเฮ้ย เอาลอฮู้อับบรร อ๋อ ดา ลืมไปเสียโทษที ดูลาที่กาซิโรว่าซุปพานาลอฮูบุกอาตาว่าอาซิล่าอูบูอาอา He ends up losing เดี๋ยวไอ้เหี้ยอูวาไม่ใช่ปะเนี่ย Suddenly the B side looks like it's going to fall a little. Very good setups from SEN. From the pistol into the adjustment. All looking good. Somebody to keep an eye on as well. I mean, วันนี้ดู5 แมป 5 หรืออยากดูแมป 5 แมปหรือจบไปครับ 5 แมปครับ เดาไว้ตามคะแนน 3-2 จัดไม่เคยเจอพลาด have a great map too on bind.
มันคือ yes no หรอโพอ่ะมันขึ้น yes no วะแล้วกูเปิดโพใหม่แล้วแปลกๆตั้งเซนเลยโพยูทูบเริ่มแปลก Fought over this every step of the way. Yeah, mowed down. Not really funneling the ult orbs into the players that would want them most. That's a silver lining to what has otherwise been a very simple run so far. Trying to bait out the second shot so they could punish. Good movement. แล้วพวกกูลั่นแล้วไง The ghost as well. พวกกูลั่นจัดแล้วไง That one out. So that is flawless. หล่อมแล้วว่าไฟมันติดแล้วดิคิดถึงสาวพยาบาลสาวพยาบาลที่ไหนครับคือมันเครื่องมันติดแล้วอะเซนเอาอัมลาบัตมาใครคืออัมลาบัตไว้ที่คือแบบว่าเจนจีครับไหวกันหรือเปล่าได้แล้วมากินครับสั่งแมคโดนัลด์ไว้ครับโอ้ยชาวมึงกินพี่ยาวจังเลยว่าครับ Quite deep enough, actually, really. Looking to tag. Or it does, in fact, actually, now, but the tower is going to be broken with the Dallas Swarms. Still not. สั่งไหนพี่สั่งเบอร์เกอร์กับนักเก็ตไก่ไป Now they're popped. Karen took one of them out and gets a safe door down. Insane pathing by GENG, just avoiding all that Sentinel utility, but it doesn't work now for the 5v5 retail. สั่งพยาบาลให้ดูนะครับอุ๊ยของดีครับเลือกดีเบอร์เกอร์ไก่เบอร์เกอร์ไก่ Let's take the fight there, but caught out in the open. The paranoia attack. เบอร์เกอร์ธรรมดาแม็กชิคเก้นโอ้ยปืนแม่งรัวเกินเลยสัตว์ทุบไม่ทันใจเย็นไม่ต้องใจเย็นเอาอีกครับเอาอีกเลยเฮ้ย Can't even get second onto it, and the damage has been done to all of them. Sassy has to really stick this one and pray for his life. No! Barely over the line here for GENG. And they lose Lakia too. So that's a very expensive round to get on the board for GENG. I like the idea that they went for there. Two players, Munchkin calling it, going for the wrap back down through Catwalk. Good bonus. Good bonus. One at a time, so Tens thinks he's dealt with that post-plant lurk. And Meteor's able to pop through. เสร็จแล้วสร้างไฟมันไม่สั่งไป In the column for Sen. It's not technically, ไม่เป็นไร but they've done quite a bit of damage. ได้อยู่ Economy under control for GENG and got themselves the Odin, the op. Big tools to work with. Massive tools. Essential, really, to any good hold of a Sent on the defensive side. Jet div actual div bro our jet way better แล้วจะกินถือออฟอยู่กินด้วยสั่งมากินเร็วจะไม่ไหวแล้วจะกินข้าวเป็นมื้อเดียวทั้งวันเนี่ย Any danger for Tens inside the position this time. Texture aware of it, flash through around สวย as well, but he can't quite lend a second one. At least his teammates can. Lakia. เฮ้ยใจเย็น second a stray shot. หนานี้50ครับมันดีเลย์นิดนึงมันจะได้ไม่กระตุกครับเปอร์ I think this is one of the situations where you just need to save the op and Odin. Get out of there. Not a fan of that defensive hold. The smoke that Tens is using, got no problem with ไม่ใช่นั that. กเก็ตป่านักเก็ตไก่ One way used to be more standard, but plenty of เซนชนะจัดว่าใส่ชุดเมจจริงไหมแปลก blocks up A main. เบอร์เกอร์แม็กหรือเบอร์เกอร์เคฟซีอะไรกันมากกว่ากันเบอร์เกอร์แม็ก It's investing the drone pretty much every time. And actually, if they start to get the read on that, you know, Tens or เคฟซีอร่อยแค่ฮาร์ดไข่กับวิงแซบ him down when he's going for the drone. There are little counterplays that you can do, but just not a huge fan of the timing that Tens chose to try to get back into the kind of A main. สวัสดีครับสวัสดีครับแล้วเบอร์พี่ผมขอได้ปะขันมา Alright, so Sen, silver lining. จะกินเบอร์เกอร์หมูได้ไหมได้แต่พี่จำไม่ชอบรู้สึกว่าเบอร์เกอร์หมูของแม็กเป็นเฉยๆเบอร์เกอร์สมุนไพรอร่อยเหรอจะไม่ค่อยชอบอ่ะเอามากินนะกองปะเนี่ยรอมันมาถึงก่อนแล้วจะอร่อยไหมก็ต้องลองกิน Sen have managed to at least scramble a bye together ever so slightly. He's half armor and guard. I think this is going to be fast here, Brent. I think Zeken's going to want to look for. ถ้าเดชนะเขาไปในครั้งให้พี่จัดได้ไหมจัดปะ They're going for the one way and tucking into wine. Gearing up for it, and that didn't tag. Yeah, but it did onto 10. Burger King, bro. Using paranoia. Now mid. Name of the game. พี่พอก่อนผมอยู่ Four players waiting. Zeken. Too much to คม here. มันมาแล้ว Gets out and still has เฮ้ยไม่แดดหรอ well. In fact,
Gonna use it. Yes, opts for it. Hit it with the readjustment there. Now he nails it. Body's hitting the wall. Texture though, he's so rapid. Look at this guy. He's all the way up into heaven, but he is going to be shut down in the end. Chong QT. Good awareness from that one. It's about trying to keep up with the tempo. Can't let GENG run all over you. If that hits, goddamn. Sole survivor. One shot left for Zekken. Shot darts. เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับทุกคนใจเย็นครับทุกคน A lot more to do. Wants to make ทุกคนใจเย็นครับ Like it has been astoundingly clutch. สวยครับจะแนะนำตัวหน่อยครับผมมาใหม่สวัสดีครับทอมแคทชื่อจัสครับหรือว่าJJaz อายุ21 ปีเป็นคนที่เล่นวาโลโหดที่สุดในจักรวาลครับ Barely pulled out the op on defense actually. Mostly rifling, mostly going for those. เป็นสตรีมเมอร์วาโลครับอยู่สังกัดฮารอนครับผม Now he's just allowing people to walk into him. Gorgeous reposition onto some of these angles too, playing around the utility very well. มือคอแบบนี้หน่อยแบบนี้ใครได้เปรียบอ่ะ How Zekken was going to play with the op, saw him absolutely dominate on this map. But like I said, mostly with the rifle. He's looking very good to open here. Jump spot. Real chance here. Doesn't anticipate it. Texture. What the hell is that? ใครจะไปคิดว่ามันจะ playing with that. สู้อย่างนั้นวะ So deep. Oh, through, and he gets the punish there on two Celsius, looking for that information inside the smoke. One of his own making. Drone clears through, and now he can just retreat back into the site tucked. What a แบบนี้เจนจีเลือกครับ Incredible from ถ้า both of สัง those กัดชวนไป players. แข่ง Texture มึง and เอาไหม Power. ถ้ากูไม่ต้องเครียดเรื่องเรียนกูก็เอา Got more than they bargained with. ใช่จะ21ครับ21 Play a disadvantage retake. เด็กน้อยอยู่เลยแต่หน้าตามันไปก่อน Very difficult. ตายเรียบร้อยเจมส์ทูตโคตรแม่นแปลก GENG should really be in an advantage position. KFC has the best Texture fried, goes yeah, bro. down close. KFC got the best fried Corners chicken. action for Meteor. Not the Action best, indeed, but the he does best go wing sap, down to the though. That's what I follow-through, think. spray through of Sassy, anticipating it. The reflank now, just to re-clear into mid, and now regrouping up here for Sentinels. Damage done, but so is still on the opposite side. Zekken. You respond with that one. Need to deal with these players though. Anchoring touch. His god. Hunter's Fury available. Wait, he's not playing out. He's not playing out. He's not playing out. Sticking this, and it is watched. Damn, let's go, Mr. boys. President, Sentinels. I mean, pulling that one out of nowhere. I'm not gonna lie. Player disadvantage with the up ready. You should be winning. ตาปะเนี่ยวอซับโบ But it's Zekken again who actually finds 2 kills. One by peeking heaven, if I'm not mistaken, and the other, they throw a recon dart that forces a swing, and he gets this kill kind of for free, but good awareness. That is bonkers that they've turned that one around, especially when Lucky had the Hunter's Fury towards the end there. You're right, he really did see what he wanted to shot that play on Hunter's Fury and just realized, I have to swing this. Yeah. ไอ้ลามันหล่อนนะดิ Certainly is. Still danger though. Knife going to be stopping.เป๊ปซี่โค้กเอสบิ๊กโคลาพี่กินอะไรกินโค้กครับโค้กนู่นหนึ่งครับ So there's no util to flush him out of that spot, and finally they get their abilities back online. โค้กนู่นหนึ่ง He's out of dodge. While all this has been going on, GENG ที่ผมชอบพี่มากเลยครับมาเฟียอิตาลีจัดไหนอยู่แบบ We're going to try and set up Lakia there in the meantime. Yeah, looking to just try to farm the ult orb, but Meteor 1 away. So it's entirely possible that they're playing for that. แต่ชอบหน้าจัดนะมันดูๆอ่ะใช่เหรอ There's no op over พยายามไม่ towards ได้ him. พยายามไม่เป็นคนไม่ทำเกิดไม่ดุแล้วนะ This is going to allow, I think, Meteor to get his เฮ้ยหอมโม ult on. ว่าซับหรอ They might really want to สรุ go ป for this with the นี้ lockdown. ขึ้นอิมยังตกพาร์ท3ไปเลย What is going on here, though? GENG retreating away, but they haven't picked up the orb, so they can't use the lockdown to fake ไม่ดู towards A. They've อ๋อ just ถ้า got แบบมี some อิม kind ใช่ of ไหมหลายคน retake. ก็บอก พี่กลัวมาเฟียมาเยอะเหรอครับใช่มาเฟียกลัวพี่เป็นแถวเลย อายุเท่าไหร่ครับ21ครับ They are hitting the weaker side. น่าจะเหมือนเยซู Texture sees the barrel. Oh เรียน my อะไรได้เป็น goodness, แฟน what a พี่ time จา for ครับ the โอ้ ult. น้องต้องเรียนพยาบาลครับผม Texture. Weak as anything. เมื่อไหร่มึงปิดเทอมอีกอาทิตย์นึงกูปิดเทอมแล้ว That might have been based off a flash. แล้วคิดว่าแข่งจบกี่โมงอ่ะ Are they expecting คิดว่า this 5 on แม B? ปวะตี4ตี5ได้เอ้ย Look at the minimap. What the Oh hell is my going word. on here? Still, What? the adjustments there with the flick of the wrist, and GENG again left scrambling. There's 15 seconds left, and they don't want เรียน to พยาบาล survive. ไม่ก็ IR ครับ Want to keep these into the next round. I mean, Texture's got nothing. You don't keep the blaze. ลูกพี่กี่ขวบแล้วแปลก Flash pop through round อยาก and กินจีน aside น้อย here. เอ้ยพูด Spraying a กูอยากกิน reload, จิน no ดา punish. ว่ะ 5 seconds left. Plant online, maybe enough. Maybe enough. It's going to be going Harvard down. cosplay event. Yo, I need to open like a sub goal or some shit, right? Concatenation, man. Round to the back. It's watch Nice. for texture. Will They get both shut low, down. they both low. Flanks need to be managed. Paranoia now. Doesn't break the door down, but both players blinded. That is perfection. Immaculate placement. Meteor
with 32 health. สวยครับ Dreams will be fading away. The Sentinels win a rather scrappy turnabout round. I've been praising the macro from GENG all match. ต้องกดออกจะได้ไม่ดูแต่จะว่าจะไว้แล้วจะดูดีกว่าพี่อยู่บ้านหรือคนอยู่บ้านครับอยู่บ้าน Turn it into mush. โอ้ยจอนสวยอ่ะ I think they could have played it a little ใช่ more วอลปาร์ simply. ตี้ด้วยจ้า วอลปาร์ตี้เอาสองพันฟอร์ม Opportunity to get in there, but Zekken makes up for it with a gorgeous refight with the operator. And he's frying, by the way. If you want to talk about individuals, Zekken's looking just as good as ไว้ he ผ did มนะแฟน when he เทน played this map previously. And Texture's not really finding those openings as easily. Of course, it's harder when you're the attack side jet. ดูรีบๆหน่อยได้เดี๋ยวพักครึ่งแป๊บนึงครึ่งเกมเดี๋ยวดู Not going to be favored in ชา a lot ซี่ of ใส่ those ลืมหรือไว้ fights, ผมไม่น่ามีอะไรสักอย่าง But also it's Texture. ข่าวแพ้ Exactly. ตัวเองประกาศ Kind of expect more from him. Here's a fast play though. Texture. This time not shying อ้าว away. กระโดดเข้าไปไม่เจอใคร Sets us up ง on งเลย either side here. Texture now is into the site. เฮ้ย He's worried about มี backside. ใครดู Still, he could สแต seek ปะวะ to deny. There's no one watching the back here of Zekken, but he does dash away and out of the fight here with the smoke covering it for เจอ him. ตี He is ตัวกับไซด์หนึ่ง spotted. ตัว Good information here for Sentinels, but Texture again needs to be this playmaker. Karen teleports in over towards lane, only with 30 health, and they use the lockdown Wait. as well. But look at the lockdown positioning; it denies mid and market. It's so good. That's a good Control of Actually. sight. Karen dies, but he'd already ด่านนี้บุกหรือกันครับจานด่านนี้มันครึ่งครับมัน 50-50 แล้ว Slow them down, just ด่านนี้เป็นด่าน attacking ที่ with the plant down. สมดุล Potential ระดับ difference หนึ่งแล้ว maker. Look at Lakia's position. Again, he's got that Hunter's Fury. He's going to be waiting for the right กินอะไร time อยู่เซเว่น to ไม่กินแล้ว strike. Same with กับบี Meteor. และสัตว์ Takes up that สวย space, but คือ he was blind as anything. And John QT, a little bit delayed, but eventually getting that trade. Hunter's Fury now is being used proactively. 2 tags, no kills though. Damage being done. The back side players, they need to be dealt with. โค้ดแพนไม่มีแล้ว Through with the flash, Texture putting them down side by สวยเทน side. Tens will follow through. Time has run out entirely. And another's been bought here with all of these plays. GENG barely pulling that one out from the jaws of defeat. I really can't believe that Lakia decided to send that Hunter's Fury instead of playing for the time. ตอนเรียนไหนครับเรียนไม่ให้โดนครับผม It was the biggest asset on GENG's side. ด่านนี้จะชอบนะด่านกันเหรอก็มัน 50-50 เลย I was worried there for a moment. That aggression from Meteor is so classic to the way that GENG love to play as well. ว่าค The นดึงเชิง Pacific นาง teams, จัดเลย Paper X เฮีย do this too. จะขอไปที่ง้อแฟนหน่อย Happy อ่ะ to just fall into ถ้า backside ผิด B ก็ when ยอม they รับ play ไป the ครับ post plants. Always แล้ว looking ก็ไป at อ้อน the ใส่ test. เขาเดี๋ยวเขาก็หาย They've got that timing, they will take it. Okay, so Oh, well, GENG look get on their it. third on the board. มาแบบ A recon looking to push away. ตั้งสินอะไรดีครับ Second, ร้าน if เห he ล้าครับ was playing around mid. สาวๆตั้งสิน Yeah, he got smoked off, and now he's going to pick up mid. จะ at เรียน the คณะ same อะไร time เรียน as ค the ณะ recon เทคโนโลยีสร้างสรรค์ครับผม The play move over towards Cat here. It's going to be called out. At least it should be that awareness. Double done. They can't hit it. No way. No way. Tens. My king. Man. And the follow-up, the backup arriving in the form of an ultimate. Couldn't have been better. You give him an inch, he'll take a mile. They just whiffed on him for a moment, and he พี่ readjusted his ว่า aim การ and เลือก took บุ down ก two. ก่อนหรือการก่อนมีผลต่ He อการ looked ชนะไหม completely caught มี there. ครับ การเลือกแมปก่อน The เนี่ย game สำคัญ plan สุด worked for GENG. It's just พี่ชอบไปเฮเว่นไหมพี่ไปมา2 รอบพี่ชอบนะแต่เสียดายมันปิดไปแล้ว 2v3 though, and we've certainly seen GENG pull out rounds like this before, especially with มี when มัน Sen เปิดใหม่ moves ตีน้อย info around the map. You know, Karen could be in a position here where he just shoots them all in the back. Yeah, reminiscent of Breeze. Wait, 3v2 those multiple bro. scenarios where Sentinels Let's not fuck this threw up away those player advantage situations. คนหนึ่ง because เฮเว่นคนหนึ่งเมน the enemies were, and now with the plant down. Yeah, do they go for the ult? If you ult, you kind of have to just sit there and defend it. Down online, that's what they were waiting for. Here's a lockdown, pushing the players outดีปะวะ wide. Caron. อุ้ย Now gonna be จะแค่ forced รู้ to อ่ะ play here. You do have to defend this here. He's not going to be detained from this spot. Here's it. ไม่ Taking น้อง on, adjusting for that angle. Not even expecting it here. ทำไม Not อ่ะ to worry about this crossfire setup, but John QT is halved already. Onto that defuse. Sassy responds with the fire, but here he does not know. Finally, shot dart fired. Sassy tapping, forcing out wide again. Lakia this time prevails. Monstrous in the clutch. Time again. The enemy of Sentinels. They had a player advantage, but they had no information about where GENG had disappeared off to. Another great play for Tens that ends up being wasted somewhat by his team's inability to capitalize on those advantage situations. And GENG using other advantages, map control, info denial. They don't need the players online. There's a fast play though.
ฝากบอกไอ้ภูมิดีครับกะเพราไก่ผมได้ยังไอ้ภูมิรีบทำเร็ว That Tar texture might just be blinded fully. He's playing inside the smoke. He dominates it. He's been playing this one before, but with the Odin spam, at least potentially even down, but not quite. Lakia straight there in the fight, side by side. Advantage now for GENG. A massive advantage with John Cutie falling. That's all of that Killjoy utility over towards B that's disabled. SEN are going to have to make a proactive call here. They can't just wait this out. GENG are just doing the exact same, waiting, hoping to catch that proactive call. It's a great read. ทำไมแซสซี่มี2คนครับคนหนึ่งสตรีมคนหนึ่งแข่ง Just walk and wade right into it. The crossfire of a century, and look at that. The quarter 3-2-1 peak it down. Tap second, right back at you. He's got plenty more to deal with now. He wants to make a go of it. He's got 2, but might be too little, too late. He has read this though. He might be able to get into spawn at the right timing to cut this off and get another for free. Doesn't break the knife actually, yes, and he's got the dash back online. You just don't think logs here though. You just never think about that. Don't expect it. It's gonna have to be reactions and adjustment potentially there. Still close to the corner. Decides to take the time and the fight right to him. So 5-5. Even up now again for GENG. And this is a really good spot for the attack side of the set. We've got to imagine it plays out more. Sentinels going for their first piece of defensive set play aggression there. And it's dominated. They already used this. It was round 6, I believe, the last time they played on a SEN. And Tens that time was able to get into the smoke before his opponent, dominated it, and got the win. This time, texture just a little faster, just a little sharper. SEN knocked down. Going for another set play by the look of things. ต้องเรียนอะไรไม่ใช่เหรอ Have to take risks here. I mean, when your money's so dire, if you're letting GENG take the lead on their attack side. Ooh, missing the silent jump up. Second, he's given an indicator. Good awareness, though. Yeah, it doesn't do any damage, but it indicates that Zekken is not going to get away with his Bucky play. Movement. เสียงมาที่บ้านพี่ไม่ด่าแล้วผมโดนมันตลอดพี่อยู่ในห้องพี่ครับเสียงมันไม่ออกครับแซสซี่โดนเตะออกจากทีมแล้วครับทำไมมันนั่งสตรีมอันนี้กูเป็นไอ้นี่ครับฝาแฝดครับ While there's a little moment in the round as well. 5 rounds on attack side of แต่ SEN. มีกิ๊กเรื่องไม่จริงไม่มี It has been somewhat มีกอ even. พี่โค้ช SEN have พี่ in กา fact ไปแล้ว actually been มี pretty ก่อนหน้า good on นี้ the attack side too. Up through mid. Gap is spotted here by GENG. Now a fast play approach. Trying to slam into these anchoring players, but it's on them to try and hold their ground. Sentinels standing side by side here, but again, the weaponry just not ideal for the job. Now, texture. Feeling it necessary to really clear through. Lots of that. Hello, Karen. Spotted and an upgrade here for the anchoring players. Again, close. Tuck 2 dice, but there's no trade and no swings. Anchoring players out back here with the Sheriff. John QT, but not expecting it to win with the what? Gaming! No! Can't land the shots. Damage done to it. 10 set up. It's a 1v1. And such an important one at that. The money was dire. Tens. 6 bullets. Accounted for. My king. Exactly what he needed. That's my king, bro. แต่เมื่อกี้นัดหนึ่งมันไม่ตายได้ไงวะเมื่อกี้มันปืนปลอมเลยสัตว์ Ritualistically brought down by the crowd, willing it into existence. ปืนมันบักปอไอ้เหี้ยกูอยากรู้เหมือนกัน Doing these. No shot. What a timing. To be honest with you, I thought it was over. สกอร์เป็นไง1-1ครับปาล์ม Those 2 clean one-shot kills. I mean, I'm shocked that Zekken didn't one-shot them. Yeah, he was so close, but still able to finish one of them off. The other week. ไอ้นี่มันคนตีนปะวะเชื่อมันแบบมันพยายาม reverse psychology เหรอมันเหมือนปืนตีนอะ So many rounds like this. ใช่ปะ It's a Red Bull clutch, but it's also economically upset the tide. Ever so slightly for that final round, but still. No, you are คุณตีนอะ Bit of Odin spam. Got to respect that one with the dark. เซนชนะพี่จะเต้นไหมอ่ะ Counterplay in order. ถ้าเซนชนะพี่ทำท่าอูอันนี้ไม่เกิลให้ได้ไหมคือต้องทำใช่ไหมอูอันนี้ไม่เกิล Not to be dissuaded. ชนะก่อนตอนเนี้ยดูทรงพี่จัดว่ายังแปลกๆอยู่ Earning his ult as well. Sentinels have got to be thinking about the fact that Texture would love to do some updraft dash engage into B now that they have B main control. So, you know, you're playing retake B at this point because you don't want to challenge that. He's got knives. But you've also kind of set up for a bit of a retake A approach. Now Tens and Zelsis looking พี่จัดทำไมเข้าไปว่าเรา to เล่นไม่ได้ครับหลุดเหรอพี่จัดชื่ออะไรมันก็เรียกกูอยู่เต้นเพลงโหเต้นเพลงเวียดนาม pinging out the alarm bot. นอนแล้วจ้าพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้าขอให้เซนชนะนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูย้อนหลังได้ครับคุณนายพรุ่งนี้มีทำอะไรก็สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้
almost gone down potentially there with the แต่อัน damage นี้รอบ down ชิง and ครับ out ผ of มรอบชิ here ง with the drone. Everybody lit up, but a shot Wait, goes what? wide and just goes a miss. Second though. He's still alive in the fight here, but a TP into the back of the site now. There is that danger facing, but cancelled. Only 30 seconds left. What is the call to be made to reposition? Backing away, Hunter's Fury. And Lackey is hoping to set this one up for the rest of the team. They're going away. 20 seconds indecisive. They're going back to B. Going back to B. เฮียอะไรเนี่ย Can't be making plays like this, man, but maybe just getting hectic. โอ้แคนเซิลกลับมาโดนยิงโอ้ He's lurked his way in. Damage done, and another kill found. It's all being added up. Right click. Kills here. หน้ามึง Right click. Gambling. Oh my God. Absolutely unbelievable. Tells us 1v2, 1v2, 1v2. Rushing entirely into it. I don't think I've seen a round that chaotic the entire tournament. Holy shit, what the GG didn't fuck know where was to that? end. What a way to finish that half. They pulled it out of the back of Meteor getting in. Tens went for an alt play, cancelled it for info, got caught, and then they have to body block Caron to avoid him being caught by Zekken. Look at them getting in front of the classic. Ludicrous. พรุ่งนี้จะไปไหนมาพรุ่งนี้ต้องไป You เรียน crazy ครั little บ raccoon, how have you done that? ไปง่วงกันนะใช่ไหม 6-6 as well. We stand here on Ascent. Absolute insanity, but standing by on the floor, some of Oh, Sentinel's here, biggest here. fans. Oh. It's another great half of Wait, Valorant here in Kaya. the grand finals, and I got two very special guests with me here. It is Tenz's mom, Mia Valerie, Sassi. and Sassy's wife, Sophie. Welcome to the grand finals. Now, Mia every Sassi. map has been so close so far. They were so pumped on stage when they won bind. I wanted to know what was going through your mind when they managed to close that out. I'll start with you, Sophie. It's crazy actually. จะเรียนไหน but จะเรียนไม่โดนตีสี่ครับ then I think we got it. Oh, I like it. I like it. What about you, Valerie? I was a little nervous, but I feel good, and I think they got this. I think they're bringing the trophy home. I can feel it. Oh, well, it's been, 1,029 days since Tenz first brought that Masters trophy home. So tell me, what's it been like to follow his journey and support him all the way back to the top? It's amazing, entertaining. I love it. He's ไม่โดนสารยาป่ะครับ I'm in ใช่ awe of ครับ him all the time. He's awesome. เมียไปทำอะไรครับป่วยสตรีมอยู่ไทยอยู่แปลก Tenz, come on, come on. And for you, ๆนั่นเมียนายเหรอ Sophie, you won นั่นเมียนายเหรอฉันขอได้ไหม Sassy เมีย became a กูตรง world ไหนวะไอ้ champion. เหี้ย So what are your emotions right now to know that he could potentially win a trophy here with you in the audience? คณะจะเล่นกี่ปี I 4 ปี think ครับ if we get the trophy, it's gonna be a really step up in his career, and the boys are amazing. I love them all, and let's go Look at that. SEN! Come on, you guys know what to do. Sentinels! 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 Well, let's see if Sentinels Yeah. can close this one out on a set. ปีนี้จะมีสกินแชมเปี้ยนไหมครับมีครับมีแน่นอนครับ Rallied up here. รับปริญญาพร้อมภาพปกติไหมน่าจะนะน่าจะพร้อมภาพปกติครับให้เดา And a reminder, it is only แชท 10 YouTube return into the final ใคร stage มาใหม่ for ก็ยิน SEN. ดีต้อนรับฝากกดไลค์กันหน่อยนะ1,600 คนกดไลค์คนละทีนะครับผมขอราคา100 ไลค์นะวันนี้ช่วยๆกันหน่อยนะครับ Elite group มันช่วยในการเปิดมองเห็นเปิดการมองเห็นให้จัดช่วยๆกันนิดนึงนะครับ able to lift the trophy twice. ขอโทษที They would be looking to ก็ join ฝากช่วยนิด them. นึง Tens and Sassy. We've พรุ่ง also นี้เรียน never กี่โมง had พรุ่งนี้จะ somebody เรียน win a 10 โมง Masters and a Champions before. วันนี้ดิไม่ใช่พรุ่งนี้10 โมงพี่อายุเท่าไหร่21เองครับ Round finals against the พิธีกรนี่ใช่แฟนโบเตอร์ไหมใช่แฟนโบเตอร์เมียฝั่งโคตรเท่ไม่ใช่เมียเขาเมียใคร We spoke about the importance here. เอาว่าจะไปไม่นอนก็ไม่แย่ Rounds up online. จะไหวไหม Compositions. จินาชอบไปไหนครับเป็นสตรีมเมอร์ครับ From what we know, it's not an attack-sided แต่ map. ผมไม่อยากกดจัดไหวกดไลค์จะกด Puts even more Champion importance มาเดือน now to สิง this หา just ครับ around 4 Sentinels. And I think again, I'm looking at the GENG defensive rotations and how John tries to ยัง play ไม่สอบ with แล้วต้อง those. สอบอาทิตย์หน้าไม่โดน GENG อา are ทิตย์ just นี้ so เรียนอาทิตย์หน้าสอบ happy to trust the read. ผมปิดเทอมแล้วชิวจัดเราขึ้น Like, I ปี mean, 3 at the beginning, เดี๋ยวพี่ here, จันก็จะปิดแล้ว Calm getting info in A main. Oh, ตา like ปิ he's ด gonna แล้ว start ไปนอน calling ละพี่ people คอย back ช up นะ towards วัน B. นี้ They เรา were ตี้ told it was พรุ่ง A. นี้เรียนอะไรก็ But สู้ they're ๆนะ getting fast onto him, but they're not really going to be quick enough here. Just waiting for the drone now with a shock dust เอเจ through นต์ as ใหม่ well. ชื่อ A lot เจ of damage แจ๊ tacked ด him up. หน้า Zekken เชนาผ่า Slight pause แปด into ส the ตู play, slight pause into the angle, waiting now. What is the แต่ call เก่ง from จริ the งเลย rest of กี่ them? A ขวบมัน flash ก็เรียน blade เรื่ into อย the ๆ back here, but they're just waiting for the right เรียนมา time to เรื่อย strike, potentially, but now jumping สวย right, leaping into his face, and there it is from GENG. สวย Calling their bluff, they want to fight it. The front section of that side of Paranoia is good, and it blinds them all up. 3 players tucked to the site now for นึก Sentinels. ว่าลุง They จัด still don't have หน้า that มันไป plan ก่อนอ่ะ down. ดีเฮีย I feel ไม่ like ได้ as กู soon ไม่ได้ as เล่นหมวด Celtics มา goes for it, 2 นาที GENG are going to ผม explode. ต้องทำ He แล้ว thinks the ไม่ same. ไหว A dink, straight damage. It could come down.
do anything. Few stray shots now. Paranoia flying forward. Still no spike being planted. One-way smoke. Oh, Caron. He's got a pixel? No, not quite. No, not quite at all, but waiting for it. Now the knife. Takes away the abilities, takes away the threat of this one, and as the turret's getting broken, they swing right into it, GENG. Surely not. They're doing it again. Wonderful, wonderful patience. Capitalizing off the right moments there. Certainly. They look great with it. As soon as SEN put pressure on the player backside, that is instantly turned into Texture dashing into a smoke to take front sight. So as soon as they know the Sentinels are focused not on them, ไม่ต้องจูไม่ไหวแล้วสวัสดีครับคุณทำงานสู้ๆนะครับคุณพี่เป็นคนอินเดียกับที่ไทยครับ right they are looking กู good. เฮียอีซี่อ่ะ Taunts being thrown มันกินลัง across the สัตว์ stage. 1-1 ครับตอนนี้ 1-1 แต่เจอไม่ดีกูบอก 3-2 เซนติเนล Great way ว่ะ to open this up on the defense side. เกมไหนแล้วครับเกม 3 ครับวันนี้เกม 3 Quite happy with this one. จะพูด It's all ศั the พท์อังกฤษ fundamental แปลก stuff. ๆที่ The ได้ยิน timing แร is กๆแล้วงง excellent. เลยครับ They're confident. โอ้หลายคำเลย They're doubling up together in these moments. Disrespectful. คำอะไรตอนนี้คิดก่อนนะมันรู้หมดแล้ว Tagged up by the knife, but still decided just. กดจัดมันช่วยเปิดการมองเห็นไหมครับ กดไลค์ครับกดไลค์ You're hoping that GENG players were not posted on an angle and trying to take a fight อ aggressively. ยากกดพี่จัดด้วยครับ แต่ต้องเรียนพยาบาลก่อนใช่ครับใช่ครับน้อง try to challenge angles. They're not the kind of team to just drop back and keep giving up room ไม่ยังไม่มีสปอยเลยครับ for free. ใช่อันนี้ชิงที่ 1 ครับ ใครชนะได้ที่ A little bit and post up. Clear game plan here though from Sentinels on their eco. 1 ไปชี้คู่เดี๋ยวน้องชาย Use a flash to re-clear into A main, make sure that the orb gets ใช่โบ loaded ฮา down to พูดสเปน Celsius. เนี่ย He's only พี่ a พูด few ไม่ away เป็น from his ult, so they're just thinking ahead here into this round. พี่เรียนมาแต่พี่คืนไปหมด But แล้ they ว are still quite a way away from this. Right? Because there ชอบ wasn't ดูพิจารณานะให้ธงเลยโอ้โหเบล Celsius is still going to be เว 3 ลาน่ารัก away เกิน from getting that แต่พี่ online. ขอแค่ไลค์พอ Not particularly going to be helpful. พี่ครับรักพี่นะครับ แจ็ค Now เพื่อ they're น going to be ตั้ง hoping อุ้ย for a สวัส bit ดี of ครับ a plan here, but Paranoia is sent flying. TP รัก forwards. น้องเหมือนกันนะ Lighting him up. Caron, 20 HP surviving. Strenuous in the approach, but look at that, just a collapse. Straight into the fragment nade and the bullets. หมดแพง Sent flying, so flawless. หมด Everybody แพ surviving ง for GENG. หมดแพง Now this is where I ถ้า want ผ to ม see เข้า what GENG เลยหิวแล้วเหมือนกันยังไม่ถึงเล You ย see Texture buying the operator when the rest of ไม่ his เท่าไหร่ team 1-1 is going for the bonus. It's not too crazy. Lots of teams that end up going for that. But do they have a game plan to set him up? One of the other things that stuck in my head actually from listening to an interview from HSK was that he said one of the things they've tried to focus on is ที่ร้านใช้แอปไหน snowballing มา the ร้านทั้ง 2 แอ game ป by utilizing their aim and เรีย aggression. กแบบนี้เราคุ้น Not เรา by ต้องเชื่อมั่น trying to make smart game plans necessarily, but by putting pressure on their opponents, by wanting to น้อง fight. งอนทำไม in น้อง moments ไม่เด็ก like เรียนไม่ these. ใช่หรอ And Texture looks like he wants to take the op for a walk off the back of Sova utility. That's great information, knowing exactly where John is. You don't have to be worried about other sight lines. You're really worried. Turret broken. John still in the lineup here. He almost got caught, didn't he? Almost got caught, but look at his army. The dash still active. Texture can smell it, blood in the water. That's the same pace and anticipation problem that I was noticing before. GENG are quite a bit faster than SEN expect. นะครับพรุ่งนี้ให้10 บาทจัดไป Just try and cross Sentinels now. Scurrying away, trying to take control of A, but then there's a Paranoia. Goes flying actually missing off of Sassy. No clear connection, but he still maintains control of A main control. Yeah, 10's caught. Sassy dropped as well. This is looking like a monstrous bonus. I mean, this is beautiful for GENG. SEN never had an inch in this. Never had an opportunity. You had both of the Flash players, Yet Caron and looking to lock down Tree. And even as SEN tried to make some approach in that department, Tens was the only player A main. Threw a Paranoia, got caught in the That was smoke. insane. It's over. That was insane. It's just done. He just wanders into this smoke, assuming that Caron must be focused on Tree, because that's where he threw the Paranoia. And again, ไปล่างแล้วเหี้ยหมอครับมีคนบ้าหลุด so much better. They throw the Paranoia and they're ต้อ like, งไล่เวท this เหรอ is ชิ the บหาย timing แล้ว that the A มัน main 2-1 player แล้ is วพี่ going to เตะ take. กันน้อง Let's stop them. The awareness ที่ is เป็น so ทีมไหนครับ good. เซนนะครับผม And again from a player, แปลกๆครับ Caron, who has ผม not กล้า been เล a ยวะ pro before joining GENG. It's insane. He played on an amateur team, and basically that was a long time ago. ไอ้ครับผมมีกับมันนะฮะเจน 2-1 เหรอ Ranked. Ranked player on the big stage, but he's really performing. เจนเกาหลีครับเจนซีเป็นทีมเกาหลีครับ Shaken against it. Flash repeat. แต่ไลท์เวท Caron เชียร์ทีม knows ไหน to แพ้ respect that one. เชียร์ทีมไหนทีมนั้นแพ้ Get the hell out of there, and a call is made again from GENG. All stacked up. Yeah, look at them. I mean, Meteor is already starting to rotate away from B. So confident this is going to be an A exec.
Expected here though, with the dart fading away. Caron shuts that down, doesn't he? Tens forward with the sheriff, but again, not too much you can do, not without the rifles. One enemy remaining. Sassy weakened down. Full awareness of the positioning here. This is GENG. Not just in control, they're running away with this map. It's GENG's map pick. เราจะปลื้มโซว่ามีไหม Earlier in ใคร the ครั coach บ interview said they were feeling very confident coming ได้ out มาก of กี่ the มา game เดือน against หน้าครับ Pegasus. And the เป็นแพ้เดี่ยว implication there that the Daz 13 picked นับ up แพ้ on นะ is that they were going for a 3-1 win by winning on bind, ascent, and split. This is looking less and less likely the more rounds go on. I want to see John start messing with the defensive rotations. It's not something we've really seen. You need to be faking at least half as much as your opponents are over-rotating. And so far, they're nowhere near. Texture seeking out to ruin them here with the flash. Okay, return of the fire. Zekken, right back at you with the nades, rebounding. Meteor dodging over and around. No way. Zekken's blind as anything. Dash forward to try and punish, but Meteor is tucked into this corner, and there should be that punish online. Karen seeking to relieve it. Zelsa's dropped down onto his knees. I mean, พี่ชอบเซ็นตั้งแต่ไลน์นับแรกเลยไหมตั้งแต่ไลน์นับแรกเลยครับแดปเปอร์ชาแซมเคน Surely picking him up. Zelsa's there. Sinatra. Oh, spamming through the wall, but no kill collected. พี่เปิดไมค์บอกทีมเซนดีว่ามันอยู่ตรงไหนใช่ป่ะพี่ต้องทำอย่างนั้น This guy is how. I mean, Why do you do this? You betray. Wait, what? Oh, and absolutely. another one to the collection. Sight opened up right when the team needed it. That's incredible. Okay, what a John, read let's by go. John. Getting himself tucked into logs because Meteor went down early and that was open to them. Huge Fucking play. John, bro. He's him. Not exactly running a fake, but just challenging GENG for the map control and beating them. I don't think Tens is going to survive this interaction. But Oh! Oh, my damn bitch! Let's go! What the I'll shut fuck? my mouth. Oh, the world's most important. He has goal, but a six in funny his way to end sack. it. There was a bit of a disaster in the middle of that round though, with Zekken getting full blinded. Was that a team flash or? Looks like Team he flash. handed, perhaps. Yeah, I think it was a bit of a team flash play. Yeah, he just full stares at Zelsa's flash. Bit weird, but didn't really hurt them whatsoever. John bailing them out of that situation. Not necessarily with his macro calling, but with a great solo play. Reading the game. พี่ขออยู่ทันแล้วนะครับตอนนี้กา Deep here for GENG. Sentinels that need to dig even deeper. ไม่ยิงเฉยแบบอย่างมันหิวเพิ่มไงเผื่อได้แบบ2ตัวอะไรเงี้ย Try to start the round. Not over-investing over towards A, but certainly making it มี feel รถตะไล like เป็นหมด A. Right? And this is where you ไม่ start รู้ to ครับ see มาตอนไหนแต่ the เดือนหน้าครับ defense แชทยังไม่รู้ pulled วันนะครับ towards มาตอนไหน that A defense. It's only luckier over towards B. จริงทีมเราเหลือ3ทีมเขาเหลือ1ยังวางใจไม่ได้ You see things shifting around. ถ้าไปเรียนไหวแล้ววะไม่ไหวก็ต้องไหวอ่ะ Take that pick through mid. Directly down mid, they might just walk into him. Texture's quick. Is he there before Zekken? ในทางพี่ใหญ่สุดปั๊บแปลว่าเฮียวะ And now he's found a อ๋อแบบ timing. พี่หำใหญ่ So สุด damn instinctual! And again, a difference maker. Zekken. Okay. He's left Texture reeling. Back-to-back rounds now. That is a ludicrous swing. มันต้องต่อไปน่าจะโซเวเรียน I mean, pretty much a pre-fire, I think. There's no time to react to that. He just knows exactly where the jet is going to be set up. Grouped up, gathered. Lakia. A shock dart. Here's that one now. At a close. ซานตาริส Almost got it. John, yeah, he was a ใจเย็น critical ใจเย็น target. ใจ Needs เย็น to ใจ stay เย็น alive. เลยจะตายแล้ว Play. What is the call to be made? GENG. เซต2-0เนี่ยเห็นแล้ว Split แต่ up มันจะ across ดี the เหรอ map วะ here. I mean, it's just really อันแรกกูยังรู้สึกว่าเน่าเลย Lakia out of there. Hunter's Fury through and out into the spawn. To the location. 12 เอาหน่อยดิ seconds เอาหน่อยดิ left. สักที่ Get the spike down and planted. Able to push this one back and away, but GENG โอ้ they're โหแล้ว out นับ of there. สับ It's only John in an aggressive position in the post plant right now, and Sassy's miles away. Doesn't ที่ have 3 that เป็น ult เป to เรน work ครับ with. แมปต่อไป Shot แมป lineups from ซับ there, so ลิ he ส needs ครับ to ผ find ม some way of having impact. Start clearing the paranoia here. Still close quarters enough. It has revealed and they have cleaned him up. With John down, finally a kill found. Second. เฮ้ยทำดี Blinded up by that one, but still สวย emanating out. With สวย waves of the suppression. It's dropped to his knees. Meteor last one left. Unless he can get Munchkin back alive. A tap. Fading out the spray here. 3 players left out in the open. Sentinels running over them. พี่จ๊ะทำไมเวลาพวกนักแข่งเวลาเล่นแรงมาคนติดหาดนะครับแต่พอแข่งโหดมันเป็นเวลาพักผ่อนเวลากดแรง Zekken needed to step up. จินจี2-1เซนกูจะรอดู Is sublime. จากอันดับเป้า3เป้าที่จะชอบสุดนะครับ เป้าดอท3เอาลาย1 and to stop Munchkin.
แล้วก็1-3 1-2 Amazing round from แล้ว the ก็ star player of Sentinels. I say the star player. One of the superstar. 1-4 1-2 Plenty to pick from. Plenty to pick from. So Sen is still making a go of this, even though GENG ชื่อไม่ได้นอนละ are in the lead. In the lead. 2-1 2-4 But they are starting to put a dent into that economy for GENG. A loss round here. 1-4 ไม่ใช่ 1-4 1-2 1-4 Vital for Sentinels. They're It going looks to be hoping for a flash repeat. Yeah, another jet duel. Dash just fades away. They're going to be using เป้า utility ที่ผม drone ชอบ now. ที่สุดคือ Paranoia เป้าพี่ครับ layered on top, spamming away. Exchange of lead. No casualties. เป้าของ GENG เจ้าชอบ not ไหม over-rotating this ชอบ time. เลย Keeping a couple of players in mid, realizing that it's not a full commitment from Sen here. They're just fighting for map control. You could consider this a win, though, for Sentinels, because they're going to be going into a site that only has 3 players on it. Yeah. Yep. And that's assuming they commit to A. เป้าแต่ใหญ่ที่สุดใน Let's โล keep ก gathering that information. ที่ไม่เห็นเพราะแต่เอาไปเก็บในหลุมดำจริงครับ As the nade ready here, as time runs Wait, short go on. from QT. Hello. Flash forwards on top of it here, but backing away will get cleaned up เขาบังคับเล่นตัวเหมือนกันหรอ eventually. ไม่นะครับ Spray down, fragment, nade, texture, and Munchkin all combined. And they have shut down his approach. Tens with ultimate is going to try to get into the B site and get the Got plant it. down. Yeah, it's an open site for him. Still rapid. Sassy get there? Oh, Sassy. He's picked them apart. Texture onto that rotation, but he is alone now. Tens is going to do a hell of a job to try and hold on to this one. Caron sticking no way up onto it. Just gets that information. Now 2 players assaulting the position slowly, surely. Sassy's so far away. He needs so much. He needs so much here. Sassy is miles away. Reinforcements are lacking. Lakia seeking to disjoint it. That dart, it was fantastic though. Still playing inside the smoke. Lakia shuts it down, but time has been bought. A tap, Sassy. Does he think it's open to the fuse? Spamming away. Counter spam from Munchkin. Sticking from Lakia. Full defensive setup. โคตรเมื่อกี้สแกนโคตรดีไอ้สัส It's a nice try there with that dart, seeing if he could assist Tens Again, while he still being mark. positionally a long way away. I think it wasn't quite planted in a spot where he was able to get the wall back there. It's this triangle set up again over towards A, stopping Sentinels getting in on the A splits. It looks really nice from GENG. Anytime Sen have tried an A split, the A main players have not been able to have any impact. They're just sending a drone in there and they can't actually push the players from GENG who are killing the people on cat. The A splits แล้วเป็นการหาไม่เวลาลงนะต้องมาดูพี่สักหน่อย Well, look น้อง at จะ this. รู้เลย Sen are so convinced that this is going to be defensive aggression in this round. They know that texture. เห็นไหมจ๊ะในแรงชอบเล่นวันดอลพอแข่งให้เซนเล่นสปันโอดินไม่ถูก They are ready for the Hunter's Fury play, a classic set play that teams would love to do. Really ตอน far เขา back. อีพี่ It's pulled 20 seconds off the clock. ใกล้แล้วคำบังคับเล่นตกไม่เหมือนไม่ Time บังคับ has ครับไม่ been บังคับ playing an issue for Sentinels. It's little moments like that. จะ that ไป might แข่ง make ได้ the แล้วครับ difference เห็น in เมื่อ the กี้ round. อูเว่อยู่อีสัตว์ Grouped up now เห็นเมื่ with อกี้อยู่บนส texture. นาม Fast rotation to try and back up the rest of his team out towards the A site. Love ผม this ก็ positioning ดู from อยู่ Marky เด่นรุน as เลย well. เอ้า Stays ใช่เหรอ up towards Marky. It'll have เมื่อไรทันครับสติวทัน perfect อยู่ ult line, but instead he drops back towards B. เพิ่งแมป3เพิ่งแมป3แมปมาส่งยังยังไอ้เหี้ยไม่เจอไรเดอร์ 50 seconds. Time certainly is ticking here. Decisions need to be made. I mean, you haven't pulled out good util from GENG. They can just stall you out. Finally going to be showing some presence, but with the knife tags, Zekken. This doesn't give you too much info. It could be a cat push, could still be a B split. They're going to get destroyed, but they're trying to fake A presence. Do we Perhaps balance on the boys? spike, they don't know where. And certainly they are fast. It was Zekken. He's rapid on the uptake texture, even more so. The Hunter's Fury to punish. And Lomot chasing him into the top section of mid. That's tense. He's got to try and get some value. He's got to try and get some kills. The lockdown. It's really just absolutely brutalized them, slowed them to a crawl. They can't break it. They have to fight it. Tens here onto the angle again. They're swarming into the position. Oh, Texture rips them to shreds, rips them to ไม่ pieces. ใครวะสัตว์ And there's no chances, not anymore. GENG ยึดแม่มันเวอร์ไปปะวะ 12. ฝั่งนี้ครับคิวฝั่งนี้นะ Watch what Texture does on defense. It's so good. He gets pressured here with the paranoia, instantly updrafts, kills the player, dashes forwards to re-fight that. And he immediately notices it's a fight. If he dashes away there, they don't get the info, and those B players might not have stayed on B. But because Texture is so confident to take เฮ้ย the ใคร fight, เนี่ย to แปลงร่างเป็นที่อะไร forward, นะ to look for the others, เฮ้ยอะไรอ่ะ he gets to come to the rest of his team. คืออะไรอ่ะ
This is cap, guys. They ain't coming. I mean, absolutely. It's looking disastrous. เดี๋ยวน้องอาจารย์เปิดไมค์บอกเซนดิ Now, of course, เอาหน่อยครับ like ทุ the กค whole series น weighs on him, but I think that every single map matters, and ไม่ especially ไหวแล้วครับมีคนจะไปนอนแล้ว we're talking about Kaplan in our coach interview, saying they felt comfortable in the earlier maps in this series, Ascent being one of them, Split coming up. And it's Icebox, that territory where it gets a bit messy. If GENG end up taking this map, they're forced to win out on Split just to continue that series, and then they will be forced to win out. And bearing in mind, GENG beat them 13-5 on Split this match. And does GENG look like they've taken any break today? Does Texture look like he isn't performing incredibly today? The SEN players themselves should be back a bit more. But I think they're also just getting outplayed. The way that GENG are playing off each other and their confidence is just getting them so much more info to play with on their defense side. This defensive Ascent has been lovely to watch. Global Esport อีกกูเซ็น Global Certainly อีก feels like there could not be a better moment กูไป for ทุกที่แล้ว Pacific to pick up their first ever global trophy. And GENG เขาแข่งกันกี่แมป3 ใน 5 ครับทัพทีม forwards on Ascent. They'll be one step พี่จ้า closer. ทัพทีมใช้กี่จอใช้อะไรนะ In through mid, that's Sentinels. All eyes on that now. พี่จ้าทัพทีมใช้กี่จอ2 จอครับ3 ใน 5 เล่น3 ใน 5 นะใครได้3 แมปก่อนชนะครับ Peek through drone. Forwards here, just showcasing. Oh, doesn't break it in time, so it actually spots both players, and they're already up through mid as well. Paranoid misses, Texture, clean shot, rips it away, and this is Dreams being dashed out and away. John QT, maybe a chance. Turn with the 1 kill, but it's still a player disadvantage, and they don't know where the. โอ้ย Steel Man ขอบคุณสำหรับเมมเบอร์ครับ Welcome to the Roti Gang ครับผมขอบคุณสำหรับการสมัครสมาชิกครับยินดีต้อนรับครับ Walkabout, Celsius ขอบคุณ dropped การ dead ส to นับสนุน right, ครับผม 2v2 still Spike in the open. And a control gained and gathered. Munchkin 1v2 goes through with the fire. Double up now, understanding the win con. Smoke to block it off. It's all on Sassy. They know he's not close. He's actually looking the other way too. They've split up to form 2 1v1s. Could Sassy be given anything? He just doesn't expect them coming from spawn. There's no way you expect this, and this could be it. This should be it. The map done and dusted. GENG edge ever closer to that title, ever closer to that trophy. But it's not done yet. The job isn't finished. They said that themselves when they won the upper bracket final. Just because we won here, they said, doesn't mean that the job is finished. But they're in a great spot. Fantastic spot is yet to be seen if Sentinels can fight back. Don't go anywhere. You know you don't want to miss it. เมื่อกี้แมปใครวะเมื่อกี้แมป GENG ใช่ปะExcuse me. ยังไม่มีเลยสัก a picture of us? Oh, no problem. Thanks. เมื่อกี้แมป GENG You need โอเค Verizon. Trading that แพ้แม over ป and ตัวเอ get ง a ยัง new ไม่ iPhone มี 15 Pro with tons of storage, so you can take all the pics. So many selfies. ดูทรงแมป5ใช่ยังไงก็แมป5 And as เว็บเด้ง many ละ portraits 3-1 of ไอ้ me ทำดี as your heart desires. How about none? None, yeah, none feels right. Trade in any iPhone in any condition and get เป็น iPhone รีไฟล์คืออะไร 15 Pro and พี่จูน iPad and คือ Apple ฆ่า Watch เพื่อน SE ตัวเอง all ครับ on us, only on Verizon. ฆ่าเพื่อนตัวเองนี่เป็นแคนเซิลออเดอร์เหรอลาเกเดบิโกคืออะไรจำได้เปล่ามันมีเกมหนึ่งที่ลาเกยิงไป2 ตัวแบบนั้นเลยทารอนมาเฉยไหนวะ Red Bull gives you เป้าที่สุดของพี่จันคือเป้าอะไรอ่ะเป้า.3เอาไลน์1 2 ครับผมเจอไว้แล้วในอินเดียมีลีกอาชีพไหมครับมีครับ global ครับ GENG ใคร IGL ตัวกลางอ่ะชื่ออะไรวะจะขอทัชดูดหน่อยขอไปเข้าน้ำแบบเฮ้ยข้าวกูมันโดนคันเซิลหน่อยดิแชททำไงวะไปเข้าน้ำแบบว้ายกูฟังกับตกมันสกินไปเข้าน้ำ perhaps
เมื่อกี้ไปสยามมาเดินแต่หลังสิแต่คิดดูมึงก็เวอร์เกินEverybody jump right now with the world crack. Feel the bang in your head like it's whiplash. Can you feel that? All this back and forth to be free. But you can't tell me what's good for me. If everybody jump right now with the world crack. Feel the bang in your head like it's whiplash. Can you feel that? All this back and forth to be free. You can't tell me what's good for me. You can't tell me what's good for me. You can't tell me what's good. Everybody moving scared. Don't know what the answer is. Told myself I say the word. Speaking like a prophet did. Shit just feel like stranger things. Upside down and overwhelmed. Chaos just to set you free. Chaos just to set you free. Deep down, still in doubt, hold a smile like it's all good. Seeking answers, all I found is you. Look, man, I don't know nothing. I don't know nothing either. All I know, I'm doing what's right for me. That might not be right for you. You can't tell me what's good for me. You can't tell me what's good for me. You can't tell me what's good for me. You can't tell me what's good. You can't tell me what's good for me. You can't tell me what's good for me. You can't tell me what's good. If everybody jump right now with the world crack. Feel the bang in your head like it's whiplash. Can you feel that? แจ็คกูเห็นตูดมึงแล้วไม่ต้องแอมอาซีสคือวิงแมนใช่ครับรีบJJaz โอเซเว่นไอ้เหี้ยอะไรคือฆ่ากูกันแล้วพวกมึงอะ What the fuck ว้าวไอ้เหี้ยการส่งอะไรแบบนี้กูแบนนะเว้ยกูพูดจริงนะโอ้ my god bro what the fuck กูปิดก่อนเลยสัตว์ yo fuck it bro ban bro ban I'm done I'm actually done กูพูดแล้วไอ้เหี้ยfrom making history, not just for Korean Valorant, but for the Pacific region as a whole. It would be absolutely monumental if they were able to pick up this win, but they still have one more map ahead of them. Bro, here, I don't give a fuck, bro. Slash ban, bro. Oh boy, this could go either way. But I think GENG is on the course to win a trophy. They have two maps coming up. Yep. They have looked great. That Ascent win could have been the make or break in this series. Yeah, undefeated onกูแบนเองนะกูไม่โหลดไอ้เหี้ยทำอะไรปัญญาอ่อนอย่างเงี้ย taking down Sentinels, the ones we hyped กูบอกไอ้เรือให้อยู่ในระบบ It would almost be poetic to close it out on Split. Well, let's talk about some of the great ideas that we were seeing from GENG, because honestly, it just feels like Munchkin Mike is just making some brilliant calls, and on top of that, the plays have. Yeah, absolutely. This is a perfect example here. Just a real slow burn pistol round. There's two opportunities for this to actually slow down and go back into Sentinel's favor. ผมชอบเป้าพี่นะเดี๋ยวแปลกๆอันนี้มึงหมายความว่าอะไรวะแต่วอลเปเปอร์คอมเนี่ยวอลเปเปอร์คอมจัดเหรอมีคนทำให้อ่ะ They wait for the turret to come back. อันนี้มีคนทำให้ It's just so composed. I think the way that GENG plays like พี่ดูจนจบเลยไหมดูจนจบเลยครับ tournament, they can have rounds like this where they slow down. แต่ตอนนี้มันเริ่มเน่าแล้วงานเยอะเกินหีแต่อะไรไม่รู้ Force เนี่ย their opponent to make a move, and then they have rounds where when they have an advantage, they're pressing it, they're going hyper aggressive, they're relying on the aim. หลายรอบแล้ว good กู at breaking หลายรอบแล้วเนี่ย but เอา also จริง going back to playing this super standard style. กูโอเคมาหลายรอบแล้วแต่ It just รอบนี้ makes กู them แบนแล้ว so hard to call against. Yeah, it has to be the most difficult thing. ทำไมแซนตี้เป็นคนพาครับช่วงนี้ช็อตครับช่วงนี้ช็อตหาตังค์หน่อย One round you're playing against PaperX, and the next round you're playing against a better DRX. Yeah, no, real talk. Really is a great way to break it down. Of course, though, เข้ามาเดือดเลย one ไม่เดือด player ไม่เดือด that we ชิว have to highlight as we well could มาสวัสดีครับสวัสดีไหม here for the region. It's Lockett. ที่หลักเกี่ยวกับมือ You know, he's been in these positions before, but now not like this. This is going to be monumental for this young man. He's able to pull this. Yo, Ice, what's up, bro?
How you doing แข่งที่ไหนครับแข่งที่สเปนนะผมฝากเจนจีแก้แทนเป็นเปเล็กเลยเหรอแก้แค้นแทนเป็นเปเล็กเหรอแต่พี่โมโหหิวพี่ไม่ได้โมโหหิวแต่ก็เริ่มหิวแล้วเหมือนกันพี่เล่นเกมอื่นบ้างไหมนอกจากวาโลพี่ก็พยายามเล่นอย่างอื่นนะก็แบบว่าถ้ามีเกมไหนน่าเล่นพี่ก็เล่นพี่จะตัดต่อจากโปรแกรมไหนครับพี่เมียโปรครับผมในดิสส่งมีมส่งได้ในดิสมีมส่งกันได้ครับชิวสุขสังใหม่ได้กินมาม่าดูพี่คุยอยู่อ่ะโดนเลยโอ้คำอ๋อเขารับแล้วOn the side of Genji, and you can even see it in the poll. People are starting to come to their senses here. Don't get me wrong. เขารับแล้วชุดสั่งใหม่ละวอร์ดเอานี่ไงวาโลเดนไปจากเก้าอี้ที่นั่งอยู่สบายไหมสบายแต่นั่งนานๆก็เหนื่อยตอนนี้10,000 กว่าต้องขอดูสแตทกันมั้ย Yeah, it's wild. Sentinels honestly shouldn't be winning this because they're going into split. This has historically been their best map. They were excellent in Americas. They were dominating the early stages of this tournament. But Genji's on a 3-map win streak here, and they figured them out last time. ลูกพี่เอาให้แล้วอ่ะลูกพี่เอาแล้วอ่ะ Really hyper-aggressive pieces. MVP แต่แพ้นับปะวะ Took Sen by surprise. And the concerning thing here is actually, I think we've been talking about a couple of times. 10 MVP นับไหม benefactors of controlling the pace. นับนะยิงเยอะสุดอ่ะนับอีกใช่ไหมก็ MVP อ่ะ I think the biggest change for Sen needs to be on their defense, doing a better job of handling Genji's disruption. What they were doing so well was fighting forward and shutting down Sen's. เป็นการแนะนำวิธียิงคมๆให้มือใหม่หน่อยค่ะเดดแมทรัวๆเลยครับเดดแมทรัวๆเลยวันโรเดนมา And Genji will hoist that trophy. Will we go to a map 5? I know the crowd wants it. We want it, but let's go ahead and see if we get it. Bren, Sideshow, the floor is yours. เริ่มแล้ว For a fourth map here in the บิงโก grand ลูกนาง finals of the 50ลูกนาง Sentinels. 50บิงโกเหรอ You gotta imagine the spare setting in. Think about it, Genji with a better rhythm on this map. I mean, split that used to be the bane of many teams when they were up against Sentinels. People argue why didn't they fight back? Why didn't they ban it? But I mean, you look at what Genji's been able to do this tournament. On split, it's been fantastic. Early ramp take to start this one off. Paranoia being ตอนบ่ายผมสอบวิชาอัลกอริทึมพี่ชายอวยพรหน่อยสู้ๆน้องชายอัลกอริทึมเขียนด้วยดิขอให้รอดก็พอพี่พูดได้แค่นี้วะ Second gets off the line for just a moment, and now he's going to be faced with an absolute onslaught. They rush his position instead. Walks away with 2. Return to the fire. Sen not leaving anything to chance. They want to try and funnel and rotate everybody towards him. Still Genji played right into their hands. No แบบ health. สปินมันบ้านเราอยู่แล้วปะวะ Low on health indeed, Meteor. ไม่เป็นไรกูให้แล้วกัน I mean, we are talking about the opening 35 seconds here. And now grouped up side by side. Bro, Isu's winning the game, bro. Pistol round on the board. ตอนนี้แซสซี่หวีผมไหมป่ะอะไรกินแล้วจัดปะ QT out wide, 10s ไอเจียวค่าตัวแพงไหมไม่รู้ว่ามันมีความต่างกันหรือเปล่าเรื่องอันนี้อย่าลืมแทงนะอย่าลืมแทงนะไม่ชอบดูดพอร์ตแต่ชอบดูดจัดเป็นจัดดูดพอร์ตไหมครับไปก่อนดูดครับตอนนี้ไม่แล้วครับ team's face was dominated by A ramp fights and kind of that fight over A heaven, actually even in the post plan. So Tens uses the paranoia instantly to try to stop. มาได้พิจารณาเจ้าหน่อยครับโอ้ยเซลซิดแบบบัฟเลยเฮียปลุกพลังช่วงนี้เชียร์อะไรช่วงนี้เชียร์ได้หมดแต่สตรีมเมอร์เชียร์เซนติเนลเราเชียร์ใครครับ Gotta remember this is still Sentinels before getting smacked around by เทค่าตัวเท่าไหร่แพงอยู่แหละแพงแบบแพงมากเลยให้เดาอ่ะ They might just try and jump onto this one, but Celsius spotted out, backs away, not getting caught out into the open. Still, a few stray shots in. One of the ดูดเจียวไหมแปลกๆจุ๊บเลยน้อง found as well when you were revisiting, the split map when they last clashed and played against one another. แต่สิบับก็เพื่อนดีนะแต่ว่าแบบว่าให้เพื่อนแบบมีกำลังใจอ่ะ fights, or at least the A ramp fights that you were talking about earlier, Josh. Yeah, I mean in the previous time these two teams faced, they tried to ชนะรายการนี้ได้อะไรได้เงินรางวัลกับถ้วยครับ Bro, what up? The orb and faced into 4 players. It was brutal. This time, not going to go for something that. ใครทีมเมทโซท็อกซิกล่ะ Welcome to Valorant, bro. Hello. They have given up a lot of space though to Cam. Spotting out the tippy toes. And this is a very classic position for John's Cam. ใช่ตุ๊กตาวินแมนแพงมาก They break it. ทำไมถึงเลิกดูครับก็รู้อยู่แล้วมันไม่ดีครับ
คือดูแล้วสนุกอะไรไปเรียบร้อยแล้วอ่ะตอนนี้มันก็ดูแลลองแล้วรู้แล้วเป็นยังไงถามว่าตอนนี้มันมีความเสียหายไหมก็ยังไม่มีขนาดนั้นแต่ก็อนาคตก็มีแน่นอน Allowed into the side here, but everybody survives. Could have got dangerous, could have maybe got expensive, let's say. ดูเจียวให้เพื่อนส่งกำลังใจอะ Clean finish for Sen. ผมเชียร์ทารอนครับสวยครับ In an anchoring spot. Ten's always ใช่พี่ตั้งแต่ผมตอนไปเรียนหรือตอนไปข้างนอก And John's got cages he can play around. เทนไม่ได้แพงแค่เรื่องฝีมือคอนเทนต์ด้วยใช่คือราคาเทนน่ะมันไม่ได้มาแค่จากฝีมือนะแชทแต่มันคือมันมาจากแบบว่าคนดูคนที่แบบแฟนเบสมันด้วย GENG now with rifles on board, looking to try to dominate B main by the look of things. Meteor was acting a bit as ทำไมมันส่งชั่วโมงนึงเลยวะ It looks like he is again separated ประมาณกี่บาทครับเงินรางวัลที่7 ล้านบาทครับ in their bonus round and fully grouped up this time. Nothing to chance, is it? Flash through, no connection. เย่อยู่บลีดครับผมอยู่กับพี่สแกรี่โอ้โหใช้สวย Into the open. There is that follow up. เลิกไม่ยากเลิกหลายรอบแล้ว Fast on the approach. P4s by Karen and they have cleared out that B site. I do like the way that GENG balance between pushing aggressively in post หมิ่งไหมครับไอ้แค่หมิ่งมันจะได้ไงน้องมือตอบกูดิ just waiting to see if there's a reaction from 1,500หรือเปล่า2 ชั่วโมง know that the economy's weak expecting the flood สกอร์นั่นแหละครับ 2-1 ครับจีนนะครับแตกสวยแบบนี้มันแบบโอ้โหเฮีย Combining with that approach here out wide, Munchkin seeking to at least relieve that pressure and damage and offset that disadvantage. Still locked down onto the pillar angle. They wait a pause, but now the paranoia. Play it a little bit deeper here. Smoke now, propped up. อุ้ยสวยอยู่ได้ He's got to be healed. He's going to top back up to a bit more health still. Gotta think GENG. It all comes คือ down บัน to เดอ the ร์ way เซน these เจอร์ fights เพื่อ get taken. ค่าปลุกผมซาทีด้วยนะครับถือว่าขอได้ครับเรียบร้อยครับ Out of Caron inside the cage, dominating. สวย Munchkin ดี in the back, ดี 1v1. No bullets, no chance. No! Munchkin with the sidearm saves the bloody day. no no Well, that's an extremely expensive round again. Sen on the bonus, creating pressure. คุณโบนัสเป็นไรปาก by the GENG bundle Pretty disastrous dash there from Meteor, actually. Player who has really impressed me with how much smarter he seems than on previous teams. And then grouping together to try to flush out these people one at a time. Just a little unfortunate that the second didn't have more loaded in the clip. ไม่ค่อยพาจริงจะเป็นชื่อเป็นสัจจีแล้วเหรอพี่เป็นคนอินเดียกับที่ไทยครับมันไม่ต่างไหนไม่ต่างแกไปก็เราเป็นจ่าครับ players a lot of the time. The last time that these two teams faced off. This one though, a 1-1-3. They pause and now they make the play here with the paranoid just a little bit too delayed. Rocket. Wait, what? Rosa? Trap saves him, but not from the bullets. อันนี้รอบชิงแล้วครับบอล Texture Nade nowhere close, so he will survive and Lakia is in. ราว3ชนะยากอยู่แล้วครับราว3เป็นราวโบนัสครับผมเป็นราวที่เราปืนเราจะด้อยกว่าปืนเขาครับ He tells us it's not going to be expecting this, not going to be expecting this, and still lands it. Oh damn! What the fuck? อาบน้ำไม่อาบน้ำก็มาสตรีมแล้วครับเดี๋ยวน่าจะอาบน้ำอีกทีก่อนหลังสตรีมที่ถือว่านอนกูจะได้ไปเรียนทันไหมเนี่ยถ้ากูนอน Collected together. I'm seeing brute force and win these fights. I'm seeing pings on the minimap, Bren. ไม่เท่าไหร่แล้ว2-1ครับจริงๆนะครับ Through B heaven into spawn. พี่ติดไหมหรอติดไหม They're gonna commit on that. นิดนึงมันก็ต้องติดอยู่แล้วอะ The cam is gonna spot them. เทนเคยแข่งเกมอื่นมาก่อนไหมครับ CSGO ครับ Just about snake bite though. Yeah, look at this. ทัวร์นี้เสร็จแล้วแชมเปี้ยนเดือนไหนสิงหาครับผมสิงหา Munchkin plants. Has got a plan. He was trying to pit. Goes down เนี่ยจะได้นะสัตว์เล่นเหลือ8 Online now for Sentinels. Obliterating any chance here for Caron to even stand toe to toe. He has shots and he can't quite manage it. Supremely better beginning to this map. ไม่อ่านแอนอยู่แล้วไอ้สัตว์กูปิดไว้ก่อนเลยตอนเนี้ย Putting แอ the นเนี่ย pressure on GENG, dealing. I don't know how. แข่งกี่แมปแข่ง5แมปครับใคร3ใน5ก่อนชนะ Oh my god! That's an outrageous one. If Lakia is able to get that, What the fuck? The whole round just pivots. Yeah. All laughs in the SEN camp, not letting the stress get to them. จะปิดเมื่อวานกินข้าวกับอะไรดีครับเมื่อวานกูกินอะไรวะกูลืมแล้วเดี๋ยวกูกินอะไร But that's broken GENG. All of that ผมไปเที่ยวอินเดียแล้วเห็นไปจัดด้วยครับที่มุมไบเดินควงแข่งกับผู้ชายไม่ใช่กูเนาะจะไม่ชอบแบบไหนสุดอ่ะจะไม่ชอบซันเซ็ตครับเก็บสัตว์เลยที่ซันเซ็ตอ่ะ
ชิดปะ Right, we're feeling like you can't count GENG out. I mean, this team made a name for อ๋อ themselves. ใช่เมื่อวานกินก๋วยเตี๋ยว Qualifying for this event by winning so many of these rounds where they weren't expected to. ลืมไอ้เหี้ยจริงปะเหี้ยมันปรับเวลานอนแล้วมันจำคุยเลยไม่ได้ว่าไหนตัวไหน Quickly into the approach here. There was a paranoia, and Hiller's close to it. Players getting beamed down and ran down. What? Rocket out wide. With Zelta's falling, John QT left scrambling. โอ้ยสวยจอน Pieces pit. Collected and corralled now. It's only up to him in a 1v1 second. Maintains that composure. And holds down the fort just when his team needed it. What a savior for Sentinels. 9 and 3 to begin. After being rocked like Monyet, it was the only map where Zekken didn't look like มันลากมันสติงเกอร์มันโดนได้ไงก่อนไอ้สัตว์กูอยากรู้จริง But this one was so dangerous. Texture did as much as he possibly could. โอ้แต่ดีนะเหี้ย second check อะ John taking out Munchkin though, dropping the pit, set Zekken up for success. เอาแล้ว So much danger in that. ไม่น่ารักแล้วครับไม่ไหวแล้ว Pumped up after that one. GENG have just ขอวันนี้เล่นบาโลให้ใจเย็นแบบไม่ลนหรอโอ้ยยากเลยครับอันนี้มันต้องเล่นให้ชินแล้วบาโล overall, they're still winning a third of the time when พรุ่ง they're นี้ down เจอ a จัดได้ player. แปลก Never mind when they're on their eco, you know that you can just never count them out. Almost unheard ชม of. โชซิกใหญ่โอ้โหกุย Again, it's a fast play from GENG. น่าจะเป็นตัวโอเมนนึกถึงแต่มอนจะเล่นเกี่ยวกับอะไรจะเล่นเกี่ยวกับ UX UI ครับผม Spamming the appropriate angles, it's running and cutting at play, at work. That's purely just off of a read. Maybe even just a sound cue. Sentinel ครับยอมรับ Sentinel Great read though. And now Texture looking like he wants to get put into the smoke, or at least avoiding this flash. Texture's going to get value. They're not going to clear him out as well. They topple and fall, and they collide right into him. And that's more like what GENG were up to previously. A great balance of sometimes waiting for the flood if they anticipate it, and Second ขึ้นท็อปเทียร์ผู้เล่นเนี่ยครับขึ้นนานแล้ว trying to disrupt the SEN ตอนอายุ retake. เท่าไหร่21ครับผม There was a lot of talk about how incredible Sentinels retakes were. We were at the beginning of this tournament. ไอ้สัตว์เอ้ยหล่อมๆเลยเฮียแม่งมองนะ Amazing. A kickoff, Sentinels won โกฟีทั้งนั้น 61% of their retakes. And Madrid, การกินพาริบุรีพี่หมุนพี่ตาพี่ตาทำไม่เป็นอ่ะดิ It's gone right down. it's plummeted to not even being a good retake percentage at all. Never mind a great one, an incredible one, unheard of one. So if SEN can get back to that kind of level and deal with GENG looking to disrupt, there's a major win condition for them in this half. เส้นดีวะใช่ไหมสำหรับการสตรีมจานแล้ววันดีล่วงหน้าไว้ก่อนแล้วครับผมคุณนายนะลุกขึ้นจันคุณลุกขึ้นทำไมอ่ะ It's nice though if Zekken ไม่บ่ายแล้วเบ๋อโดนอยู่ไงโดนลุยแล้วโดนเทเชอร์อ่ะ He's in trouble, and yet more so than that, he's out in the open. Really well done, very diligent from GENG. Celsius getting caught by a mid stack again, hoping just to. สวยจังสวยยี่อะไร But look at Meteor โดนมันยิงเนี่ย picking up that role as Sentinels re-push out through B main. จะทำใจยังที่เซนจะแพ้ทำดีๆนั่นแหละกูให้พูดใหม่กูให้พูดใหม่มึงดูรูปพี่กูยิงยัง Flowed those seekers as well, giving him a good indicator now, but already getting a move on, a run now. Over towards A, fast sprint and fast in action. There are anchoring players. Zekken here, oh my goodness, almost claiming that one. It was a dink. Drops him down to 10 HP. Meteor falling to the nade. Zekken still alive. Still playing towards the pillar with the help of his team of only 30 seconds left. What is a call now for GENG? แข่งน้ำไปผมไม่ว่าแล้วแต่ครับ Very little time for them to work with. They're going into a stack. I mean, where's the win condition here? เป็นจ้าเคยมีสามีมาแล้วกี่คนครับหลายคนเลยครับนับไม่ถ้วนโดนไปดิเลนดิฟแล้วเจออัสลูดกูนั่นไงแล้วคนอย่างมึงจะไหวกับพวกกูเหรอวะกะลอนโอเมนดิฟกะละแร่ Big round from Tens. Great shot with the Guardian to open things up. But I think what actually wins the round. I've been talking so much about how GENG look like they over-rotate. They trust the read. They believe in it. Follow the noise. That kind of stuff. SEN actually just hold their ground. They went for the B main exploration, got the kill, and they didn't gamble that it was going to be a B hit จานขออวยพรให้เจนจีแพ้หน่อยไม่ได้ชอบกิเลมารยาทมันหาเฮ้ยชิวมันคือเขาเรียกว่าการปลดปล่อยตอนแข่งครับผมมันเหมือนกีฬาครับทุกกีฬามีครับผมการบัฟอย่าไปซีเรียสเรื่องนี้เลยเว้ยเชื่อจัดมันคือสีสันในการดูแข่งครับแต่ถามว่าเอาอวยพรให้มันแพ้ไหมอวยพรให้มันแพ้เพราะกูเชียร์เซน Rebounding across the wall, luckier finish, gap into the wall, maybe a chance for Meteor, but a nice just go amiss, all ran out, and so do the chances really. ตันแค่กินส้มตำนมสดเฮ้ยส้มตำนมสดคืออะไรไม่เคยกินเลย
Love that smoke from Tens as พรุ่ well. งนี้ผมไปเรียน10 โมงเช้าแต่ก็ไม่รู้จะเข้าทันไหมเหมือนกูเลยแล้วกูต้องทัน10 โมงเลยพวก Now เนี้ย just making sure GENG have no opportunities to take this fight, and if they do, SEN tripled up, looking to drop the wall and take the fight on their terms. They miss it. Paranoia texture and Meteor they combine their might and Sentinels no chance. จะเป็นคนยังไงครับจะเป็นคนหล่อครับไอสัตว์แพ้เลยเนี่ย Brutal. That's the bungle. ส้มตำไข่มุก And I เหี้ยอะไร said วะ I love the fact that they were smoking it off and not taking the fight. Made me eat my words in about. ทำไมเพื่อนผมมันเชื่อมต่อแล้วมันได้ปกแล้วทำไมมันเชื่อมแล้วยังไม่ได้ครับต้องไปกดเคลมยังครับ That's a ไปกดเคลม tragic ใน misplay, inventory ยัง but looking so similar to what was hurting Sen on their defense in the upper bracket final. ถึง9 โมงต้องไปทำงานตายแต่ละคน There is simply no need to make a play like that. They want to พี่จัก clear ไปแข่ง out a ตอนไหน ramp, I พี่จักก็อยากไปแข่ง understand, เอ้ยไม่ใช่พี่จักไม่อยากไปแข่ง but you're just taking too many แต่ถ้าได้โอกาสก็คงจะลอง Too many risks there. The Paranoia doesn't clear out the lane fully, and GENG are so ready for that. They punished. ไม่ต้องรอหรอกส้มตำมาโดนไอตำดีกว่าอุ้ย What ไอ a สัตว์ huge one for GENG to be able to take. สวยจัดคมจัดมองปิดแล้วจะไม่ปิดอะดิ Frankly, against most teams, มันให้ Sen ช้า would get มัน away ให้ with ช้า it. ต้องรอหน่อย GENG are so ถ้ากดรับแล้วก็รอนิดนึง sharp. ไม่ต้องรีบ So good over towards a ramp. Despite that shakiness at the beginning. จะพูดประโยคนี้ที่คิงเทนจัดให้เว้ยรอดต้องถึงจังหวะต้องพูดด้วยใจ Even the showstopper for texture here. มึงต้องไปซัมเมอร์8 โมงสู้ๆใครมีเรียนใครมีอะไรสู้ๆนะเว้ย Texture got an amazing showstopper round. พี่จะแรงไล่ตอนนี้แรงเขียว3พี่ตก By doing pretty much the same thing we just saw, stopping them จันเล่นตัวอะไร fighting ครับ a เพิ่ง ramp. มา Anchoring players กูนั่ง will ดู get แข่งอยู่ tested. บอกกูถามว่ากูเล่นตัวไหน It's unusual for Zelsis to be here on A. เพื่อนผมชอบแพนิกอะผมต้องทำไงตอนเล่นเหรอ Now he's pitting. Pitting early preemptive. Paranoia will not connect there. Where will the rocket go though? That is the question. And Why? Straight. มันมาเอลโบ้ทำไมวะ He's dropped, and with that, the pit. It's an open side out, open. Still, looks like a chance to take this fight, but they're not anticipating it. Meteor already up onto the high ground position, but Sentinel's not messing around. A rapid approach and a rapid retake of this one, but they are being cleaned up entirely. Why he go elbow วะ Munchkin ready to stop anybody going through A heaven, but the players on site had already done his job for him. เดี๋ยวก็ตั้มเดียว Tries วะ to make the most of it, but he's going to have no ทำไมมัน chances เดา there. อุ้ย GENG getting a couple of huge rounds back to back to put the มันชี้อะไรมึงอะ squeeze onto Sen. มันชี้เร็ว After มัน Sen ชี้ got แล้ว such a great start to this map. ทำไมวะ Which was ทำไม exactly เอล what โบ้ they needed. วะ Great read as ไม่ well เข้าใจ from Texture. The Zelsis would not be playing inside the ultimate because he's scared เนี่ย of พี่ the จ๋า showstopper. นัทพลสวัสดีครับ Instead would be เห็น over จริง towards แล้วใจ Elbow. ไม่มากดสตาร์ดีกว่า Wasn't there? จัดไปครับสู้ๆออมเบอร์เกอร์ John also without the cage he normally uses to flood from CT into elbow. มันลุกเลยมันลุกเลยมันลุกเลยอ่านมาเป้าไม่ใช่เหมือนกันตีเหรอ Earlier in the round. ไม่รู้ Sen are going to take a timeout. นั่นแหละครับ 2-1 Not เจ just น the จี map, นำครับ but maybe even the series. That's why Sentinels are taking their time with this one. I mean, the pressure is ไม่ all ปลาย around ไล่ Sen. แต่ก็ We นะ knew that they were at a จอร์จ cause you're a disadvantage coming into cutie this. เด้ GENG ว earned that advantage by แล้วตั้มเกม bullying ปีกี่บาทแล้ว Sentinels เกม on นี้เหรอ two of the maps 20,000 in the upper bracket final and cementing themselves พี่จ้าหลังดูแข่งเสร็จพี่จ้าไปไลฟ์เลยไหมครับไปไลฟ์เลยเพราะพี่จ้าไม่เรียน Madrid, but not the winners yet. เก็กโคตรดิฟเฮียเทจัด They know the job's not finished. พี่จ้าเดี๋ยว Trying นี่ to เลย take พี่ it จ้า one ต้อง round at a time because เตรียมตัว just the hopes ไป and เรียน dreams of their country. ชี้ The บอกมึง Korean จะโดน team, กู the อ่ะ furthest they've ever got in one of these international ดู tournaments, ตู้หน่อย going แต่ all จะ the ร้อง way ละไอ้ to เหี้ย the แปล finals. ก But Pacific as ๆดูโทร well. ศัพท์ได้เหมือนกันครับได้เหมือน About กัน 10 chances. This แข่ง is วัน the นี้เดือด 10th เป็น one ตาเดือดอยู่ here นะ that we're looking at in Masters Madrid. แดนแบบอะไรแดนแบบว่า Getting เย็ a title. ดยิดแค่ Come close, don't get me wrong. มันนอนแล้วจะไม่ไหววันนี้ฟรี Tumbled at the finish line อาจารย์ว่าไง many, เชฟ many What's up bro times. พี่จ๋าอายุ Some เท่าไหร่ not 21 even ครับ made it to the finish line. If we're going to มา talk มา about มา the Korean squads, right? ดูช่วงนี้ไม่เหงาเลยเพราะตอบทุกเมน New term, เหมือนได้พูดคุย DRX. ก็ดี Best ใจ was ถ้ารู้ third. สึกงั้นแปล where is where Already overtaken that. where ที่ไหน ไหน looking ไหน คือ to lift ไหน the ไหน trophy. This is Này, that này, new cái này, này. era of Valorant that we're looking at. เป๊ะ Team's been put พี่แซ together. ซี่บอกฝันดีผมหนะครับไอ้สัตว์ He's filling up the pieces here. Yeah, Shots going yeah. wide there Good, from good Meteor. night bro good night No tag okay onto the damage. and Sassy it's from definitely a Sentinel threat of good night my itself. friend On the half armor.จุ๊บ Wonder จุ๊บ if they can get a read that because Meteor faced mid, Bạn it's đi not going to Sentinel be lừa looking hả? at ramp.
ไหนๆก็ไหนๆ Sassy and Zekken are still trying to clear that, but this is as the B hit comes through. Paranoia does connect it at least onto the dog, but into the back of the site. He needs to exchange ไปรอแล้ว positions, and he will do so. วันนี้ครับ Wrapping back away, but GENG have nothing to do with this site now. They are fully rotating away. But they're rotating without anybody taking space over towards A. And Zekken กู and ไม่ Sassy เข้าใจทำไมมัน cleared โดด this แบบ out. อย่าง You นี้ know, Sassy is perfectly fine facing การ round พรุ่งนี้ here. 6 He โมงกู knows ต้อง he's ตื่น not มาดู going to การ์ get ตูน punished. ช่องกะ He's going to be able ดูไว้สนุกไหม to ครับ hear some of this. Where is where Karen does have the Nay, nay, detail as well. nay, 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 Paranoia nay. going to be getting good information with that one. Ooh, Respecting the position here. Sassy not eager to take that fight. Instead, doubling up. It looks like potential high-low setup. Yeah, it is. Him playing it onto Heaven. Satchel forwards. Cuts up the angle. Flash repick. No, not through main. Adjustment. What the fuck? How you do that, comes up with the goods and more. God damn! The control! Ripped away. Holy! I'm not sure if Zekken's asking the crowd to appreciate or telling GENG he can handle more of them. Spike down A. The flash play from Sassy cost him his life. Makes him look worse in terms of the stats, but it was exactly what his teammates needed. It fed Zelsis in through the back into Heaven and also allowed Zekken to try to contest the main players too. What a spray control. He's 17 แต่ and เมื่อกี้ 7. ใครชี้หน้ากูว่าสัตว์เฮ้ยกี้สวัสดีครับโหลลองทำโนซีเป็นไงบ้างครับ Dragging his team over some of these rounds. Second cooking bro Spend the most ใช่ rounds เกม of ฟรีไฟไหมครับ ใช่ครับ GENG ฟรี have ไฟ dropped อั on ล split ตร้า this แม็กซ์ tournament. พลัสครับผมอันเนี้ยผม SEN are looking เฮีย good แล้ว to วันแถบ maybe เมื่อ make กี้ it กูไม่ใช่ 7. ภาพ Add a few more to the tally perhaps, but maybe speaking too soon. We know how good GENG are. And they're so good at ไหนๆก็ไหน But look at this. Sassy and Zekken ๆ Why realizing why that outside the sun reflect from the nobody's there, they can chemistry take the damn bro space. Disrespect. Zekken knows if he gets one I'm more kill, he's giving got a you showstopper like a earned way like you know available for him to just try and get out of dodge. like The trip. Grouped up. I The don't trip will fucking give know him the what to timing do here to there, potentially yeah. make the play. There it is, flash through. TP pass, broken. Demon Backs as fast to as the my wall, lord. backs to him entirely. No way! The movement, the twists and turns. Looking like ballerinas out in mid. Zekken goes from high to low, but Sassy's here. Potentially Good night, as the safety JJaz. net to Tomorrow, clean it bro. all up. Might be your time to strike, son. Step up to the line andต้องงี้ really ดิ reward the rest of your team. As two topple and มันต้อง full งี้ดิ texture soon after. มันต้องงี้ดิ Movement, wide swing, wide โอ้โห face. เฮียคนละคนเลยสัตว์ Lead เมื่อกี้ maintained for Sentinels. กาเลยกา Vital, เม้มเลยเมื่อ necessary, กี้ essential for it. A relieved ดูใหม่ smile ดูใหม่ on the ดูใหม่ face ดู of ใหม่ Zekken. No โอ้ need แล้ว for ข the ยี้ replay, ไง I don't think. ขยี้ After ไง picking up 4 in the previous, look at that hand on his head. Thought he'd ruined it. คุณนายอิมนี้ด้วย His คุณ teammates นาย were หา there to pick คุณนาย things up. Huge from Sassy, who gave his life to make Zekken's play work in the previous round. And what a read from Sen as well. Ben They was can up, get oh. away with that because GENG แต่ที่สตรีมบัคแข่งด้วยเหรอครับ ได้ครับ เขาเรียกว่าแยกล่างครับ They talked about เฮีย that. หมด They ไหม knew it e-sport coming out of the press conference ยู after วิป the อยู่ไหน upper วะ bracket final. Last round of the half. เฮ้ยเบอร์แล้วอะอยู่ไหนอะ Seconds อ๋อนี่ down already, and look how ไม่เป็นโกย aggressive ดี Sen อะ are. This trailblazer, I mean, it's so deeply โปรไม่อยาก pushed. สารสัมพันธ์ทางเขาเนาะ Sassy มาแปะ is กันสัตว์ pushed entirely. He's given them the full information now, just calling it out to the rest of his team. It looks like we're watching But that's not GENG now, come on, defense Shai. right now, believing in the read. That's good for only you actually Celsius cannot peek into that many players. But if you allow เฮียมัน them คือ to walk กล่อง up เวล lead, สามมาดิ Zekken's death earned หม him ว a กเวลสาม showstopper. Sassy can't die here. He can't take that level of risk. He's just looking for the information. ใช่โอ้ยคือเดินไปหม่ง He's ครับ now on the B side. There will be trips waiting for him. The nade should clear at least one layer of it. พี่แซสซี่เปิดวาร์ปมีอะไรครับ ได้ครับน้องชายเดี๋ยว It's เปิดให้ครับ Cormate to flood right back into it. The rocket damage done, but เอาอี already กแล้วไอ้ที่นี่ texture เอาอีกแล้วไอ้ right ที่นี่จะเอา behind สูตรเดิม snaps เมื่อกี้ back second. Shuts เซ็ก down ซ้าย the ซ้าย adversary, เนาะ shuts ซ้าย down the ซ้ายขวา nemesis. ซ้าย But อีก does ตัวห he นึงซ้าย anticipate อุ้ this? ย Yes, สวย he does. สวยที่มันเก็บตีโชว์อีกแล้วไอ้สัตว์เฮียเอ้ยลาวที่แล้วโมโซลาวนี่ก็เมาเหมือนเดิม 4 rounds on the board for GENG. Sen were held at 5 in their matches against both of the Pacific teams here. But they've broken through that. ไม่ได้เจอนานแต่พี่แสนนายางบินแล้วครับ The พี่ max สบายดีไหม amount that anyone's taken against GENG here at Madrid. Zekken can feel อย่า it. หน้าตึงเลยสัตว์ 21 kills for this young player on the defense side. Rallied. เอ็มน่ะโอ้ยแต่แบบ bro this phantom is good this for, like you said, 21 Phantom kills. มันโคตร Looking โคตรดูดีแบบ unstoppable truly here. Still a second half. ไม่ left คือ yet to กูสั่ง happen ตั้งแต่ and แม yet ตช์ to ที่แล้ว see ใช่ปะกูสั่งตั้งแต่อาเซนป่าวะอาหารอะ
To all the people following us at home, I must take this break. เอียนตอนนี้ยังไม่ออก How incredible is the Spanish crowd that we are having right now on Madrid Arena. จัดคิดว่าจบแข่งกี่โมงตี Para toda la gente que tenemos aquí, amigos, sois ไป un คอนมาเพิ่ง público กลับบ้าน maravilloso y vamos a ไปคอนอะไร demostrarle มาครับเนี่ย al mundo Second entero Zone นะ que como vosotros no hay พี่ส่วนใหญ่ ninguno. ศัตรู Así เขา que quiero saber con quién ศั vais. ตรู Primero, สีอะไรอะแล้วเพราะอะไรมันแล้วแต่ความชอบเลยครับเนี่ยมันแล้วแต่ความชอบครับความถนัดคนโมโหหิวจริง y ahora, ¿quién va con GENG? เจกูชอบว่ะเสียงมันสุดตีนนะแต่ใช้มุกเล่นจีแฟนจีจัดอันนี้ Vamos a dedicarle un aplauso a toda la gente que estáis aquí y también a los jugadores, todos juntos. Lentito, primero, uno, vamos. ไอ้แซมมี่ทำดีๆน้องเนื้ออยู่WWE ใช่เราสั่งเข้าตั้งแต่ประมาณอาเซนนะabsolutamente increíbles. Para despedirme, todos juntos, calentamos manos. Una ola, de abajo arriba. 3, 2, 1. ¡Todo el mundo! พีชกำลัง31 เดือนครับ Sois increíbles. Disfrutemos de esta gran Thank final. you. สบายดีไหมครับผม Juntos, hagamos historia. Porque como esta final, no hay ninguna. Friends or no, let's go back with this banger. เทนกับแฟนจะเลือกอะไรครับเลือกเทนครับผมแฟนไม่นอนเลือกเทน But the energy is palpable here in the Madrid arena. There's been mayhem, there's been madness, don't get me wrong. But Sentinels have done enough for them here against this GENG team put together. It was GENG that was standing on the precipice, really. They just needed this map to close it out and make history, carving out their own path. Maybe starting to feel that heat. วิธีที่จะมีจัดที่ไทยไหมพี่ Sometimes in moments like this, it can just feel a little too real. ยังบอกเลยเยอะไม่ได้ Realization hits you, texture down to only 20 health. When that's combined Bye-bye, with Fat, no. Few shots flying. Nade. Not expecting Meteor here with the damage. Done. Kills collected. All on top, and it's all added up as well for that GENG. จบเกมนี้ไม่ต่างกับพี่จัดถ้าเกมนี้เซนติเนลชนะก็มีอีกเกมหนึ่งครับ Calling for the pause and around here for ก็ Sentinels. ขอบคุณวาโลที่ทำให้ผมทำให้ผมมีพี่จัดแปลกๆเซนเคยได้แชมป์ VCT ยังครับเคยครับ2021ครับผม Masters ได้แค่มาสเตอร์ยังไม่ได้แชมเปี้ยนใช่ครับ That might drive people โอ้ into พี่โดนจากไอ้ไบค์ He's weak, ไบค์คุง but he เขาเรียกว่า has ถึ a งเนาะ sheriff. GENG can walk about themselves. What's the thought process here? ถ้าทำทีอย่างสกูบี้ดูให้หน่อยของเหมือนๆนะ behind him, but Sassy feeling no real pressure, but now he's got to hear it. Down into vents, they are just forcing the position and forcing the fight straight to them. Surely not favored into this one. 3v2 damage. คนละนัดไอ้ซ่า Survives. Spike. It's still in the hands of Sassy here, but he's got so much more to do. And does he hear the drop down? He does No not. fucking way we lost that. That's a crazy round from Texture towards the end. Combined health pools, barely in the double digits. Yet Texture's able to weave around มึงพูดแบบป slightly. กติก็เหมือนละขอบคุณนะ Pops ahead. Great resilience on show here for ค่อยไหน GENG. ใหญ่สุดครับด้วยแชมเปี้ยน Even ครั though บ they're in the lead, with players that haven't been in this kind of position before, the closer you get to winning series, the more the pressure mounts. ฮิวมังกรฟอ I was wondering if these rookie players, or rather some of the players with less experience at the big level as well as Karon, might struggle in a spot like this, but certainly Meteor has ถ้า not ใครรู้ given สีช up ม the พูไหม confidence. เอ้ยตีน That's back immediately here in the jump spot. ใช่สตรีมมาด้วยแข่งมาด้วยเก่งปะ multitasking So getting punished. Meteor, Wait. no chance for him to feast. โอ้โหยังจะได้ไอ้สัตว์เสร็จได้ตัวหลังอีกกูเหลือเชื่อว่ะ Munchkin. Really nice idea there and awareness. Knowing that could be a possibility. It's all being shut down, all จัด being กับพราม locked อันไหน down. น่าจะกว่ากันครับโอ้โห Clean from GENG. Yeah. Very clean. Second just trying to ขึ้น get the จูบ orb หน่อย online, ได้ and ไหม he จะ does. ขอร้องมัว He runs away มัว with it. ครับ Call that silver lining, yeah. ไม่จะเล่นอย่างเงี้ยสกายไงจัดเนี่ยเอาขอโทษได้ไหมครับพี่เดงครับผมพี่เดงครับ Like, yeah, hello, knives out. อย่าบอก What มันจะมี the hell is going on here? Realizing it. Could go for a knife fight. Why not? อย่านะ Second gets picked off, but Sen swarming. won't be too bothered about คิว that. ใจไม่ได้เป็นฮิวมังกรฟาไปก่อนจริง Huge แนะนำ difference เมนูมาม่าหน่อย between อ่ะ Sen มาม่า playing Kim split Mao. in the upper Dang. bracket final and now. The vibe, เสียงไม่เหมือน the แค่หน้า atmosphere, ใกล้เคียง it's ไอ้ so สัตว์ different. They don't feel as timid, unconfident. Ten said that he was zoning out พี่ throughout จัดอยู่ the สังกัด game. ฮารอนนานหรือยังครับพี่จัด Couldn't อยู่มา really ปี find หนึ่ง the แล้วครับ timings to be able อันนี้ to ปีที่สอง take แล้ his ว ones. Second got shut down.
It's different, and Check yet just GENG is that are nice. still keeping it โม within ลิสไปไหน two. มาวันนี้ They're such a dangerous squad. ไปจัดหล่อจัง It's เลย on them จ to ริงๆ on pick top up some โนเว idea for this bonus round. What a weird จะ wall อยู่ from ทันเรามาปี Munchkin หนึ่ง over เต็ม towards เต็ม A. แล้ว อันนี้คือปีที่ 2 ครับ Different twist onto some of them that are being ลี thrown โอ out. ช้างเบลนรีเจนซี่ครับ making slide same bro actually Pretty happy to jiggle it. ตั้งอัดเอ้ยแปลกๆกี้แปลก They could have crossed onto either side here. Okay, there it is. Just spotting the one and now backing ๆถ้าเป็น away. จัดเจนจีไม่ได้เกิดจริงครับ มาม่าผัดไข่เค็มอ่ะโอ้ยอันนี้ก็น่ากิน Did he miss that timing? Was he going to be aware of it? Meteor close now. Tucked to the corner. พ่อแม่พี่สนับสนุนไหมตอนแรกก็ไม่ครับ This one might just be met pound for pound. ผม Three เจอ plays คลิปรุ่น grouped up. พี่ด้วยไอ้เหี้ยแปล Also กๆ being คลิปรุ่นเดียว explored here, but the first kill. Damage done. Meteor dash to disengage away. And Lakia. They're going to get caught here. Covering fire. You're right. They are getting caught in all sorts of positions. With Carol falling. Second creeping and crawling. Whoa. Texture though. Back at it again. It's not quite enough still. It's an overwhelming advantage now for Sentinels. มาม่าผัดไข่จัดไอ้สัตว์ Texture แปลก caught. So much value out of this position over towards Vents. ตอนแรกไม่ตอนแรกห้ามหลั Again, งๆ feels ไม่ like a hard read from Sentinels to me. Baiting them into fighting over A ramp, and then just creeping up mid with the contact play. Any time where you see Sen taking mid control without using dog or boombot, นี่เลิกขายโรตีแล้วครับขายอยู่ครับถ้ากดเมมเบอร์นี่ได้โรตีฟรีครับผม they just know that GENG love to group up heavily on sides of the map, and this is where you're finally seeing that ทำไมลุ้นใจสั่นแทน adaptation, ว่าไม่ใจสั่นดูทรงโอเคแบบเนี้ย abusing the holes that GENG cause by trying to stack players. ทุกวันที่สตรีมมันต้อ It's งใช้ difficult though, because if you get the read wrong, you're just walking up mid เมื่อไหร่จะแย้ม into เป็ a นจีโอ้โห crossfire. เจนจี Meteor is now going to have an operator online. Okay. But he's holding very far back over towards A. It's not a position where you're likely to get too มีเทียร์ much ออฟเลยเหรอ value, at least not in the early round. เฮียอะไรก็ได้อย่าตายเพราะออฟอะมีโกไม่ยังเลยแพ้ So GENG were setting up for a โด punish. นเด็กขึ้นจอพี่ทำยังไงครับอย่าซัพพอร์ตพี่ผมทำให้เป็นโอ้โหน้องครับ Seconds one นี่ครับ away น้อง from ก the ดเหมือน ult. เดิมใช่แต่น้องกดมาสัก It also allows 10 them หลัก to อะ get good information ห behind นึ่งกระสุน Celsius' อีก10 ตัวอะไรเงี้ย which he's put at the แล้ว front กด of โด the เนท main. มาครับ And now as it goes down, GENG knows that there's nobody over in this area of the map. พี่สตรีมทุกวันไหมเกือบทุกวันเลยครับ It's a wide face, really wide face, but all the kills eventually being collected and traded there by Caron. Meteor though. แมปต่อไปแมปอะไรครับแมปต่อไปไอซ์บ็อกซ์ครับผม Information, at least with the acknowledgement there. Trailblazer finding the target and the mark, but really chaotic situation. Pings on the map though. GENG are aware. Yeah, and I don't think GENG are actually going to think that it's a full commitment A heaven. You would expect Zekken to be with the play here because he's one away from Showstopper. He's the entry player. So the fact he was in กู market, ไม่ I รู้จะไป think ถาม has อะไรเขาเหมื scrambled อนกัน GENG กู a ก็ little. คนบ้านเดียวกับเขา All over the place this time, less trusting of the gut and wondering where the ส hell กอร์ these เท่าไหร่ players 2-1 have got ครับ to. Tens almost going down there, out to the open. Meteor left to anchor now, and his position is being assaulted and swarmed. Paranoia is good, shot missed, going stray. Still didn't wants hang it on, down he to didn't this hang. angle, but look at it, He they've didn't just hang on. absolutely overpowered them. Wait what what happened Really beautiful attack side from Sen. แต่พี่เดาไว้แล้วเซน Gorgeous สามสอง calling from John Cutie, from the whole team. แฟนพี่ได้ไหมครับ Contact วันนี้ผมจะ plays. จีบเจ In แจ๊ the previous, contacting Just up two fan mid to home pinch the players over towards A heaven. This time, going for a semi-contact all the way through A heaven. แมปสามอันนี้แมป Just 4 caught ครับ a อันนี้แมป glimpse 4 and gave up the game. Take a look at the replay as Luckier saves. Look how deep they are before GENG get the read. And to me, the biggest strength of GENG on defense is the fact that they get the read. วันลงมามาจะเล่นบ้างลองอาจจะลองเล่น clear in the mid round. อย่าเล่นวันเราพี่ต้องทำไงหรอ ต้องรอพี่เปิดคัสตอมไม่ก็เป็น VIP บนแอปม่วงครับเป็น VIP บนแอปม่วงไม่ก็แอปแดงครับผม เป็น VIP แล้วได้เล่นด้วย พี่ตันนอกมาแล้วกี่แก้ว With ครั the บ trailblazer and ต้อง marking, นับ it's ก่อน a เนาะ real head scratcher for them. Get drop from your stream yep yes sir you do Love what John Cutie's กู bringing แล้ว out แต่อยาก here. ดูต่อจบแบบนี้ You แล้ว see นอน that ไหม they put in a lot of effort, and กู what จะ a รอให้ tight จัสกูกดใช้ turnaround โค้ for ดทัน Sen. แล้วนั่งรอมา They 3 had ชั่วโม to ง play ไปด้วย basically the entire time since And losing on we Split. need it. They haven't really had a break to work with. No. GENG are the team that should have been able to pull adaptations out of it, but it's ถ้าขับแบบ harder ไม่ when ม you อง run. ถ้าขับมิส It's ซู actually แล้ว easier to learn from your mistakes. Yeah, That truly. seems like what Sen are doing. GENG now calling this time out, seeking a few adaptations because they're realizing that the map. VIP ทำไงก็เป็นคนที่มาดูสตรีมบ่อยแล้วก็ซัพพอร์ตด้วยอะไรอย่างงี้ Looking more and more likely that this map 5 is just ใช่ครับแต่เจ้า inevitable. ชูจะได้เล่นด้วยไหมไม่เจ้าชูครับ Now, map 5, Icebox, would be good news for GENG, but a lot of it has to do with keeping up that spirit.
I feel like it's difficult from the outside to understand just how much mental game there is ไม่คือจะต้องเป็น involved คน in เรียก Valorant. If you lose your confidence, if With you broken hesitate, no not doesn't matter how anymore good your bro game plan ไอ้ was, บอกมึงว่ามีใครมีทรง your มากกว่ากัน ideas are. If you can't execute on them because จะ you're ขึ้นไป feeling ไม่ the เคยครับ nerves, สวัสดี feeling ครับ the pressure of พี่ the ผมอายุ moment, กู you're น้อง going to ทั้ง let นั้น it all slip away. 15,000ได้เลยมาครับ อยากได้อะไรให้หมดเลยครับผม Even if they're not able to rebound on พี่ this จ๊ะเคย map, แข่งไหมพี่จ๊ะไม่เคย which แข่ง they'll be hoping they can, that they're at least keeping their heads above the water. พี่จ๊ะชอบผู้ชายไหมโอ้ชอบ Toss the ผู้ชาย hesitation to the side here. Trust the เขา gut. เคี้ยวอะไร make กัน the หมาฝรั่งครับ plays. หมาฝรั่ง That's what carried GENG so far all the way. มาแข่งปลดขี้ต้องทำไงต้องรีบจบเกมไปสัตว์โค้ชเห็นแค่ทีมตัวเองหรือทั้งสองทีมเห็นแค่ทีมตัวเองครับ Lose your nerve here. ไม่ไหวแล้วจะง่วงจะจบแบบนึงแล้วสู้หน่อย This is the Viper wall now. โอ้ถ้า10,000ก็เอาไปเลย VIP อ่ะ That is a difference. Normally Zelsis has been putting in A and the orb on B. ผมจะด้วยนะ1,000ตอนเที่ยงมึงมีเหรอ Like GENG ตอนเที่ยงเหรอวะตอน thinking เที่ยง it's a กูมี real วะดิ threat. It's only Munchkin in this area with a Bucky. I've seen GENG คอม do นักแข่งใช้ส work. เปคอะไรพี่จัดก็ไม่รู้เหมือนกันเขาไม่บอก Especially inside the orb. Hello, Munchkin. There's the dog now, breaks it. We'll let loose that snake เรื่องไหน bite. กลัวที่สุดครับ they're in a Ascendant ครับ retreat, but at ส the วย same time, John QT here สวย anticipating ว้า every เกือบแอป single หลูเลย play. ซาด Getting two there is a job well done. Karen ไป did นอนบ้าน return พี่ได้ไหม that มาเลย fire. เนาะ Munchkin push back and away. Snake bite vulnerable. Boombot in his face, barely dealt with. Still alive and kicking the Meteor. Rapid on the approach, rapid on the uptake. They didn't help Zekken. Zekken got into sight and they were scared. Scared of the Buckies, scared of the snake bites coming down. Something caused a hesitation in SEN here. Okay, good And it's night. a 3v3. Still with knives on the other side. Fear might cost you if you are Sentinels, Karen. It's close, not quite concealed, only good for the one. There's that instant trade. ข้อเสียเลยไอ้เกม Meteor's ต่อ way ไป ahead of you. Look at this guy, already taking a position forward. เซ็นมันเดลขายถึง Picked up a rifle. สิงหาครับ This could be the playmaker. พี่เลี้ยงไม่ได้โดนใช่ไหมใช่ครับ พี่เลี้ยงไม่ได้โดนสารยา slow motion, but a tough plant. Not anticipating it, labored in that 1v1. Wait. 2. Sassy No. removed. หน้าแฟน Meteor, what a play. The anticipation again of No, the but rotate he- coming through he- before he- SEN had even realized they were going to end A. Meteor knew it. That's trusting your gut. What we were talking about, having just no hesitation in terms of the way you make these plays. เป็นไปเล่นเหมือนกันครับทีมมาผมขายถึงสิงหาครับ Hesitation if they bullied their way แต่กูอยู่หน้าบ้านมึงลงมาเปิดประตูหน่อยเอาดีสัตว์แก๊ปกูมาส่งพอดีด้วย help Zekken ไอ้ยี่นี่ maybe แปล even ก trade that out. Listen, there's a มึง possibility ไม่ได้ that คน all ขับ goes แก๊ป wrong as well. But that's how dangerous GENG สาร can ยา be. ที่คล้ายๆสาราว่ากับไอสัตว์ไม่ใช่ Solo and ไม่ HSK ใช่เดียวกัน looking like สกอร์เท่าไหร่ครับ new life. 13-9 ครับ Wind in the โลทีม sails. มันต้องซื้อได้ที่ไหนของผมเยอะๆอย่าไปเวพีต้องทำไงต้องเป็นคนที่แบบว่ามาดูบ่อยๆแล้วก็ซัพพอร์ตบ่อยๆครับ Critical tool that they could be using. Maybe swing this round when the economy, well, a super heavy investment. GENG should have some money just left in the bank, but they lose this สา round. รยาที่เขานั่นมันสา Deal รา for them. สารวัตร Zekken was ครับ dominating on the defense side. I think he ended it with 23. เอาว่า30 minutes Hasn't quite been able to find the same success, but here he comes. Yep, just following it. Dog going to be leading. No way, Oh Meteor! my Blocks god him out of the sky. Didn't get cleared. He was on top of the box. And the threat of that rocket is just negated immediately. Tens though. He's looking for timings of his own, and this is the right time to เปิด take ค้าง them. ไว้ได้โปร Play riskily now when you're a player down, especially against a team like GENG. Texture. Stacked. Oh, they just missed the Missing its timing. texture. Yo me too He's going to spot him now. Tens doesn't see it. Tens called He's out. a dead man walking. He really is. Should not be And I getting can't away with this believe. at all. In fact, Texture not even worried about it. His team's going to be calling for it. He wins the fight out. Munchkin taking that one alone, but already it's Texture. Texture ขอร้องขอร้อง Position tucked to the corner, punishing the all pick himself. Is wondering how the hell did he get there? สวย Two จอน points to stand, but turning it down, and Meteor turning up the bloody heat. All up to John. Again, another SEN player in a 1v2 to end this situation. Not favored. 25 seconds. Doesn't ทำ know ไง where อะ Meteor is. ทำไงถึงชนะ There's barely going to be any time here. At some point, he's got to get a move on. He's going to give the information away to Lakia. 15 seconds. Can he knife out walk the entire way? As much as he possibly can. Wants to give away absolutely nothing. But at some point, they got to know it's A. And Lakia, yeah, finally realizing, turns his attention towards it. Barely enough มา time. แล้วสัตว์มึงมาแล้ว So John's got a hell of a task ahead of him now. Doesn't know where the players are. Left to take some gambles. Lakia, what the hell? Yo he got was out that he peak? fucking got out he That's got an out unbelievable shot, though, from John. Absolutely. Brought it to the 1v1. 8 bullets left in the clip. Smoke out. No! Spoils เฮีย the มันรู้ตัว potential เลย play of สั a ตว์เมื่อกี้อะ lifetime.
I believed it for a moment. He even got the game reset, but Meteor comes up with another huge round, saving GENG. They locked down and out. And here it is, the punish on the showstopper after already winning that previous round. When are you gonna come to R6? I don't know how to play that Shuts game. down tens. Wins the wall at the end as well. เดี๋ยวเท่าไหร่วะ They'll have to film another take of that. Oh, frustrations on display. Not the cinema that John was looking for there. ตอนนี้สกอร์รวมเท่าไหร่ครับ 2-1 ครับผม JR ไปแล้วนะพี่สวัสดีครับโน Into a tactical timeout here as well. Yeah, there โอ้ it ไท is. ม์เอาท์เลยครับกูไทม์เอาท์เลยเครื่องหมาย VIP จะเป็นรูปเพชรข้างหน้าชื่อครับ And things have gotten ผมบริ very จาค1,000 scrappy in the ให้ middle พ of รุ่ง them. นี้แต่ผมจะให้คุณอมของ The เราผมได้ engage ได้ up into B heaven seems to make a lot of sense there. ติดตามมานะแล้วชอบมาครับ Showstopper พี่ follows it. They just weren't expecting there to be 3 ตอนคือ players. จริง They had the audio cues that they were chasing one away. They're expecting another to be hard anchored on B. They just don't think the Meteor's also going to be there. How do Sentinels adjust their attack side? Because now they're also heading into Texture's ult. I mentioned it earlier too. Zekken, I think, had 23 kills to end his defense half. It was somewhere in that area, even if I'm wrong with the exact number. He's only at 26 now. Yeah, it's been slowed down. Yes, he hasn't really been able to have the same level of impact on the entry. And to be honest, him entering was part of what looked magical in the game against Paper Rex. And when he played Lotus against GENG, actually, he was just sailing in, dominating opponents, cracking stuff open for the team. Kind of dragging the rest of SEN through some difficult moments. Not in hot water just yet, but again, that lead that they had, no longer steady. GENG creeping back up to it now, trying to make it an even map, an even game. Texture. Got that showstopper here. Caron setting up the play out towards Ram. That's pretty risky, actually, given away his positioning there. Intense is taking the timing. Smoke out. Texture, though, with the rifle in his hands. He's the one who has to really land this But shot. Crouched up. Not expecting that. Too many players to account for. Texture falling. Caron now the judge. I've seen this one before. If they walk right into him, they're in trouble. Yeah, but they've got the Cypher on. They see that he's got that weapon. They want no piece of that smoke. Now a maneuver all the way over. Lakia out wide, trying to anchor this position. Follow through with the kills, and they do trade out those available plays. But Caron, TP in the fight, in the mix, inside the smoke, trying to dominate this one. But he only has the judge. What can one man do? Not enough. Pit. Lay it down for Sentinels. They're not leaving this one a chance. They need to clean it up now. But Munchkin, the IGL, does he anticipate Zeken's forward position? He does not. So 11 for 1 now on the board for Sentinels. Off the back of that timeout. New lease of life on their side. That's a great attack side call again. SEN are really adding fake plays into their game. Yes, it's this one that opens up the round officially on the kill feed, but the whole reason that they're able to take that space in mid silently is because they created pressure A-ramp and then got knowledge about where Caron was playing and knowledge that there was an opening in mid they could take advantage of. Last time we saw GENG on Broken Bite, they won the thing. Don't count them out here. Definitely have the tools to do so again. I mean, their positioning is, it couldn't be more wrong at the moment. Munchkin's got to try and hold it down with the judge until the cavalry arrives. Going fast onto his approach, but now they might just be still a judge. Prime position to really get some work done with this one in the close quarter avenue. Still they dash past him. They don't know where he is. Finally, that push down mid has turned into a fast flank for the trip. They're giving it away. Be aware there's this many players. No reaction from SEN. They're not trying to take space elsewhere. No. Holding the ground, ensnared onto the site. Now from that high ground position, spam through, but Ten's not being baited with this one. Texture, how has he got that? Opened it up onto Zeltis, rocket, rebound, into the bag, kills, collected, and it's 1v2 out of nowhere! Caron delivers. And I'm telling you, man, you cannot count GENG out. It's another thrifty for GENG, man. And it's SEN not being quick enough, not realizing fast enough that everybody was on the flank there. You know, from our position, seeing all of the perfect information, it seems obvious. Okay, you need to take screens control. You need to be able to take heaven control there. But they didn't plan for heaven, and they just all got stuck on site. They were expecting there to still be some people over towards screens or ramp or heaven. Cheer bid คืออะไรครับก็คือ donate ครับผม Yeah.
Absolutely. Meteor to open, Texture's ult, and then Karen closes. The 3 heavy คนฮะ hitters. แค่500 คนในทวิตก็หมดแล้วยังไม่รวม YouTube อีกก็จริงไม่จะสั่งเป็น159เพราะอันนี้เป็นเบอร์เกอร์ไก่ Looks like a fast play out, and it is gliding forward. Celsius go down to his own nade and takes a with the damage follow up. The rifle in play. John QT is so fast here, just trying to follow through with Sassy. He's already gained that ground here, but they've lost too many players. เริ่มหลอนเลยเฮียเริ่มหลอนแล้ว Genji ฝาก don't have that many holes in their defense side either this round. Munchkin's already keeping ทำไมไม่แบ่งให้กินด้วยพี่ control. เมื่อกี้กูเพิ่งแบ่งไป Karen looking for the lurk play too. Yeah, he's taking that real quick. That was just an attempt from Sen to try to up the tempo. Use the fact that they'd faked fast A control earlier. แต่พี่ก็บอกให้ As soon as you saw 13-9 the นะ cages come through with the blast แต่ packs. ราวนี้ต้องได้แล้วไง This is a full investment round for Sen. You lose this, the ผม economy นับ goes ถือซัม tumbling จัง once กินหมู more. ได้ไหมอะไรคือซัมจังวะ Up to พอ 10. เบอร์เกอร์ทำมาได้แป๊บนึง Just maybe you can find this kill. Celsius. สวย How's he getting away with it again? But The movement. they can't use that. It does pull the Genji players away slightly, but as soon as the plant goes down, Genji are going to know that they have to focus on B, and Zels is going to get rooted out here. Not again. สวย No way! The 3 versus 3. The discipline, the diligence, paranoia sweeps through. Now the Seekers over the top with the flash, trying to hold his ground. Sassy does not go down. มาแล้วมาแล้ว Double up guns need to be out and AI in play. Finally, Lakia. A 1v2 finds the first. Next one on the cards. Get out of here. It's lights out. He's been so good for Genji in the clutch. And he cleans it up again. Nah, bro. Celsius got away with murder in that round to make things doable. But finally, Genji got rewarded for their good early round play. There've only been 3 successful rounds for Sentinels in this half so far. Genji otherwise finding moment after moment. And look at the reaction. Pure relief on Lakia's face compared to the elation on all the rest. The stress, the heart rates all spiking. Tension is there, palpable. ทิพหายแล้วกูพูดเลย Now they have to make a play, they have to make a play, they have to make it now, backing away with a position of respect being shown. Don't want to tangle with that judge. Genji have made such an incredible comeback in this half. They're starting to believe it. They're starting to earn it. They're only 3 rounds away from lifting that trophy. And this one should ไม่รู้ว่าทำไมอินโฟบอกหรืออะไรแต่ว่า Even it up 11-11. It's up to Sentinels to pull out. Not just miraculous แบบแรก moments, but นักเกมบอล honestly แฟกเหรอ just divine intervention might just be necessary. A jiggle. Info gathering for Lakia here. There's not as much chance of a punish. ไม่กรอบเลยกรอบร้อนๆเลยเนี่ย The dog trailblazer broken, denying any sort of ground, and he might be able to gain Meteor. He's up close and personal now with this rifle in his hands. Does he anticipate this kind of danger? It's returned, at least with the fire, but he's already gained 2 kills for his team, and now John QT wants to put a bit of a move on here still. Doesn't have a rifle to take that fight, dodging, ducking, weaving. Finally, the run and gun in action. Sassy, singing his plan down. Very nicely done there by Sentinels. Lucky had just given it away a little too early by taking the shot. Missed it on John. He's opened up a chance for Sen. His post plants look good as well, honestly. They do. They've also planted so that Tens could get one and then ult away to heaven. Possibilities now for Sen. Twist and turn and find themselves up to 12 here. Paranoia's exchanged. Just dodged the bout with the TP. Engage. Texture. Into his own hands. He's just blitzed his way onto the site now and out through the back of it. Neurofem. Maybe some false information. Looking everywhere now. Smoke. Drop down. Texture. Sticking. Half.ใครเอานักเก็ตเอาเลยกูให้หมดเลยเอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลยเอาเลย What a way for Sen to respond. แม่งเลย The Thrifties will not go quietly. ดูไม่ดี Both สัต teams ว์ finding those avenues to be able to turn these โอ้โห into miracles. It's Lakia fuck, there man. who just มาคิง bro pulls the trigger a Not little the too early, gives away his spot, and from there, John and Sassy wiggle their way in to be able to get the plant down into such a nice area for Tens to play. Didn't even have to use the ult to reposition. Hit in mid. Sen, Matt Point, looking to try to extend the series.
deny GENG the trophy, at least for now, and move us on to Icebox. Here. How well GENG been playing. 4 ครึ่ง There's no certainties. But I think SEN are happy in this spot now. Guns are good. GENG's economy, listen, hasn't stopped them in the past, but it's taken a hit. ขึ้นแอบได้ไหม Only อยู่ a little one though. Munchkin is pretty happy with the judge here. It's texture. ผมเรียนต่อแล้ว Really the worst spot of things, but he's hiding inside a smoke, looking to try to make the play here. Meteor off angle, loses his fight out. Against the high-low there, it's very difficult to อ๋อ get มี anything น้ done. อง Will this be the domino effect But here? look, it's a fake instant Brent. reaction here. It's a fake Charon. He commits to TP to try and reinforce that A เบอร์เกอร์ side. ทำหนึ่งได้ไหม But ได้ it's all for เดี๋ยว no ล็อกแคปแป๊บนึง texture. The lone player to stand against ไอ้เหี้ย it. ไม่บอกผมเรียนต่อแล้วไม่ได้รสชาติเลยให้กูทำยังไงอะ And the sting is just not good for it. อุ้ยทำดี Paranoia though. Has to be a follow-up and it has to be a clean-up. And สวย there is there on time. Texture. Dropped in the process now with 30 seconds left. Take a pause in the round and take a breather because Sentinels realize เฮี it. ย The chance now to extend that play in the series, to take it all the way to Icebox. A tap forces it out. The first wave of the util. Oh, the flash is flying through, and so do the bullets. A lot to overcome, a lot to do, and it's just impossible. มาปอนสิพวกคุณ Is on the cards. มาปอนซึ่งนอนรอบโบ From a 13-5 loss, back-to-back, the last 2 times, Look at the that. SEN Come on. play split. They take back their title, Wow. looking like the team who's best in the แม่งผม world เป็นพูดจริงจัง on นี้อะ this map. Absolute cinema at the end Let's there get the from bar. John QD2. The Hey, what's that fakes have talking got about to here? be coming against the way that Munchkin plays defense, and he had them in every moment. An unbelievable series so far. Would we have it But any how I otherบอกเลยอะ way? Map 5 Icebox coming right at you. ไอ้เหี้ยแล้วมันเหมือนของจริงด้วยป่ะเฮ้ยมันเหมือนของจริงไปป่ะวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยนี่งานละเอียดฮัลโหลครับดูเลขใช้รูปผมแล้วไม่ขอเหรอแล้วใส่56ด้วยไงสะสมแล้วเป็นกูดูดิ56ถูกครับถูกต้องครับถูกต้องครับของดีของดีดีครับดีพี่รู้ไหมไก่ที่พี่กินเป็นพ่อแม่ไก่เอาเข้าไปกดบ่อยไหมไม่บ่อยแต่ว่าเดี๋ยวจะเริ่มบ่อยแล้วเพราะพี่จะปิดเทอมนะไหนแมป5แบบมันแบบทิชชู่แป๊บนึงจะต่อไฟนอลวันไหนจะต่อไฟนอลวันที่1 เมษายนกับ3 เมษายนครับตอนนี้ช่วงนั้นแบบวันรักเกมบอลแฟร์โอเคไม่จะแรงเลยเราจะไม่ได้เล่นเลยตั้งเกือบ3เลยครับใช่ต่อไปไอซ์บ็อกครับที่เขาพูดว่าเลสโกนี่คือไปกันต่อแล้วใช่ครับผมไปแล้วพันดีครับพันดีใครเป็นน้องพันดีนะของจริง49ไอ้เหี้ยวัดของจริงกูคือ690คุณกดวิลเลจเจนจีแบบไอ้บล็อกหน่อยดีอยากรู้ได้แป๊บนึงนะครับคุณลาเกียบอลแปลกก็ไม่ได้ชนะมาแต่อนาคตอันนี้คืออนาคตตอนไหนไม่มีแพ้มากตัวเองว่ะ assist defuse no bro only plan damn we're not no way no bingo as fuck ไอ้เหี้ยเซนชนะบิงโกเซนจีชนะบิงโกพี่กินหมูได้ไหมกินได้ 2-2 ครับสกอร์ตอนนี้เป็นเจ้าเวลาสตรีมเล่นปกติสตรีมที่ไหนTwitch ครับ Twitch แต่เดี๋ยวนี้น่าจะสตรีม2 ที่นะครับตัวใหม่โดนเนิร์ฟยังคะอยากให้โดนเนิร์ฟจริง Assist Diffuse คืออะไร Wingman Diffuse ครับ Overheat คืออะไร Overheat คือแบบว่าเล่นเกินความจำเป็นครับผมถ้าเราชนะผมมาจากอนาคตถ้าบิงโกได้อะไรได้เฟรนช์ฟรายคนละชิ้นเอาปะ
เป็นที่ไฟคืออะไรฆ่าเพื่อนตัวเองเอ้ยเอาโพดาร์ไม่ดีครับไม่ได้คุยกันนานเลยไหนดูสแตทมันนี่แป๊บนึงสแตทเราไม่เหี้ยเหมือนกันนะเนี่ยอันเนี้ยก็จะไม่ผิดอ่ะที่ไลฟ์เป็นส่วนในทวิตว่าตอนไหนบ้างเกือบทุกวันเลยครับทุกวันเลยพรุ่งนี้มีเรียนแต่เสร็จไม่จบเหมือนพี่จันเลยครับพี่จันก็มีเรียนStill are beating hearts on pins and needles. Everyone in the Madrid arena was. And Sentinels pull it off, and they managed to force a map 5 on Icebox. What an incredible game we just witnessed. And if anything, it just goes to show for the Sentinels, hey, on split, third time's a charm, baby. Yeah, they look back. They were incredible on that map. And coming in with a great game plan. Their attacking side in particular. John QT was making some crazy calls. Just walking into it, reading these stats and punishing in the late round. But can JJaz on fire? Yeah, but I gotta say, this is the first time we've really seen GENG actually the decision-making information game. And actually noted Lakia a couple of questionable decisions along the way, but his utility usage was amazing, and Sentinels still benefited in that regard. And in that first half, I mean, we had a couple Sentinels multi-kill rounds that had no business happening. I feel like GENG in that first half was letting some things slip, right? We have this round where Zekken in one position manages to come out and hit the nastiest spray transfer you've ever seen, and then immediately the round after this, Saucy goes and does this, Mike. Yeah, I mean, obviously this flank, this replay again, it's criminal, but this is the sort of thing, there was time and time again we saw GENG just have kind of things slipping through their fingers, not having a solid grasp on exactly the position of Sentinels and the plan. And look at this man, just 19 years old, his first global final, almost dropping 400 ACS. He has 89 kills right now. If he keeps up his performance on Xbox, he's on pace to beat the global record for the most kills anyone has in a single best of 5 series. Right now it's Demon 1 at 101. Zekken's on track to very well with the way that boy's playing. It's going to be lights out. Let's actually go ahead and talk about Icebox because Mimi, this favors GENG going into it. You gotta look at the numbers and feel like, man, this is going to be a tall order for the Sentinels to overcome. I don't care at this point. I don't think the players can care at this point. It's map 5 of a best out of 5. We already saw it on Split. This is where it doesn't really come down to the prep, to what you have ahead of time, to what the coaches have been saying. But for the server, these boys have been putting their hearts into this game. It's about the team who can keep that pace into this final map, can find those big plays. The IGL who can make that adaptation and take away spots. Absolutely agree. And in terms of the mental, in terms of the emotions here, SEN to bounce back, take Split back as their own and force the map 5 here. That's going to be a big boom for them. You can see, I mean, look, I got to talk about fans, you know, it goes without saying, but oh man, I can't help but wonder what are we going to get from GENG on this one, because there is so many directions that they can elect to go here. But what I think is most important is there anyone that's like standing out on the GENG side? Because when I look at the numbers on GENG, I just see a lot of consistency, Mike, across the board. But you know, you're really looking for a texture here to pop off and have that stand out game. I mean, historically on Icebox, it's been Munchkin really the one to be numerically delivering. Again, had a rough performance here on Split, but if we do have a pop-off game from Dexter, do have a pop-off game from Meteor, then actually Icebox could be really interesting for things. I think it's going to be about that Jet head-to-head, honestly. Zekken is looking best player in the world, insane for texture last map. And also this is really interesting because a lot of the times with new Icebox, we get different head-to-heads. We get to see the Gecko KO versus the Harbor Viper or versus the Old Yo, 1 million followers! Damn! Gecko KO versus Gecko KO. Both these teams playing that new standard of composition, which means they're going to be hyper-aggressive, using those flash combos to set their Jet up, having tons of util to re-clear in the mid-round. I think all of that util, all of these 4 maps we've played thus far, really comes down to this and that head-to-head between those stars. Safe to say, 50,000 ไลค์แล้วเทนจะเล่นตัวใหม่ในแกนไฟนอลพ่อมึง we've ever had. The best you know, you're right. The best say with my chest, because honestly, man, อันดับ 1 คือเป็นประเด็นฉันรู้ป่ะ
go ahead เปเปอร์เรส and ขายบันเดิลได้เยอะสุดนะตอนนี้ is อันดับ2คือเซนติโนใช่เปเปอร์เรสขายได้อันดับ 1 You got GENG taking it, SEN taking it, the constant แล้วก็หนูมาพี่จัดด้วยไม่เล่มนะto make a boxing reference and contextualize it here. That's what it feels like. It feels like a slugfest, guys. Who's going to walk away with this? Are we feeling SEN? We feeling GENG? I mean, I'm still leaning GENG. I have to give it to them. That's Again, stick to your guns. Statistics coming in. I agree with Mimi's point, obviously, about the emotion, the mental game that's on display here on the stage, but I feel like GENG are going to be able to drag this across the line. Sentinels are hot out of that map number 4. I gotta believe in these guys to take it home. It's always the hard way with them. It definitely has. It's never easy. I actually saw Kaplan at breakfast this morning, and I was like, "Hey man, what's going on?" He's like, "Hey man." พี่จัดไม่ได้หมอกตัวนี้ไหมโคตรอยากไปเลย He just looks กูอยากให้เขาเป็นอะไรสักอย่างของกูนะแบบว่า ลุงก็ได้นะปลายี่อะไรก็ได้ All right, well let's go ahead and see. As far as the agent select goes, nothing crazy as you pointed, Mimi. It's going to be that Gecko KO. ผมมี 25,000 ไปซื้อปืนมาปล้นร้านทองได้1 ล้านบาทคุ้มไหมครับพี่เป็นไงมาบอกพี่ด้วยนะถ้าไม่ว้าวคนยิงเจนจีไม่เอาไปติดตามพี่เหรอครับหรือว่าอะไรมีเรื่องของอย่าดิสดีฟอลคอมนาวแต่เป็นไงหมอตัวนี้ชื่อหมอสุนัข few of organizations to lift 2 international trophies in Valorant. Yeah, and looking at Texas to be the one to step up here. Alongside that, it's got to be Lakia and Munchkin to really enable him. This is it all comes down to this. Map 5 and to determine who lifts the first trophy of the 2024 season. Let's go ahead and find out and send it back over one final time to the one and only Brent and Sideshow. I don't think the Madrid Arena has really seen anything quite as electric as this. Two teams push to the limits. Map 5, Icebox stage round set. Both these teams looking to tussle and tangle. Potentially get an edge over one or the other. For one at the end of Icebox, all the glory, the other will be gutted to have come so far and go away empty-handed. กินด้วยอยู่มากคนละชิ้นไหม A little bit of space. Over towards A, but that knife. มาแฮนเริ่มแล้วอย่าลืมแทงนะอย่าลืมกดโพอย่าลืมแทงนะ Sentinels เป็นเมียน้อยหมอคุณนินไหมเป็นเมียน้อยโอ้ยแต่พูดไทยได้ไหมพูดไม่ได้ครับ classic flash dizzy engage, but they're not going in that direction, and I think SEN are just starting to realize before TENS takes contact. ผมไม่เอาเรื่องอยู่นะแบบนี้ก็ไม่เอาเรื่องหมอ Thoughts creeping into their heads, wondering, oh, is mid exposed? Got to try and watch those angles. TENS gets off the angle. Munchkin's trying to sell it. จ้าฝากบอกตัวเองหน่อยว่าสุดหล่อ Player lurking up. Still SEN choose to stack the bodies towards it. In fact, they full board it. Munchkin was thinking for a moment of calling his team back. You saw GENG doubling back towards mid just for a second, and now they've started walking their way into B. You're right, SEN. They bought this hook, line, and sinker. Now realizing. พี่ครับเรียนระดับของการแข่งวันรู้ให้ฟังหน่อยครับตามตัวไปถึงมากสุดอ่ะเบากันนะพี่ได้ฟัง Towards this B site. Man with the plant down, but it's an open angle here that wasn't actually smoked off. It's not available for him. Still fights ready to be taken here. Sentinels trying to get fast onto the approach. Hot on their heels. The kill onto Lakia. It evens it out to 4-4. แบบสุดท้ายแล้วพี่แท็บแบบสุดท้ายแล้วพูดไปด้วยกัน Sassy's gonna have Dizzy back online. พี่เคยเล่นฟีวาไม่เคย Able to pick that one back up. พี่ดังแล้วเรียกหันไหมหันดีกว่าน้อง Elsis มีออโต้ VIP ประจัดไม่มีครับมันต้องเป็นจัดให้เองครับผม back and forth. What a shot straight to the cranium. Sassy diffusing his way out. Bingo. Not yet. Wingman, hello already on the half. Wingman defuse. Brought them that critical, crucial lifeline. Munchkin from the side. An attack from second is that uncertainty, but he's defended in time by John QT. Absolute beauty. ไม่คอมที่พวกมันเลือกตอนนี้มันคอมดีฟอลไปแล้วเว้ยแฮทคอมที่ควรเล่นจริงๆตอนนี้ In the round, they were forced to play retake. They got a nice little spam kill to open things up. The pick onto Lakia's huge. แต่ไฟบิงโกนั่นเย็นอะ Defense of Wingman and then the defense again. If Sentinel win bingo, if GENG win also bingo. Huge. Yeah. This map, we're going to see. ต่อผมเปรียบหมดเลย The difference between experience. แฮทไปแทงแล้วนะ And lacking it makes the difference between a trophy or กัก not. วันนี้ครับผมกัก So many players on ก็ใหม่เล่นได้มาไหนครับประมาณอาทิตย์หน้าครับ Some new ใช่ players มี as ที well เม like ษาครับ John, ผมแข่งอ่ะ who's been calling a lights out ที่ game ทำตัว and มา playing พี่ well ทำ too. ดี Exactly right. I mean, it's a chance, a history on. ๆนะครับมะนาวว่าเข้าถือจริงเฮียไอตัวฟ้าๆของเกโคเป็นผู้หญิงนะครับใช่ใช่ปีเทอมกี่เดือนจับปีเทอม6 เดือน Iterations of a Korean roster we've 5 ever เดือน seen. 5 เดือน
Meteor forwards now Hey. into the angle. Zelsis Hey. retreating and away. With Oh, the they had it, covering that angle there with Munchkin caught out into the open. Still a plan down for GENG. Can't be too much more behind this. Now dropping and toppling. Very diligent play by Sentinels, making sure that they deal with the Hello. lurk. Diligent, How did he? Not clearing I the mean, corner. speak of the devil man texture. Oh my Makes a god, good go bro. of it. I don't see how Karen Reaching wins for this it. though in a 1v3. Nice. Grenade force him out. Not The possible. open to drop. So a little bit of damage done, but not too bad. Double Bulldog and a Guardian saved into the next. คิดว่าตัวใหม่จะ Right, เปลี่ยน Brett. เกมไหมครับ Well, เปลี่ยน there's เกมครับ history on the line for GENG. Pacific, they've never won a trophy before. GENG could not be closer. อารัมบักแข่ง It's วันโล only เลย Paper Rex in that final against ไอ้เหี้ย FPX เอ้ยถ้ามันได้ถามโปร who เท were อะ in a similar position to this. Map 5, and it slipped away from them. But not only are they on the precipice for เป็นวันโลไปเล่นโอ history, วอล but อ่ะเล่นไม่ when เป็น you look at the two people at the top of คน the ที่ลุก scoreboard ขึ้นมาบ่อยของ early on, Sentinels. เซนติเนลคือใครครับเซลซิสครับผมชื่อเซลซิส Both wanting to get into that ที่อ่านชื่อผมหน่อย As I said, นัท very พล exclusive club. น้ำม่วงเหรอน้ำม่ว double ง trophy ใช่ปะ lifters. And Sen as an org would only be the second org ever to have 2 trophies. Wouldn't that be ต้องไป something? มาเดือนหน้าครับแพท The first and the มา last. พี่เล่าให้ or ฟั at งหน่อย least ครับ the most เล่าเลย recent. วะ I hope we don't stop doing them anytime เรา soon. จบเกมวันนี้ I certainly hope not. Sen looking aggressive at the start of this น้ำ round. เมือง Going อ๋อ forwards น้ำเมือง with 3 players over towards A. โทษทีน้องชาย GENG get funneled into a B hit. I think Sen look very confident and แอบโมโมสกิลตู้ใหม่อยู่นะครับ เดี๋ยวจัดลงคลิป YouTube ให้นะ กดติดตามไว้กันได้นะครับ YouTube กดไลค์กดซับไว้กันให้หน่อยนะครับผม เดี๋ยวมี10 โมงเช้านี้คลิปตัวใหม่ปล่อย โอเคป่ะ be ready for. As he's exchanging the handshake there in the air. The shots ต้องใหม่ are ได้ fired ส off โมค here, รับ but the plan's still down now for GENG. ฟรีครับต้องใหม่ฟรีครับ Post plant. ผมต้องไปแล้วนะ Now, สวัสดี is ครับ it สวัสดี good? ครับน้องพี Util is. Look at that. It's a coordinated effort. An absolutely filthy spray transfer. Oh my god! Texture with the final blow. Put an end to any of that funny business. Does not matter how good your utility is if you're not able to get the kill onto Lakia as he sprays down 4. I mean, so many players that he was fighting there just didn't really seem to have their guns out ready to take a duel. Not anticipating that somebody would have gone in front of all of that util. That's spectacular. That gets his ult online. That can really start some momentum going. นั่นไม่ใช่ Huge กลั play บมา from เดือนหน้า Lakia. ครับบิซี่เดือนหน้าไม่รู้วันครับแต่เดือนหน้า Yeah, sorry. The big stage, seen the big scene before, even way back in the day. Holy Just fuck to say, bro Brent, that was by the insane numbers, this would be disaster for Sen. If you care about them. 0 and 6 ถนน on สิค Icebox รับ Sentinels since May 2022. God. I mean, different roster at that point, basically, right? It's คือมันเป็นอย่างนี้ครับพี่จัดว่าไง essentially ครับ just น้อง not a map that they've ever had success on. พี่จัดได้อีกผม Doesn't แค่ฟัง matter หน่อย in ค a รับ big moment like ถาม this. ให้หน่อย though. ว่า I เมื่อ would ไหร่ say จะ it เอ้ย doesn't ทำไม่ดี really. There's so much more to it. The emotional เซิร์ฟ aspect. นั่นนายเหรอ Playing to each other's forms, cooking ข้อ up เสียเซน plays ชอบไม่ on ใช่ the มุก fly. จริงครับ Whether you can stop this one here from GENG, and they do with the knife. It's a good one. Thrash. Be stopped and ไม่ stunted. ไม่ใครแพ้คือที่สองเลยครับผมไม่มีชิงแล้ว Looking like they are really ใครแพ้คือ ready ที่ to สอง fight เลย this เพราะ one. เป็นที่ Two สาม for นะครับ Nail seems to be the call. หน้านี้ Everybody ดันบุก through ครับ now with the thrash, setting it up from Sassy. That hasn't been dealt with here still. Wingman forwards, Entertainment not online, and they are really trying to flood in and through. But GENG, the high ground VCT positions ขาย on ถึง high, on high, สิ tying ง the หา top ครับ of โอ้ over. มาดิสัต A difference maker. Right when his team needed it. 2 versus 2, and guess what? Spike dropped down, top nest. Wingman delivered that one like a juicy little. เฮ้ยทำดีๆทำดีๆทำดีๆ Delivery. มาดิ Sassy out wide, but Celtics again. It would have to be the ace. And it's shut down in its tracks. Great try from Zelsis there, but just not quite enough to overcome the player disadvantage. Sen have a clear game plan of how they want to defend against this. They're not getting caught by the flash combos at the beginning of the round, but they use their own utility to get back in. แม่ออกกินมาได้ยินเสียงแปลกๆนะครับได้ยินเสียงอะไรครับน้องชาย Wingman can even get started, making sure to break that as well so the spike's lost in enemy territory. But GENG got too many picks. เฮ้ย That round win for GENG has knocked the economy of Sen. Zelsis one away from the ผมว่าราคาสตรีมพี่ให้น้องกินสุดท้ายแล้วนะเว้ยสู้กันหน่อยเร็วคนละไม้คนละมือ Doesn't expect the angle though. Meteor be close to the corner. Done, Swinging I've already done, out, gets the body shot, so 100 damage done, and already Texture gained all that ground, scaled rapidly on the approach. ครับผม Looking to pick apart กู the พี่ Sentinels players that are left standing. แฟนเกมเขาอยู่กับขับโปเกมอน
มันใครค้างชื่อผมเจเจอะไรเนี่ยแปลกๆไม่โดนตีเหรอวะ What the fuck just creeping right into it. Yeah, and by the way, throughout all of this, Caron has just walked up B into Snowman and is calling for his team. Listen, you don't need to take the risk of going into A. Yeah, you're favored, but why even bother with it? I don't know. Let's go B. Let's make sure that Munchkin gets his ult online for the next round. My king, I don't know what my king doing, bro. Snowball going. Play it safe. We've got players in forwards, advanced positions. I mean, if there's any pushing out of position here by Sentinels, look, it's going to be captured by Lakia. If not Lakia. ไอ้ลาเกียเก็บหมดเลยดิลาเกียบอกหล่อมๆเลยเฮีย Looks like a great game plan for Gen G here. Not just applying crazy pressure over towards A. There it is. But also being able to get the lurk in on B. The Gen G A hit is so powerful. มันตีเอโคน่ากลัวอ่ะ Really, this flash dizzy line. ทำไมในแรงไม่เล่นเกโคแต่ในแข่งใช้กันคนเล่นไม่เป็นทำเกโคในแรง It's crazy hard to deal with. And that means that Sentinels are starting to stack ไอ้ยังคงงงอย่างเงี้ยนะ and cheat over towards the A side. And Karen's found within the first 5 rounds that opening on B as a reaction. Chomping at the bit for the chance. จะเล่นโป๊กเกอร์เป็นไหมเล่นเป็น About how to stop Sentinels counter strat. More importantly here for Gen G. มันคืออะไรวะแซมมี่ไดโนเคาน์เตอร์เหรอใช่ปะ Online they have big ults. Try and punish and keep that snowball going. Now the knife wasn't broken, so Zekken tagged up here. Players have to watch the belt position at least on that high ground. มีคะแนนไหมครับหมายความว่าไงครับขอใหม่ได้ไหม Some danger here. Up close, it's all about the reactions, but again, they could come from any direction. No command. It's a jiggle, almost anticipating and expecting there to be that level of aggression. Wait. Still tense. He's in that top position with the operator still into half clearance. Half clearance and punishment in place. Beautiful adaptation from Sen, deciding to take the fight to Gen G. They know that the classic Gen G exit starts from Pipe's control. And so Tens is already up there, using Zekken as a distraction essentially. โอเวอร์ไทม์ถ้ามีคนก็เสมอไม่มีครับโอเวอร์ไทม์ไม่มีเสมอครับนักแข่งทำไมนักแข่งชอบยกซ้ายขวาตอนยืนรอไม่กลัวพลาดกระสุนไม่ตรงนะครับมันทำให้แบบว่าแอคทีฟมากกว่าครับครบรวมคะแนนไหมคะมันคือยังไงครับ He does still have chances here. ติดตุนงงคำถาม Make a go of it. อ๋อใช่ครับใคร3ก่อนจบเลยครับตอนนี้มา2-2แล้ว Now 1v3 ใคร3ก็จบเลยครับมันสุดท้ายแล้วนี่เอาเท้าออกเลยครับจะดูหน้า Shoulder to shoulders, an updraft peek here from Zekken, so he's just clearing all the potential possible spots, but there is that blind spot, Munchkin eventually. โรถ้ามัน 1v3 โชว์นะเว้ยสัตว์เอาไปเลยเยี่ยมแบบนี้ almost any scenario. นี่ว่าสกินแชมเปี้ยนปีนี้ปีอะไรอ่ะออเปอเรเตอร์มันก็เชลีฟครับ He'll have to start thinking about what went wrong in terms of the macro of that round. Did they need to เช้าหน้าคุณจังไงครับตอนนี้กูไม่เช้าแล้วเหรอไอ้เหี้ยแปลก Was it that they need to be applying a little bit more utility to clearing out pipes before they go for the sentence bro sentence กูชิดคิดว่าใคร50-50ไหมไม่น่านะ as the scores at 3-3. Really good job. Really good positions. Zels is clearly happy with that one. And Sen don't start this round with a stack over towards A. I think already anticipating a change up from Gen G. There's not one coming. Gen G happy to opt into that brawl. แต่ถ้าสกินวันโดไหนสุดอาจจะชอบ Prime ครับผม Up by the knife, slowing it down for about a moment. น้องงอนแล้วทำไมไม่แข่งโบเจ็ดอ่ะพี่ตายพอดีน้องโบเจ็ด Big ultimates for them to use to try and into this. In fact, it's on the other side of things. Do they have anything to deal with? โบ5 ก็ 5 ชั่วโมงแล้ว This lockdown contacting, walking right now. Finally, the mollies being used to try and take that backside control texture. Spotted lineups. Against the wall here, Moshpit has to be committed. Will it break? No, because it needs the fragment as well. So the additional util just doesn't matter. It was all missed in time. Tens forwards here. There is detainment. Fragment nade. Does he expect it? No, he does not. Meteor again taking matters into his own hands, and he's slipped himself up into that forward position. But finally, dealt with. Shut down. Black cannot withstand it. This pressure is just. Sentinels with a successful retake. And part of that has got to be down to the fact that Munchkin missed the nade. มาดิ Every team ลิเวอร์จะกลับมาไหมอยากมีลิเวอร์3-0เลยพอเถื่อนแล้ว We're talking the best teams in the world.
Of course they have setups for that. But it got missed somehow. The fumble from GENG. I don't know what piece of architecture that hit onto. ลุงพุ่งออกแล้ว It's just on a door frame by the look of it. Devastation. Pioneers แต่จริงเห็นลมทีแบบไอ้อินโฟจัดเลย to take the lead here in map 5. Grand finals on the line. Get out of my way. Meteor Karen creeping closer to those ults, and Lakia already has his. ซัดวิสแนวให้อัพไปแต่จะเขาไม่รู้ทำไมเว้ย Decide to invest the thrash. พี่เติมไปทั้งหมดกี่บาทแล้วเกมนี้เอาสวย Just disrespects it, and second is out of there on top of the ropes. He does not want to be hunted. นี่เชียร์ใครเซนติเนลครับเฮ้ย Where's the help? ช่วยหน่อยสวยกูที่อีกตัวหนึ่งเดินใกล้ Arriving, but Lakia cleaning up that pesky player close towards yellow. But Sassy's done enough just by staying in an open area where the rest of his team could cover him. Spotted in the window. Yeah, by the turret. Great turret position there. Utilizing the new window that got carved out. นั่นเฮเว่นเอาไปไหนครับเขากำลังอัปเดตอยู่ครับ Real read here for Sentinels. กุมขมับกับโคเรียเจนหมดใส่แล้วครับจริงครับเจ้าเกรส You lose that fight into mid. Suddenly 3 โน่นหนึ่งครับ versus เซนติเนล 3. ตามโอ้ยไทมิ่ง Open timing against him. Second, he loses his fight, and just like that, it's turned. Absolutely brutal for Sen. Great punishment on these peaks by GENG. Reaction test here for Zels. He doesn't even need it. Blind as a bat, but he still sprays him down, but he can't follow through with the second kill. 1 versus 2. Now John QT not anticipating it. Pace and tempo injected into the round by GENG at just the right moments. I love it too, because while you're talking about the post-plant aggression, the pause in the round baited out these little plays. I mean, Zekken didn't know exactly where to put his crosshair. And Ten's going for a peek under tube, opens the win up for GENG. That's got to be frustrating for the Sen coaches. What a gift for GENG. จะแบนสวัสดีครับสบายดีไหมไม่ได้คุยกันเลยพี่แจ๊คขอโทษ Fight taken straight to them here. แต่ได้โหนดครับแบบพี่แจ๊คใช้น้ำยาเลยปลุกครับใช้ชูเตอร์ครับชูเตอร์ของ What a flash from Munchkin. ของ Bleach the eyeballs for Zekken, and Ten's looking to try to. It's gotta be Sen though, actually. The dizzy didn't get broken in time. No. Wait, what? A wall bang right through the wall. And Ten's still not going to be removed from this spot. He just sees it, head poking over, but now has to respect it. Players all around him. Sassy, your turn to strike back if you can. While the iron is hot, and hot it is. They drop him. No entry into the site. Stand your ground. Say your piece. Divine Merchant on his feet. ตาเลี้ยงหมาแมวมันไม่ได้เลี้ยงแต่ตาได้เลี้ยงนะตาเลี้ยงน้องหมาของพี่เขาดีเลยพี่ดีเลยนิดนึงครับเพราะไม่งั้นมันจะกระตุกครับ Defensive setup against this, as Sen have multiple layers to it, right? The Zekken แต่มันก็ going โอเค aggressive นะ at เพราะมัน the ขึ้นไลน์อยู่ beginning, drawing attention, Tens up on pipes, and then crossfire setups on the site. And yes, Sen are overstacking A, but they're doing it at the right time. They're actually getting the read on when GENG are executing. GENG need to throw a few fakes of their own into it. That's something we've been talking about Sentinels attack side the whole time. เลี้ยงหมาใช่หมาเลี้ยงหมาเฮียมึงไม่ได้เป็นหมาด่านบุกครับเลยด่านบุกผมยังจบไม่จบเดี๋ยวจบแล้วเนี่ยรอบสุดท้ายแล้ว Still anyone's game though. โอ้นี่น่าสุดกี่ตา It's not like Sen have figured it out, and that's them. 20ป่ะ22ป่ะวาโลไม่มีหมด10แล้วครับโอ้โหเลิกเล่นครับ Fight on a bad map for them. And here it is, target-rich environment. The wall obscuring, hiding. The intent of GENG, but out wide, that's Munchkin. No kill to be claimed, but Zekken. Let's give it up anyway. Now, the pixel angle. Holding forward, it's going to be that high-low, and a peek with the dizzy on top of things. Running and gunning forward. Zekken, drop down. One kill found, but already the pit is down and out. เลี้ยงหมาไม่ได้เลี้ยงผมได้นะไม่มีตังค์คุณมันต้องเรียนจิตจนไม่ใช่หรอ Gonna try to knock himself. Get the full res. Oh, they go for the lockdown as well. Lockdown play. Using it to clear them all the way back here, so Sentinels won't be able to withstand their ground. ถ้าเรียนจบพี่จะทำฟูลไทม์ไหมพี่จะลองฟูลไทม์ครับดูว่ารอดไหมถ้ารอดก็ทำเพราะว่ามันก็ขึ้นจัดได้อยากฟูลไทม์ That's fuck. In a 1v2, Sassy, so much to do. Mosh rebounds, Pit still alive and active, but it finally fades. And look at it, it's hectic, it's frantic. He's looking this way and that way. Wingman out, can't collect the kill.
มันตึงเกินไปว่ะไม่ชอบเลย You can see the nerves at play here just by taking a look at normally a calm and very experienced player. What is this as well? That's everything. Karen being able to dodge that thrash is everything in this round. It's a beautiful idea. Sassy intends play it superbly. โอ้ไม่ชอบแบบสุดท้ายใช่ครับแบบสุดท้าย keep the pit เฮียอะไรเฮียอ๋อจัดอยากทำฟูลไทม์แต่ว่าจัดไม่อยากหวังพึ่งซับโดเนชั่นของทุกคนครับใช่อะถ้าฟูลไทม์ได้คือแบบยอดเราเยอะจนแบบมีสปอนเข้าเรื่อยๆจัดอย่างนั้นมากกว่าคือจัดอยากให้ทุกคนมาดูแบบว่าไม่ต้องซีเรียสเรื่องนั้น No, this time playing it for retake again with Zalsis lockdown. ที่2ได้เท่าไหร่ครับประมาณ2 ล้านบาทครับ They must realize though that they got kind of lucky with ลอง Munchkin. ทำคลิปเล่นแรง100 ID ใน1 วันหน่อยโอ้ตาม Look how good the flash ID dizzy is. Yeah, just can't break it, can't withstand it. Here comes a lockdown though. It's fast by Sen. Is there anything to break it? Push it ไม่ back ครับ right หลายคน into มัน the สตรีม flank. เป็นไม่เป็นงานสตรีมก็ได้ Sassy is going in the open. Didn't withstand it with his gun out. He thought GENG were going to fight the lockdown, but the lockdown came too แต่ early. ว่า GENG แค่แบบ weren't มัน in ต้องทำใน position จุด for ที่แบบว่าเราคนดูเยอะจนแบบมันมีสปอนเข้าเรื่อยๆขนาดนี้ To the round success. ที่1เท่าไหร่ In his face, 7 ล้าน and blossoms fading away. Here's the โอ้ footsteps. โห Here's โด the น running เฮ้ย con. สุดที่ Celsius รู้ awareness of the charts. Pit dropped down too. But dodging that one with entertainment. The thrash not getting anything, and the decay damage. There it is. Putting in work with Celsius leading that charge. Still, the spike. It Just went more, down. Rocky buddy. Wingman Thank you. able to plant it in the midst of all of this. But this pit, it's not a post-plant play. It's for Sen to go for the retake. And they got all that space still, have to clear through this one. Karen has a snake bite, at least one with the tap. And now they're floating through onto the side. That left hand. Nice flash. Holy shit. Whoa! Munchkin to deliver. And he's got to stand and do it now. The tap, forcing out the bullets, no more. Boy. In the chamber. ที่1ได้เท่าไหร่7 ล้านบาทครับ7 ล้านบาท What an incredible beginning. Could be set Oh, an W flash, absolutely yeah. tied first half on a map where, by all accounts, GENG should be hugely favored. But I don't feel like I'm seeing the nerves. หูฟังนักแข่งใช่ไหมครับเราจะเห็นอันหนึ่งอะเป็นสายอันเล็กๆที่อยู่ข้างในใช่ไหมอันนั้นคือเสียงเกมครับผมแต่อันใหญ่ๆที่อยู่ข้างนอกอะเป็นเสียงแบบว่าตัดเสียงรบกวนขนาดเลย The pit there from John อันเล็กๆข้างในเป็นเสียงเกมอันข้างนอกคือตัดเสียงรบกวน and the flash out from Tens just พี่รีให้หน่อยไม่รีครับถ้ารีแล้วมันจะกระตุกครับนิดนึงนู่นเลยเท่าไหร่ขึ้นจอ10 บาทครับ Players rallied, reinvigorated. รอพี่เข้าเซนอยู่นะครับโอ้โหสักวันไหม Peace of mind there. So What earphones they use? I don't know bro the one they use Push back in a full group up by GENG. อินเดียที่เขาใช้คืออะไรไม่รู้แชมเปี้ยนได้เงินเยอะกว่าใช่ไหมใช่ครับแชมเปี้ยนเงินเยอะกว่าครับ Sometimes the Sentinels players have pushed on defense. จะเป็นคนจ่ายค่าเงินรางวัลครับแชทขยะเท่าไหร่แปลกๆไม่ไทยแล้วเฮียมาตั้งไม่ได้ดิโดน1 บาทขึ้นจอ Back online for Tens, just throw it from Boiler. จบรายการนี้เสร็จแข่งลีกเหมือนเดิมครับเจอลีกแบบว่า11 ทีมเจอกันเองจำได้ไหมเมื่อปีที่แล้ว On the Viper wall to do anything for them. แบบว่าแต่ละโซนแยกคัดกันอีก1 รอบอะครับผม Set up for another knife lineup. เขาบอกชัวร์ SC846 I get bad info though here actually. 5 เซนชนะผมด้วยพี่100อ่ะอันจัดไปครับ Back over to A. Yeah, that knife caught onto Munchkin. But then Tens 2-2 is still แล้วครับสุภกร rotating off. It's really orchestrated. I mean, they just know when the orbs up like that, they only 39,900 catch one. แล้วมันโยนเล่นเป็นของเล่นเลยพวกเหี้ยเนี่ย Holding from the top rafter position here. Plenty of angles to adjust and choose from, but they are walking right into one that matters most. Dash line, backs away, Sassy, close now. In their faces, willing to take the fight straight to them with only 25 seconds left as the final round of the แมป first นี้ไม่มีใคร half. เลือกครับเป็นแมปสุดท้าย And ครับ upon one at that, Wingman broken. That's the confirmation. GENG have to follow through with the weaponry and the guns, and they're finding the right place, but it's only down to 1. Texture. Soul Survivor breaks it down. Munchkin late to the party. ไปโดนเลยพร้อมกลับบ้านแล้วดิพร้อมโดนกลับบ้านแล้วดิมึงอ่ะ Sentinels ผมชอบดูพี่มากครับติดตามมานานครับพี่ lead at the half on a map they weren't favored on. They were banking on a 3-1 finish. พี่ชอบนักแข่งคนไหนพี่ชอบเทนครับผม 3-2 would do the job. Heartbreak on the horizon, perhaps for GENG. อย่าเลยจะต้องทำไง At the first trophy for Pacific, and now have such ต้องรอ an คัส uphill ตอม battle ครับง่ายสุด to be able to make that a reality. ถ้าผมโดเนท What a finals we จัด have จะเข้า here. เซนไหมครับเข้าเลยครับ Absolutely insane stuff. Send it down to the desk. They want to break it all down, I can tell. แต่เขาจะให้เข้าไหม The electricity in this room is
real as everyone เซ็กกับจอมันตีอะไรกันไหมอะเซ็กมันทนหมัดจอไม่หันแต่จอทกไม่คือมันแบบกำลังตึงอยู่มั้งมันตึงอยู่มั้งจะมีโอกาสเห็นมิสเตอร์ทาร์อีกไหมครับสิ้นปีอาจจะมีครับต้องรอดูครับวันนี้ Yeah, and I think Sentinels achieved the primary objective, shutting down the main win condition, which is this A side execute. Josh was talking about it. After that, though, the adaptation from Sentinels is perfect. They read the game to perfection, start stacking towards B, baiting GENG into their stronger setup. เฮ้ยมันทำยังไงอะ These players, they've never been in a grand finals of an international event of this level before. For two of them, AI เหรออะไรอะเว็บอะไรอะนี่เกิน at an international, you can see the nerves, even in ไม่ได้ the ครับ shots from Sashi shaky at times. But what matters is แม่ how you convert เอาเปลี่ยนไป in the ป่ะ end. That was a half of hero plays, of moments towards the end ไอ้ to come เนี่ย back. But Sentinels is up. But at this halftime, this is the last เชนมันนี้ดิครับลำมันหนึ่งตื่นยังไม่จบจะจบแล้ว come up with that final plan to lift that trophy. พี่เนี่ยดิมันวันตอนนี้ปกป้องครับ I mean, you've seen some of the cracks start to show on the side of GENG. I mean, Josh even referenced this as well. The pressure getting to them, some questionable decisions, couple of misplays here and there. Is this where it all comes apart? เจนจียืนบ่อยระวังเส้นยืนน้ำเหมือนไส้ของตัว They've never lifted a trophy. GENG want to make this comeback happen. ถ้าชวนเข้าทีม Sentinels, แต่ you can ให้ see ไป it เล่น in their ให้ฟรี eyes. ไม่ They're มีเงินเดือน standing ที่ up ไป on ไหม the โอ้โห stage. They can ถ้า feel เซ็น that ชวนไป trophy. They are ready for it. เล่นฟรีไม่มีเงินเดือนเลย folks. The next time you'll hear our voices, we've crowned a world, well, excuse me, a Masters champion. But hey, you know, this matchup feels quite global in itself. Let's go ahead and send it back over to Brendan's side. Show us แชมเปี้ยนมีกี่ทีมครับแชมเปี้ยนเขาได้ทั้งหมด16ทีมครับ The มาสเตอร์ tension 8ที is มแชมเปี้ยน16 palpable. ทีม Energy building in the arena. You can see it. We can feel it. History มาแค่ will ครึ่ be งหลังเลยเว้ย made right here on this แต่พูดจริงๆ half เมื่อ of วานนี้กิมมี่ Icebox. จะคิดไงกิมมี่โอ้โหไอ้สัตว์มันยังอยู่เหรอวะกูถามจริ Every ง single pistol the last time that Give me these relax. two teams played in the upper เฮีย bracket เฮีย final อย่าให้กูพูดนะ and walked away เฮี with ย a comfortable win on 2 out ที่ of เมื่อวาน 3 of กู the โน maps. หนึ่งของโลก They need this one. วันนี้ไม่นอนแล้วครับทีห้าต้องตื่นไปสอบต่อ Tagged down by the turret, just คิด seeking ถึง to ก็เหมือนกันเดี๋ยว at คิด least ถึงก็ต้อง destroy ไป it เรียน and remove some of that mid-round ชนะได้แช information. มป์เลยป่ะครับใช่ครับเซนติเนล That's สอน the ท็อป only เดียว piece of aggression in mid texture. แชมเปี้ยนปีนี้จะคิด Still ว่าออก trying to ไม่ get ก็เฉ posted ลี่ย up there, making sure that Sen don't play in that area. Jump spot from Tensier, but he's out wide now with the face in top of the Dizzy. They have to give up this space here, but GENG might seek to try and fight this one. Wingman, he's already in the fray. Through the back of the side here, โอ้โห broken. มันฆ่าศีรษะ Lands out to ส the วย open, เซ็ก but behind the box. เซ็กมัน Second finds his mark. เซตต่อสู่ต่อสีต่อหีต่ออะไร GENG สัก don't อย่าง want ไม่ to รู้ give อะ up even a scrap of territory. No map control. And no gain really for them. GENG takes to, oh my goodness, 2. But eventually brought down. 3 versus 3, and the spike's still not retrievable. มันโดนได้ยังไงล่ะครับน้องลองอีกหนึ่งรอบครับแต่ลองเขียน1,000ดูครับ Tucked behind this box over and over. Karen though. เฮ้ยไอ้พวกที่นี่ชอบจังนะกล่องคุยเนี่ย Just spam him out. 20 seconds roughly in the round. It all comes down to this for Sen and a pistol Ui. round. One to Check. stand. 1, 2, Boy. 3. Sentinels are feeling it. พร้อมกับเกาหลีพร้อมกับเกาหลีจริง Senses on his feet again. And Sen in the driving Yeah, seat, Home John. despite having that map veto Oh,ไม่พลาดเลย disadvantage สัตว์ because they had to come through the lowers. กูแชมเปี้ยนนะเว้ย On that stage for the มา third สัตว์ time knows that it จะ can เปิด be มาเป็นรอยมืออ่ะ He, พูดจริง every time he ถอด made เสื้อ it ก็ to a เห็นรอย grand มือ finals อะ before, went through the upper bracket, but he didn't always win. ที่เราดูนักแข่งหน้าใหม่ชื่อโดเรวอนวันนะครับได้ครับน้องชายตัวนี้เซนขออย่างนี้เชียร์สุดใจมากจริง Just is truly, truly palpable จินจุ for เซนแบบเซนตั้ง GENG. แต่เกิดครับเจ้าเกรซ A shy investment. แล้วทำไงได้ดาบจะให้แค่เพื่อนครับผม Meteor to get something done, but this is Sentinels in all I want to likelihood touch wrapped up those to that bobs 9th Mr. Bro round. it look very big Depending on whether or not they go into the stack, I really feel like you can't count out GENG even when ชอบลูกหลอยเกาหลีซิดา and Meteor, who hasn't ใช่ really มี been สิทธิ์แข่ hitting งแชม this เปี้ยนไหมครับ map, นี่ครับ the ทารอน only ครับผม Sheriff. If Tens goes down, ช่องอื่นเชียร์ they GENG pick หม up ด the sting, เราเซน maybe เว้ย something could เราเซน snowball on off the top back of เว้ย it. Sen are playing this so cautiously. They ใช่ do ไหม not เขาไม่ want to แข่งใน give ห้องกระจกเหมือนโดตา an ครับ inch อันนี้ to ความ GENG. มันแบบก็ไม่รู้เหมือนกันนะเหมือน CSGO ก็จะมีห้องกระจกใช่ไหมแล้วก็แบบมีห้องโอเพนบ้างแต่รู้สึกว่าห้องโอเพนมันดีกว่าเว้ยทำให้แบบว่าคนในสนามเพลเยอร์มันเข้าถึงกันได้ Just like that, we talk about it, the tiniest of differences. มันสแต็กบีเหรอ So much more. ใจเย็นใจเย็นคลาสสิกมันแรงอุ้ย Stinger from that range. All right.
Sen's getting away with all sorts of murder. It's a massacre in front of back of the site, but he gives up his life in the end. กุมเข้ามากับโคเรีย โนต้ามันลุกไปกันอันนี้ก็จริง Setting up for the aggressive post เฮ้ย plans. ใจเย็นน้องชายจริงนี่ยิงได้ไงวะระยะนั้นอะ Can be very potent when you allow them to get into retake scenarios. And Sen ไอ้นาตอมี่บอดี้อยู่ไหนวะสัตว์เบื่อรู้จริง even when this turns into rifle rounds. ทำไมสตรีมเมอร์ถึงเชียร์JJazครับมันเขาเชียร์กันเพราะแบบว่าเป็นโซนบ้านเราต้องเชียร์โซนบ้านเราอะไรอย่างนี้แต่คือจัดไม่เชียร์เพราะว่า1กูหมอยเซน2ถ้าJGชนะแล้วเราเชียร์บ้านเราอะสุดท้ายมันก็ไม่บอกแล้วมันเป็นคนบ้านเรามันก็จะบอกว่าเกาหลีโนหนึ่งไม่ใช่แปซิฟิกโนหนึ่งกูรู้อยู่แล้วมันขิงอยู่แล้วมันขิงว่าเกาหลีอะโนหนึ่งUnfamiliar position that they're in here in this ราคา grand น่ารัก finals แนะ on นำไหม this หร big อ stage. โลก้าน่ารักนะ1,000 กว่านิดๆอ่ะM304 Logitech น่ารัก1,000 Calm down the nerves, get some form. จะหลอดจริงขอนิ้วโป้ง Because the map is running away from you, and not just the map, it's the series, it's your chance of etching กู your ก็เลย place into history. เซนติโนดู1 F3 แค่นี้แรกตอนเนี้ย On the anti-bonus. ทำไมไม่มีใครเล่นเลน่าเลยล่ะครับเลน่าเป็นตัวกากครับในการแข่งขันเพราะว่าช่วยเพื่อนไม่ค่อยได้ครับ And texture already starting to come off that aggressive beat. คือเราอะนับเขาเป็นพี่น้องจริงแต่เขาอะนับเราเป็นพี่น้องไหม Just has to เขาจะตอบมึงกับใครไอ้สัตว์ taking a gander, walking back over. ไม่ใส่แว่นแล้วเหรอขี้เกียจแล้ว Behind yellow box. Lots of Nah, angles to really choose from too. ทำไมต้องตายระเบิดครับใช่ตายระเบิดได้เงินมากกว่าครับ At any point here, it could be คือ getting ถ้าเป็น walked เป up เล็ on. ก That's why ถ้า Sen's สม going ม for ติ the นะ check. เป็นชิงเป็นเปเล็กกับเซนติเนลอะจัดเชียร์เป็นเปเล็ก Are open to being นั่นคือแบบว่า timely โซ here. น He's บ้าน taking เรา the ของ risk. จริงเว้ย Risks are necessary in this particular position. ให้กูชอบเซนติเนลขนาดไหนนะกูเชียร์เป็นเปเล็กโซนบ้านเราเลยนั้น Everybody crossing. Texture can feel it now, and it's going to be tagged up by the knife. Has to respect this now and back away. No, he's just out พี่ in the มีผ open. มขีดเส้นละครับลองนับให้ดูหน่อย Eventually ขอบ respecting คุณนะ it. ฝาก Backs behind the ถ้ากูนับ wall. แล้วกูได้อะไรวะเส้นละบาทไหม GENG trying to be fast. Now with this rotate plan tonight. Shut down here with only 33 seconds left now. Cavalry has arrived. มันได้บอมมันได้มันอะไรอะ All มันค่าย five นี่เหรอ players here. There's 25 seconds left. How are they getting back in? That's the question, isn't it? Waiting for that regen. ไม่พี่จะพูดมาทีนี้ก็เข้าใจนะลูกพี่ผมจะเสียใจอะคือลูกพี่ถ้าจะเป็นเปเล็กผมก็ต้องเชียร์เป็นเป What is เล็ก the ว่ะ game plan? Wall up, just about. They've got to push fuel, forwards. push forwards, and that's why Hey! James is there. Underhanded, flash through, takes it. The fight straight to intermediate. พวกเกิน Over bridge. GENG though, surely the guns prevail. It's 1 versus 2. There is that value. Rifle upgrade. Celsius here. Is it even planted for it? I'm not even sure. Tucked to the corner here. They know where he is. Wingman sets its sight onto it. Lakia half on the defuse and even more. Oh, no kills to be no. claimed. Oh, no kills no. to be collected. GENG narrowly สวย avoided แล้ว it, but they need to keep ถ้าเอา these ปืนมันได้ guns. ยิ่งดีเลยสัตว์ That is so rough, losing the op in that situation. They knew that they had the round secured and they still couldn't keep that เฮ้ยแต่ supremely แต่ชิวนะใคร important เชียร์ weapon จริงๆก็ online. เชียร์ได้นะเว้ย Nerves in this ไม่ big มี moment โอ้ย certainly ว่าวิ่ง Sen, แอสซิสต์ดิฟิว yes, เว้ย it wasn't บิง the โก most successful round in the world, but that was their bonus. They were coming into it with stingers, specters. เอ๊ะยังโอ้ยยังไม่บิง They've โก hurt ไอ้ the สัตว์ economy in กู the นึกว่า sense เซนติเนลชนะ that ละ GENG coming into this one with double guardians and no operator. That is huge. They know they don't need to deal with that in the next round. เชื่อไม่มีใครมีตัวเองเหรอไอ้สัตว์แบบเนี้ยโอ้ยฮีก็ไม่มีวันนี้เล่นดีจัดเลย แต่ลงแห่งวันลงสงกรานต์มันไม่ได้ลงครับ Knife gives him that chance for Munchkin to try and build up that ult, but here it เฮ้ย is. แต่ Fast ชิว to นะ lose. ใครจะเชียร์เจนจีก็ได้นะเว้ย Looking to disrupt. ช่องจัดชิวไว้ช่องจัดชอบ มันคือกีฬามันก็ต้องมีสอง Gotta ฝั่ get ง that plan down. So again, into the post plan โอเวอร์ฮี situation คืออะไร we โอ go. เวอร์ฮี GENG คือแบบว่า gonna be tested now on every เรา text. ตัดได้ตัวหนึ่งแล้วเราแบบว่ายังจะห้าวไปเอาอีกตัวหนึ่งอะไรเงี้ยทั้งที่มันไม่เซฟอะครับผม Just trying to clear it out. เป็นประเด็นทีมคนไทยไหมเรา Sassy นับ can ได้ play ไหม so far back and just work off his สงกรานต์ thrash. ไปไหนไหมคิดอยู่เหมือนกันสงกรานต์อาจจะพักผ่อน3 วันอะไรเงี้ยเพราะจัดคิดว่าเดี๋ยวจะสตรีมยาวเลยยันสงกรานต์แล้วก็พักสงกรานต์ Mosh pit flash through and out second. How the hell is he alive there? Thrash now finally being used, but it's offloaded. All the volleys as well. Thrash broken. Media wide texture. Trying to claim it number 1 here. Being dropped down to 10 HP. Surely, surely. 1,111 ของมึง Out. Munchkin. Has he bought enough time? He's got too many targets to deal with. Small smile on the face Oh my of god, wait, Celsius. is this
throwing in the เป็นจ้า wide สองคำสาบานโลบ้างหน่อยเหรอได้ knowing อะ that ได้ the คำอะไร aim is going to be at its shakiest in this, the latest hour. Zen creep ever การเลยเหรอไม่เจอ closer. ไม่เจอเว้ย It was a tough one. They had to hold off all sorts. The swing that came through here. ของการพี่ไม่น่าเล่นหนามอะพี่ไม่ชอบเล่นหนามอะ Denied the wingman. I thought could have been punished. ไม่รู้ว่ามีตัดแบบปีที่แล้วหรือเปล่า Genji just didn't have it in him. Wait this is wait They've been stuck, paralyzed at 6. As Sen creep up and up. ว่าไทยเมาส์แน่เลยวะ 3 rounds away now. Within touching distance, they can see the ไทยเมาส์ไอ้ trophy เหี้ย in front of them. What they've been working for since โอ้โห October. Honestly, all throughout last year as well. Through the turmoil of their roster, of trying to figure out an identity. And since adding John, his first time on the big stage like this as well, doesn't appear to be a rookie. No. He's been delivering in every twist and turn of this tale that is the grand finals, this best of 5. It's just a ludicrous scenario that we stare ourselves at. Sentinels holding this lead on a map that they haven't won since May 2022. No. And GENG have looked fabulous here. They wrote the book on how to use this Gecko KO composition that Sentinels ended up taking for themselves. Yeah. Everywhere. And now to see Sen out playing them. This is what we were talking about earlier, Brent. It's not always the game plan or who's won in the past. When it gets to big, high-pressure moments like this, it's can you deliver? Do you have the determination in you? Timeout that was taken for GENG here. They have to pick themselves up. We've seen comebacks on Icebox before, on the biggest stages of the world. ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันดึกดื่น But it ครับ takes a special kind of team ขอบ to คุณ be ครับ able to พี่ pull สา that ว one off. Oh, and Molly misses the nano ครับ swarm. But going off the sound cue there, the turret still gets retracted. Yeah, pulled back. ผมเวล20แล้วผมจะไปตบพี่ในแรงจำไว้ชื่อนี้จับไอ้ซูบี้นะพี่จำได้แค่เวลาเขาเกมเขาเข้าดีหรือเขาในไหนไทยอ่ะดิต่างประเทศพี่ไม่รู้ว่ะ Indicating that it would be an A execute. Meteor gets pulled over to reinforce Munchkin. And then goes back as Munchkin comes. ถ้าผมจะถามว่าไอ้คลิปเปิดตัวตอนก้าซิกเลตเจอทีมใหญ่ตอนนั้นยังไงที่เดินออกมาแล้วน้องๆพากันห้ามมันจะไปต่อยเขาอันไหนวะ Only one tag there with the knife. That is going to be the go button. Pressed here by Sen. Not just that, but they're pressing. แต่ไม่ใช่ว่าแฟนบ่อยไหมก็บ่อยแต่ช่วงนี้ไม่ได้ไปเพราะว่าปาร์ตี้จะไม่ได้ไปเที่ยวกับแฟนมา2 3 that. Ten's already holding for it. First signs of life from GENG. A flash and Molly is going to go flying. There it is. Dizzy. It's been broken. Not quite. Just sailed right over, but a bit of miscommunication out here. Texture. The knives at play. The knives at work. He's going to try and slice and dice to victory. GENG finding that footwork. Flashing. 2 versus 2. A weapon. At least with the upgrade. Meteor. He's going to be holding this one. He's going to be defusing this one, but already the wall fades and topples away. ใจเย็นครับด้วยครับ entirely. Celsius again is there to make sure the safe pair of hands. Another player who was there at the very beginning. เมาส์พันนี้ลองเช็คที304ครับ Making sure to be the ลองไปดูได้ครับ backbone of this team. Emotional leader for Sentinels. Thriving under the pressure. Making sure that every one of these tight moments is closed out. GENG, they must pick this timing to respond if they want any chance of forging their place in history. เทียดเปล่านะเทียดเลยครับไม่รู้เหมือนกันนะ It has to happen now. Pressure against them. Eva crumble. จะนายนอนฝันดีแล้วจริง Texture. โอ้มันไปแล้วมือมันสั่นหมดแล้ว TS ดีกว่าดีครับ TS ส่งเสียงเร็วกว่าแล้วก็ฟลายเอวันโนบ้าดีครับผมพี่ฟ้า He's getting good information. แต่เบิ้ลไหวแล้วมาคนบอก Texture popped the dash and got back on the angle is telling GENG to keep 3 players A. ลูกหูฟังจะไม่รู้ครับหายไปไหนนะตรงนี้ Sen wanted to defend. เฮ้ยไม่เอาไม่บุลลี่เพื่อนผม Matters into his own hands. Leading the charge with a dash. Oh, it's Joe over. It's Joe over. Stop there. An inevitability. Holy shit, they're missing everything. Texture in a 1v3.
He's got to try to hold on to the last shreds of hope in his heart. เว็บดูตารางอะไรชื่ออะไรครับพี่จัด VLR.gg ครับผม He knows that this is Sen likely to get up to 12. Look at the triangle they formed as well. Crossfire. แผ่นเราเมาราคาแสน It would have to มึ be ง the ซื้อแบบ play ทอง of เลยดี his กว่า career, and he knows it's not กูยังไม่เจอ possible. กูจะไม่พูดอะไรเลยอะ In the movement, in his กูจะ posture. ไม่พูดอะไรละ You see that he's just forced to take the smart play and back หนักนี้ off. แมตช์สุดท้ายครับไม่มีใคร But เลือก this ครั has บ got to be devastating. The silence in the GENG camp as they allow Texture to play the clutch. Settle in. ใจเสียหมดแล้วยิงกันไม่ออกมันยิงกันไม่ได้เลยอะ Memories flashing back. Where did it go wrong in the series? We were favored on split, weren't we? Icebox, surely we had the advantage. How are we in this position? โอ้โหแต่ที่ 6 มือสั่น rounds in จั a ดอะ row that GENG would need to take. And Oh, Zills this guy, he's bro. on his feet. คุยผ่านกูก็นี้ The round was ซูม still going on. โอ้โคตร He's ยังไปเลย already เฮีย celebrating. Orchestrating the crowd. HSK head in hands. And this is it, the precipice. The line that's been drawn and Sentinels willing to cross it. And this will be them as an org, as players, as individuals. ไม่พูดจะไม่พูดจะไม่พูด History books, but one last hurrah for GENG. Has to put a stop to it now. Thrash clears through. That's a detainment. Oh my God! Down, but he's fallen prey to How? it. Hunted down. Up to Lakia. He's called for the reinforcements, but this is it. It's a brutal scenario. They're picked to pieces. Threat unraveled. Sentinels can feel it. The ult even forced out a meteor here to try to keep the Horde back. But they're in a GG's, 3v5. bro. There's It's actually nobody on A. GG's. Where's the win Fucking condition? GG's real. It Oh just my looks like God. Sen are going to have a free หลัง ticket to 3 ปี A. สัตว์ Second's gonna make ลูกพี่ a กู play จะ down ได้ there. ถือถ้วยแล้ว So why would you even bother taking the risk? Playing together. Thrash, second โน round. รอเลยครับขอบคุณครับเจ้า To clear their way through. It's Munchkin standing his ground. Knife just a little bit too late here. They can feel it now. Pressure mounting. GENG stacking, but they will topple. They will fall. The rifles are too good. 1,000 days and counting. Sentinels มันมวยเกี้ยว maintaining their relevancy. 30 seconds left. Spike planted. The last Bro, time okay. they were at an international event. This guy last time they insane earned any this guy sort of insane this guy accolades. insane bro And Caron, from ranked to rookie to tier 1 play, left to stew. Pacific's hopes and dreams laid on his shoulders. GENG's hopes and dreams laid on his shoulders. But how much can one man do? First one found. Second one. It's over. Sen City. Oh my God Here to stay. And history. they won Masters holy shit they won Masters ตามสัญญาครับชิงชนะเขานะครับโอ้ยเฮีย This Sentinels organization leapt to stardom. Holy Became a shit household name because of the win that they got in that first ever. รอมาสัมภาษณ์กูอยากรู้ว่าสัมภาษณ์ใครจะพูดอะไรกัน They have struggled. They've been clowned on. Last year was devastated, but this group of players has done it. จะร้องไห้ร้องไห้จริงไม่ใช่จะร้องเลย The แป๊บ best แป๊บไม่อยากพลาดไม่อยากพลาดยังไม่ขอกดเลยนะ to open เดี๋ยวจะมีถือ 2024. ถ้วยมีสัมภาษณ์ทุกอย่างไม่อยากพลาด And I can't believe it happened like that. 5 maps, Pacific's hopes เฮ้ย dashed. แป๊บนึงฮัลโหลครับหมอไหมถามแค่นี้หมอไหมเซนชนะเท่าไหร่3-2หมอไหมหมอจีจุดฮัลโหล They hoped, not how they liked. ตั้งแต่เมื่อวานจัดรู้สึกว่าทัวร์นาเมนต์นี้จัดเจิมถูกทุกคู่เลยนะเว้ย They've still made history. พลาดอยู่วันเดียวที่เหลือถูกหมดเลย They've still made history, but that trophy. ไม่เดาเขาเรียกว่าอ่านเกมดูแมปใช่วิธีแรกของจอนบิงโกโอ้ยแป๊บนึงดูถือถ้วยก่อนรอมา3 ปีเมื่อไหร่ลูกพี่ผมถือถ้วยอีก1 รอบ That's my king bro That's my king right there bro
Sentinels Madrid champions Sentinels โอ้ยจะกินดื้อตัวแบกเลยเฮียสลังก็วันเมื่อกี้ลืมโค้ดนะเมื่อกี้ลืมโค้ดไปหน่อยอย่าลืมโค้ดครับทุกคนอย่าลืมโค้ดครับไอเจียวต้องให้ด้วยไอเจียวไม่โหดจัดลูกพี่ผมครับลูกพี่ผมไปครับให้โค้ดเลยไอ้เหี้ยโค้ดของจริงแคปเล่นแม่ง W โค้ชสปาร์กไก่เหี้ยเรารอคอยมา3 ปีชาวแฟนเซนติโนครับซาซิบอบอไม่หลอกเด็กนะครับไหนใครบอกทีมนี้หลอกเด็กให้พูดใหม่หมดเลยนะผมกูจำชื่อกูจำทุกคนไปแล้วโอ๊ยลืมไม่ได้ analyst journey that stretches over 1,000 days Sentinels are finally back on top solidify their start to this year as world champions Madrid will forever be known as the second coming of Sentinels analyst ทำงานดีจัด They did it the hardest way possible. They played every match in the offseason, grinded since October. Every possible game. ไปจัดถือถ้วยหล่อมาก They went the long road ขอได้ผมมีประมาทผมปิดไปชิวบอกแล้วดูเอาฮาไอ้นักตบมี่แต่คนตามหามึงเยอะจัดเลยอ่ะมึงสร้างศัตรูไปเยอะเกินได้ที่ใจกับแฟนไหมแฟนผมเก่งมาก It took 3 fucking years actually เนี่ยคนตามเยอะเลยเยอะนักตบมี่มึงสร้างศัตรูเยอะเกินthat has stood by this game from the very beginning and for them to do it in the way that they have done it taking is back ตั้งคอมแปลว่าอะไรธงที่เขาถือเขาเขียนว่าอย่าลืมไปซื้อสกินเซนติโนด้วยครับไอ้สกินแม่งแบกจัดไอ้เหี้ยคนที่ใส่กางเกงโปรลางคืออะไรครับเขาเป็นแบบว่า analyst ครับ analyst ภาษาไทยคืออะไรอะ analyst คือคนอันนี้ภาษาไทยคือแล้วใช่ผู้จัดการไม่ใช่ผู้จัดการนักวิเคราะห์คนวิเคราะห์ใช่คนวิเคราะห์อันนี้คือโค้ชหลักไอ้เนี่ยอุ้ยน่ารักเฮ้ยโอ้กูหมอยเลย I will say this much I don't think that this is going to be the end of us seeing this rivalry between Sentinels and GENG ยิงกากแต่แบบทีมชนะตอนจบครับผมแล้วก็ชนะทัวร์นะครับสุดท้ายอ่ะเราจะยิงเคี้ยทั้งเกมอ่ะถ้าเราจะยิงดีทั้งเกมแต่สึกมาแพ้ตอนสุดท้ายอ่ะมันมีความหมายอะไรวะกูยอมเคี้ยทั้งเกมแล้วมายิงดีเกมสุดท้ายอ่ะแล้วก็ชนะดีกว่ารอทารอนดีวันนี้บ้างเราต้องมีไว้ This kid has been waiting for his opportunity and he finally had the right team around him to make it happen. Sassy as well. บอบะ อันนี้2 ถ้วยแล้วนะกอบกวนไป2 ถ้วยแล้วนะใครมีถ้วยตกมายังไม่มีแต่มีถ้วยพังก็คือของไอ้ฟนาติกอะเปิดตาคอเลยส้นไต่ได้พัดเรากูชอบความแบบชุดเขาอะเขาเคยซักบ้างปะกูเห็นแข่งทีไรใส่แต่อันเดิมอะชิบหายแล้วกูอยากรู้วันนี้ When go you need tomorrow He's the guy who kept him in it. You saw him on that last match. Tomorrow I have to reach by 10 every moment. His teammates have said he's the reason they play for. He reminds them. มันยังบายได้หรอใช่ to August นี่เนาะ to They don't August need a reminder anymore. Yeah, his contribution in and พี่วิวจะแรงมาก been ชอบ so big มาก the whole way through พี่หมอย regardless of when the wins came ไม่ for ใช่หรอ GENG Yeah regardless to of when the August wins came for Sentinels ใส่มันดีครับ he's บิง been โก elevating his team today เดี๋ยวฟังสัมภาษณ์แล้วนึกอยากฟังสัมภาษณ์วะ
It was a เชียร์เราบินโกสองทางไง between both of these teams, and it really couldn't have gone any other way. When you think about the great finals that we've had already in the history of this game, the short history. ใครพี่ดูย้อนหลังได้แต่ว่าต้องรอพี่การลงสตรีมก่อนนะครับ Versus Loud, EG, Paper X last year, some great matches across the board. This one, most definitely a special one, as it just goes to show me how the game has just continuously. Damn. And I'm just so impressed in Sentinels. แต่แมปตัวเองไม่มีนะแมปสุดท้ายไม่ใช่แมปตัวเองครับแมปสุดท้ายคือแมปเหลือครับผม But they played their damn hearts out and earned that trophy. John QT, his ทำไงถึงได้การนะครับต้องดูครึ่งชั่วโมงครับตอนนี้ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ Regaining with the regaining with Kaplan, the coach who he played with. What, 2 มันเป็นเรื่อง years ของผม ago จะมีโอกาส now, ไปนี้ back สักวัน in ด้วย Tier 2, failing then, but reuniting and lifting a trophy together here in Madrid. And I'll be honest, never the easy road for Sentinels. ช่วงหลังเจนจีไม่ได้ยืนนาทีเส้นยืดแต่สามโดนยิงขนาดนั้น I hate you love times real. It's just the best way to crown. ใครไปนอนฝันดีนะเดี๋ยวจัดจะรอดูสัมภาษณ์แล้วก็เดี๋ยวลงแล้วครับแล้วฝาก YouTube ใครไปนอนก่อนไปก็ฝากกดไลค์กดซับกันด้วยนะคนละไม้คนละมือช่วยๆกันหน่อยนะครับผมเพื่อนเด็กคนนี้เด็กตาดำๆเอาดอกถึง659เอาก็ดีโอ้แม่งกระโดดหาไทยสอนคนแรกแล้วน่ารักจัดเราต้องสัมภาษณ์แล้วไปแล้วแต่ว่า YouTube ก็ฝากนะครับผมกดไลค์กดซับคนละทีนะครับผมใครมาใหม่ยินดีต้อนรับนะครับยินดีที่ได้รู้จักทุกคนน้องไห้เลยเชียร์มานานจริงเว้ยกูเชียร์มันทุกตัวดูพิจารณาได้ปกครับกากามาสัมภาษณ์ We have head of president of esports, John Needham, of course, a global head of Valorant esports, Leo Faria, and our wonderful Anna Donlan, head of Valorant studio head. Amazing. Please, just go ahead, celebrate with them. And I feel like Madrid, I haven't heard you enough. I feel like we have to give it up for Sentinels. One more time. นักเก็ตของเราล่ะนะครับทำไมสายล่างชอบแชมป์ได้เดี๋ยวแปลให้ครับ Madrid, lo habéis estado haciendo de locos. Menudo partidazo que hemos tenido en el día de hoy. Os habéis portado, ¿eh? Habéis sido unos magníficos reyes. Muchísimas gracias por venir hasta aquí y por celebrar con nosotros. Now, as in for the interview, I'm going to start with you. Of course, everybody's chanting for you. But after 3 years, you can say that you are finally back. Talking about being back. Your mom is right there. Don't get emotional. 3 years. After fucking 3 years. What does this mean for you? You lifted that first Masters International Trophy, and you get to celebrate this one as well. Honestly, it's just an amazing experience getting to do it with these guys here. Being able to lift it once again, and of course, a big shout out to the amazing audience here in Madrid, Spain. Appreciate all the fans of Sentinels, and thank you to my family. Le he preguntado qué significa para él. Claro, después de tanto tiempo él estuvo en ese primer trofeo que รู้สึกยังไงครับหลังได้จับถ้วยหลัง3 ปีก็รู้สึกดีครับแล้วก็รู้สึกดีมากที่ได้ทำกับกลุ่มพวกนี้ครับผมแล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆขับในสเปนแล้วก็ขอบคุณครอบครัวผมด้วยนะครับผมรู้สึกดีมากครับไลฟ์ไทยกิจกับบานไม่ชอบเลยจริงนะบ้านเราเรียน Best duelist in the world Undoubtedly the best. Okay. You do not consider yourself the best, but you're definitely different, right? How would you consider yourself different? Damn. Dragons. โอ้โหเยอะคนรู้ก้า I'm just willing to Second do the on job. Hoya. I have the best teammates in the world behind me, the best support that a duelist could ever ask for. They make my life so easy. That's pretty much it. คุณเป็นดูลิสที่เก่งที่สุดไหมไม่ครับผมไม่เป็นดูลิสเก่งที่สุดถ้าคุณไม่ใช่ดูลิสเก่งที่สุดแต่คุณคงเป็นดูลิสที่ไม่เหมือนใครใช่ไหมใช่ครับผมเป็นดูลิสที่ไม่เหมือนใครเพราะว่าผมมีทีมที่ดีที่สุดอยู่หลังผมครับมีทีมเมทที่ดีที่สุดแล้วคอยซัพพอร์ตผมที่ดีที่สุดทำให้ผมกลายเป็นดูลิสในวันนี้ได้ก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆของผมครับผม We know, we have seen you on stage. You're given everything. Of course, going to 5 maps, the vibes need to be up, and I feel like you've been in charge of that.
Yeah, I mean, there's a joke always going around that I'm only the vibe merchant, so it feels really nice that I got to lift a trophy, especially with these guys. Like, they really believe in me, everything I bring to them and everything they bring to me. And for once, it feels like we have a real team who everyone wants to win, and I'm just glad we got it done. Anything else you want to add? By the Sentinels, Bundle! อะไรวะเขาแบบว่าบอกกันว่ามึงแค่เป็นคนขายบันเดิลอะไรอย่างงี้แต่ตอนนี้รู้สึกไงก็เข้าใจนะครับผมแบบว่าคนก็จะล้อเล่นกับผมว่าผมเป็นแค่คนขายบันเดิลแต่ตอนนี้ผมก็เป็นคนขายบันเดิลที่ถือถ้วยแล้วนะครับผมแล้วผมได้ทำกับคนเท่ๆคนเก่งๆแบบพวกเนี้ยผมก็ดีใจมากครับแล้วก็อย่าลืมนะครับผมไปซื้อบันเดิลเซนติเนลด้วย There's been some ups, there's been some downs. How do you see this moment in your career? I think I'm old, I know. But yeah, I think I've been here for like 10 years already playing esports. I don't know, I'm just grateful. I consider myself lucky to play so much like good teammates like Zach and Tyson, Jordan, John. Also the coaching staff made a great job on this tournament. And I don't know, I'm just happy to be here and happy to get my second trophy international. Yeah, that's it. ในการงานของคุณมีขึ้นมีลงมาตลอดแล้วตอนนี้คุณรู้สึกไงครับก็ต้องบอกเลยว่าผมอยู่ในวงการนี้มา10 ปีก็บอกเลยว่ารู้สึกลัคกี้มากๆครับที่ผมได้อยู่ในจุดๆนี้แล้วยังได้แข่งแล้วก็ได้ถือถ้วยอันที่2ในระดับ international ของผมก็รู้สึกลัคกี้มากที่ได้ทำกับกลุ่มคนพวกนี้ครับผม I feel like there was a lot of eyes on you coming into this tournament. Of course, some might consider you a rookie, but what you did here during this entire tournament, but especially today, as a fresh, IGL coming into the big stage, what do you think has been your biggest struggle that you faced during this tournament? Biggest struggle? I don't know. Our biggest struggle as a team was just like not playing like ourselves. We know we're the best team in the world, and yeah, we just need to play like that pretty much. Damn. ต้องบอกเลยว่าจอห์นคุณรู้ใช่ไหมว่าแบบมีคนมองเพ่งเล็งคุณเยอะเพราะคุณเป็นเด็กหน้าใหม่ลูกี้ที่เพิ่งได้มาเข้าในสเตจระดับโลกคุณรู้สึกว่าการที่คุณมาอยู่ในจุดนี้คุณรู้สึกว่าอะไรยากที่สุดเพื่อมาเป็น IGL ระดับโลกแบบนี้ตอน IGL จริงๆก็ความยากที่สุดของผมก็รู้สึกว่าเราเล่นไม่เป็นตัวเองครับแค่นั้นเลยที่เหลือเราก็รู้แก่ใจอยู่แล้วว่าเราเป็นทีมที่เก่งที่สุดในโลกครับ I did not know the resilience my team was possible, and it means the world to me. I don't think we would be standing up here having won if we didn't have the hardest road in kickoff, and maybe if we didn't lose 2 days ago. We just get back up and we keep going, and they fucking want it, and whoops, they really want it. I'll never forget that people can want it that bad, and I love them. Damn. We all love you. Me preguntaba que cuál ha sido, pues, desde luego, con las opiniones que hemos estado escuchando de él durante el torneo, que ha sido lo que ha aprendido, ¿no? De todo esto. Dice que de no haber perdido hace 2 días, de no haberse visto contra las cuerdas, no se habrían visto en esta situación de levantarse, de darlo todo y, por supuesto, de ganar este torneo. Let's give it up one more time for Sentinels! This is all that we're going to have for this tournament. Thank you very much to everybody that made this possible. Thank you very much to everyone for joining us, for enjoying our passion the way we did it. Everyone from production, เหงาเลยเหี้ยเหงาเลยไม่มีเมียเหงาเลยดิคนเขาไม่มีเมียนี่ไม่มีเมียเหงาเลย Muchísimas gracias a todos por venir aquí, por disfrutar con nosotros, por ยืนนะชายจัดการยืนกัน2 คนในฝั่ง minuto a minuto. Ha sido una experiencia alucinante. Muchísimas gracias. Esta es la primera, pero no la última que estaremos aquí. อยากเล่นไอ้เหี้ย2 คนกลางกอดกันเองจริงไอ้เหี้ยคนโสดเราแบบคนโสดแบบนี้จะทำยังไงวะเหี้ยจะแปลได้ไงมันก็ต้องฝึกเรื่อยๆครับเรื่องการแปลเนี่ยฟังแล้วก็เรื่อยๆครับ A beautiful moment มีอะไรอีกไหม for the team that has
fought tooth and nail โค้ชพูดอะไรโค้ชพูดว่าผมไม่เคยคิดว่าทีมผมเนี่ยทุกคนในทีมอะมีความกระหายขนาดนี้ถ้าพวกทีมนี้มีความกระหายขนาดนี้เราคงไม่ถึงวันนี้หรอกก็เลยดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนร่วมกับทีมกับเพลเยอร์ที่มีความกระหายในการชนะขนาดนี้แบบขนาดเลยแบบลัคกี้อ่ะที่ได้อยู่อย่างเงี้ยคนสวยขายบันเนอร์ต่อไปอุ้ยน่ารักนะครับที่โค้ชพูดTo this point, you heard it from Kaplan, the hardest road possible, but that's how they got here. Yeah, it's really, really great to hear him talk about the resilience because I think that's one of the key things here to close out this run in Madrid. I mean, it's taken so much. You can see how much it means to them. It's just, yeah, it's so fantastic. Of course, for Sentinels, this is only the beginning. Because this is literally the beginning of our season. We had the kickoff tournament, something a little different to spice things up at the start of the season, and now we kick it off here in Madrid, but there is just so much more to come. Guys, this is going to be awesome. What a great season we have in front of us. We got to top that now. Yeah, somehow. It's going to be hard. Somehow, some way, we have to top what the first kill 27 kill bro. We just watched here today in Madrid stream. Madrid. อาซาดไม่ยิงไม่แบ่งใครเลย Now, folks, I'm a little verklempt over here, but before we go, we want to thank everyone in this arena who came out, who poured their heart and soul into each and every one of those games. We want to thank our incredible production team and nail to make this broadcast happen, whether it was here in Madrid, over in Dublin, or broadcast partners all around the world. We also want to thank the talent team that makes this incredible event happen. Without you guys, I mean, my job is pointless, so thank you so much for being lovely people. And most importantly, we want to thank you who tune in and break records with us week in and week out and support this awesome game. This is only just the beginning, folks. And we'll see you at the international leagues. We'll see you for stage 1, and we will see you very, very soon. มันเหมือนวันแรกโมบายเลยอ่ะของโมบายปะเนี่ยสัตว์มีสิทธิ์เปลี่ยนยังไม่คอนเฟิร์มไม่ชัดโอ้มันยังไม่คอนเฟิร์มThat sucks actually dude สายบนอาเซนได้แบบสปิดไอสัตว์ที่อะไรเนี่ยอาเซนอาเลดข้างหลังเป็นแบบสปิดจบแล้วปะไม่น่ามีอะไรแล้วปะเดี๋ยวจบแล้วโอเคแมนsorry Genji you were up against Destiny damn that's fucked แชมป์โลกใช่ไหมแชมป์มาสเตอร์ครับมาสเตอร์ Show this to a SEN fan a year ago damn เลยบนไว้ต้องกลับไปเล่นวาโลครับ Damn we fucking made it Who said oh nice แล้วพี่ไปละแชทแยกย้ายนอนวันนี้เหนื่อยละวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนมากๆนะครับผมไม่ใช่แค่วันนี้เราอยู่ด้วยกันมาทั้งหมดกี่วันวะแชทก่อนไปแป๊บนึงใคร MVP second ครับผม second เราอยู่ด้วยกันมาตั้งแต่วันที่15ถึงวันที่25ครับผมก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับที่นั่งดู Watch Party ด้วยกันแล้วก็นั่งสนุกร่วมสนุกด้วยกันนั่งเล่นบิงโกด้วยกันแล้วก็มีตัดมีมอะไรเงี้ยก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆ Tell your children be more humble dog โอ้ยน้องใจเย็นกูกำลังซึ้งเลยไอ้นี่ humble dog อะไรเฮีย ก็ต้องขอบคุณจริงๆนะผมสำหรับปาร์ตี้ในรอบนี้ก็ทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Twitch นะผมก็ดูแลสุขภาพร่างกายกันด้วยก่อนไปไหนบอกจูบรูปเทนเหรอเฮียก่อนไปก็อะไรวะกูจะพูดอีกวะเมื่อกี้มีอย่างหนึ่ง
วอตปาร์ตี้อีกทีจะเริ่มประมาณเดือนเมษายนนะผมประมาณวันที่4วันที่5โอเคปะก็วอตปาร์ตี้เจอกันในนั้นได้แต่ว่าก่อนหน้านั้นก็เราก็จะมาเล่นแรงหรือว่าทำคอนเทนต์อะไรปกติก็ใครว่างๆใครที่ร่วมสนุกก็มาเจอกันได้นะครับผมโอเคแล้วก่อนไปตามสัญญา 4-5 รายการอะไรรายการแปซิฟิกครับเจอบลีชเจอทารอนในรายการนั้นครับผมโอเคปะแล้วก่อนไปนูวีเทนนี่อ่ะให้ดูทัวร์เดือนหน้าก่อนแล้วกันแล้วก็เดี๋ยว10 โมงเช้าปล่อยคลิปตัวใหม่นะใครยังไม่รู้ว่าคลิปตัวใหม่ทำอะไรก็10 โมงเช้าไปกดติดตาม YouTube จัดได้นะครับนี่อันนี้คือทัวร์เดือนหน้านี่ครับนี่วันที่6เริ่มได้วันที่6นี่ครับวันที่6คู่แรก global คู่2 TS DI วันที่7 bleed เจอทารอนพี่พลแล้ววันที่7 Pepper X เจอ T1 นะครับผมนี่อันนี้ก็คือตารางเดือนหน้าถึงวันที่29จุกGood night my brother Sassy Good night my brother มันแรกมีรางวัลไหมครับคือไงนะพี่เอาหัวใจมีกดติดตามไม่กดติดใจหรอฮาฟูโอ้โหติดใจก็นั่นแหละครับแล้วก็ไปอย่างหนึ่งขอฝากด้วยนะแชทก็ใครที่ไม่ได้กดติดตาม IG กดติดตามโอ้ฝากอย่างนี้ใครอยากได้กดติดตาม IG กูได้นะก็ฝากไปกดติดตามก็ได้นะครับผมแล้วก่อนไปแบบที่เราสัญญาจุ๊บมั่วลูกพี่ก็ฟันดีนะครับทุกคนแล้วไว้เจอกันใหม่ในสตรีมวันพรุ่งนี้บายบายเจอกันไม่ไหวแล้วเจอกันพรุ่งนี้ขออีกทีขออีกทีไปแล้วคุณนะครับขอบคุณนะครับเจอกัน